Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 4. maí 2021. Fyrst tekin fyrir tillaga framlengingu og heimild til notkunar á fjarfundabúnaði í samræmi við bráðabirgðaákvæði sveitarstjórnarlaga. Lagt til að heimilt verði að nota fjarfundabúnað á fundum borgarstjórnar, nefnda og ráða til 22. júlí næstkomandi. Og við munum greiða þetta atkvæði áður en höldum áfram með dagskrá. Uppkvæðtala 15. Þá vann ég, af því ég númer 15. Þá byrjar númer 16. Þá byrjar ég númer 16. Ok. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, við kjósum tillögu framlengingar og heimild til notkunar á fjarfundabúnaði. Hvað segirðu? Ég segi já. Takk. Pavel Bartosek? Já. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir? Já. Sabín Leskov? Sanna Magdalena Mörtudóttir? Já. Valgerður Sigurðardóttir? Já. Vigdís Hauksdóttir? Já. Örn Þórðarson? Samþykkt. Já. Alexandra Brím? Aron Leví Beck? Já. Björn Gíslason? Já. Dagur B. Eggertsson? Já. Diljá Ámundadóttir? Nei. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir? Já. Dóra Björk Guðjónsdóttir? Já. Elín Oddný Sigurðardóttir? Nei, fyrir ekki, ég bjó ekki til að lista. Ellen Kalmon? Já. Líf Magnúdóttir? Já. Eyþór Laxdal Arnalds? Heiða Björg Hilmisdóttir? Heiða Björg Hilmisdóttir? Við býðum bara með hana. Hildur Björnsdóttir? Ég segi já. Flott, þetta kom hátt og snýrt fyrir ekki Hildur Björnsdóttir. Hjálmar Sveinsson? Já. Katrín Atladóttir? Kolbrún Baldursdóttir? Og sjálf Kristján Jónsdóttir segi ég já. Þá tillagan samþykkt og framlengd heimild til notkunar fjarfundabúnaði tekin gildi. Þá gengið til annars liðar á dagskrá fyrri umræðum ársreikning Reykjavíkurborgar. Að lokinni umræðum mun forseti leggja til að ársreikningnum verði vísað til síðari umræðu sem fer fram á aukafundi borgarstjórnar þann 11. maí næstkomandi. Forsætisnefnd samþykkti á síðasta fundi sínum að við fyrri umræðum ársreikning myndi einungis oddvita taka til máls og að ræðutími verði 20 mínútur í fyrri ræðu og 5 mínútur í seinni ræðu. Öðru leyti fer fundarsköp samkvæmt samþykktum. Oddvitum hefur þegar verið raðað á mælendaskrá í samræmi við stærð flokka og tekur borgarstjóri fyrstur til máls og mælir fyrir ársreikningi ársins 2020. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020 liggur nú fyrir. Það var lagður fram í borgarráði 15. apríl síðastliðinn, fullbúinn til endurskoðunar og var vísað í borgarráði 29. apríl síðastliðinn til fyrri umræðu borgarstjórn sem fer fram hér í dag en síðar umræðu og afgreiðsla ársreiknings fer fram 11. maí næstkomandi. Ársreikningur Reykjavíkurborgar ásamt fylgigögnum settur fram í 3 hlutum á rafrænu formi. Fyrsti hluti ársreikningur A-hluta og samantekið uppgjör samstæðunar A og B-hluta. Annar hluti inniheldur sjóði A-hluta borgarsjóðs, aðalsjóðs og eignasjóðs ásamt málaflokka yfirliti og þriðji hlutin inniheldur ársreikninga B-hluta fyrirtækja. En það eru þau fyrirtæki sem eru hálfu eða meira í eigu borgarinnar. Eins og fyrr fylgir ársreikningnum skýrsla fjármála- og áhættustýringarsviðs með nánari skýringum og niðurstöðu rekstrar, efnahags- og sjóðstreymis og fjölmörg gögn eru lögð fram með ársreikningi eins og þessi glæra ber með sér og ég ætla ekki að fara yfir það allt saman og í því að búa borgarstjórn undir það að við ætlum að gera þá tilraun að hafa hér fyrstu umræðu þar sem að hámarksræðutími 20 mínútur en ekki 100 mínútur. Það er að segja ótakmarkaður ræðutími og stundum hefur
umræðum ársreikning staðið mjög lengi vegna þess að það var hér svo hefð að þylja nær, ég segi ekki hverja einustu tölu í öllu talna flóðinu en því sem næst. Þetta ætlum við ekki að gera hér í dag og í þeirri vona umræðan verði þá áheyrilegri og skiljanlegri en ekki verri fyrir vikið, en það þýðir að hér þarf að fara yfir mikið efni og ég hvet alla borgarfulltrúa til þess að kynna sér engu að síður allt það efni sem lagt fram með ársreikningi og það hægt að spurja út í einstök atriði. Ég mun gera mitt besta að svara því sem uppkemur á fundunum, en ef ekki þá í síðar umræðu og við sætum færis og reynum að taka niður það helsta sem að hér kallað eftir. En forseti, ágætu borgarfulltrúar, rekstrarniðurstaða samstæðu Reykjavíkurborgar var neikvæð á síðasta árum 2,8 milljarða. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnslið og afskriftir var jákvæð 33,1 milljarða, en þetta 10 milljörðum lakari niðurstaða en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir. Þetta þó betri niðurstaða heldur en við gerum ráð fyrir þegar við vorum að leggja á ráðun rétt viðbrögð við kórónuveirufaraldrinum hér fyrir réttu ári, en enga síður niðurstaðan fyrir neðan strik og ársreikningurinn ber það með sér. Ef við berum fjárhagsáætlun saman við rekstrarniðurstöðuna niðurstaða samstæðu 14,7 milljörðum lakari en gert var ráð fyrir. Frávikin liggja í tekjunum, bæði hjá fyrirtækjunum en líka vegna lægri skatttekna, minni tekjum af sölu bingaréttar og þróunar fjármagnsliðar. Gengismunur í orkuveitunum var neikvæður og allt skiptir þetta máli og þessari mynd eru helstu liðirnir dregnir fram og þessi mynd líka eins og aðra myndir í þessari sérstaklega fyrri hluta þessara yfirferðar í skýrslu fjármálaskrifstofu. Eins og áður segir var fjármagnsliðurinn neikvæður en það var 16,8 milljarða en áætlun gerir ráð fyrir að fjármagnsliður yrðu neikvæður 11,5 milljarða. Álverð hækkaði 9,4% árinu sem leiddi til 723 milljón króna lækkunar og innbyggðri álafleiðu í raforkusölusamningum. Krónan veiktist 11% árinu sem að leiddi af sér 4,6 milljarða gjaldfærslu. Hér sjást þessar reiknuðu stærðir og þetta með það, þetta eru reiknaða stærðir, þannig verið í raun að draga fram hvaða áhrif það hefði ef að þessar breytingar yrðu til framtíðar inn í efnahag orkuveitunar og það tekið í gegnum reksturinn á hverju ári sem veldur miklum sveiflum, sum ár mjög miklum og þær geta ýmist verið upp eða niður og þannig háttar málum í ár að þær eru niður. Ég held raunar að ég hafi mismælt mig varðandi áhrif álafleiðunar, það til hækkunar en ekki lækkunar. Hvað það? Matsbreytingar fasteigna, fjárfestingareigna sem verðbreyting á fasteignum félagsbústaða hafa áhrif til hækkunar 1700 milljónir. En það heldur minna en undanfarin ár sem hafa einkennst af mikilli hækkun á fasteignamarkaði en hann var rólegri í fyrra. Þetta 300 milljónum króna yfir áætlun. Ef við skoðum hreinar skuldir samstæðunar, þar sé A og B hluta, þá jukust þær á árinu 2020 30 milljarða. Hreinar skuldir aukast þetta og þar af aukning skulda og skuldbindinga orkuveitunar 18,5 milljarða og af því eru 13 milljarðar vegna hækkunar langtímaskulda en áhrif gengis og verðbólgu megin skýringun einnig. Aukningin á félagsbústöðum 5,4 milljarðar sem má rekja til fjárfestinga í fjárfestingareignum. Aukning skulda og skuldbindinga A-hluta nam 11,6 milljörðum, þar af 8,4 vegna langtíma skulda. Ef við skoðum sjóðstreymi þá lækkaði handbært fé 4,8 milljarða á síðasta ári.
Fjárfestingar af frádregnum greiddum gatnagerðargjöldum voru 37,5 milljarðar en lántaka á nýja leiguskuldir 44,6 milljarðar á árinu og afborganir lán og leiguskulda 20. Ef við skoðum veltufé frá rekstri og brúttó fjárfestingar samstæðu þá endurspegla þær hátt fjárfestingastig en lækkandi veltufé við núverandi aðstæður og þessum hlutföllum viljum við breyta til lengri tíma en veltufé frá rekstri gefur vísbendingu hversu hátt hlutfall af rekstrartekjum til ráðstafanu fyrir afborganir skulda og skuldbindinga og til fjárfestinga. Greiðslugeta samstæðunnar til að standa undir afborgunum lána og framlagi vegna lífeyrisskuldbindinga lýst með því að bera þessar greiðsluskuldbindingar saman við veltufé frá rekstri og fjárfestingatekjur og dregur þá fram mismunurinn þörfina fyrir fjárfestingar. En eins og borgarstjórn í fersku minni þá ákváðum við fyrir ári síðan að réttu viðbrögðum við kreppunni væri að auka fjárfestingar og auka þar með atvinnu og viðnámsþrótt í hagkerfinu og samfélaginu. Jafnvægisviðmið sveitarstjórnarlaga gerir kröfu að tekjur séu að minnst jafnháa gjöldum samstæðuna fyrir hvert 3 ára tímabil. Þessum ákvæðum hefur raunar verið kippt úr sambandi með lögum en við sjáum að samstæðan þó enn yfir þessum mörkum þegar 3 ára tímabil tekið saman en þessu hefur verið vikið til hliðar til ársins 2025. Ef við skoðum skuldaviðmið samkvæmt sveitarstjórnarlögum sem þá án Orkuveitu Reykjavíkur þá sjáum við að samstæðan og Reykjavíkurborg víðs fjarri því að narta í hælana á skuldaviðmiðum sem eru 150% af tekjum og liggjum við í 56% annars vegar og 88% hins vegar þegar skoðað A og síðan A-hlutin annars vegar og samstæðan hins vegar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við höldum áfram yfirferðinni og horfum núna á A-hlutan, hinn eiginlega borgarsjóð, þar sé ekki með B-hlutafyrirtækjunum. Þar var rekstrarniðurstaðan neikvæð 5,8 milljarða en áætlun gerir ráð fyrir jákvæðri rekstrarniðurstöðu upp á 1,5 milljarð, viðsnúningurinn því 7,4 milljörðum og fyrir fjármagnslegu afskriftir var rekstrarniðurstaðan jákvæð 63 milljónir en áætlun gerir ráð fyrir að rekstrarniðurstaðan jákvæð 7,6 milljarða. Frávikin í samanburði við fjárhagsáætlun einkum lægri skatttekjur. Þar að vera útsvarið 2,6 milljörðum undir áætlun, einkum vegna atvinnuleysis, þar að segja minna vinnumagns. En því ber þó að halda til haga ef við horfum bara á krónutölurnar að þá eru skatttekjurnar 3,5 milljörðum hærri en í fyrra. Sala byggingarréttar var 3,2 milljörðum lægri en áætlað var. Laun og launatengd gjöld námu 76,3 milljörðum og hafa hækkað 12% frá fyrra ári. Og þessi mynd sýnir frávikin frá fjárhagsáætlun og í hverju þau felast. Hér síðan yfirlitsmynd yfir lykiltölur sem ég hvet borgarfulltrúa til þess að kynna sér. En hér má sjá stóru breytingarnar að fjöldi starfandi í raun hrynur og höfum ekki séð svipað atvinnuleysi síðan í kreppun eftir fjármálahrunið. Og það útsvarið sem mjög viðkvæmt fyrir þessari stærð og þess vegna það lykilverkefni á þessu ári og næstu árum að vinna gegn atvinnuleysi og koma öllum vinnufúsum höndum til starfa. Tekjur af sölu byggingarréttar eru ekki í samræmi við áætlanir. Þess ber þó að geta að þær í raun tekjufærslur sem leiða af sölu byggingarréttar hafa verið færðar niður með svokölluðum varúðarfærslum vegna óvissu
í efnahagsmálum og átti þetta við bæði árið 2018 og 2019 og lítillega á síðasta ári. Launin eru að hækka. Það var mikið kjarasamninga ár í fyrra og kjarastefna borgarinnar var sú að hækka lægstu laun mest en síður þau sem hærri voru og það gekk eftir og launakostnaður hækkaði 10,6% án hækkunar orlofsskuldbindingar. Kostnaðarhækkun kjarasamninga metin á milli 8 og 9% og meðalfjöldi stöðugilda jókst einnig 5,2% og þá eru meðtalin stöðugildi vegna sérstakra atvinnuúrræða. Gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga vegna var 3,3 milljarðar sem á pari við áætlun en annar rekstrarkostnaður var tæpum 800 milljónum krónum undir áætlun eða 1,6%. Það sem vekur athygli af því að ég get ekki tímans vegna farið ofan í öll atriði í niðurstöðu málaflokka og það sem vekur auðvitað verulega athygli varðandi rekstrarniðurstöðu A-hluta það bil sem á milli þess fjár sem Reykjavíkurborg setur í málaflokk fatlaðs fólks og þess fjár sem ríkið greiðir sveitarfélögunum til að standa undir þeim kostnaði. Þar munar tæpum 6 milljörðum sem auðvitað gríðarlega mikið sem sést best af því að ef að ríkið myndi fjármagna þennan málaflokk eins og rétt væri að þá væri ekki halli á A-hlutann. Og þetta þarf að sækja í því kostnaðarmati og samningum sem yfir stendur við ríkið því að Reykjavíkurborg vill að sjálfsögðu hafa öfluga og góða þjónustu við fatlað fólk en ríkið þarf að fjármagna málaflokkin í takt við þær lagalegu skuldbindingar sem að Alþingi hefur samþykkt að málaflokkin eigi að gilda. Skuldir og skuldbindingar A-hluta voru í árslok 123,8 milljarðar, þar á námi langtímaskuldir 53,7 milljörðum, leiguskuldir 10,3 milljörðum og lífeyrisskuldbindingar 36,9 milljörðum. Skammtímaskuldir námu 22,8 milljörðum. Hér má sjá þróun hreinna skulda og skuldbindinga en þar námu 83 milljörðum króna á móti 67 milljörðum á árinu 2019 og þetta var vegna 8,4 milljarða króna aukningar langtímaskulda, 941 milljón króna hækkunar á leiguskuldum út af hjúkrunarheimilisins á Sléttuvegi og 6,9 milljarða króna uppgreiðslu Orkuveitu Reykjavíkur á eigendalánum við Reykjavíkurborg. Þannig að þessi breyting í skuldbindingum 10,4 milljarðar vegna lántöku, afborganir lána og leiguskulda námu á móti 2,6 milljörðum, afborganir lífeyrisskuldbindinga 2,9 milljörðum en lífeyrisskuldbinding hækkaði 409 milljónir króna umfram afborganir. Skuldbindingar vegna B-hlutafyrirtækja nema 98,8 milljörðum og hækkuðu 2 milljarða króna á milli ára. Hér sjáum við sjóðstreymi A-hluta, handbært fé nam 8,1 milljarða í árslok og lækkaði 729 milljónir króna á milli ára. Og hægt að rekja sig í gegnum það hvað hreyfði handbært fé á liðnu ári á þessari glöggu mynd og hér eins og í samstæðinu sjáum við greiðslugeta A-hluta meðtöldum fjárfestingatekjum gagnvart fjárfestingum, afborgunum lána og lífeyrisframlagi.
myndin sýnir í stuttu máli að veltufé frá rekstri borgaði eða fjármagna öllu heldur fjárfestingar áranna 2017 til 19 en núna erum við að taka lán til þess að eiga fyrir þeim. Þetta voru meginstærðirnar í A-hluta. Ef við stiklum mjög svo á stóru í B-hluta, þá má segja að Faxaflóahafnir hafi verið eitt þeirra fyrirtækja sem varð fyrir hvað mestu höggi vegna faraldursins og rekstrarniðurstaða Faxaflóahafna var 290 milljónum undir áætlun. Rekstrarniðurstaða félagsbústaða var 1,4 milljarðar á móti 4,5 árið áður. Orkuveita Reykjavíkur var með jákvæða afkomu upp á 5,6 milljarða sem var 1,3 milljörðum lakari en árið 2019 og stóru skýringarnar voru neikvæður gengismunur og verðbætur. Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins var með neikvæða niðurstöðu upp á 210 milljónir en jákvæða 2019. Hluti af skýringunni þar að bætur sjúkratrygginga vegna viðbótarkostnaðar í faraldrinum kom ekki, það náðist ekki samningar fyrr en á þess ári. Rekstrarniðurstaða Sorpu neikvæð 144 milljónir króna og það nú heldur betur en endurskoðuð rekstraráætlun en enga síður neikvætt miðað við mörg ár í rekstri Sorpu og Strætó fann einnig verulega fyrir áhrifum heimsfaraldurs með tæpan hálfan milljarð í neikvæða niðurstöðu, hafði verið með jákvæða niðurstöðu upp á 300 milljónir árið áður. Þjóðarleikvangur EHF fyrirtæki sem Reykjavíkurborg á yfir 50% í, sem undirbúningsfélag sem að skoða kosti varðandi að byggja þjóðarleikvang í knattspyrnu og nú að ég held í fyrsta skipti hluti af ársreikningi. En ég vil að endurgnota tækifærið og að þakka forystu, stjórnum og starfsfólki B-hlutans eins og starfsfólki A-hluta, fjármálaskrifstofu, endurskoðendum og öðru af því að koma því verki að taka saman þennan ársreikning. Það væri mjög freistandi að fara yfir þá umræðu sem hefur verið skuldir borgarinnar og samanburð við önnur sveitarfélög. Í stuttu máli staðan sú að Reykjavíkurborg, A-hlutinn borgarsjóður, skuldar hlutfallslega minna en önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu og stendur sterkt gagnvart skuldaviðmiði sem lagt á sveitarfélögin og öðrum fjárhagslegum viðmiðum. Ef við berum okkur saman við ríkið, A-hluta, sem óvenjulegt að draga fram að þá blasir sama mynd við. Ríkið með hlutfallslega miklu hærri skuldir sem hafa vaxið hraðar en þetta getum við rætt bæði í andsvörum og í síðari umræðu í ítarlegara máli. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Fyrirgefðu. Nú inni? Ég bið borgarfulltrúi. Já, ok, einhvern veginn vegna ekki fólk að nota fjarfundarspjall sem biðja andsvör en borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskar eftir að veita andsvar við ræðu borgarstjóra. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir. Ágæti forseti, ég þakka borgarstjóra fyrir þessa ræðu. Það var svolítið einkennilegur þarna samanburður sem kom þarna í lokin í samanburði við ríkið en láta það liggja milli hluta því að við vitum að borgarstjóri og meirihlutin hefur sótt mjög á ríkið til þess að fá enn frekara fjármagn inn í rekstur borgarinnar. Nú það var lagt hart að jöfnunarsjóður sveitarfélaga að koma enn frekar
með meira fjármagn inn í borgina vegna COVID og það var nú lítið hérna sem að sá þrýstingur hjá meirihlutanum bara úr býtum varðandi það og þá spyr ég mig hvar málið statt sem að Reykjavíkurborg ákvað eða deilan ákvaði að fara í ríkið varðandi greiðslur úr jöfnunarsjóðnum og þetta byrjaði á síðasta ári þannig að það hefði kannski þurft að gera aðeins grein fyrir því í ársreikningi fyrir árið 2020. Hvar það mál statt þannig að það sé upplýst það. Nú varðandi þessar varúðarniðurfærslu, það einungis verið að gera 6 milljarða varúðarniðurfærslu vegna sölu byggingarrétta. Ég finn hvergi í þeim miklu gögnum sem liggja fyrir varðandi umræðu ársreikning fyrir 2020. Af hverju ekki gert ráð fyrir því einhvers konar varúðarfærslu ef að innviðagjaldið verður dæmt ólöglegt af Landsrétti? Ég veit að innviðagjaldið var dæmt í lagi af héraðsdómi en hefði ekki verið skynsamlegt að gera einhvers konar varúðarfærslu vegna þess út af því að borgin faktist í dómsmáli á því sviði. Þá svarar andsvari borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, hér spurt stöðu mála gagnvart jöfnunarsjóði og hún sú að annars vegar að ræða það sem við getum kallað sáttaviðræður sem eru leiddar af borgarritara og borgarlögmanni við ráðuneyti sveitarstjórnarmála. Það af ekki enn sem komið skilað niðurstöðu en á meðan málið statt fyrir dómstólum. Varðandi niðurfærslurnar þá hægt að veita ítarleg svör þær, þar sem varúðarniðurfærslurnar varðandi byggingarréttagjöldin og þar koma inn bæði beinar sölur á byggingarrétti en líka að einhverju leyti þeir samningar sem að hafa verið gerðir og sumir hafa kallað innviðagjöld en eru auðvitað í raun líka sala byggingarréttar og ef óskað eftir því hægt að gera frekari grein fyrir því hér við síðari umræðu hvernig það skiptist. Það borgarstjóri lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, ég þakka fyrir þetta andsvar. Það væri mjög gagnlegt að fá skiptinguna nákvæmlega á byggingarréttargjöldunum og innviðagjöldunum vegna þess að eins og ég hef svo margoft bent á hér í þessum sal þá það þannig að ég tel að sala byggingarréttar hjá borginni sé notað með svipuðum hætti eins og áætlaður virðisaukaskattur hjá ríkinu. Áætlanir sem standast aldrei og við erum að tala marga milljarða á hverju ári. Þannig að það eins og þetta sé notað til að setja inn í fjárhagsáætlunina hjá borginni að einhvern veginn að betra fjárhagsáætlunina með því að setja inn svo stóra X-tölu upp á milljarða til sölu byggingarréttar sem svo aldrei stenst. Þetta eins með virðisaukan hjá ríkinu, þannig að það sé sagt. Staðreyndin sú, virðulegi forseti, að þegar við fórum á stað hér með þessa umræðu árið 2020 og þegar COVID var orðið að veruleika, þá fór borgarstjóri og meirihlutinn í meiriháttar kröfugerð til ríkisins að ríkið myndi koma inn og með fjármagn út af COVID, en við vitum það að borgin var mjög illa stödd þegar COVID brast á. Það endaði því að borgin fékk nánast ekkert fjármagn frá ríkinu sem þýddi það að borgin þurfti að fara í lántöku fyrir 35–36 milljarða á árinu 2021. Þannig að staðan að versna mjög mikið milli ára frá ársreikningi 2020 til ársins í dag.
Þannig að mér finnst það athyglisvert að það skuli vera ennþá einhverjar samningaviðræður við ríkið vegna jöfnunarsjóðsins, vegna þess að ég man ekki betur en svo að einhver ákveðin tímasetning hafi runnið út fyrir helgina varðandi það að ríkið myndi svara borginni, en kannski borgarstjóri fer yfir það kannski seinna andsvari. Það er lokið að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir og svara það andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég get tekið undir orð borgarfulltrúans ef ég skil það rétt að það hefði mátt búast við því að ríkisstjórnin myndi haga málum eins og aðrar ríkisstjórnir á Norðurlöndum og standa fyllilega með sveitarfélögum, bæði til að verja þau vegna aukinna útgjalda, vegna koronaveiru faraldursins og vegna tekjufalls. Það var ekki gert og metið sem svo að sveitarfélögin yrðu að taka á sig tímabundnar byrðar vegna faraldursins, ólíkt því sem að þekkist á Norðurlöndum. Og ég held að það hafi bara strax sannast að þetta voru mistök af hálfu ríkisstjórnarinnar vegna þess að fyrir vikið að þá drógu bara mjög eða vel flest önnur sveitarfélögin Reykjavíkurborg strax úr fjárfestingum og fjármálaráðherra og fjármálaráðuneyti fann að því að fjárfestingar hins opinbera voru ekki eins miklar og búast hafi verið við. En í mínum huga þá var alveg beint samhengi milli þess að ríkið stóð ekki á bak við sveitarfélögin og að þau treystu sér ekki til þess að einu svona að uppfylla áætlanir fjárfestingu. Og við höfum hins vegar, eða náðum, síðastliðið vor, býsna góðri samstöðu í borgarstjórn að blása í seglin þeirra fjárfestingar annars vegar og höfum viljað standa við það og staða borgarinnar er sterk og var sterk en hins vegar alveg ljóst að ríkið hefur miklu fleiri leiðir til þess að fjármagna sig þegar að landið réttir úr kútnum heldur en sveitarfélögin sem eru í býsna þröngum ramma varðandi tekjur og tekjuöflunarleiðir sínar. Að bregðast örstutt við. Það er borgarstjóri svara andsvar öðru sinni og hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að gera örstuttu athugasemd. Þakka fyrir forseti að gefa mér tækifæri á því. Ég vil benda borgarstjóra á það að Reykjavíkurborg varð ekki fyrir tekjufall á þessu ári vegna þess að útsvar hækkaði 3% á milli ára og fasteignaskattar 4%, þannig að ekki var eiginlegt tekjufall að ræða í A-hlutanum, heldur jukust útgjöldin sem því námu og eins og til dæmis að laun og launatengigjöld jukust 12% og stöðugildi jukust 5%. Þannig að það var ekki tekjufall hjá Reykjavíkurborg A-hluta eins og hefur verið farið yfir í fréttum. Það var borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að gera örstuttu athugasemd og gera þá örstuttu athugasemd borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, tekjufallið 12 milljarðar í samstæðunni og í útsvarinu einu tæpi 3 milljarðar miðað við fjárhagsáætlun og fjárhagsáætlun er auðvitað stillt upp þannig að það sé miðað við það að greiða þann kostnað sem tilfellur og þess vegna myndast skatt og það er staðan hjá borginni og mjög mörgum sveitarfélögum, flest öllum raunar og þannig þurfti það ekki að vera og er sannarlega ekki á Norðurlöndum. Það er borgarstjóri lokið við að gera stuttu athugasemd. Næstur mælendaskrá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér í fyrirumræðum ársreikning 2020 og ég held að sé enginn sem efast að hann er svartur. Við heyrum það á útskýringaræðu borgarstjóra að þar er leitað víða fanga til að finna skýringar og auðvitað er handhægast að benda á koronavírusin en það er ekki víst að það skýri málið. Ef við horfum á fyrstu
getum sagt, goðsögnina sem hefur verið haldið hér fram, meðal annars í fréttatilkynningu frá borginni, þar sem sagði beinlínis að tekjur minnkuðu, að þá spyr maður sér hvað gerðist. Borgarstjóri talar tekjufall, en svona eina sviga miðað við áætlun, en það var ekki tekjufall. Tekjurnar lækkuðu ekki, þar hækkuðu 6.000 milljónir króna. Tekjurnar hækkuðu 6 milljarða á milli ára og það langt frá því að geta kallast tekjufall. Það mikilvægt að við höfum aðalatriðin á hreinu þegar við skoðum bæði reksturinn og skuldaþróunina, en förum ekki strax að kenna öðrum ríkið hefði átt að borga meira til sveitarfélaganna og svo framvegis. En þetta fyrsta frumforsendan og öfugt við það sem að borgarstjóri hefur oft haldið fram, þá eigum við að sníða okkur stakk eftir vexti en ekki öfugt. Við eigum ekki að halda okkur fast við útgjöld í breyttu umhverfi. Það gerir ekkert fyrirtæki, það gerir ekkert heimili. Raunveruleikinn sá að rekstrakostnaður hækkaði verulega. Hann hækkaði 12 milljarða í samstæðinu og sömu tölu í A-hlutanum. Þannig að það skiptir engu máli hvort mæliglasið við horfum á. Það hækkaði í báðum glösum 12 milljarða. Það er 8% hækkun á einu ári og það er meira að segja talsvert umfram launahækkanir. Þannig að þetta er ekkert lítið. Hér erum við ekki að tala einhverja styrki frá Reykjavíkurborg til heimila og fyrirtækja. Við erum bara að tala rekstrakostnaður borgarinnar. Bæði í A-hluta og allir í samstæðunni. Þannig að það er greinlegt að þessi tala er með engin vikmörk. Hún er bara alveg eins, hvort sem það er hort á A eða allt. Og ef við horfum á launakostnaðinn, þá sjáum við að hann hækkaði 10 milljarða. Hann hækkaði 8 milljarða í A-hluta og þetta er 12% hækkun á einu ári. Langt umfram verðlagsþróun, langt umfram launaþróun. Þannig að þetta kallar náttúrulega á frekari spurningar og frekari svör. Hvernig getur þetta hækkað 12% á einu ári? Og ef við horfum á stöðugildin, þá er þeim líka fjölga. Það er ekki bara það að launakostnaður sé að hækka, heldur er stöðugildum að fjölga. 5% fjölgun stöðugilda. Á sama tíma, eins og kom hér ágætlega fram í máli borgarstjóra, þá fækkaði störfum á hinum almenna vinnumarkaði, en hér er bætt í. Og þessar tölur eru rosalega háar. En við rýmum aðeins upp söguna í frægri grein sem að borgarstjóri skrifaði þegar hann fór fyrst í framboð. Þá notaði hann ákveðin mælikvarða á afkomu borgarinnar og þá sagði borgarstjóri með leyfi forseta hlutfall skatttekna af útgjöldum er 81% í dag. Þetta er mikilvægt hlutfall þar sem af því má ráða það svigrúm sem borgarstjóri hefur til að ráðast í uppbyggingu og fjárfestingar á þess að taka lán, tilvitnun lýkur. Það er akkurat 19 ár síðan að þetta var skrifað. Og hver skyldi hlutföllin verið í dag? Jú, rekstrargjöld, þau eru ekki bara komin í 100% af skatttekjum, þau eru í 125% af skatttekjum. Þau voru 81% þegar að borgarstjóri kom fyrst í framboð, núna er það 125% af skatttekjum. Það er augljóst að þetta er ósjálfbært með þann mælikvarða sem borgarstjóri notaði sjálfur þegar hann fór af stað í framboð. Nú þá er önnur spurning, að önnur mýta, önnur goðsögn. Fóru skuldir ekki að hækka út af COVID? Maður heyrir þetta í umræðunni og ef við berum þetta saman við ríkissjóðinn sem að borgarstjóri gerði þannig í lok kynningar sínar, að þá vitum við það að ríkissjóður lenti bæði í tekjufalli og útgjöldum beinum. Það er ríkissjóður sem borgaði tekjutengdar atvinnuleysisbætur og fjölmörg úrræði fyrir heimilin, fyrirtækin og fólki í landinu. Ekki sveitarfélögin, það var ríkið. Og það voru sveitarfélögin sem fengu tekjur af úrræðum ríkisins vegna útsvars sem leggst á tekjur. Og skuldirnar
fóru þær ekki bara að hækka út af COVID? Var þetta ekki allt í besta lagi þangað til að veiran kom? Þá skulum við skoða það. Hvenær byrjaði skuldasöfnunin? Skuldahlutfallið var svona nokkurn veginn stabílt á síðasta kjörtímabili. En svo þegar að núverandi meirihluti tekur við og skrifar undir meirihlutasáttmála við sjálfan sig það að skuldir eigi að vera greiddar niður í góðærinu eins og stendur í meirihlutasamkomulaginu og vitnað í hérna á þessari glæru, skuldir skulu greiddar niður meðan efnahagsástandið er gott, þá akkurat það öfuga gert. Akkurat öfugt. Og ef þú horfið á skuldaþróunina, þá byrjar þetta strax að hækka að miklum krafti á kosningaárinu, fyrsta árið sem þessi meirihluti tekur við. Þá snarhækka skuldirnar og árið eftir og árið eftir. 3 ár í röð hafa skuldir borgarinnar vaxið bæði góðari og harðari. Og það alveg sama hvort að meirihlutin kennir góðarinn skuldirnar, eins og var gert í frægri skýrslu ferðaþjónustuna, eða harðarinu nú, að þá skuldaþróunin alveg jöfn. Hún ýmist milljarður á viku eða mánuði, en hún alltaf, allan tíma. 41 milljarður í hækkun á einu ári. Það skuldahækkunin sem við sjáum í þessum ársreikningi sem hér verið að ræða í dag. 112 milljónir á dag og kalla eftir neðalínum. Svona mikil skuldsetning hjá einu sveitarfélagi, þó það sé stærsta sveitarfélagi á landinu, algjörlega ósjálfbær rekstur. Það ekki rekstur sem stendur undir sér. Og þegar að rætt var hérna áðan veltifé frá rekstri, þá hefur það bara alls ekki duga fyrir þeim fjárfestingum sem farið í fyrra, né í hittifyrra. Hvorugt árið. Og ef við horfum á hlutföllin og viðmiðin, þá alveg sama hvort við tökum bara heildarskuldirnar og heildartekjurnar á A-hlutanum eða samstæðunni, eða við tökum skuldaviðmiðin þar sem að borgin fær undanþágu og telur ekki fram skuldir Orkuveitunnar og fleira. Það alveg sama hvernig það skoðað. Ef við tökum þessa 6 mælikvarða og skoðum þau í 3 ár, þá alveg á hreinu að þau hafa öll versnað, bæði hlutföllin og viðmiðin, öll árin. Þetta kjörtímabilið. Þetta kjörtímabilið varðandi skuldahlutfall á A-hluta, á samstæðu og Orkuveitunni og án Orkuveitunar. Hvort sem við notum viðmið eða annað. Og hluti af þessu kjörtímabili var í einu mesta góðæri Íslandssögunnar, ef ekki því mesta. Og annar hluti var í kórónukreppu sem að lenti verst á ríkinu en olli ekki tekjusamstæði hjá Reykjavíkurborg heldur voru tekjurnar minni heldur en áætlun var. Nota bene, það var ekki allir hér í þessum sal sem samþykktu þessu áætlun. Það var meirihlutinn. Og nota bene, það var ekkert gert í því að reyna að vinna með helmingi borgarfulltrúana sem hérna í sal að ná sátt þessa áætlun eins og gert við í sveitarfélögunum. Það var bara vaðið af stað með bjartsýnisáætlun þrátt fyrir að flugfélagið WOW væri hætt og svo framvegis. Og þess vegna verðum við að horfa bara á hvernig hefur þessi þróun verið á þá mælikvarða sem við erum með. Þetta raunveruleikinn. Þetta ekkert bara COVID. Félög á markaði gefa út afkomuviðvaranir, endurskoða áætlanir, bregðast við og taka til í rekstri. Heimili sem lenda fyrir tekjusamdrætti, áföllum eða að eyða efni fram, kaupa of mikið af hlutum miðað við tekjur, bregðast við. Annaðhvort sjálf eða þau bara missa fjárræðið. Og borgin þarf náttúrulega að bregðast við þessari stöðu og það við talaðum hér áður. Það engin viðleitni til að takast á við þennan vanda sem við erum að sjá. Engin viðleitni til að spara, hagræða, selja eignir sem ekki í kjarnastarfsemi eða takast á við vandann. Ekki neitt. Nema að senda kannski bænaskjöl.
Það ekkert gert í því að ná tökum á rekstrarkostnaðinum. Hann mun áfram hækka. Við erum að horfa á fortíðina hér, síðast ár, og núna í maí 2021, þá erum við ekki farin að sjá neina viðleitni til að takast á við þeim vanda sem birtist í þessum ársreikningi. Þessi ársreikningur verulegt aðvörunarljós fyrir okkur öll. Það ljóst að óbreyttu mun hægja á fjölgun íbúa. Við sjáum bæði það að færri fókhaldar íbúðir eru á markanum heldur en síðust ár og fjölgun á stöðum eins og í Árborg og Selfossi að miklum krafti. Tekjurnar ekki hendi á næstunni. Þær munu því aukast hægt. Og við vitum það að borgin hún á fyrirtæki sem í samkeppnismarkaði eins og Malbikunarstöðin Höfði og Gagnaveitan og eiga ekkert skylt við nútíma rekstur sveitarfélags. Af hverju sveitarfélagið Reykjavík sem safnaði 41 milljarði í nýja skuldir á síðasta ári með Malbikunarstöð og að spá í að flytja hana annarkvort upp á fjöll eða annað sveitarfélag. Og af hverju sveitarfélagið Reykjavík með Gagnaveituna þegar að margir eru á stundafjarskipti í samkeppni? Þessu væri gott að fá svör við. Af hverju engin tilraun gerð til þess að vinda ofan af þessu þegar að það var samþykkt hér í borgarstjórn að selja alltaf 49% í Gagnaveitunni og í meirihlutasáttmálanum sem var gerður af meirihlutaflokkunum hérna sérstaklega talað að skoða sölu á Malbikunarstöðinu Höfða. Og nú þegar við erum í kreppu, af hverju þetta þá ekki gert? Það óskiljanlegt. Svo það dótturfélögin. Ég ætla ekki að fara yfir öll en við sjáum að sum þeirra sem eru í meirihluta eigu borgarinnar eru í miklum vanda og Sorpa með tap upp á 144 milljónir tíma leit út fyrir að það tap yrði meira. Gaia kostaði miklu meira heldur en ætlað var og skuldirnar hækkuðu. Það fór í gegn gríðarleg gjaldskrárhækkun hérna og heimilin og fyrirtækin fá reikningin í bakið. Þetta dýrt og þetta leggst á heimilin, ekki síst þau sem eru tekjuminnst. Og þegar að sumir þeir flokkar sem eru í meirihluta telja sig vera jafnaðarmenn, þá hljóta þeir að líta í spegilinn og spyrja, hvernig getum við bruðla svona með fé sem að lendir á þeim sem eru með minnstu tekjurnar hlutfallslega mest. Því að við þurfum öll að hafa sorpílát við íbúðarhúsnæðið okkar, sama hvort við erum með vinnu eða ekki. Þetta eru gríðarlegar hækkanir sem lentu í prósentutalið á fólki. Í krónutölum gríðarlegar hækkanir á þá sem að minnst hafa. Og svo það strætó, þar tapið hálfur milljarður. Það vissulega rétt að tekjusamdrátturinn var að miklu leyti út af COVID, en útgjöldin að vaxa hraðar en verðlag og mun halda áfram að hækka áfram. Við erum að sjá að leiðakerfið að minnka, við erum að sjá að þjónustan skert, við erum að sjá að engin vagnar hafa verið keyptir og við sjáum kennitölur eins og fargjöld eru orðin aðeins 20% af gjöldum. Borgarlínan farin að bitna á rekstri strætó. Framtíðarsýnin sem okkur lofað að verða veruleika eftir 4 ár, hún gagnast ekki strætó í dag. En á sama tíma á miklu lofað framtíðina, þá strætó í vanrækslu. Það eiginlega ekkert annað hægt að segja þetta. Og af hverju á það erindi við þennan ársreikning, ekki bara út af afkomunni, heldur vegna þess að strætó eins og Sorpa meirihluta eigu Reykjavíkurborgar. Borgarstjóri gerði í ræðu sinni svona allugu að nágrönnum okkar og að við stæðum betur. Það vissulega rétt að Reykjavíkurborg hefur sögulega staðið betur heldur en nágrannasveitarfélögin. Við byggum vel að vera hérna með fyrstu vatnsveitu, hitaveitu og rafveitu, eiga hlut í Landsvirkjun og allt mögulegt sem að Reykjavíkurborg hefur átt. En við skulum bara skoða hvernig þetta gengur í dag. Ég alveg sammála því að borgarstjóri tóku góðu búi þegar hann kom hér fyrst í borgarstjórn. En hvernig þetta í dag? Jú, ef við erum að horfa á ársreikninginn í dag,
þennan 2020, þá tap upp á 5,8 milljarði A-hluta Reykjavíkurborgar, 2,8 milljarðar í tap í samstæðu. En á sama tíma Kópavogur með, ef við tökum 3 stærstu sveitarfélögin í kringum okkur, Kópavogur með afgang af A-hluta og samstæðu, Hafnarfjörður með afgang af A-hluta og samstæðu, Garðabær með lítilsháttar halla á A-hluta en afgang á samstæðu. Þetta nokkuð með einföld dús. Hjá þeim sveitarfélögum sem borgarstjóri var að gera lítið úr hér í ræðu sinni áðan. Þannig að horfum á það hvernig við erum að vinna í dag, árið 2021 og 2020. Ég efast ekki það að Reykjavíkurborg hafi haft mikið forskot á Kópavog hér á árum áður. En það að saxast verulega á það forskot og höfuðborgin í taprekstri og gegndarlausi skuldarsöfnun sem ekki verið átt sér stað áður í sögu borgarinnar. Hérna sjáum við sveitarfélögin. Þetta 2020. Þau eru öll í plús. Kópavogur, Hafnarfjörður, Garðabær. Og samtals þetta 3,5 milljarður sem þau skila í afgang. Þá segir einhver, já, var þetta ekki bara svona tilviljun? Þetta var eitthvað gott ár hjá Hafnarfirði eða eitthvað? Nei, það var líka 2019. Öll stóru sveitarfélögin í kringum okkur skiluðu afgangi 2019 og svipuðum afgangi upp á 3,5 milljarð 2019 og 2020. Þannig að ég tel það vera létt í hendi að gagnrýna hér nágranna okkar þegar þeir eru að skila afgangi við erfiðar aðstæður. Því þeir eru vissulega erfiðar, en þeir eru að bregðast við. Það var oft gert grín að hafnfinningum og ekki bara hjá kaffibrúsaköllunum heldur, líka var þetta skuldirnar. Skuldirnar voru mjög miklar fyrir bankahrun og stökkbreytust líka við gengisbreytingar, en sjáu þið þróunina þarna. Þeir borgarfulltrúar sem hafa talað mest skuldaviðmið. Sjáu þessa þróun. Hvað jöfn og jákvæð. Það ekki lengur gert grín að hafnfinningum og ætti ekki verið gert hér inni. En hvað með allan hagnaðinn síðustu árin? Allar þessar fréttillingar hagnað, afgang af borginni. Hvar hagnaðurinn? Hvar hagnaðurinn? Hvar liggur hann? Inn á hvaða bók? Og þá komum við að þessu með reikningsskilin að í lögum reikningsskil, sveitarfélagalögum, þá segir gera skal ársreikning fyrir sveitarsjóð, jafnframt skal gera samstæðureikning fyrir sveitafélagið, en það ekki gert. Reykjavíkurborg ekki með samstæðureikning og það eitt af því sem við báðum sérstaklega hérna að fjármálasvið myndi láta fylgja, að það fylgdi hér með samstæðureikningur fyrir Reykjavíkurborg, eins og lögin segja. Það ekki gert. Hér hins vegar beitt svokölluðum samanteknum reikningsskilum, sem gera það verkum að það mikið loft eða froða í reikningsskilunum, eins og við höfum rætt áður. En skiptir þetta máli? Kannski ekki. Það fer eftir í hvað menn eru uppteknir af stöðu borgarinnar. Eigið fé félagsbústaða væri neikvætt án endurmatsins. Fjárhæðin á froðunni 54 milljarðar 173 milljónir 691.000 sem að endurmat eigna sem ekki verið innleyst. Þetta gríðarlegar tölur. Hvað með Orkuveitu Reykjavíkur? Í samstæðu Reykjavíkur beitt öðrum reikningsskilum fyrir Orkuveituna en Reykjavík. Eigið fé í samstæðu kann að vera ofmetið allt að 100 milljarða ef beitt væri samstæðureikningi hjá sveitarfélaginu. Þetta eru bókhaldsmálin, en síðan viðhaldið eigna ábótavant og það kemur ágætlega fram í ársreikningi. Ég ætla síðan að fara frekar yfir til seinni ræðu, en það undirliggjandi skuld víðar, bæði í viðhaldi og í fjárfestingu sem ekki fjármagnar. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og borgarstjóri óskað eftir að veita andsvar í ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla örlítið að bregðast við ræðu oddvita Sjálfstæðisflokksins. Í fyrsta lagi mótmælaði ég harðlega að það að benda á þá alkunnu staðreynd að
skuldahlutföll nágranna okkar hér á höfuðborgarsvæðinu sé töluvert hærra heldur en Reykjavíkur á engan hátt atlaga að þeim sveitarfélögum, þeim góðu sveitarfélögum, heldur einfaldlega verið að draga það fram að þetta eru sveitarfélög sem hafa verið í vexti og hafa verið að taka lán fyrir innviðum sem endast áratugum saman og það einfaldlega skynsamlegt að gera. Það stefnir ekki nokkurn voða þó að Kópavogur skuldi 93% samkvæmt skuldaviðmiðum, Hafnarfjörður 98%, Garðabær 73% og Mosfellsbær 103%, en alls ekki heldur hjá Reykjavík sem skuldar 56%, samkvæmt sama mælikvarða. Þessi samanburður er bara nefndur til þess að undirstrika hvað Sjálfstæðisflokkurinn í borgarstjórn komin langt út í buska í málflutningi sínum skuldir og stöðu Reykjavíkur. Úr öllu samhengi við eitthvað heildarmat á stöðu sveitarfélaga almennt eða samanburð á Reykjavík við önnur sveitarfélög, hvað þá ríkið. En að þegar hér var nefndur B-hlutin líka, þá það alveg rétt að Kópavogur seldi okkur hlut sinn í hitaveitunni 1993 og Garðabær 2004 og lækkuðu skuldir sínar eða fjárfestu fyrir vikið, en borgin stendur einfaldlega vel. Spurningin sem við ættum hins vegar að vera að svara ef við ætlum að vera í þessari pólitísku umræðu afsökning hver eru réttu viðbrögðin við kreppunni. Þar sameinuðust við plan í fyrra, en núna Sjálfstæðisflokkurinn bara hlaupinn frá því. Það borgarstjóri lokið við að veita andsvar og svara það borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, það kannski það sem kjarni málsins að Dramb oft falli næst. Einu sinni var SÍS öflugt og kaupfélögin og fleiri og héldu að þau voru ósigrandi. Titanic var líka mjög öflugt og tæknivægt skip. Og þegar að menn vilja ekki horfast í augu við hvernig árangurinn í ár, síðasta ár og síðustu ár, en horfa bara til fortíðar, þá ekki von á góðu. Það að Reykjavík hafi verið sterkt sveitarfélag hér áður fyrr, skiptir máli. En það sem skiptir mestu máli hvernig sveitarfélagið rekið í dag og ég sakna þess að borgarstjóri skuli ekki útskýra það fyrir okkur hér inni og öðrum. Hvernig standa á því að hin sveitarfélögin sem að njóta ekki sömu stærðar hagkvæmni, Kópavogur, Hafnarfjörður og Garðabær, en skila samt afgangi. En sveitarfélagi sem ætti að vera hagkvæmasta Reykjavíkurborg skilar tapi. Þá Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, svarið við síðastnefndu spurningunni blandað. Hafnarfjörður seldi eignir, en sveitarfélögin mörg eiga það sameiginlegt að vegna þess að ríkið kom ekki til móts við þau, þá komu þau ekki inn í vinnumarkaðsaðgerðir, fjölguðu ekki störfum eins og við gerðum, fóru ekki í fjárfestingar eins og skynsamlegt að gera í kreppu og það einmitt lykil málsins. Að við sameinuðumst hér það að auka fjárfestingar, að skera ekki niður í rekstrinum heldur fjölga störfum í vinnumarkaðsátaki til þess að vinna gegn atvinnuleysi, standa með fólkinu sem verður verst úti í kreppunni vegna COVID og það rétt stefna og ég geti spurt á móti. Oddvita Sjálfstæðisflokksins sem stóð með okkur í þessu fyrir ári síðan, af hverju hljópst Sjálfstæðisflokkurinn undan merkjum og ef þetta nú stefna sem að flokkurinn að tala fyrir hér í þessar umræðu, að skera niður í miðri kreppu, að fjárfesta ekki eða hvað, getur oddviti Sjálfstæðisflokksins nefnt einhverja alþjóðastofnun, eitthvað land, einhverja borg sem að telur þetta vera leiðina út úr núverandi ástandi. Ég held ekki, vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn að tala einhvern veginn þvert ofan í þau hagfræðilegu sannindi sem að við höfum lært sem samfélag og heimurinn raunar allur á síðustu kreppum og við erum með græna planinu hér í Reykjavík að gera það sem í okkar valdi stendur til þess að koma fólki til starfa, til þess að koma hjólunum áfram, til þess að halda upp í fjárfestingarstigi, til þess að fólk sé sem styst í atvinnuleysi og stuðla velmögun til langs tíma. Sambandið, Titanic,
horfa til glæstra fortíðar. Sjálfstæðisflokkurinn verður bara að líta í eigin barm með þetta. Læra af sambandinu Titanic og öðrum sem að hafa talið að glæst fortíð sé nóg. Ég held að fólk kaupi einfaldlega ekki í raun þetta tal sem styðst ekki við staðreyndir þegar fjármál borgarinnar annars vegar. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ég held að kjarni málsins sé að okkur greinir bara borgarstjóri algjörlega grundvallar atriði. Hlutverk stjórnmálamanna ekki að fjárfesta í malbyggunastöð á 21. öldinni. Það ekki það að fara í að gera eitthvað sem bruðlað með, eins og við þekkjum mörg dæmi Það að skapa skilyrði fyrir fyrirtækin og fólkið að skapa störf sjálft og það það sem við lagt áherslu á. Við sjáum það að fyrirtæki og stofnanir sem áður voru hérna í Reykjavík eru farnar annað, bæði fyrirtækin og stofnanir, mjög mörg í hin sveitarfélögin sem við vorum að ræða þarna áðan, þar sem sjálfstæðismenn eru við völd. Og við sjáum það að Reykjavíkurborg, hennar eina úrræði til miður hefur verið yfirskuldsetning upp á núna 41 milljarð á síðasta ári viðbót. Auðvitað styðjum við örvunaraðgerðir, en þær voru bara svo litlar. Þetta voru fyrst og fremst kerfisbreytingar, það að segja að það voru verið að stækka kerfið og dýrar fjárfestingar sem ekki líklegt að séu arðbærar. Ég spyr mig líka, nú stendur til að setja 4,5 milljarð í grófarhús, endurbætur á húsi sem ekki ónýtt. Þetta álíka fjárhæð og nýja byggingi við hliðina á Alþingi kostar, nýbygging Alþingis. Eigum við ekki frekar að létta byrðarnar af heimilunum og fyrirtækjunum, frekar en að senda þeim bakreikning fyrir sorpið og aukareikninga fyrir allt sem, eins og þessi meirihluti að gera. Það nefnilega það sem okkur greinir á. Við viljum létta byrðarnar af fólkinu og örva atvinnulífið, þar á atvinnusköpunin að vera en ekki hér í Ráðhúsinu. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita svar andsvar öðru sinni og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég sé að tíminn kominn hérna. Forseti, góða borgarstjórn. Ársreikningur stöðumynd liðins tíma. Með leyfi forseta la película del año pasado, hljómar eitthvað svo skemmtilega á spænsku, en staðreynd. Og í ár eru tilfinningar blendnar, þannig sem við erum ennþá í svipuðu ástandi, við erum ennþá í COVID, við fengum það fréttir í dag að það ekki að gera neina tilslakanir, en við erum samt hér með sól í hjarta og smá bjartsýni í brjósti. Það gott að taka niður grímuna. Við gerðum ráð fyrir því að í þessum ársreikningi þá yrði tap. Okkar áætlun var aldrei að bregðast við með hörðum niðurskurði. Og þar greinir okkur greinilega á með við það sem ég heyriði borgarfulltrúa oddvita Sjálfstæðisflokksins Eyþór Laxdal Arnalds segja hér áðan. Því að við vorum alveg frá upphafi staðráðin í að vaxa úr vandanum. Allar ráðleggingar frá innlendum hagfræðingum sem erlendum stofnunum var að læra af kreppunni í kjölfar hrunsins, bankahrunsins sem við mörg þekkjum mjög vel. Ekki skera niður, heldur styðja við fólk og styðja við fyrirtæki úr vandanum. Áhrif COVID voru margvísleg og því samþykkti borgarráð 2,3 milljarða aukalega í COVID-aðgerðir í gegnum borgarráð í fyrra og það finnst borgarfulltrúa Eyþór Laxdal Arnalds lítið og greinilega ekki nóg. 2,3 milljarðar og ég kem að því seinna. Þetta gerðum við einnig við þetta bætast reglubundnir liðir sem voru gerðir innan kerfisins. Síðastliðið haust við gerð fjárhagsáætlunar endurmátu við allar áætlanir og þessi enduráætlun hún sést skýrt í greinargerð með ársreikning.
Áhrifin mátu við í heild væru rúmlega 15 milljarðar á árinu 2020 sem tengjast faraldrinum með beinum hætti, en rekstrarniðurstaðan var hins vegar fyrir A-hluta neikvæðan 5,8 milljarða sem var aðeins betri en við áætlunum en þó nærri lagi. Og ástæðan fyrir því ég dreg þetta fram og langar að draga þetta aðeins fram er það að hér höfum við innan borgarkerfisins afbragðsteymi, fjárhagsteymi sem er bara mjög gott í að gera áætlanir og á þessum áætlunum höfum við staðið undanfarin ár. Mér langar að þakka þessu teymi fyrir og öllu fjármálasviðinu og fjármálaáætlunarstýringarsviði því að hér fyrir ári síðan þá stóðum við í algjöru óvissu, tókum höndum saman, fórum í sviðsmyndagreiningar og reyndum að meta stöðuna, endurmátum síðan áætlanir við gerð fjárhagsáætlunar og það gekk bara nokkuð vel. Og mér langar að þakka kærlega fyrir það. En talandi fyrir ári síðan, við fórum í miklar aðgerðir. Við stóðum hér saman og samþykktum 13 aðgerðir. Og markmið aðgerðina var að stytta niðursveifluna eins og kostur væri til að verja lífsafkomu. Við vildum að lífskjör allra borgarbúa væru góð og að styðja við endurreisn fyrirtækja og atvinnulífs. Aðgerðirnar náðu til frestunar gjalda, aukins svigrúm fyrir heimili og fyrirtæki og fyrir lækkunar fasteignagjalda á atvinnuhúsnæði. Staða borgarinnar er sterk og því gátum við staðið hér fyrir ári síðan og sagt að við vildum að Reykjavíkurborg myndi verja lífskjör og styðja við atvinnulífið. Aðgerðirnar, sumir finnst þær litlar, okkur finnst þær góðar og þær hafa sannað sig. Frestun gjalda, niðurfelling, lækkun fasteignagjalda, sveigjanleiki innheimtu og gjaldfresti, borgarvaktin stofnuð í velferða- og atvinnumálum, ferðaþjónustan var sérstaklega tekin í fangið á okkur því að þetta er svo atvinnugrein sem fór hvað verst út úr COVID. Við fórum í markaðsátak, við erum ennþá í því að byggja upp borgina okkar fyrir sumarið í sumar. Við viljum hvetja Íslendinga til að ferðast innan borgarinnar í sumar. Við kláruðum ferðamálastefnuna og við erum núna í samtali á höfuðborgarsvæðinu að stofna mögulega saman áfangastaðastofu. Allt er þetta gert til að skapa ferðaþjónustunni góða umgjörð inn í framtíðina. Aðgerðirnar snýru líka að nýsköpun og skapandi greinum, þekkingargreinar fengu góðan stuðning, menningu, listir, íþróttir og viðburðarhald, mistu þar tekjur og fengu fjárhagslegan stuðning frá borginni. Við fórum í markvissar vinnumarkaðsaðgerðir, flýtingu fjárfestinga og viðhald á vegum Reykjavíkurborgar var eflt og fyrirtækja hennar. Og undirbúningu fjárfestingarverkefna var flýtt og átak í uppbyggingu fjölbreytts og hagkvæms húsnæðis. Já, sumum finnst þetta lítið, en þetta eru samt sem áður 2,3 milljarðar, nákvæmlega 2.332.267.000. Og förum aðeins yfir þetta. 30 milljónir fóru í viðspyrnu og aðgerðir sem snýra menninga og listalífi. 80 milljónir fóru í beina erlenda markaðsaðgerðir. 30 milljónir í eflingu íbúðaráða. 50 milljónir fyrir miðborgina. 691 milljóna, tæpar 700 milljónir fóru í vinnumarkaðsaðgerðir. 52 milljónir fóru í stuðning við Tjarnarbíó og Borgarleikhús. 214 milljónir fóru beint inn í skóla og frístundasvið. 309 milljónir fóru inn á velferðarsvið. 135 milljónir fóru til íþróttafélaga. Menningarpottur var aukinn 30 milljónir. Stofnlag til Hörpu var aukið 166 milljónir og 207 í vinnuskólan. Aukin þrif kostuðu tæpar 100 milljónir. Fjárfestingarviðauki var 90 milljónir og ég kem aðeins að því seinna. 2,3 milljarða er Reykjavíkurborg búin að setja í verkefni til að styðja við fólk og fyrirtæki í þessari borg. 2,3 milljarða. Það væri frábært að fá að sjá hvað önnur sveitarfélög hafa gert í hlutfalli við sinn rekstur. Ég bíð mjög spennt eftir að fá að sjá það. En þetta eru miklar aðgerðir, framsæknar og við höfum staðið við þær og við stóðum líka við störfin. Við stóðum vörð störfin. Við tókum meðvitaða ákvörðun að standa með atvinnuástandinu. Það var ekki valkostur í okkar huga að auka atvinnuleysi í borginni með því að segja upp fjölda starfsmanna. Við sem þekkjum rekstur borgarinnar vel vitum það að launakostnaður 60% af rekstrartækjum. Niðurskurður hefði alltaf þýtt uppsóknir. Við þurftum að bæta við fólki í velferðina og einnig við skóla og frístund eins og ég hef komið að. Við vildum líka
bæta við nauðsynlega þjónustu á sama tíma við þurftum að mæta sóttvörnum. Það var aldrei á okkur hik. Við sögðum alltaf, við gerum það sem þarf að gera, við munum alltaf standa með borgarbúum þegar kemur að því að halda uppi eins miklu þjónustustigi og við getum á þessum tímum. Við vorum og erum búin að vera á neyðastigi og við stöndum með borgarbúum og fyrirtækjum í gegnum það. Og já, við fjölguðum starfsmönnum. Það fjölgaði starfsmönnum 348 milli ára í A-hluta. 134 af þeim fóru á skóla frístund og 190 fóru í velferð og við sjáum ekki í eina sekundu eftir því. Því það fór beint í góða þjónustu við borgarbúa. Við fórum í atvinnuátak og vinnumarkaðsaðgerðir með sérstaka áherslu á þá hópa sem færu mögulega illa út úr COVID-ástandinu. Í upphafi árs 2020 voru 3.500 atvinnulausir í Reykjavík. 3.500. Í lok maí árið 2020 voru það 7.000 og í lok árs 8.600. Þetta er engin smá aukning. Auðvitað fara viðvörunarbjöllur af stað. Áttu við að fara líka að segja fólki? Finnst einhverjum það góð hugmynd? Nokkrum greinilega, en sem betur fyrir engum sem ræður, hvorki hér né annars staðar. Fjárhagsaðstoð á þessu ári, bara árið 2021 200 fleiri en voru á sama tíma í mars í fyrra þegar COVID ástandi skellur á okkur. Við brugðumst líka við atvinnuleysi námsmanna með því að fjölga störfum hjá borginni sumarið 2020 600 og alls urðu sumarstörfin hjá okkur 1600 í fyrra. Ekki í eina sekundu sjáum við eftir því. Við vildum verja störfin. Það var einnig samþykkt nú í ár að skapa 200 störf frá fólki sem eru á atvinnuleysisskrá og á fjárhagsaðstoð til þess að halda áfram þessum vinnumarkaðsaðgerðum og við erum enn í því. Vinnumarkaðsaðgerðir hjá borginni voru tæplega 900 milljónir með vinnuskólanum. Og já, við svöruðum ákalli fjármálaráðherra Bjarna Benediktssonar. Já, við gerum það. Við erum kannski bara hundhlýðin fyrir þessa ríkisstjórn, en við brugðumst við ákalli Bjarna Benediktssonar og flýttum fjárfestingum og viðhaldi, bæði á vegum Reykjavíkurborgar og hvöttum fyrirtækin til að gera hið sama. Fjárfestingaviðaukinn okkar var 90 milljónir en einnig farið að undirbúa frekari fjárfestingar á þessu ári og hinu næsta. Og við höfum skýra sýn. Við gerðum fjármálaáætlun til 2030. Við sögðum hvernig við ætlum að stýra fjármálum borgarinnar og erum að fylgja því. Þannig að við sögðum hvað við ætlum að gera og við erum að gera það. Þar lögðum við fram í síðustu fjárhagsáætlun, þessa fjármálaáætlun, við lögðum fram okkar sýn það hvernig við ætlum að komast í gegnum COVID. Við lögðum fram fjármála- og fjárfestingarstefnu til 10 ára. Það hefur ekki verið gert áður. Og með leyfi forseta, þá hljómaði ein setningin svona. Reykjavík ætlar að vinna sig út úr COVID-kreppunni með kraftmiklum grænum vexti, viðspyrnan verður fjármögnun með lántökum, en síðan réttist reksturinn við. Við höfum alltaf verið með opin augum fyrir það nákvæmlega hvernig ástand það sem fyrir framan okkur. Við höldum áfram að gera hagræðingarkröfu þó að sumir skelli skollaðinu við því. Sú hagræðingarkrafa niður á svið og við munum áfram halda því áfram og hún verður endurskoðuð árlega. Við erum með ramma sem segir til hámarksskuldsetningu og hvernig skuldir verða komnar aftur niður og hvenær. Við ætlum að vaxa út úr kófinu með fjárfestingum sem byggja á græna planinu. Við höfum alveg verið skýr með þetta alveg frá byrjun. Það kemur sannarlega að því að opinberi aðilar og þar með talið borgin munu draga úr fjárfestingum og auka hagræðingu. En það verður þegar að orka atvinnulífsins komin á gott skrið og atvinnustig orðið betra. Þá munu seglin verða dregin áfram af almennum vinnumarkaði sem mun bera upp vöxtinn en þangað til munum við hér í borginni undir þessari stjórn standa okkar plikt og gera nákvæmlega það sem við ætluðum okkur að gera. Og forgangsröðunin var alveg skýr. Við höfum sagt og erum að gera að við ætlum að forgangsraða í þágu grænna og samfélagslegra innviða. Við viljum forgangsraða fjárfestingu þannig að þær auki tekjur og stuðli að rekstrarhagræðingu inn í framtíð og það fái það auki vægi. Og við ætlum að forgangsraða í stafrænni umbreytingu sem skilar rekstrarhagræðingu inn í framtíð. Við erum bjartsýn og við erum metnaðarfull.
Fjórðungur þjóðarinnar er nú hálf bólusettur, 15% að auki full bólusett eða með mótefni. Fyrsta flugvélin frá Bandaríkjunum með bólusettum ferðalöngum komin og brátt munu vonandi Bretar og aðrir Evrópuþjóðir koma síður á árinu. Við sjáum mikla eftirspurn eftir frístund í sumar og það segir okkur meðal annars það að Reykvíkingar ætla að vera heima á Íslandi í sumar og ferðast innanlands. Reykjavík mun bjóða upp á sérstakt staycation sem þýðir leitum ekki á langt yfir skammt, njótum lífsins hér í borginni. Þannig að við skorum á alla Íslendinga að nota sér borgarferðir og njóta borgarinnar í sumar. Kæra borgarstjórn, þrátt fyrir að COVID sé ekki lokið og við séum í rauninni ennþá í miðjum jarðhræringum, þá er ég bjartsýn. Ég er bjartsýn á að framundan séu sannarlega krefjandi verkefni sem við höfum séð að hversu megnu við erum og við getum tekist á við. En við gerum það saman, því að góður hlutur gerast best ef við gerum það saman. Takk fyrir. Þá er borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvarræðu borgarfulltrúa og fyrstur er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Takk fyrir forseti, ágæta borgarstjórn, tilheyrendur. Ég tek eftir því að 2,3 milljarðar eru dregnir fram sem COVID-framlag, útgjöld borgarinnar, en það er nú bara 1,2% af útgjöldum borgarinnar í heild, þannig að þó svo að það sé há tala, þá eru bara hinar tölurnar svo miklu hærri. Og 2,3 milljarðar er há tala þegar allt er tekið saman í COVID-pakka, en skuldaaukningin var bara miklu hærri, hún var 41 milljarður á milli ára. Nú eru forseti að vera að slökkva á símanum, trú ég. En ég vil spyrja borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur einfaldlega því, er ekki rétti tímapunkturinn að selja malbikunarstöðina Höfða og gagnaveituna einmitt núna þegar að skuldsetningin er svona svakaleg, einmitt núna þegar að það þarf að rýma svæðið fyrir nýju hverfi uppi á Höfða, einmitt núna þegar að margir eru komnir í samkeppni á fjarskiptamarkaði. Skýrt svar óskast, takk. Þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvarasvar, þá andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk fyrir. Mér langar að þakka borgarfulltrúanum fyrir að reikna fyrir okkur prósentur. Vel gert, erfiður og flókinn reikningur. Varðandi spurningu B-hlutafyrirtækin, þá kemur það svar bara seinna á fundinum. Þá borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara andsvara veita andsvari sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ég vil þakka borgarfulltrúana fyrir áhugavert og skemmtilegt svar. Fyrst að við erum sammála það að 1,2% sé nú bara lítill hluti af 100%, að þá væri gott að vita í hvað hinir milljarðarnir fóru og síðan bíð ég spenntur eftir svörum varðandi hinn málin síðar á fundinum, en við erum nú bara með eina tillögu Höfða, en það er gott að við fáum líka skýrt svar varðandi gagnaveituna. Þá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvari sinni og svara andsvari sinni borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, borgarstjórn, það er spurt í hvað fóru aðrir fjármunir. Það kemur upp í huga minn ljóð eftir Eldjárn sem segir svona, það er svo margt sem vita þarf þegar maður stofnar heimili, svo merkilega geta hlutirnir snúist við á stundinni. Allir þurfa allavega að eiga íbúð fallega og sófast að sitja í og svo, já, ég ætla ekki að fara með þetta, ok. Takk fyrir, ljóðrænt er búið. Þá er borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara andsvari sinni og veiti nú andsvar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, ég þakka Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur fyrir hennar ræðu hér. Það var ágætt og minnt okkur á það að Reykjavíkurborg hefur verið höfð á neyðarstigi síðan í mars á síðasta ári, sem er alveg hreint með ólíkindum að ykkur svokölluð neyðarstjórn Reykjavíkurborgar stjórnir Reykjavíkurborg sem að inniheldur borgarstjóra og sviðsstjóra borgarinnar embættismenn en ekki stjórnað af pólitískum aðilum sem að eru í forsvari fyrir nefndur ráð borgarinnar, og það er hreint með ólíkindum að borgarfulltrúar sem hafa setið sem nefndaformi þar sem tilheyra meirihlutanum hafa sætt sig við þetta. Að mínu mati er Reykjavíkurborg á algjöru neyðarstigi vegna fjármálastöðu borgarinnar og það er kannski vantaði botninn í það hjá
borgarfulltrúanum að lýsa því yfir en þetta ágætt að þetta sé rifjað upp. Varðandi það að borgarfulltrúin telur að viðspyrnan hér í Reykjavík koma næstu árum og það verði á grunni ferðaþjónustunnar og hún fagnar hér að bólusetning sé komið langt og að túristar séu í nánd. Það langar mig til að spyrja borgarfulltrúan hvað veldur þeim viðsnúningi í hennar huga því að hún var í forsvari fyrir skýrslugerð hér fyrir ekki svo mörgum mánuðum sem að leiddi það fram að tap Reykjavíkurborgar af ferðamönnum væru fleiri milljarðar en nú á stóla á þá í efnahagsbata borgarinnar. Hvað breyttist í huga borgarfulltrúans Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur? Það var borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóu Þórhallsdóttir. Forseti, ég sagði ekki að ferðaþjónustan væri eini viðsnúningapunkturinn, alls ekki, bara partur af því. Ég held að stóri viðsnúningapunkturinn okkar sé að við séum öll að vera bólusett og hér getum við farið að koma saman, hvort sem það hefur með ferðaþjónustuna eða aðrar atvinnugreinar að gera. Við höfum stutt vel við ferðaþjónustuna og munum gera það áfram. Hún mikilvæg atvinnugrein fyrir borgina, sannarlega. Hún mikilvæg atvinnugrein fyrir höfuðborgarsvæðið og við sjáum það líka bara hvað við söknum ferðamannina sjálf. Þess vegna ég bjartsýn og með sól í brjósti fyrir komandi vikum og vorum sannarlega til að við fáum að sjá hérna glaðhlakkalega og skemmtilega ferðaþjónustu á fullum sving. En ég sannarlega líka á þeirri skoðun að undir Reykjavíkurborg þarf fjölbreytt atvinnulíf út alla borg og við þurfum að styðja við það allt saman og það höfum við líka sýnt í okkar aðgerðum. Við viljum styðja við allt atvinnulífið. Ég fór yfir það í minni ræðu hvernig við fórum yfir gegnum nýsköpun, hvernig við höfum stutt við þekkingarfyrirtækin og ég held að þar sé ekki síst mikil tækifæri. Það var borgarfulltrúi Þórdís Lóu Þórhallsdóttir lokið við að svara andsvar og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti, borgarfulltrúin Þórdís Lóu Þórhallsdóttir svaraði nú ekki þeirri spurningu hvað breyttist í hennar huga eftir skýrslugerðina sem að leiddi fleiri milljarða að með minnir á bilinu 10 til 13 milljarða tap yfir Reykjavíkurborg og var gefið hér út í skýrslu en nú verið að stóla á það að þeir komi hér til með að koma að endurreisninni, eins og borgarfulltrúin segir ásamt fleiri stoðum, það vill nú þannig til að það nú búið að rekja nokkuð margar höfuðstöðvar ríkisins úr borginni ásamt náttúrulega fyrirtækjum svo við tölum ekki hér í kringum Laugavegssvæðið, þannig að mér hefur nú ekki fundist vera mikil samstaða með atvinnurekstrinum og þessum meirihluta sem að nú situr og ég veit nú ekki hvernig borgarbúar eiga að geta tekið undir það eða samþykkt það en finnst borgarfulltrúanum það ekki súrt í broti þar sem allir tekjupóstar jukust hjá Reykjavíkurborg á milli ára að gatið sé svona mikið og útgjöldin svona gríðarlega há í þessari skuldsettu borg auk þess sem að búið að skuldsetja A og B hluta fyrirtæki yfir 30 milljarða á árinu 2020 eða það árabil sem að þessi ársreikningur næri yfir. Hefur borgarfulltrúin ekki stórkostlegar áhyggjur af fjárhag borgarinnar og þó hún tali hér bata þá þetta kjörtímabil nú rétt að lokum komið og litið á það nú í umræðum þennan ársreikning að það verði allt gott á næsta kjörtímabili sem að þessi meirihluti hefur eins og staðan í dag ekki ennþá yfirráð yfir, þannig að það svolítið skrítið þegar verið að kjafta sig svona inn á næsta kjörtímabil með skuldastöðuna eins og hún Það var borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Þórdís Lóu Þórhallsdóttir. Takk fyrir, mér langar að þakka borgarfulltrúanum fyrir að minna mig einmitt á atvinnulífið og gefa mér tækifæri til þess að svara því ég kom ekki nægilega vel að því í ræðunni minni. Við höfum einmitt átt í mjög miklu og góðu samtali við fulltrúa atvinnulífsins á þessu kjörtímabili. Það samtal hófst með vinnufundum í Höfða þar sem öll hagaðila félög ásamt klasasamfélagi voru boðin í vinnufundi. Við fengum gríðarlega góð og skýr skilaboð frá þeim fundum sem við höfum verið að vinna með síðan. Við höfum nú verið í atvinnustefnu undirbúningi og höfum átt í mjög víðtæku og miklu samráði
við fulltrúa frá atvinnulífinu og einnig höfum við fengið fulltrúa atvinnulífsins inn í samtalinn í borgarráði ásamt fulltrúum verkalýfsins. Allt þetta partur af því að átta okkur á hvað borgin getur gert til þess að mæta atvinnulífinu sem best. Ekki með einhverjum hástöfum og einhverjum miklum yfirlýsingum, heldur fyrst og síðast praktískt hvað getur borgin gert til þess að mæta atvinnulífinu vel. Það viljum við gera, það alveg skýr sýn í okkar huga. Mótun atvinnu- og nýsköpunarstefnu gengur ævintýralega vel og mjög skemmtileg. Við höfum greinilega höfum við átt farsælt samtal undanfarin misseri við atvinnulífið, þannig að við erum að sjá atvinnulífið koma mjög sterkt og öflugt og væga satt spontant inn í atvinnustefnu umgjörðina. Við erum nú búin að vera með 18 vinnufundi og rýnufundi með þvert á klasasamfélagið og atvinnubransan allan. Þannig að allt tal að borgin sé ekki að mæta atvinnulífinu algjörlega á lausu lofti gripið. Við erum búin að vera allt þetta kjörtímabil í stöðugu sambandi sem hefur byggt upp traust á milli okkar, aukið samtal og mun sannarlega þegar við núna klárum atvinnustefnuna seinna á þessu vori og seinna á þessu hausti fyrirgefiði, þá munum við sjá skýra stefnu sem hefur verið mótuð af okkur hér í borginni, bæði úr minnihluta og meirihluta ásamt atvinnulífinu. Og takk fyrir Vigdís að minna mig á þetta því að ég glemdi þessu í ræðinu áðan. Lokið við að svara andsvari öðru sinni og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Virðulegi og heiðvirði forseti, ljómandi ágæta borgarstjórn, huggulegu borgarbúar. Árið 2020 var skrítið ár, undarlegt ár, við upplifðum það öll. Ég man byrjun fyrsta samkomubandsins sem tók gildi 16. mars 2020. Ég sat hér í ráðhúsinu og ræddi við samstarfsfólk hve lengi þetta myndi vara. Fyrstu takmarkanir áttu að vera í örfár vikur. En við hræddumst að þessu gæti verið framlengt. Að þetta gæti varað jafnvel langt fram á vorið 2020, eða jafnvel sumar, hugsa sér. Ekki hefði mig órað fyrir því að í maí 2021, rúmu ári síðar og vel það, værum við enn í sama ástandinu. Ársreikningur Reykjavíkur endurspeglar ástandið, eðlilega. Við völdum að halda sjó og gefa í fjárfestingu til að styðja við að samfélagið myndi sleppa betur frá þessari kreppu en síðustu kreppu. Þess vegna settum við fram græna planið, viðspyrnu áætlun borgarinnar vegna COVID-19. Ársreikningur ársins í árs mun líka endurspegla þetta, það liggur alveg fyrir. En við þurftum líka að bæta ýmsa þjónustu. Það var mikið aukið álag. Starfsfólki okkar hefur staðið sig eins og hetjur. Takk. Takk öll, virkilega. Starfsfólki okkar kraftaverkafólk og það heiður að fá að starfa með ykkur. Stór hluti af græna planinu stafræn bylting borgarinnar. Við erum að ráðast í nútímavæðingu þjónustu á rúmlega þreföldum hraða miðað við fyrri áætlanir. Við erum að fjárfesta í velferð og þjónustu við fólk og spara til lengri tíma. Við erum að innleiða lausnir sem fækka handtökum og skapa verðmætari störf leið og gæði þjónustu eykst. Síðast en ekki síst, það minnkar þetta sóun, fækkar ferðum og þar með sparnaður fyrir umhverfið. Það var áhugavert að hlusta hér á ræðu Eyþórs Arnalds oddvita Sjálfstæðisflokksins. Mér finnst ég að hlusta á sömu ræðina ótal sinnum. Skuldasöfnun kallaðir, óráðsía, áfram malar sama gamla tuggan, sama hvað tautar og raular. Og sama hvernig ársreikningur lítur út í raun, takk ég eftir. Sama hvernig ársreikningur lítur út og svona hefur þetta gengið í mörg ár. Svona þetta alltaf þegar Sjálfstæðisflokkurinn ekki við völd. Og þess vegna hefur fest sig í sessi einhver þreytt og leiðinleg mýta að fjármál Reykjavíkur séu bara alltaf í volli. Svona virkar þetta nú. Þetta lýðræðislegt? Nei. En þetta næstu í fyndið. Þetta væri það ef þetta hefði ekki neikvæð lýðræðislega áhrif á fólki sem trúir þessari möntru. Ég var ein þessa fólks. Ég skal viðurkenna það.
Ég var farin að halda að allt væri bara aðeins í volli, en svo sá ég þessar tölur, laðist yfir þær og varð hissa, steinhissa. Sama gamla mantran. Og svo bendum við í framhaldinu eðlilega á að Reykjavík leggur langmestan hluta í velferð og skóla, að við séum metnaðarfull hvað þetta varðar, að hlutfall fasteignagjalda og íbúðarhúsnæði sé því lægsta ef ekki lægst, að leikskólagjöld í öllum flokkum séu hér lægst, að við séum búin að lækka fasteignagjöld og atvinnuhúsnæði, að flestar verkalýðsíbúðir séu hér byggðar, svo margara almennu leigufélögin eru farin að kvarta. Að flestar félagslegar íbúðir per höfðatölu séu hér að margfalt fleiri en í nágrannsveitarfélögum og svo framvegis og við þekkjum þetta. En nú er COVID og það hefur slatta áhrif á ársreikning. Það er bara þannig og það er í lagi. Hið opinbera á að taka á sig skell til að reyna að hlífa einstaklingum. Það er ábyrgt og skynsamlegt. Við erum þar að auki ekki fyrirtæki, við erum ekki einstaklingur eða heimili, við erum sveitafélag, okkur ber að taka ákvarðanir, þannig að við sinnum sem best okkar hlutverki, þannig að við hjálpum íbúum. Ekki misskilja mig, förum vel með peninga, en sem betur fer höfum við lært af sögunni. Á krepputímum verður hið opinbera að fjárfesta kröftulega. Það er ábyrgðar hluti að borgin og fyrirtæki hennar fari í miklar fjárfestingar til að draga úr efnahagsáfallinu. Með svona kröftugu viðnámi er hægt að vaxa úr vandanum. Hvað annað á hið opinbera að gera þegar kreppir að? Draga saman, segja upp fólki í hrönnum í fjöldauppsögnum, draga úr þjónustu og skerða bætur. Alls ekki. En þetta virðist vera það sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur til málanna að leggja. Þetta er sérstaklega örugglega ekki leiðin þegar kreppa er tímabundin og vegna ytri aðstæðna. Við völdum að gefa í, að viðhalda atvinnustigi og þjónustu. Við völdum að gera allt sem við gætum til að hjálpa Reykvíkingum og Íslandi eins og hægt er í gegnum þetta ástand. Af því við getum það. Við getum það. Þó svo tekjur borgarna dragist saman, þó svo ríkið hafi ekki kosið að koma nægilega til móts við sveitarfélögin, þrátt fyrir að hafa í raun beðið okkur að gefa í. Og við gerðum það. Af því við getum það, en sem komið er. Reykjavík getur það. Við sjáum hins vegar að mörg önnur sveitarfélög eru ekki aðstöðu til þess og eru þeim mörg fyrir að draga saman seglin. Þessu var spáð þegar aukin framlög ríkisins til sveitarfélaga vegna COVID voru hvað mest til umræðu og þetta er að ganga eftir. Einhver sveitarfélagana í kringum okkur skila vissulega plús og þessu skreitir oddviti Sjálfstæðisflokksins Eyþór Arnaldsen með. Vei. En það er auðvitað þannig að það skiptir Sjálfstæðisflokkin meira máli að skila plús. Það er sett í forgang að láta reikningin líta vel út en að sinna fólki. Meira að segja í COVID er það frekar látið ganga fyrir að skila hagnaði en að halda velli og standa vörð fólk. Meira að segja í COVID. Við hefðum getað farið í harðan niðurskurð, við hefðum getað skila plús, við völdum að gera það ekki. En við erum að sjá mun minni halla á okkar ársreikningi en á ríkisstöðu þar sem Sjálfstæðisflokkurinn fer fyrir fjármálaráðuneytinu. Samt stendur Sjálfstæðisflokkurinn hér og fer með sömu gömlu möndruna. Nei, segir Eyþór Arnalds, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Þetta snýst ekkert fólk, þetta er bara óráðsía, fjölgun starfa, hækkun launa, sveigetan, svei og þei, ekkert út af COVID, óráðsía, svei og þei. Sveitarfélögin gera ekkert fyrir fólki, bara ríkið, svei og þei. Okkar skuldir eru betri en ykkar skuldir. Þær eru bleikar og mjúkar og það er góð lykt af þeim. Svei og þei. Sem betur fer erum við í annarri stöðu en í síðustu kreppu, sem við erum enn að súpa seyðið af. Viðhald satt á hakanum og er að kosta miklu meira en það hefði þurft að gera. Verktakar urðu að draga saman sem hafði miklar afleiðingar fyrir uppbyggingu sérmeir með minni framleiðinni verktakafyrirtækja. Þetta er dýrt og vont og sem betur fer erum við ekki komin þangað. Reykjavík skilar tapi, búhú, ekki hinn sveitarfélaginu í kringum okkur, vei. En á kostnað hvers, spyr ég. En á kostnað hvers er það? Við höfum fjölgað störfum, staðið vörðum velferð, staðið vörðum fólk og það hefur kostað. Já, það kostar. Ég er stolt af því að gera það sem þarf að gera á erfiðum tímum og ég er stolt af því að hafa tryggt það með minni þáttöku í þessum meirihluta að Sjálfstæðisflokkurinn kemist ekki til valda hér í Reykjavík til þess eins að setja það í fyrsta forgang að skila plús á kostnað fólksins og samfélagsins í ótrúlega erfiðum efnahagslegum aðstæðum. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi Eyþór Arnalds óskað eftir að veita andsvar við borgarfulltrúans.
Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta var, sérstök ræða. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir talar möntru varðandi skuldahækkunina. Þetta ekki mantra, heldur þetta skjalfest í öllum ársreikningum sem þessi meirihluti hefur komið nálægt. Þar hafa skuldir hækkað, bæði í góðæri og harðæri. Það virðist ekki skipta máli hvort að það sé góðæri eða kreppa. Skuldinar hækka alltaf. Það því ekki mantra, heldur raunveruleiki. Og spurningi mín til borgarfulltrúans bara einfallega þessi. Hvernig stendur á því að þið safnið alltaf skuldum öll árin samkvæmt ársreikningum, ekki möntru? Hinn spurningin varðandi leikskólana. Þegar verið að tala í ræðunni að leikskólagjöld séu lág. Það yfir 700 börn á biðlista í Reykjavík. En miklu betri staða í nágrannasveitarfélögunum. Og spurningin einföld. Hvernig stendur á því? Það var borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar og svara andsvari borgarfulltrúi Dóru Björk Guðjónsdóttir. Forseti, í síðasta hruni þá stóð Reykjavík ekki eins vel, hið opinbera stóð ekki eins vel og það þurfti að draga saman seglin. Var ýmislegt sem sat eftir því hefur þurft að fjárfesta mikið undanfarin ár. Og við erum enn að súpa seiði af síðasta hruni eins og ég sagði, það mjög leiðilegt, vonandi þurfum við ekki súpa lengi seiði af þessu hruni. Varðandi leikskólamálin þá það bara þannig að okkur alltaf að fjölga og það þarf að byggja fleiri leikskóla, við erum að gera það með brúum bilið, við erum að fjölga plássum mörg hundruð í þessum töluðu orðum og erum að gera enn meira núna í haust, þannig að það bara spennandi að sjá hverju það skilar. Það borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og veita það andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það bankahruninu að kenna sem átti sér stað fyrir 12 árum síðan. Svona svör náttúrulega ekki boðleg í borgarstjórn. Við erum hér að tala ársreikning 2020 og borgarfulltrúin að vísa í hrun sem varð fyrir 12 árum síðan. Síðan varð mesta góðæris tímabil lýðveldissögunnar og á þeim tíma safnaði borgarfulltrúin ásamt meðreiðarsveinum skuldum hvern einasta mánuð, hvert einasta ár. En síðan afsökunin sú að börnin fá ekki leikskólapláss vegna þess að fólki fjölgi. Nú það svo að Reykjavíkurborg gerði ráð fyrir fjölgun. Gleymdist þetta þá? Því að þið voruð með áætlun fjölgun íbúa. Hvað gerðist? Gleymdu þið því að fólkinu fylgdu börn? Eða einhver önnur skýring á því að leikskólaplássin séu ekki að vanti 700? Þá lokið að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Mér láðist að sjá það áðan að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir og einnig óska eftir að veita andsvar og ræða borgarfulltrúans og veitum andsvar nú. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það í rauninni alveg sama með hvaða tilþrifum haldin ræða sem þessi, að þá liggja fyrir ákveðnar staðreyndir sem ekki hægt að líta fram hjá. Og það nákvæmlega þær staðreyndir að fólkinu hefur ekki verið sinnt sem skyldi, hvorki þetta kjörtímabil né mörg ár áður. Það ekki bara biðlist á leikskóla, ég vil enn og aftur minna á 956 börn sem bíða eftir þjónustu meðal annars til sálfræðinga. Þannig að þessar ræður sem hafa komið hérna og nú ég í andsvari við borgarfulltrúan Dóru Björk Guðjónsdóttur í rauninni með ólíkindum. Að það skuli virkilega vera hægt að standa þarna í pontu og segja að það sé verið að styðja við fólkið í borginni. Það aldeilis ekki og það alveg sama hversu lítið fróður maður kann að vera ársreikninga yfir höfuð eða tölur, að þá þetta svartur ársreikningur og staða borgarinnar slæm. Og já, ég vil bara segja það, þetta var vel orðað, en ég vil bara snúa aðeins setningunni við, fjármál borgarinnar því miður í voli. Það alveg sama hvernig á það litið og það aldeilis ekki allt út á COVID. Það bara mikið að fjármálastjórnin hér og vandinn var löngu kominn áður en COVID nokkurn tímann skall á. Takk. Það var borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Dóru Björk Guðjónsdóttir. Forseti, mér finnst með ólíkindum hvernig Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúa tekst upp þetta að skamma okkur fyrir að gera ekki nógu mikið fyrir fólk.
og skamma okkur svo líka fyrir að gera svo mikið. Mér finnst alltaf svo merkilegt hvernig þetta fer alltaf saman hjá borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur. Þá borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, hér er verið að líta yfir síðasta ár. Á klukkan að fara í ganga. Hvernig gekk að fá inn fjármagn og hvernig því var deilt og hvernig við skiptum því þannig að henti borgarbúum og mæti þörfum þeirra. Og fyrst er að tekjuöflunarhliðin og skatttekjur er að helsta sem að við rekum borgin á. Fáum inn útsvar frá launafólki og öðrum tekjuhópum, þar með talið öryrkjum. En fjármagnseigendur eru undanskildir greiðslu útsvars, eins og ég hef margoft nefnt hér. Þeir sem hafa tekjur sínar af fjármagni greiða ekki til samfélagsins og þó þeir noti þjónustu samfélagsins eins og aðrir borgarbúar, að þá gilda sérreglur þá. Þetta fólk þarf ekki að greiða og það er óþolandi. Ég er meðvituð að við getum ekki breytt þessu ein og sér, til þess myndi þurfa að koma lög frá Alþingi, en hér í borgarstjórn, þann 3. september 2019, það var samþykkt tillaga hér að skoða þetta mál nánar og tillögunni var vísað til borgarráðs og það var samþykkt að þetta er skoðað hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Það er það sem að tillagan fól í sér og síðan þá hefur þetta gengið voðalega hægt. Það hefur ekkert komið frá þeim, engin umsögn eða minnisblað eða neitt svoleiðis. Og ég spyr hver er staðan á þeirri tillögu, af hverju ganga sumir hlutir mjög hratt en gerist ekkert í öðrum. Þetta var samþykkt hérna september 2019 og núna er komið maí 2021 og ég þreytist ekki á að nefna þetta. Þetta er aldrei oft kveðið og fyrsta verkefni okkar á að vera að laga þetta. Af hverju erum við ekki að rukka ríka fólkið sem hefur tekið sínar af fjármagni, af hverju gildi einhverjar sérreglur og það er stór hluti í samfélaginu núna sem hefur það býsna gott og býr við allt annan veruleika en aðrir borgarbúar. Ég velti jafnvel fyrir mér hvort það sé jafnvel til fólk sem veit ekki aura sinna tal. Við höfum getuna hér til að reyna að koma því á að þessu verður breytt og það miðast ekkert áfram. Það er mjög langt síðan og við sósíalistar lögðum fram þessa tillögu og svo bara heyrist ekkert að frétta. Við erum að vera að ræða hér hvernig við náum tekjum inn og hvernig við deilum þeim og það gengur þá ekki að sumir greiða til samfélagsins og aðrir ekki og það er bara alls ekki hægt. Í gögnum sem að fylgja með ársreikningi þá talaði aðgerðir hins opinbera og að það hafi komið í veg fyrir þann mikla samdrátt í útsvarstekjum sem var gert ráð fyrir. Og þetta skýrist vegna hlutabótaleiðar og úttektar á séreignarsparnaði. Í þessu samhengi finnst mér mikilvægt að taka fram að taka út séreignarsparnað. Það er ekki aðgerð hins opinbera. Það var ekki ríkisstjórnin sem kom með fjármagnið, það var fólki sem gekk á sinn sparnað sem það hafi væntanlega hugsað sér að nýta í eitthvað annað síðar. Ríkið var með þess ekki að koma með pening til fólks í neyð. Þannig ég tel mikilvægt að huga í hvernig hlutinir eru setti fram og þarna var að geta almenning sem að gera það verkum að fólk gat mætt áfalli. Nú að sama skapi þá er talað innheimtu árangur sem heiti eins kaflans í gögnum sem að fylgja með ársreikningi. Hvernig
mælum við árangur? Er það hversu hart er gengið á fólki við að innheimta gjöld? Er árangurum fenginn með því að leggja gjald á fátækt fólk fyrir að geta ekki greitt reikningarna sína? Er árangurum mældur í því hversu harkalegar aðgerðirnar þurfa að vera til þess að hræða fólk til að greiða? Er lög innheimta besta leiðin til þess að ná fram þessu markmiði, til að nálgast borgarbúa sem að geta ekki greitt reikningarna sína? Ég tel að svari við því sé auðvitað nei. Og viljum við ekki mæla árangur þannig að markmið okkar sé að valda borgarbúum sem minnstum skaða. Ég vil ekki ímynda mér hversu mikið álag er á bakvið þau 831 mál sem voru í lög innheimtu í lok árs 2020 og þau 10.808 mál sem voru í milli innheimtu í lok ársins. Og þetta eru samtalsmál fyrir rúman milljarð. Hversu mikið álag borgarbúar, hversu mikið álag ætli sé á borgarbúum sem geta ekki greitt reikninga og álagið sem þau upplifa að fá svona bréf inn lúguna. Þetta er mjög harkalegt. Viðbrögðin við COVID afhjúpa margt. Það afhjúpar ráðandi stéttaskiptingu sem hefur viðgengist í samfélaginu og sem hefur viðgengst hér. Borgaryfirvöld er tilbúin að taka á sig skellinn vegna stöðunnar sem er núna uppi, vegna áfallsins sem gengur yfir samfélagið. En af hverju vildu borgaryfirvöld ekki taka á sig skellinn varðandi fátækt, varðandi húsnæðiskreppuna? Og ég sé þetta ekki öðruvísi en sem svo að borgaryfirvöld eru tilbúin að ganga inn í málið þegar þeir geta samsamað sig við fólkið sem er að ganga í gegnum vandann. Þegar utanaðkomandi vandi er ástæða þess að fólk býr við efnahagslega slæma stöðu, að það sé þá hægt að grípa inn í. En ef fátækt er að ræða, þá er eins og sé því miður ennþá litið á það sem vanda einstaklingsins, að það þurfi bara eitthvað að taka til í honum, svo viðkomandi hætti bara að vera svona fátækur. Hvernig á ég annars að skilja það þegar ég heyri að borgarsjóður ætla að ganga inn í málin, taka á sig skellinn og að staða borgarsjóðs sé góð til að mæta þessu áfalli? Er fátækt ekki áfall sem gengur yfir samfélagið? Er húsnæðiskreppa ekki áfall sem gengur yfir samfélagið? Er langtíma veikindi og ofvinna til að leitast við að eiga fyrir heilbrigðisþjónustu og kannski einu fríi á ári til að kúpla sig út úr amstri hversdagsins ekki áfall sem gengur yfir samfélagið? Á ekki að viðurkenna að þetta er að eiga sér stað beint fyrir framan okkur? Og hvenær ætlum við að taka á okkur skell þeirra sem að bíða eftir að borgin stígi inn í aðstæður sem að þau ráða ekki við, aðstæður sem eru tilkomnar vegna lágra tekna og óöryggis á húsnæðismarkaði. Við heyrum mikið að Reykjavíkurborg ætla að taka á sig skellinn í þessum heimsfaraldri, en að þetta sé áfall. En hvar var Reykjavíkurborg þegar borgarbúar þurftu á því að halda í öll hinskiptin? Af hverju tók hún ekki á sig skellinn þá? Af hverju ekki að taka á sig skellinn gagnvart þeim sem glíma við fátækt í borginni? Af hverju ekki að taka á sig skellinn gagnvart þeim borgarstarfsmönnum í láglaunastörfum sem get ekki látið endan á saman? Og ég tel niðurstöður frá Eflingu eiga hér við sem voru birtar í lok mars og ég ætla að fá að nefna með leyfi forseta til að varpa ljós á stöðuna sem margt fólk er að eiga við. 35% kvenna í Eflingu eiga erfitt eða frekar erfitt með að ná endum saman. 54% félaga hafa neitað sér heilbrigðisþjónustu síðustu 6 mánuði og 26% karla hafa farið í 1 eða ekkert frí á 5 árum. Og þá kem ég að langtímaveikindum. Í gögnum með ársreikningi þá kemur fram með leyfi forseta kostnaður vegna langtímaveikinda hjá skóla- og frístundasviði var talsvert umfram fjárheimildir. Mikilvægt er að finna leiðir til að takast á við mikil útgjöld vegna langtímaveikinda í samvinnu við mannauðs- og starfsþróunarsvið. Tilvitnun lýkur. Langvarandi álag og langtímaveikindi hljóta að tengjast og við vitum að álagið á verkafólki hefur verið gríðarlegt og það hlýtur að brjótast út einhvers staðar.
og við höfum síðan að lið langtíma veikindi ár eftir ár. Það var stigið mikilvægt skref í nýlegum kjarasamningum, en það þarf að halda áfram að taka skrefin gegn ójöfnuði. Það þarf meira til, það þarf að skoða húsnæðismálin í samhengi við stöðu starfsfólks með lágar tekjur og þetta viðvarandi álag og svo kemur COVID ofan í það. Nú það er erfitt að heyra að borgin ætli að taka á sig skellinn, nú séu erfiðir tímar og svo á sama tíma er ekki hægt að lækka leigu eða koma til móts við leigjendur hjá félagsbústöðum af því að leigjendur hjá félagsbústöðum sé ekki að verða fyrir tekjufalli. Það er tekjufall þegar að tekjurnar þurfa að duga fyrir meiri hlutum en áður fyrr. Þá þurfa tekjurnar einhvern veginn að ná yfir fleiri þætti. Það þarf að vera meðvitund þetta. Það þarf að skoða allt þetta, það er ekki alltaf að segja einhvern veginn svona já, tekjur hjá leigjendum hafa ekkert breyst í COVID, þannig að það þarf ekkert að skoða þetta. Þetta er bara eins tekjur, þannig að við þurfum einhvern veginn ekki að ganga inn í þetta. Það er rosalega erfitt að þurfum einhvern veginn að greiða fleiri hluti í gegnum þennan heimsfaraldur og mæta ekki síðan sveigjanleika hjá félagsbústöðum. Ég vildi aðeins nefna og spyrja varðandi rekstrartekjur félagsbústaða sem að hækka 2020 og þær eru væntanlega hækka eftir því sem að fleiri leigjendur koma út frá stækkun eignasafnsins og svo er leigan náttúrulega vísitölutengt en stór hluti leigjenda eru með tekjur sem eru ekki tengdar þessum svona vísitölutengingum, þannig að þetta fer ekki alveg saman. Þetta er eitthvað sem við þurfum að ræða hér í þessari umræðu. Borgarbúar sem heyra að það sé nú til fjármagn, borgin ætla að mæta þeim, borgin ætla að styðja við bakið á þeim. Það er hægt að lækka skatta á atvinnulíf, því eigendur eigi ekki pening til að greiða gjöld. Það er verið að verja fjármunum í alls konar úrbætur sem talað að muni styrkja borgina í gegnum og út úr COVID. Borgin verði markaðsvædd til að laða fólk hér að leið og færi gefist á og aldrei hafi svona miklum fjármunum verið varið í slíka markaðssetningu. Ekkert að því að auglýsa borgina en grunnstoðirnar verða að vera í lagi áður en að við gerum aðra hluti. Ég veit ekki hversu oft ég hef heyrt talað að Reykjavíkurborg muni taka á sig skellinn. Hún sé fjárhagslega sterk. En af hverju vildi borgin ekki taka á sig skellinn í þeim áföllum sem að hafa dunið á fólk hvað eftir annað? Er það ekki þess virði að taka lán fyrir áföllin sem fólk upplifir á þessum villta húsnæðismarkaði? Áföllin sem að fátækt fólk er að upplifa, sem vinnandi fólk er að upplifa, sem getur ekki leyft sér hluti, sem kemst ekki til tannlæknis og þarf að neita sér heilbrigðisþjónustu. Þegar fólk þarf að velja á milli þess að greiða húsnæðiskostnaði að setja heilsuna í annað sæti. Ætlum við ekki að taka okkur skellinn þar eða líta borgaryfirvöld svo á að sé bara fólkinu að kenna að þau séu á þessum stað. Að þau hafa að vera duglegri að safna, duglegri að spara. Hvernig er Reykjavíkurborg að taka á sig skellinn þegar ekki er hægt að skoða launaþróun borgarfulltrúa, launaþróun forstjóra sem starfa hjá fyrirtækjum í eigu borgarinnar? Það talað við séum öll í þessu saman en sennilega besta myndlíkingin sem ég hef heyrt er að við erum öll í sama sjónum en ekki öll í sama bátnum. Nú man ég ekki töluna en voru ekki laun forstjóra að hækka lágmarkslaun eða eitthvað svipað. Nú veit ég ekki hvort það var 2020 eða 2021 þannig að það var kannski ekki heim í þessari umræðu en það á heim í þessari umræðu þegar við erum að tala hvernig við að skipta fjármunum borgarinnar og hvernig við höfum afskipti af fyrirtækjum í eigu borgarinnar. Talandi að taka á sig skell til að huga að velferð borgarbúa. Af hverju er það ásættanlegt að vera með biðlista eftir húsnæði hjá borginni? Ég held við séum öll sammála að húsnæði sé grunnforsenda velferðar, þannig ég veit ekki hvar velferðin er fólkin í því þegar að fólk og barnafjölskyldur er að bíða eftir húsnæði í 3 ár þegar að það er biðlisti eftir félagslegu húsnæði þar sem að nú eru 466 á bið
Það er biðlisti eftir húsnæði fyrir fatlað fólk og í apríl voru þar 134 á bið. Það er biðlisti fyrir húsnæði fyrir heimilislausa einstaklinga og í apríl voru 70 á bið. Það er biðlisti fyrir þjónustuíbúðir fyrir aldraða, þar voru 128 á bið. Nú svo er annar biðlisti fyrir einstaklingar sem eru að bíða eftir milliflutningi hjá félagsbústöðum og þar hafa leigjendur lýst því yfir að þeim líði eins og þau séu að keppast við fólk sem að bíða eftir húsnæði hjá borginni og eru jafnvel ennþá verið í stöðu en þau, en á sama tíma hentar húsnæði þeim ekki. Þannig að þið sjáu hvað þetta er erfitt fyrir fólk og ætlum við ekki að taka skellinn þarna. Af hverju er ekki þess virði að taka skellinn þar? Er það ekki áfall sem við erum að ganga inn í? Er það eitthvað öðruvísi? Er það eitthvað ekki eins alvarlegt? Ég vildi spyrja út í byggingaréttargjaldið. Það var gert ráð fyrir því að tekjur af byggingaréttargjaldi yrðu hærri en það sem með við niðurstöðu og ég vildi þá spyrja hvort að þetta sé bara áætlun, hvort að hún hafi þá bara endað svona eða hvort að inn í þessu sé eitthvað sem að eigi síðan eftir að koma inn en aðilar hafi þá fengið frest til að greiða og fá slíkt þá sett fram eftir í hvaða aðila er að ræða og þær upphæðir sem er að ræða. Nú varðandi byggingaréttargjaldið og uppbyggingu, þetta sýnir bara fram á að við getum ekki verið að treysta á að utanaðkomandi aðilar sé að byggja upp húsnæði hér í borginni. Það er talað um að þarna á krepputímum að þá haldi aðilar að sér. Þetta sýnir bara fram á að við verðum að byggja. Þörfin er mikil og á krepputímum þá þarf hið opinbera að byggja. Það væri líka gott að fá fram hversu miklar þær hækkanir hafa verið árið 2020 hjá leigjendum félagsbústaða varðandi vísitöluhækkun til þess að geta þá borið það saman varðandi í rauninni hvernig tekjur leigjenda í félagsbústöðum hafa verið en við vitum að stór hluti eru öryrkjar sem eru náttúrulega ekki að fá svona hækkanir í takt við þessar almennu vísitöluhækkanir sem eru að eiga sér stað. Þannig að hvaða áföll er Reykjavíkurborg til að ganga inn í? Það er stóra spurningin. Það var borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sinni og hefur borgarstjóri óskað eftir að veita andsvar í ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúanum fyrir ágæta ræðu. Ég ætla að halda því fram að borgin stendur betur að stuðningi við fátækt fólk, betur að stuðningi við húsnæðislausa, betur að uppbyggingu félagslegs húsnæðis, betur að uppbyggingu í samstarfi við verkalýðshreyfinguna, betur að uppbyggingu í samstarfi við stúdenta, betur að uppbyggingu í samstarfi við félög aldraðra, betri að uppbygginga fjölbreyttara húsnæðismarkaður heldur en nokkurt annað sveitarfélag og síðustu ár líklega á stærri skala heldur en nokkuð tíman fyrr í sögunni. Það þýðir auðvitað ekki að umræðan ekki að halda áfram eða að það megi ekki betur gera, en það er nákvæmlega það sem við erum að gera. Það er þess vegna sem við erum með 70 milljarða í húsnæðismál á 5 ára áætlun. Þetta er ástæðan fyrir því að biðlistar eftir félagslegu húsnæði hafa helmingast frá upphafi þessa kjörtímabils. Frá vorinu 2018 með við Velstatt og mánaðarlega tölu sem ég var að fletta upp hér, þá núna
hefur biðlista eftir félagslegu húsnæði og ég held að þar séu milliflutninga meðtaldir farið úr 940 í 450 eitthvað slíkt, komið undir 500. Þannig að það saxast á þetta og það skiptir máli að núna að koma inn fjöldi íbúða á vegum Bjargs og svo framvegis. En varðandi einstakar spurningar, varðandi byggingarréttargjöld og svona, þá skal ég glaður taka það saman. Það verður gott að fá þetta skriflegt þannig að svörin geti verið sem nákvæmust. Þá borgarstjóri lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti borgarstjórn, þetta hefur skánað, þetta var miklu verra en eftir stendur samt staðreyndin að þetta mjög slæmt hjá mjög mörgum eins og þessar tölur inn á tölfræði við Reykjavíkurborgar eru og við gætum verið að saxa þessar tölur miklu hraðar. Það er það sem ég að benda á að það ekki hægt að bíða eftir í þessar til dæmis bíða bara eftir í að verkalýðshreyfingin gangi inn í að við göngum inn í líka með stærri skrefum til þess að fólk þurfi ekki að vera að bíða til lengdar af því það ennþá margt fólk sem að bíða þarna eins og við sjáum með tölurnar inn á Velstad. Þannig að mér er mikilvægt. Þá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að svara andsvar og veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgin að gera sitt, annars vegar í gegnum félagsbústaði með fjölgun íbúða en líka með stuðningi í gegnum húsnæðisbætur og sérstakar húsnæðisbætur til þeirra sem eru á almennum markaði. Verkalýðshreyfingin kemur síðan inn með Bjarg og að byggja fyrir tekjuhópar sem ekki falla undir okkar viðmið, en næsti hópur við og raunar auk Bjargs núna að huga stofnun félagsins Blær sem á að koma til móts við næsta tekjuhóp þar fyrir ofan. Stúdentar eru síðan að sinna námsfólki og félög sem byggja fyrir aldraða þeim aldurshópi og þannig held ég að þessi farsælt að vinna með reynslumiklum, metnaðarfullum, óhagnaðardrifnum félögum sem þekkja vel til sinna félagsmanna eða markhópa og ég held að það hafi verið gæfuskref að borgin hafi einbeitt sér að fjölga félagslegu húsnæði, ekki bara í stökum húsum eða öll á sama stað, heldur inn í öðrum verkefnum með þessum samningum sem við höfum verið að gera við ótal aðila. Og það hefur verið mjög gaman að heyra reynslu félagsbústaða af því að fylgja þessum samningum eftir og fá í raun nýjar og mjög góðar íbúðir mjög víða í þessari miklu uppbyggingu sem í borginni og það ákvæði í þessum samningum að þær eiga ekki að skera sig úr öðrum íbúðum. Þannig að þarna tryggjum við í raun blöndun, félagslega blöndun í allri borginni á öllum stöðum og ég held að þetta sé mjög farsælt. En eins og ég minni á og segi að þá erum við með áform að þetta haldi áfram. Í umræðinu hér í dag hins vegar líka verið að gagnrýna okkur fyrir að taka lán fyrir þessum íbúðum til að koma til móts við fólk. Þannig að mér finnst bara mikilvægt að draga það fram að við erum stolt af þessu og megum vera stolt af þessu. Þá borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, borgarbúar, miðað við núverandi stefnu þá finnst mér ekki ganga nógu hratt og hef áhyggjur af því þá hvenær þessi 466 sem þá að bíða eftir félagslegu húsnæði muni fá úthlutað félagslegri leiguíbúð og hef áhyggjur af þeim aðstæðum sem þau eru í núna meðan að biðinni stendur. Þannig að hvenær getum við séð fyrir endan á þessum biðlista 466? Þá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég ætla að styðjast við örlítið við skýrslu ytri endurskoðanda borgarinnar því að þeir hafa yfirfarið ársreikninginn og kvittað undir hann. Það er nefnilega að koma mjög skýrar áherslur í ljós í honum samandregið
Ég ætla að byrja hér á orðum borgarstjóra þegar hann upplýst það hér fyrir á fundinum að tekjur hafi dregið saman. Það er alrangt því að hér á þessari mynd má sjá að útsvar hækkaði 3% á milli ára, fasteignaskattar hækkuðu 4% á milli ára, framlög jöfnunarsjóðs sveitarfélaga jókst 500 milljónir á milli ára eða 7% og meira að segja jukust sértekjur sviða 1%. Þannig að allir tekjustofnar voru á leiðinu upp en það sem að gerðist í rekstrinum árið 2020 það var það að útgjöld fóru úr böndunum eins og oft áður. Borgarstjóri taldi að það væri vegna tekjusamdráttar sem þetta gat myndað sem að við stöndum nú fyrir rekstrarhalli upp á 5,8 milljarða. Það er því einfaldlega rangt, virðulegi forseti, en ykkurs misskilnings virðist gæta því að þegar borgarráðsfundi lauk hér í síðustu viku þar sem að ársreikningur var kynntur bæði í Kauphöll og fyrir almenningi, þá fór fréttatilkynning hér út frá Reykjavíkurborg að tekjusamdráttur hafi orðið, tekjufall. Og það var einfaldlega rangt og þurfti því að leiðrétta það því að allir póstar eru hér á uppleið. Það er eitt sem ég finnst vanta í skýringar Reykjavíkurborgar varðandi ársreikning 2020. Það er sú staðreynd að meðal annars að útsvar hækki svo mikið, ástæða þess er úttekt séreignarsparnaðar. Sveitarfélögin eru að fá miklar tekjur inn þegar aðilar sjá sig knúna til að ganga á sinn séreignarsparnað, kannski vegna tekjumissis á síðasta ári og fyrstu 15% af þeim skattgreiðslum sem að koma úttektinni renna til sveitarfélagana og Reykjavíkurborg hefur notið ríkulega góðs af því. Mér hefði fundist að það hefði mátt flagga þessu því þetta er staðreynd, en þetta er svona hálf óopinbert leyndarmál en þetta er meðal annars ástæða þess að sveitarfélögin eru að halda við í útsvarinu og jafnvel auka það því að jafnframt kom fram í máli borgarstjóra að það hefði orðið fall í fjölda starfandi 5% á síðasta ári og þá erum við að sjálfsögðu að tala almenna markaðinn því eins og við vitum sem ég fer hér yfir og eftir að stöðugildum fjölgaði mjög hjá borginni. Þannig að þetta er nú kannski, virðulegi forseti, ekki alveg verið að ræða réttar hluti eða réttar áherslur og þetta er svona, ég er ekkert að segja þetta séu blekkingar en þetta er svona verið að segja sannleikann kannski á annan hátt. Það er nefnilega líka svo að þegar borgarstjóri er að bera Reykjavíkurborg saman við önnur sveitarfélög og meirihlutinn hefur líka orðið uppvís það, þá er alltaf talað eingöngu A-hlutann og A-hlutinn er borgarsjóður eins og við vitum, segir þetta til upplýsingar fyrir þá sem eru hér að horfa á fundinn en ekki samstöðun í heild. Og í því liggur alltaf þessi skoðanaágreiningur, þessi túlkunarágreiningur milli mín og borgarstjóra. Það er alveg ljóst að borgarsjóður, A-hlutinn, ber ábyrgð á öllum sínum dótturfélögum. Þess vegna verður að taka samstöðuna með í þessa umfjöllun alltaf. Vegna þess að eins og hefur komið fram á síðasta ári, bæði með Sorpu og Strætó, þá hefur eigandinn Reykjavíkurborg ásamt hinu sveitarfélögunum eftir hlutfalli eignarhaldsins þurft að koma þeim til bjargar sem þýðir skilyrðislaus ábyrgð Reykjavíkurborgar á sínum dótturfélögum. Þess vegna ber A-hlutinn Reykjavíkurborg, borgarsjóður, ábyrgð á öllum skuldum B-hluta fyrirtækjanna. Þess er það mikill ábyrgðar hluti að sitja í stjórnum B-hluta fyrirtækjana, tölunum Orkuveitu Reykjavíkur sem dæmi eins og oddviti sjálfstæðismanna Eyþór Laxdal Arnalds fór hér yfir,
ef að uppgjörsreglur Orkuveitu Reykjavíkur samstæðunar, ef að þær væru gerðar réttar, þá munar hér 100 milljörðum. 100 milljarða froða sem komin inn í bókhald Reykjavíkurborgar, auk tæplega 60 milljarða froðu í gegnum félagsbústaði, þá sjáum við öll að borgin er gjaldþrota. Ef að það á að reka Reykjavíkurborg áfram á bókhaldstryggsum, þá er alveg ljóst að það þarf að grípa í taumana og gera sveitarstjórnarráðuneytinu viðvart, að vísu búið að gera ráðuneytinu viðvart varðandi félagsbústaði. Það kom hér út mjög afgerandi álit númer 1/2020 frá úrskurðarnefnd fjármál sveitarfélagana, þar sem að það var dregið í efa og það raunverulega kom í ljós að ekki mætti færa félagsbústaði á gangvirði inn í samstæðuna eins og nú hefur verið gert. En skyndilega 16. mars það minnir, þá birtist auglýsing á vef ráðuneytisins, sveitarstjórnarráðuneytisins, að það væri svo mikið lagatúlkun þetta atriði að það ætti að líta fram hjá því. Og þess vegna er ársreikningur hér svona lagður fyrir okkur í borgarstjórn eins og það liggur fyrir, vegna þess að sveitarstjórnarráðuneytið hefur gripið frammi fyrir hendurnar á sjálfstæðri úrskurðarnefnd. Virðulegi forseti, ég hef aldrei heyrt annað eins. Með einfaldri yfirlýsingu þá er það bara gert. Og farið að tala það að það þurfi jafnvel lagabreytingu til og hvenær kemur þá sú lagabreyting. Hvort er það borgarstjóri, meirihlutinn og Reykjavíkurborg eða Alþingi sem setur lög? Hvort er það borgarstjóri, meirihlutinn eða ríkisstjórnin sem að setur reglugerðir? Því að þetta er ekki eina tilfellið, forseti, þar sem að ríkið gefur eftir gagnvart borginni, því skyndilega var endurnýjuð reglugerð uppgjörsaðferðir Reykjavíkurborgar og það sem að ég kalla Reykjavíkurákvæðið, að orkufyrirtæki séu undan þegin samstæðu reikningsskilum eins og Orkuveita Reykjavíkur var allt í einu framlengt til ársins 2025. Það átti að renna út 2022. Og við vitum líka varðandi það sem gerðist hér vegna COVID, að skuldaviðmiðar hlutfallið það var framlengt og fallið frá því til 2025. Ég var formaður fjárlaganefndar þegar ný lög opinber fjármál voru sett og það var alveg skýrt í allri þeirri vinnu sem tók 3 ár að frá þeim fjárhaldsreglum sem í lögunum má finna skildi aldrei vikið nema ef það væri meiri háttar aðstæður í samfélaginu til staðar, eins og eldgos eða eitthvað slíkt. En COVID ástandið var metið á þann hátt að það var ekki gefin undanþága bara í 1 ár eða 2 ár, nei það var gefin undanþága frá lögunum til 2025. Þar með þetta bara farið og þar með bara ganga allir á lagið. En borgarstjóri sló hér líka upp samanburði á milli sveitarfélaga hvað borgarsjóður stæði vel miðað við hins sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og í lokin kom með samanburð við ríkið. Ég tek aftur fram að þar hann einungis með borgarsjóðinni en ekki alla samstæðuna sem borgarsjóður ber ábyrgð á. Alla samstæðuna sem skuldar nú samkvæmt nýjustu tölum, milli 370 og 380 milljarða. A-hlutin skuldar af því 124 milljarða. Þetta er rangur samanburður því að mitt ár í fyrra þá gerði ég athugun á því að þegar fjármálaráðherra steig fram og talaði að þegar væri búið að skuldsetja ríkissjóð fyrir 500 milljarða að þá myndi hver 4 manna fjölskylda í landinu skulda 5,35 milljónir. En mitt ár í fyrra þegar samstæðan var öll reiknuð saman, samstæðan Reykjavíkurborg og deilt niður á íbúafjölda í Reykjavík þá skuldaði hver 4 manna fjölskylda
í Reykjavík 10,4 milljónir. Eða tæplega helmingi meira heldur en hver 4 manna fjölskylda skuldaði hjá ríkinu. Nú hefur heldur betur bæst við skuldirnar því að þegar ég gerði þessa útreikningu mitt síðasta ár þá voru skuldir A-hlutans 116 milljarðar en eru nú 124 milljarðar og það er athyglisvert, virðulegi forseti, að í árslok 2019 þá skuldaði A-hlutinn 112 milljarða en skuldar samkvæmt ársreikningi 2020 í árslok 124 milljarða sem að eins og oft hefur verið bent á hér í þessum sal að það er skuldsetning hjá borgarsjóði upp á 1 milljarð á mánuði. Þetta eru sláandi tölur, þetta er alveg í stíl við útkomuna sem finna má í þessum ársreikningi. Þess bara geta þegar ég geri þennan samanburð milli 4 manna fjölskyldu, skulda 4 manna fjölskyldu 1 ár í fyrra, þá reiknaði ég samstæðuna bara með 340 milljarða í skuld, en eins og ég sagði áðan nú er þetta að færast óðum nær 400 milljarða skuldagatinu. Talandi um Orkuveituna og ábyrgð borgarsjóðs á sínum dótturfélögum, þá vitum við alveg hvað gerðist hér í bankahruninu þegar Orkuveita Reykjavíkur fór á hausinn. Þá gekkst borgin í ábyrgðir fyrir Orkuveituna sem sannar enn á ný að Reykjavíkurborg er í ábyrgðir, ber ábyrgðir fyrir sín dótturfélög og sú krísa var leyst með því að láta neytendur vatns og rafmagns og þeirra þjónustu sem að Orkuveita Reykjavíkur selur greiða upp tapið og gjaldskrár hér voru hækkaðar upp úr öllu valdi og hafa ekki verið lækkaðar þó að hagur Orkuveitunar hefur vænkast. Þá er jafnan gripið til þess að Orkuveitan hafi víst lækkað gjöld og það hefur verið vatnsgjaldið, það er rangt. Orkuveitan ætlaði sér ekki að lækka vatnsgjaldið, heldur kom úrskurður frá sveitarstjórnarráðuneytinu sem að var á þá leið að Orkuveitunum væri óheimilt að innheimta oftekið vatnsgjald. Þetta var að með minnir árinu 2013. En það sem gerist núna á árinu 2020 og kemur fram hér í þessum ársreikningi, það er það að Orkuveita Reykjavíkur greiðir þetta eigandalán upp. Það er ágætt per se, en meðal annars til þess að hafa getu til þess að greiða upp eigandalánið og þar að auki að greiða út arð inn í borgarsjóð, þá tók Orkuveitan lán. Og ég spurðist hér fyrir þetta hér á fundi og endurskoðendur eru sammála það að þetta eru ekki góðir stjórnunarhættir. Enda hvernig í ósköpunum á það að vera skynsamlegt að taka lán að B-hluta fyrirtæki borgarinnar, Orkuveita Reykjavíkur, skuldsetji sig til þess að greiða arð inn í borgarsjóð. Skuldsettan arð. Svona er bókhaldið hjá Reykjavíkurborg, virðulegi forseti. Og það er sorglegt. En hér ætla ég að fara næst á glæruna hér á eftir og tala hér byggingarréttinn sem að hér er að finna. Varðandi tekjurnar, þá meira að segja var sala byggingarréttar, hún var yfir sölu byggingarréttar frá því árinu áður, þannig að meira að segja var tekjuaukning þar líka. En hér á blaðsíðu 8 í skýrslu ytri endurskoðanda kemur fram að það eigi að vera varúðarniðurfærsla til lækkunar á bókfærðu virði upp á 5,9 milljarða vegna óvissu fjármögnun nokkurra verkefna sem er búið að úthluta byggingarrétt til. Þannig að þetta höfum við séð í umræðu uppbyggingu íbúða hér í Reykjavík. Það var verið að birta það í morgun á Facebook síðu. Það var alltaf metár í sölu nýrra íbúða, í uppbyggingu nýrra íbúða hverju ári en það stæði á efndunum og þetta er vegna þess að það er
Íbúðirnar eru hafðar í glærum og þær komast ekki til framkvæmda. Og þarna kemur mismunurinn leið og það komið vilyrði fyrir lóðaúthlutun, þá kemur meirihluti fram með það eins og það séu orðnar fullbúnar íbúðir. En þarna varúðarfærsla í kaflanum langtímakröfur sem upp á heila 6 milljarða sem varúðarfærsla. Og eins og ég fór yfir hér í andsvari við borgarstjóra áðan sem hann ætlar að útvega þær upplýsingar fyrir aðra umræðu, að ég undrast að það sé ekki líka varúðarfærsla vegna lögmæti innviðagjalda sem að bíða nú úrlausnar hjá dómstólum. Ég vil meina það að innviðagjöldin séu ólögleg því að þetta innheimt sem gjöld en ekki skattur, því að munurinn á skatti og gjöldum það að skatturinn rennur í opinbert sveitarfélag eða ríkissjóð til hins opinbera og svo getur sveitarfélag eða ríkið ráðstafað því að vild, forgangsraða því fyrst ætti að vera í lögbundnu verkefni, en þegar verið að tala gjöld og innviðagjöld og hvaða gjöld sem að þá þarf að koma gaggjald á móti. Þannig að það mikill munur á sköttum og gjöldum. En ég veit að varnir Reykjavíkurborgar í þessu dómsmáli var það að þetta væri skattur en ekki gjald, en út af hverju hét þetta þá ekki upphaflega innviðaskattur. En þetta leysist fyrir dómstólum. Varðandi svo framhaldið hér á glæru 13, þá það hér, býtum við, helstu, nei, þetta hér, forseti, sérðu hvaða númer þarna á glærunni, þetta 9? Já, 10, 11, 12, 13, hérna kemur rekstrarreikningur A-hluta, þá kemur það í ljós að rekstrarhallinn af A-hlutanum var 5,8 milljarðar á árinu, en hann var tæplega 1,5 milljarðar í afgang árið áður. Nú, það sem að líka athyglisvert sem að ég ætlaði að fara yfir, að laun og launatengd gjöld, þau jukust 12% á milli ára. Og meðalfjöldi stöðugilda jókst 5% á milli ára. Á meðan hér í Reykjavík á almenna markaðunum mistu 5% atvinnu sína, þá jókst starfsmannafjöldi Reykjavíkur 5% í miðju COVID. Og það var rætt það fyrir helgi að þetta var hátt í 400 manns. Og mér reiknast þá til, virðulegi forseti, að það sem af þessu kjörtímabili, að þá hafi starfsmönnum Reykjavíkurborgar fjölgað allt að 950 manns, sem gríðarleg aukning. Og vita borgarfulltrúar hvað það í prósentu talið sá starfsmannafjöldi sem þá komin hjá Reykjavíkurborg. Þessi starfsmannafjöldi orðin 20% af vinnuafli borgarinnar sem hér búa. Og það nú ekkert smávegis. Og þetta það sem að við viljum? Að allir séu hér opinberir starfsmenn eða starfsmenn borgarinnar talandi hér einhverja viðspyrnu í atvinnulífinu eins og oddviti Viðreisnar var að tala hér að Reykjavíkurborg vildi gera eitthvað fyrir atvinnulífið. Þetta merki það að atvinnulífið að hörfa út úr borginni. Hér ekki nægilega mörg störf á almenna vinnumarkaðnum. Þetta þýðir það. Enda hafa ríkisstofnanir og fleiri stórir aðilar í einkageiranum flúið borgina. En virðulegi forseti, nú tími minn á þrotum og óska ég því eftir að fá að komast aftur á mælendaskrá til þess að geta lokið ræðu minni hér við fyrri umræðu. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og hefur borgarstjóri óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hef nú lært það að það gengur
ofta ekki tímans vegna að eltast við allt í máli borgarfulltrúans, en ég get ekki orða bundist yfir fullkomlega óábyrgum málflutningi varðandi uppgjör og uppgjörsreglur, reikningsskil og þau álit sem að gefin hafa verið út, og úr þeim málum hefur verið unnið og leyst á traustvekjandi hátt af endurskoðunarnefnd og endurskoðendum, en reikningsskilin breytast ekki í takt við niðurstöður sem fyrir liggja. Í öðru lagi var allt sem að borgarfulltrúinn sagði vanda Orkuveitunnar og planið svokallaða sem að kom Orkuveitinu út úr vanda sínum á haus. Planið var umfangsmikið og gott, skilaði sínum árangri. Það er ekki rétt að í tengslum við það hafi borgin gengist í auknar skuldbindingar. Þær voru fyrir hendi og hafa fyrir lækkandi á undanförnum árum. Hins vegar lánaði borgarsjóður Orkuveitunni tæpa 12 milljarða í björgunarlán sem nú er verið að endurgreiða, en það voru margþættar aðgerðir sem komu Orkuveitunni fyrir vind. Arðgreiðslur eru innan allra settra marka hjá Orkuveitunni og eiginfjárstaða Orkuveitunnar er það sterk að hún leyfir það og vel það. Það er algjörlega út í hött að halda því fram að það séu einhverjar undarlegar uppgjörsreglur varðandi Orkuveituna eða félagið sé í raun gjaldþrota og algjörlega óábyrgt að halda því fram og út í loftið. Eins er það algjörlega út í hött að í dómsmálum vegna þátttöku verktaka í innviðakostnaði hafi borgin sagt að þar var skattaræða, þvert á móti þá eru þetta einkaréttarlegir samningar og máli vannst á því. Þá er borgarstjóri lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti, þetta var nú ansi málefnalegt andsvar. Hvað er það annað en að A-hlutin gangi í auknar skuldbindingar þegar borgarsjóður lánar Orkuveitu Reykjavíkur 12 milljarða eftir bankahrunið? Er það ekki að ganga í auknar skuldbindingar? Ég veit nú ekki hver stendur á haus hér í þessari umræðu, borgarstjóri eða ég. Hann sakar mig dylgjur og kemur svo hér með alveg hreint ótrúlega túlkun á því hvað lántaka raunverulega þýðir og að lántaka hjá dótturfélagi sé ekki auknar, frá móðurfélagi sé ekki auknar skuldbindingar. Virðulegi forseti, ég átta mig ekki alveg á því hvað borgarstjóri er að fara, enda líka annað, ég átta mig ekki á hvað borgarstjóri er að fara. Ég sagði aldrei að Orkuveita Reykjavík væri gjaldþrota núna. Ég sagði það alls ekki. Ég sagði það að borgarsjóður bæri samt ábyrgð á öllum skuldum Orkuveitunnar ef til uppgjörs kæmi eins og hinna dótturfélagana. Og það er bara ekkert nýtt og það er þannig hjá félögum á almennum markaði líka. Það er að segja að það er ekki EHF. Þannig að ég vil nú biðja borgarstjóra að róa sig í þessari umræðu varðandi þetta. En það vita það allir sem vilja vita að þetta 12 milljarða lán borgarsjóðs til Orkuveitu Reykjavíkur á sínu tíma auk stórkostlegrar hækkunar og gjaldskrá til notenda þjónustunnar hjá Orkuveitu Reykjavíkur greiddu upp það gjaldþrot. En ég er heldur ekkert að gera lítið úr því. Það var líka farið og samið við kröfuhafa. Og það er kannski þess vegna sem að eigandi félagsins kom þarna inn með lán á sínu tíma, en þarna líka stóð borgarsjóður vel. Þarna var ekki skuldasöfnunin byrjuð sem byrjaði 2013 í valdatíð Dags B. Eggertssonar. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvar og veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, planið fólst í margháttuðum aðgerðum og á tíma þess lækkuðu skuldir Orkuveitunnar verulega ár fyrir ár og undanfarin ár hefur eftir greiningu verið ákveðið að dreifa þeim yfir lengri tíma, enda var í raun niðurgreiðsla skulda það hröð að
ekki þóttu ástæða til að ganga svo hratt í sakirnar og allt þetta liggur auðvitað fyrir í opinberum gögnum og á ekki að þurfa að vera þrætuepli. Ég held að borgarstjórn eigi að geta verið stolt af því hvernig tekið var á málefnum Orkuveitu Reykjavíkur og niðurstöðunum úr því. Fyrirtækið stendur mjög sterkt eftir, það greiðir eigendum eðlilegan arð, ekki of háan, heldur þvert á móti í þessu eins og öðru, búið að búa þannig hnúta að ákvarðanir eru byggja á mati á stöðunni hverju sinni á arðgreiðslu skilyrðum sem stefna ekki hag fyrirtækisins í hættu en tryggja að borgarsjóður njóti ávaxta þeirra fjármuna sem bundnir eru í Orkuveitunni. Þá er borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka þetta andsvar og svolítið leiðilegt að borgarstjóri skuli vera búið með sín andsvör núna en við getum líka bara tekið þetta í annarri umræðu því að ég hefði gjarnan viljað spyrja hann beint út hvort að honum þykir það eðlilegt og réttlætanlegt að Orkuveita Reykjavíkur sé látin taka lán til að greiða út arð. Ég tel að það sé alls ekki í lagi miðað við hvers eðlis arðgreiðslur eru. Arðgreiðslur eru greiddar út í fyrirtækjum þegar hagnaður er góður án lántöku. Arðgreiðslur til eiganda er það sem eftir stendur þegar reksturinn er gerður upp á hverju ári. Það getur aldrei verið eðlilegt að það sé verið að taka lán til að borga eiganda sínum arð og sérstaklega ekki hjá hinu opinbera þó að þetta hefur verið gert í bönkunum hér fyrir bankahrun þá skulum við nú vonast til að það hafi nú allir lært eitthvað af því bæði þeir sem stjórnuðu bönkunum, Íslenska ríkið, sveitarfélög, endurskoðendur, lögmenn og aðrir en að sveitarfélag skuli vera leika þennan leik með B-hlutafyrirtækjunum sínum, það er mjög óeðlilegt. Og kannski bara borgarstjóri getur leiðrétt mig í næstu umræðu. Ég tel og mér minnir að ég er nú ekki búin að vera lengi í borgarstjórn, mér minnir að þetta hafi verið eitt skilyrðum Faxaflóahafna að greiða eigandanum, Reykjavíkurborg, A-hlutanum, út arð af afgangi af rekstri. En tók aldrei til þess lán, enda Faxaflóahafnir eitt best rekna náttúrulega B-hlutafyrirtækið að allt þar til skemmtiferða skipin hægt að koma til landsins hér í síðasta sumar og allt eðlilegt með það að það sé tekjufall þar. En ég man ekki til þess að Faxaflóahafnir væri að taka lán til þess að greiða út arð. Þá er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og næsta málskrá er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Sínum augum lítur hver á silfrið eins og umræður hér í dag bera með sér. Ég hlustaði hans á Þór Snæ Júlíusson, fréttamann í morgunvaktinni í morgun og fjallaði hann stuttlega ársreikning Reykjavíkurborgar og bætti svo við nokkurn veginn svona með leyfi forseta. Svo byrjar alltaf sami leikurinn þegar þetta er tilkynnt. Að meirihlutinn segir við erum hérna bara með ásættanlega stöðu. Við erum að fara í grænaplanið sem er mikið viðbragð í Reykjavíkurborg og skuldahlutfallega með því lægsta hér á höfuðborgarsvæðinu og undir öllu viðmiðum. Og svo kemur oddviti minnihlutans á móti og segir, já, en heildarsamstæða með öllum fyrirtækjum sem borgin á í, þar er óásættanleg skuldasöfnun. Og það er rétt, skuldasöfnun samstæðan jókst 41 milljarð, en þar er 11,6 milljarða A-hlutin og tilvísunum lýkur. Og svo tók hann fram að báðir aðilar hefðu nokkuð til síns máls og ef hlutverkum væri skipt þá væri orðræðan líklega með svipuðum hætti. Sem fær mig líka til þess að hugsa hvort þess konar leikaraskapur og polarisering sé ekki hluti af vantrausti fólks til stjórnmálana.
Mér sýnist samt á umræðum hér að ef hlutverku væri víxlað, þá væri ég æf yfir uppsögnum starfsfólks, niðurskurðaraðgerðum, aðgerðaleysis í fjárfestingu og lækkun útsvars og annarra skatttekna, já, og hækkun gjaldskráa í grunnþjónustu, nema þetta orkuveitunar og sorphirðu fyrirtæki og kannski heimili sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur sagst vilja lækka, eitthvað þannig. En gott og vel, raunveruleikinn annar og við erum hér með ársreikning sem lýsir síðasta ári og þeim krefjandi og fordómalausu aðgerðum og verkefnum sem við höfum þurft að takast á við og öllum okkar viðbrögðum við þessari ömurlegu COVID-kreppu sem enn gætir í samfélaginu og ekki bitið úr nálinni með það. Og þó ársreikningurinn fór ekki eins og við vildum eða vonuðumst til að hann yrði, þá ætla ég nú samt að fagna honum. Hann er vitnisburður ákvarðana sem voru teknar alfarið með hagsmuni allra borgarbúa í fyrirrúmi og að væntumþykju fyrir tilveru þeirra, hagsmunum, menntunar og störfum. Ég ætla að fagna bólginni fjárfestingaráætlun sem skapar ýmiss konar störf en leiðir líka af sér störf í nálægri framtíð við umönnun og menntun, svo eitthvað sé nefnt. Og ég ætla að fagna launahækkunum og að stytting vinnuvikunar hafi loksins raungerst. Ég ætla líka að fagna því að við erum loksins að bíta á nálinni með viðhald á fasteignum. Við erum að fara að flýta verkefni sem tengja loftslagsmálum og ég er stolt af því að við studdum við atvinnurekendur og frestuðum fasteignagjöldum og leigutekjum og sýndum skilning og sveigjanleika. Og það er líka yfir mörg að gleðjast. Ég samgleðst þeim 187 einstaklingum og fjölskyldum sem fengu úthlutað félagslegri leiguíbúð á árinu 2020 og að biðlistinn er komið niður fyrir 500 núna. Biðlistinn taldi 974 þegar við tókum við. Og þetta gerist ekki að sjálfu sér, heldur er tilkomið vegna pólitískara stefnu okkar aðgerða. Ég gleðst líka með þeim sem fengu búsetuúrræði fyrir fatlað fólk, alls 47. Og ég er glöð að þessi staða og viðbrögð okkar við henni hafi flýtt ýmiss konar brýnu framkvæmdum í þeirri vonum milda höggið og verja störf og þjónustu fyrir alla borgarbúa. Uppbygging, ýmiss konar, umhverfismál, fjárfestingar, verkefni sem líta fyrrdagsins ljós, enda brýn viðfangsefni, borgarlínan og svo lengi mætti telja. En það er umtalsvert eftir og við eigum eftir að þurfa að vinna úr öllu þessu. Atvinnumál og efnahagsmál verða líklega ofarlega á baugi í næstu kosningum. Atvinnuleysi er eitt stærsta viðfangsefni sveitarfélaga og ríkis. En ég trúi því að við eigum eftir að rétta úr kúrnum af því að við höfum metnað og geturna til þess að gera það. Það þarf kjark til þess að taka allar þessar ákvarðanir og standa við þær. Það er hins vegar heilsáttur í mínum huga að heltast úr lestinni og fría sig allri ábyrgð á viðsjáverðum tímum og við göngum í gegnum núna. Auðvitað er gott að skulda ekki, en stundum þarf að skulda. Og í umræðum allt þetta er ekki hægt að skoða bara tölur á blaði og býsnast yfir þeim, heldur verður líka að skoða það umhverfi sem tölurnar verða til í. Og það held ég að borgarbúar geti tekið undir. Þá er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Ég taldi mig að hafa gert það kom. Já. Já, ok. Það er ekkert í gangi hérna. Má bjóða borgarfulltrúi að vera með andsvar. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir veitir andsvar ræði borgarfulltrúans. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil bara nefna það að það þarf ekkert að horfa á samstæðuna til þess að sjá að hlutirnir ekki að ganga upp. Það er alveg álit sumra að ekki skuli draga of miklar pólitískar ályktanir á samstæðunni. Það er náttúrulega gríðarlegt umfang og heildarumfang í rekstri borgarinnar. En við sem kannski horfum bara á A-hlutann þá er það alveg nógu slæmt sem þar er einvörðungu. Þá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég tek undir það sem að fram hefur komið hérna hjá ýmsum að þetta ár í fyrra og svo sem enn með eindæmum erfitt og skrítið og afleiðingarnar ekki síður. Fulltrúi Flokks fólksins í borgarstjórn hefur ítrekað dregið fram þau atriði sem hann telur vera meginatriði í rekstur sveitarfélags. En það númer 1 að setja fólkið í forgang. Fólki fyrst og það ekki síst í þeim aðstæðum sem nú hafa ríkt. Nú sem áður ætlar ég að ræða þessi mál að nýju með von hlustun. Maður alltaf að vona, dropinn holar jú steininn. En í sveitarfélagi sem hefur allt að bera ætti enginn að þurfa að líða skort eða fá þörfum sínum ekki mætt. Styðja á við fólkið umfram allt. Með faraldrinum hafa mál versnað mjög í borginni. Fleiri búa nú við fátækt eða skort af einhverju tagi og líðan barna fer versnandi ef marka má fjölgun beiðna til fagaðila. Biðlistar barna til fagaðila skólaþjónustunar í sögulegu hámarki. Flokkur fólksins vill setja fólki í forgang, bæta þjónustu við börn, eldri borgara og öryrkja og koma öllum undir þak, sjá til þess að fólk hafi að borða og fái þá þjónustu sem þeim ber samkvæmt sveitarstjórnarlögum. Fjölmargar tillögur frá Flokki fólksins hafa verið lagðar fram sem lúta einmitt af þessu. Á tímum sem þessum hlýtur að verða að spyrja hvert stefnum við? Hvað það sem skiptir máli og þarf að fá forgang? Þegar harðnar á dalnum verður krafan forgangsröðun enn skarpari og háværari. Þegar sjóðir minnka verður eitthvað undan að láta. Draga þar saman, forgangsraða upp á nýtt og sníða stakk eftir vexti. Og nú þarf að skoða hvað nauðsynlegt og hvað má bíða þegar betur árar. Ef horft til þessa ársreiknings sem við erum að ræða núna, má sjá margt sem veldur áhyggjum, bæði afleiðingar af COVID eins og búast mátti við, en einnig margt annað. Ákveðin hugmyndafræðilegu vandi var til kominn í rekstri borgarinnar áður en þessi veirufaraldur skall á. Fólkið sjálft var ekki í fyrsta sæti og hefur ekki verið hugað að því nægjanlega og þeirra þörfum, svo sem barnanna, hefur ekki verið mætt. Og það ekkert nýtt. Það byrjaði ekki með COVID. Í staðist að draga seglin saman þegar vind lægir farið í að auka lántökur til að fjárfesta með tekjustofnin nú þegar fullnýttan. Enginn að segja að þetta sé einfalt verkefni. Það vandi að reka samfélag, stórt eða lítið. Verkið felst í því að hafa yfirsýn, skýra heildarsýn, skýr markmið og sjá til þess að unnið sé að þeim. Það drjúgt sem drýpur og í árferði sem þessu þarf að draga úr sóun, nýta hverja krónu af skynsemi og ávallt að vita hvað það sem verið að fá fyrir peningin. Ársreikningur borgarinnar svartur. Hann sannarlega í volli. Staða borgarinn slæm. Fjárhagsstaðan hefur versnað til muna. Skuldir hafa aukist og halda áfram að taka ný lán. Sjá má að veltufé frá rekstri, fjármagn til að nota í fjárfestingar of lítið. Veltufé frá rekstri nú 5 milljarðar en var 12,4 á árinu 2019. Og hefur þannig lækkað meir en helming. Nú tæki það borgina tæp 13 ár að greiða upp öll langtímalán, en ef sá mælikvarði tekið með í samanburði þá hefur það tekið tæp 5 ár á árinu 2019. Langtímaskuldir A-hluta borgarinnar 64 milljarðar og hafa hækkað á einu ári 15%. Verðbólgan núna 4,5%. Það var einmitt við svona aðstæður sem margir fóru illa út úr hruninu fyrir 10 árum, þá helst þeir sem voru búnir að spenna og þenja lánabogann í botn. Afborganir langtímaskulda og afborganir leiguskulda samtals 2,8 milljarðar. Það sem sagt búið að ráðstafa tæpum 3 milljörðum af veltufé frá rekstri og það bara eftir 2 milljarðar afgangs til að standa undir framkvæmdum sem þýðir ef halda áfram á þessari braut þarf að taka
ný lán eða byrja að borga dráttarvexti. Með fleiri nýjum lánum mun afborgunarhlutin hækka. Allt þetta helst í hendur eins og hlekkir í keðju. Vissulega er þetta línudans. Sveitarfélög verði jú að vera í framkvæmdum. Nú hefur ríkið afnumið jafnvægisregluna og skuldaregluna, búið að afnema skuldaregluna og að skuldir væru undir 150% heildartekjum. Það er engar hömlur lengur, engin höft, ekkert þak og getur framkvæmdastjórinn og meirihlutin leikið sér að vild. Tekið lán eins og enginn sé morgundagurinn. En það kemur á skuldadögunum. Það þarf að borga lánin. Nú það þarf einnig að horfa til B-hlutafyrirtækjanna allavega sumra og þá þeirra sem hafa verið að taka lán með ábyrgð borgaráðs. Hér er það Sorpa, Strætó og félagsbústaðir. Ef þessi fyrirtæki lenda í alvarlegum vandræðum, þá verður sótt í A-hluta borgarinnar. Nú langar að segja nokkur orð Strætó. Þetta B-hlutafyrirtæki var í slæmum málum fyrir COVID. Er einhvern veginn þannig að þessar almenningssamgöngur hafa einfaldlega ekki virkað í Reykjavík sem skildi og eru ástæður margar sem ekki verða raktar hér. Nú er Strætó hins vegar í afar slæmum málum. Heildartekjur 2020 eru réttar 8 milljarðar, veltufjármunir eru réttir 783 milljónir, veltufé frá rekstri aftur á móti neikvætt, mínus 163. Það þarf með öðrum orðum að taka 163 milljónir á láni til að geta greitt laun og aðra daglega reikninga. Það er minna en ekkert eftir til þess að greiða. Afborgun langtíma lán og leggja í fjárfestingar. Skammtímaskuldir eru 936 og langtímaskuldir 997 milljónir. Veltu fjárhlutfallið er 2,02%. Ef reksturinn væri í þokkalegu jafnvægi, þá þyrfti veltufé að vera 9% af þessar upphæð eða 728 milljónir. En það er í mínus. Og þá nokkur orð Sorpu. Sorpu rekið með tapi, veltufé að rekstri 220 milljónir. Ef lausafé er skoðað, þá er það 672 milljónir var rúmur milljarður 2019. Skammtímaskuldir 1,5 milljarður, 2020 var milljarður rúmur 2019. Staðan hefur versnað til muna. Tap ársins á Sorpu er 144 milljónir. Viðsnúningur mínus 230 milljónir. Afborgun af langtímalánum 268 milljón, veltufjár að rekstri 221 milljón sem þýðir að Sorpa þarf að taka lán til að standa undir afborgun. Sorpa tekur lán með ábyrgð frá borgaráði og það er nákvæmlega eins og borgin sé að taka þetta lán enda ábyrgðaraðili ef illa fer. Þess vegna kemur þetta borgarbúum við. Og svo er það félagsbústaðir og það er hinn umdeilda reikningsskila aðferð. Og þá er engum blöðum það að fletta að sú sem notuð er, eins og margir segja, er til þess fallin að slá ryki í augum fólks. Þetta er heimilt. Jú, við erum búin að heyra það margoft frá okkar virðulegu endurskoðendum. En þessi reikningsskila aðferð að tekjufæra endurmat á verðmæti íbúða sýnir ekki raunveruleikann. Það er alveg sama hvað fólk er að reyna að segja með það. Hér er verið að færa til tekna hærri upphæðir en raunveruleikinn segir til Og rétt á að vera rétt í stað þess að rekstur sé 1,4 milljarðar jákvæður eins og nú er sýnt með afkomu 4,5 milljarða er sannleikurinn sá að er að ræða í rauninni hallarekstur upp á einhverjar 300 milljónir. Hvað fasteigna myndi lækka, hrynja niður einhver hluta vegna og félagið þá rekið með halla. En hefur það eitthvað breyst í rekstrun? Nei, það breytist ekkert í rekstrun. Félagsbústaðir til að hjálpa fólki að eignast heimili. Borgin er ekki fasteignafélag. Þetta er ekki söluvara. Menn selja kannski eina íbúð hjá félagsbústöðum en eru aðalega að kaupa íbúðir til þess að reyna að ná niður áralöngum biðlista. Félagsbústaðir eiga kannski 2000 íbúðir.
Markmiðið er ekki að græða á kaupum og sölu á íbúðarhúsnæði heldur að veita fólki þjónustu. Og þetta ætti auðvitað að vera félag sem er sjálfbært ef allt verið eðlilegt. Nokkur orðin fagsviðin. Skiljanlega þarf stundum að biðja meira fjármagn og þá skiptir öllu að markmið séu skýr, skilgreind og vitað hver útkoman og afurðin verður. Þetta er ekki síður nauðsynlegt á tímum sem þessum sem velta þar við hverri krónu til að hafa í sig og á. Allur lúxus og skemmtun tilraunastarfsemi verður að bíða eða bara hreinlega hætta við. Mig langar aðeins að víkja 3 sviðum, skóla og frístund, miðlæga stjórnsýslu og þjónustu og nýsköpunarsvið sem sker sig úr vegna þess að fram til þessa hefur farið gríðarlegt fjármagn í sviði. 3 milljarðar þetta ár sem verða 10 milljarðar alls eða búið er að bæta við 7 milljörðum allt þetta innan næstu 2 ára. Aftur bendi ég á í þessu samhengi hvernig aðstæðan við erum í nú og hvernig ársreikningur borgaranna lítur út. Borgin hefur aldrei staðið frammi fyrir álíku og ég tel og óttast að fjármálasvið séu ekki að leiðbeina pólitíkinni með réttum hætti. Fara á auðveldu leiðina, leyfa fram sóun og biðja meiri lán. En með skóla og frístund, eins og allir vita, fer mikið fjármagn í skóla og frístundasvið sem er eðlilegt, enda verða að sinna börnum þessara borga og það viljum við gera vel. Annað er hvernig fjármagnið er nýtt, en áður hefur verið bent á 5 milljarðar settir í sérkennslu án sem aldur sé nokkur árangur barnanna. PISA-könnun meðal annars segir okkur ekki sé allt með felldu og hefur ekki verið lengi. Ekki gengur vel að koma með nýtt reiknilíkan, en það gamla var plástrað og átti sitt sjálfstæða líf, stýrði eiginlega meira skóla og frístundasviðinu en sviði nokkuð tíman því. Ef bornar eru saman raun til þessar ársreikninga milli 2020 og 2019 vekur helst athygli kostnaður skrifstofu sem hefur hækkað 240 milljónir eða 16,9% milli ára. Hér er einhver stór undarleg þensla í gangi. Önnur umframkeyrsla skýrist af auknum smitvörnum og viðhaldi meðal annars á eignum. Og þá er það miðlæg stjórnsýsla. Ef frávikin eru skoðuð greinilega verið að fjölga starfsmönnum. Í miðlægri stjórnsýslu og einnig á mannréttindastofu ef hækkun er á milli ára umfram verðbólgustig þá er það raunaukning og magnaukning, það er verið að fjölga starfsmönnum. Ef skrifstofa miðlægrar stjórnsýslu borin saman raun 2020 og raun 2019 hækkun 6,8%. Og hvernig á að skýra þetta? Eru í alvöru endalausar mannaráðningar og þensla þrátt fyrir þetta sérkennilega og erfiða ástand? Og að lokum þjónustu og nýsköpunarsvið. Fulltrúi Flokksfólksins hefur alvarlega áhyggjur af því sem er þarna í gangi. Guð einn hvað það er í rauninni en þvílík innspýting inn á sviðið 10 milljarðar. 10 milljarðar og 1000 börn á biðlista. Þetta er algjörlega ólíðandi staða. Borgarskjalasafn, gagnaþjónustan, rekstrarþjónustan hækka alla milli ára. Samtals 612 milljónir og gagnaveitan toppar þetta með 52,4% mismun milli ára. Þetta er þó innan fjárheimilda. Nú ef fagsviðin eru innan fjárheimilda en með mikla aukningu milli ára þá er nú samt eðlilegt að spyrja skýringar. En skrifstofa sviðsstjóra, þjónustu og nýsköpunarsvið hins vegar ekki innan fjárheimilda. Það fer frá 87 milljónum árið 2019 í 130 árið 2020 eða 43 milljónir hækkun milli ára, það er 50%. 7 milljónum umfram fjárheimildir á tímum COVID. Hver er forgangurinn hér? Þetta er litla barn meirihlutans sem er ruggað og vaggað og kysst og knúsað út í óendanlega meðan börnin bíða, alvöru börnin bíða, börnin okkar fá að bíða. Annar rekstrakostnaður á þessu sviði var 2,1
milljarður sem var 62 milljónum umfram fjárheimildir meðal annars vegna sérfræði og ráðgjafakaupar. En þangað fara núna ægilega allir peningar sviðsins, kaupa ráðgjöf, kaupa sérfræði aðstoð, þegar búið síðan að reka fólk af sviðinu. Að jafnaði hækkun 16,7% sem þýðir magnaukning. Já, maður spyr, á hvaða vegferð eru við hér? Hvert eru við á leiðinni? Þetta er alvarlegt. Þetta er allt í volli. Það er bara þannig. Ég bara þakka borgarfulltrúanum Dóru Björt Guðjónsdóttur fyrir þetta dásamlega orð að segja voll. Ég var búin að gleyma að þetta orð væri til. Í fyrsta lagi er þetta svo alvarlegt vegna þess að veltufé frá rekstri hefur dregið saman. Skuldir hafa hækkað verulega og hjá Sorpu og félagsbústaðum með veltufjárhlutfalli mjög slæmt sem þýðir að erfitt verður að standa við skuldbindingar og greiða mun þurfa dráttarvexti og taka ný lán. Taka á lán hjá A-hluta sem þýðir æ meiri og hærri afborgun lána. Nú ég er að spyrja hvert við erum að stefna og hvort að það sé ekki skilningur á því að ef að það harðnar á dalnum og minna peninga vegna meðal annars áhrifa á afleiðinga COVID, hvort að það þurfi ekki eitthvað að skoða forgangsröðun upp á nýtt. Á ekki að skerpa aðeins á áherslunum. Hvað er mikilvægast hér í borg? Er það stafrænt kerfi á heimsmælikvarða með því að setja 10 milljarða í og finna upp hjól sem er búið að finna upp fyrir löngu og hægt að sjá í næsta fyrirtæki? Eða er það borgarbúarnir? Velferð þeirra og líðan? Börn, fjölskyldur, eldri borgarar, öryrkjar og borgarbúar allir. Sumir hverjir eiga ekki þak yfir höfuðið, en aðrir eiga ekki nóg á diskinn. Ekki allir foreldrar hafa efni á að kaupa 20.000 króna sálfræðitíma fyrir barnið sitt, sem er með kvíða eða er þunglynd. En þessi hópur fær að bíða. Bíða og bíða og bíða. Í þeim ræðum sem hafa verið hér í dag að hálfu meirihluta fulltrúa, þá er horft í hina áttina. Það er ekki verið að rekja neitt af þessu. Það er verið að benda á hvað búið er að gera, hitt og þetta og alls konar. Auðvitað veit ég vel að það hefur ekki algjörlega verið setið og ekki lyft handtæki, að sjálfsögðu ekki. Þá er þetta náttúrulega með öllu fullkomlega vanhæft fólk hér. Ég er ekkert að segja það. Ég er bara að biðja að fólkið fái að vera númer 1 á forgangslistan. Og nú, þegar þessi veirufaraldur skalla á okkur, þá verðum við að hugsa dæmið upp á nýtt. Við erum að sækja peningana á þá staði þar sem ekki liggur á og ekki eins og nauðsynlegt að setja þá og setja þá til fólksins. Ekki reyna að benda í aðra átt og draga athygli borgarbúa sem einhverju kunna vera að fylgjast með hérna eða lesa fundagerðir frá raunveruleikanum með því að segja hvað þið séu æðisleg hér og hvað þið hafi gert frábæra hluti. Aldrei annað eins skeð. Nei, það er komið tími til núna að skoða málin eins og þau eru. Við erum ekki komin út úr COVID-inu þó að bjartsýn og bjartara framundan. Fjármál borgarinnar, A-hlutinn sem að ég hef verið að tala hér er svartur. Þetta er svart og þetta er bara heilmikið vol. Börnin hafa verið skilin eftir og þetta er ekki hægt að sætta sig við. Takk fyrir. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Eru það Hjálmar Sveinsson og Dóra Björt Guðjónsdóttir og fyrstu til að veita andsvari Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi.
Já, takk forseti. Mér langaði aðeins að bregðast við miklum fullyrðingaflaumi varðandi strætó og reyndar varðandi alla mögulega hluti. Mér fannst vera svolítið mikið yfirlæti í þessari ræðu verið að segja eins og og einhverju leyti voru það líka staðlausir stafir og ég svara meðal annars vegna þess að ég er stjórnarformaður strætó og þarna var fullyrt að staða strætó fyrir COVID hefði verið mjög báborin árið 2020. Hún var nú ekki bábornar en svo að þá stóð til að fara að fjárfesta fyrir 600 milljónir í nýjum vögnum. Það hefði náttúrulega aldrei verið gert og aldrei verið á áætlun ef að staðan hefði verið báborin. Hún var þvert á móti góð, enda jók hafði þar á undan mánuði og misseri þar á undan hafði aðsókn í strætó aukist stöðugt. Staðan var bara mjög góð. Og hvað varðar stöðuna núna, þá allavega þannig að það kemur öllu líkindum ekki til þess að strætó þurfi að taka yfirdráttarlán vegna þessum vanda sem að steðja nú að. En það var bara eins og svona öryggisatriði að biðja möguleika á því. Strætó lenti mjög illa í COVID vegna þess að aðgerðir stjórnvalda urðu til þess að samkomutakmarkanir urðu til þess að það fækkaði verulega strætó farþegum og tekjurnar minnkuðu verulega mikið. Þannig að strætó var því leyti mjög illa fyrir barðinu. Strætó heldur samt áfram fjárfestingum. Það hefur verið að fjárfesta í nýju leiðarkerfi sem að mun verða til mikilla þæginda fyrir farþega strætó. En vegna þess hvernig staðan að þá verður ekki í bili hægt að fara í fjárfestingu á nýjum vögnum. Það býður bara. Sem sagt niðurstaðan og það sem vildi sagt að staða strætó árið 2020 var góð og hún viðunandi núna. Þrátt fyrir mjög erfiðar aðstæður. Þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég geri mig grein fyrir að strætó varð fyrir barðinu á COVID, en ég minnist líka umræðu löngu fyrir COVID málefni strætó og það ekki hægt að fullyrða það að það hafi allt gengið þá vel og verið gott. Það var margsinnis talað að á vissum tímum dags þá aka strætóvagnar hálftómir og tómir og þarna hefði mátt margt gera mikið betur. Það hafa komið ýmsar tillögur, hvernig væri hægt að laða bara nýja hópa og aðra en það hefur ekki mikið verið hlustað. Fargjaldið náttúrulega bara allt og hátt og sérstaklega fyrir þá sem að nota kannski strætó ekki reglulega. Þannig að þessi umræðum strætó og stöðu strætó frá því að þessi meirihluti tók við búin að vera stöðugur og reglulegur og vissulega skilningu fyrir því núna að þeir urðu fyrir barðinu á COVID en það hefði líka mátt vera hugsanlega einhverjar aðrar og svona viðameiri viðspyrnu aðgerðir. Þó var ekki nema bara til þess að kynna borgarbúum sem ekki hafa trú á almenningssamgöngunum kynna þeim hvernig þetta í rauninni virka með því að bjóða þeim þó að væri ekki nema bara 1 mánuð frían eða eitthvað. Það myndi ekki skaða að fá aðeins fleira fólk inn í vagnana sem aka tómir á vissum tímum dags. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara ansvari og veita það ansvar næst Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Fyrirgefðu forseti en ég var búin að biðja að fara í ansvar. Já, forseti byrst veljengar þá veitir ansvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, ég ætlaði bara að vekja athygli á því að það staðreynd að farþegafjöldinn í strætó jókst stöðugt árið til dæmis 2019 og 2020 þar sem að var áður en að COVID skall á. Og það ein ástæðan fyrir því var auðvitað svo að það var rækilega vakin athygli á þjónustu strætó og þjónustu strætó var aukin verulega. Það voru settar á miklu tíðari ferðir. Það var Ásinn og Sexan sem að fara núna á 10 mínútna fresti á háanna tímum morgna og kvölds. Það var aukið við akstur á kvöldinu og helgar þannig að þjónustan undanfarin ár þjónustu strætó var aukin verulega og það skilaði sér í auknum farþegafjölda.
Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvari sinni og svara andsvari sinni Kolbrún Baldursdóttir. Já, ég ætla nú ekki að fara að karpa eitthvað meira þetta eða rífa strætó eitthvað sérstaklega niður. Ég var bara að lesa þessar tölur úr ársreikningnum í minni ræðu, en mér langar samt að benda á að það var mjög umdeilt hvernig þessi aukning var talin, var innstigstalning eða var þetta raunveruleg aukning. Ég man eftir að það fóru nú ýmsar sögur hvernig ætti best að reyna að upplifa það og finna út að það væri aukning. Ég líka minnist kvartana og ábendinga eða kvartana sem bárust strætó sem voru ótrúlega hlutfallslega margar, bara samanborið var við strætisvagnakerfið í London. En síðan það alveg rétt. Ég held að það hafi verið að reyna að laga ýmsa hluti þarna og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur alveg örugglega verið að leggja sitt af mörkum í þeim efnum, en ég held svona þegar upp staðið því miður þá hafa almenningssamgöngur eins og strætó bara ekki almennilega verið að tikka inn nema fyrir afmarkaðan hópa hér í borginni, þetta krakka og nemendur og þá sem ekki hafa ráð á að koma sér öðruvísi á milli staða. En þetta er svo langt í land með að vera viðunandi og vera í lagi, þannig að við getum farið hugsanlega einmitt að nota almenningssamgöngur meira og þá leggja hann aðeins meira til hliðar. Ástæðan fyrir að fólk vill ekki gera það, getur ekki treyst á þessa leið að koma sér milli staða. Þetta er allt of flókið, allt of snúið og síðan það bara þjónustu kerfið þarna var lengi vel ekki í lagi. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni og veitir þá andsvar Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, bara til að nefna þetta síðasta, þá er borgarfulltrúin að gefa það í skyn að því að strætó þjónar bara litlum hópi að hún telur, að þá eigi ekki að fjárfesta svona mikið í strætó, en svo segir hún líka að strætó sé ekki nógu góður til þess að sé hægt að nýta hann og það þurfi í raun meiri fjárfestingu til þess að hann verði það. Þannig að þetta er svona þessi hringa þessi saga sem er alltaf sögð svona í svolítið hringi, en það er nú annað mál. Við Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi erum sammála það að fólkið eigi að vera í forgangi. En að stilla því upp sem svo að stafræn umbreyting og þjónustuúrbætur sé eitthvað annað en að fjárfesta í fólki er rangt. Það var rangt á síðasta fundi, það er rangt núna og það verður áfram rangt. Þetta er í raun mjög brýnt verkefni, einmitt til þess að geta þjónusta íbúa betur og nýtt peningana betur. Borgarfulltrúin fullyrir að sé að ræða lausnir sem þeir eru búið að finna upp og að séu til í næsta fyrirtæki. Þannig að þetta sé í raun allt alveg óþarft. Þá er endurtekað sem ég hef áður sagt að lausnir eru búin til þar sem þær vantar, annars eru þær keyptar. Borgarfulltrúin vill huga að velferð eldri borgurum, öryrkjum, börnum og borgarbúum öllum eins og borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir sagði. En það er einmitt það sem stafræn umbreyting og nútímavæðing þjónustu snýst að fara yfir starfshættina og einfalda, nýta tækni það sem þar á við til þess að þjónusta fólk betur og hraðar, til þess að skapa svigrúm, til þess að nýta tíma sérfræðinga betur. Þannig að fólk geti unnið af því sem það er menntað til frekar en sinna mikilli skriffinsku sem dæmi. Það nýtist fólki og er í þágu velferðar, eldra fólks, öryrkja, barna og borgarbúa fyrst og fremst. Takk. Þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, takk fyrir forseti ágæta borgarstjórn. Það sem borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir var að reyna að segja að ég hafi sagt í málefnum strætó var bara einhvert þrugl og rugl, svo ég segi það nú bara eins og hafði ekkert að gera með það sem ég var að segja. Og algjörlega óskiljanlegt, þannig að við skulum ekki eyða neinum tíma í það frekar. En ég vil bara benda á fyrirtæki eins og Vinnumálastofnun, Tryggingastofnun, Lánasjóð íslenskra námsmanna. Sko, það er til ákveðin grunnur af stafrænu lausnir sem hægt væri að fá fyrir brot af þeim upphæðum 10 milljarðar. Ég veit ekki hvort fólk gerir sig grein fyrir alveg hvaða upphæðir við erum að tala þetta eru 10 milljarðar. Og auðvitað aðlaga það að sviðunum og það er innan sviðana sem svo vinna á að fara fram, þar sem fólk sest niður og skoðar hvað það þarf. Það er allt einhvern veginn öfugsnúið í þessu kerfi sem núna er í gangi hjá þjónustu- og nýsköpunarsvið að setja allt þetta fjármagn þar inn
og leyfa nánast þeim sem þar stýra bara hafa frítt spil að prófa sig áfram frá einhverjum grunni þegar þessi grunnur í rauninni til og hægt klárlega að fá með ódýrari hætti heldur en að kaupa unga hönnuði sem fá að leika sér með að prófa og hvað þetta nú allt skemmtilegt og gaman en gleymist að þetta kostar skrifstofa í 3 ár fyrir stafræna verkefni gróðurhúsið. Sko svona hlutir að vera unnirinn á sviðinu og sviðin geta síðan leita til mögulega þjónustu og nýsköpunarsviðs ef það þarf meira. En þetta komið út í svo mikla endalausa vittleysu á meðan fulltrúin, borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir minnst ekki orði á 956 börn sem að bíða eftir þjónustu talmeinafræðinga, hegðunarráðgjafa, félagsráðgjafa, sálfræðinga og hvað með alla hina biðlistana. En 10 milljarðar í stafræn umbreytingu, það bara allt í lagi. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir það andsvari sinni Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir talar svolítið eins og hún sé algjör sérfræðingur í þessu og viti nákvæmlega hvað þessi hluti kostar en málið nú þannig að það kannski ekki alveg hægt að fullyrða allt hvað einstaka lausnir kosti vegna þess að það alltaf skoðað hverju sinni hvað þarf að byggja og hvað þarf að kaupa. En við vitum að þetta þjóðhagslega hagkvæmt og hagkvæmt til lengri tíma. Það talið að hagræði muni skapast á 3-5 árum, jafnvel hraðar. Og það svo mikilvægt í þessu að við séum að horfa í bæði debit og kredit, ekki bara hvað þetta kostar, heldur líka hvað þetta sparar og hvaða rými þetta að skapa fyrir okkur til þess að fjárfesta í þessum hlutum sem að Kolbrún Baldursdóttir hér að nefna. Við viljum auðvitað okkar öfluga fólk sem að vinnur í velferðarþjónustunni sem menntað til þess að þjónusta fólk á þeirra forsendum, nýti mest af sínum tíma í það frekar en í skriffinsku og þetta snýst það. Þannig að það bara hreinlega ekki rétt að líta á þetta sem svo að þetta sé bara kostnaður út. Þetta líka eitthvað sem við erum að fá inn á móti. Við þurfum alltaf að spyrja okkur hvað við erum að fá í staðinn og hvaða rýmið þetta að skapa til lengri tíma litið. Og það kannski stóra fréttin í þessu að við erum raunverulega að horfast augu við það með þessari fjárfestingu hér. Þá hefur Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvari sinni og svara þá andsvari sinni Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég langar að spyrja, borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir sérfræðingur í stafrænum lausnum? Hún sérfræðingur? Veit hún svona allt þetta og allir aðrir eru kannski bara veit ekki neitt, sérstaklega svo sem að gagnrýna þessa hluti. Ég fyrst og fremst að gagnrýna þessa háu upphæð sem að fara í þetta svið núna á meðan aðrir hlutir, fólkið okkar, börnin okkar, eldri borgarar að bíða eftir aðstoð og þjónustu. Ég ætla að minna á að það skalla á okkur veirufaraldur fyrir rúma ári, bara minna á það. Það átti svo sem engi von á því, en hér, þetta ekki í lagi. Auðvitað vitum við vel að það þarf að laga stafræna heiminn í borginni. Við vitum það vel að þetta úrelt dæmi víða. En hér hefur eitthvað farið úrskeiðis. Það hefur einhvern tapað dómgrindinni eða allavega forgangsröðunin klárlega ekki eðlileg. Þegar svona hlutir teknir fram fyrir fólki sjálft og við erum ekki að tala hérna 3 milljarða, 4 milljarða, 5 milljarða. Við erum að tala 10 milljarða. Þá hefur borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvari sinni og þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir óskað eftir að fá að gera stutta athugasemd. Forseti, COVID-19 einmitt búið að sýna fram á það hvað upplýsingatækni innviðir og stafræn umbreyting skiptir miklu máli. Ég veit ekki hvar við værum ef við hefum ekki verið komin á þann stað sem við vorum þegar þessi faraldur skalla á. Þetta sýnir líka fram á hvað mikilvægt að geta þjónusta sig sjálf ef það hægt, þannig að fólk þurfi þá ekki endilega að mæta
Svo að mér finnst COVID-19 í rauninni sína innmitt fram á hvað þetta ofboðslega mikilvægt verkefni. Þá hefur Dóra Björk Gunnarsdóttir lokið við að veita stutta athugasemd. Já, óska borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir að gera stutta athugasemd einnig. Ég bara fannst þá geta borgarstjórn, stundum finnst mér við ekki almennilega vera að tala sama tungumál. Ég var að benda á upphæðina. Ég er ekki að segja að það er ekkert að gera í þessum málum, alls ekki. Þetta þarf vissulega að uppfæra og við þurfum að fylgja nútímanum og ég er ekki á móti einhverjum framtíðar úrlausnum hér, það er alls ekki það. Ég er aftur og aftur að benda hér á upphæðina og aðferðafræðina sem er hér notuð eftir að hafa kynnt mér þessi mál örlítið, þó var ekki nema að ræða við mann og annan og lesa aðeins til þetta, þá er hér verið að setja óþarfa milljónir og milljarða í aðferðafræðina sem þarf ekki að gera. Það er hægt að fara auðveldari og ódýrari leið að þessu markmiði. Þessi markmið eru auk þess illa skilgreind og við erum í rauninni ekki með á hreinu hvert stemt er. Þá er andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá er Eyþór Laxdal Arnars borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórnar tilheyrendur. Ég ætla að halda áfram það sem að frá var horfið með ársreikninginn. Við vorum búin að fara yfir svona ýmis álita mál. Ég ætla að fá nokkra glærur viðbót. Fara yfir þetta mál ef að tæknin yfir. Ok. Eins og ég kom inn á fyrir umræðinni, þá er þetta ekki tekjuvandi. Ekki bara það að tekjurnar jukust á milli ára, heldur hafa skattar verið í botni. Útsvarið hvergi hærra hér á höfuðborgarsvæðinu heldur en mitt í Reykjavík. Borgin fær meira af launatekkanum heldur en ríkið. Og í stað þess að takast á útgjaldavandanum, þá er farið í það að biðja neyðaraðstoð. Og það er nokkuð sérstætt. Við heyrðum það svolítið í málflutningnum fyrir í dag að borgarfulltrúar meirihlutans telja að ríkið hefði átt að koma með meiri styrk inn í rekstur eða fyrir að styrkja beint sveitarfélögin og var þá verið að vísa til annarra landa sem eru með allt annan strúktúr. Það var óskað eftir sérstakri ríkisaðstoð. Það er ekki deilt. Það var farið með bænaskrár til Alþingis og menn geta lesið það. Hérna er náttúrulega verið að lýsa því að það sé ekki hægt að ráða við afkomuhallann, hvorki með hagræðingun í lántökum og að hefðbundnar aðferðir dugi ekki eins og segir hérna og þetta verði ósjálfbær rekstur, stendur í umsögn borgarinnar sjálfrar. En var ríkið aflögu fært? Var ríkið með einhverja auka tekjur til þess að miðla áfram? Ef við skoðum tekjur ríkisins, bara hreinar tekjur ríkissjóðs fyrir árin 2019-2020, þá kemur ljós að þær minnkuðu. Það voru 42 milljörðum minni rekstrartekjur ríkisins og á sama tíma og tekjurnar voru minni á ríkinu, þá greiddi ríkið bætur sem Reykjavíkurborg fekk útsvar af. Sem dæmi nefna tekjutengdar atvinnuleysisbætur sem hafa aldrei í Íslandssögunni verið greiddar með viðlíka hætti, að þær runnu að stóru hluta til sveitarfélaganna. Og svo þetta ágæta borgarstjórn. Og það er verst að hér eru ekki allir inni sem eru skráðurinn á fundin, eins og oddviti Viðreisnar. Tap borgarinnar af ferðamönnum 6-9 milljarðar á ári. Þetta var 27. febrúar, daginn áður en fyrsta koronavírus tilfelli var greint á Íslandi. Daginn áður var birt minnisblað fyrir borgarráði það að borgin tapaði jafnaði 8 milljörðum króna á ári af því að ferðamenn væru í borginni.
Þetta var reiknað með svona hagfræðiformúlu það að það þyrfti að sinna þeim sem hefðu störf að ferðaþjónustunni. Ef við tækjum þetta alvarlega, ef þetta væri virkilega svona, ef þessi kenning væri rétt, þá væri margara milljarða afgangur af rekstrinum árið 2020. Og þá er eðlilegt að við spyrjum okkur hér, og kannski við hér í minnihluta, spyrjum ykkur í meirihluta og borgarstjóra, hvor niðurstaðan er rétt? Var þetta minnisblað rangt eða rétt? Það væri gott að fá einhver viðbrögð við því þetta er skjal sem var ekki bara sendt út, ekki bara borið undir borgarráð, heldur var það frétt út allt. Og fullt af fólki sem að horfa fréttir trúði því að ferðamenn væru baggi á borginni. En forseti, ég ætla ekki að lengja fundin, en það er fundatíminn að verða búinn, það er að segja ræðutíminn núna. En þessi ásetningur sem við erum með hérna í dag, hann er ekki gula spjaldið, hann er rauða spjaldið. Hann er rauða spjaldið varðandi ósjálfbæran rekstur, varðandi vaxandi útgjöld í umhverfi sem er gerð breytt og síðast en ekki síst, þá er það skuldsetningin. Hún var í góðæri og hún er enn meiri í harðæri. Forseti, ég vonast þess að við fáum frekari svör við þeim spurningum sem við höfum komið með hérna og meirihlutinn horfist í augu við raunveruleikann og líti í spegilinn. Takk. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Nú á ég 5 mínútur eftir af ræðum tíma mínum hér í fyrri umræðum ársreikning fyrir árið 2020. Ég ætla að byrja þar sem ég endaði varðandi störfin og laun og launatengd gjöld sem hafa farið upp 12% á síðasta ári, sem er gríðarlega mikið, og að meðalfjöldi stöðugilda á árinu 2020 fjölgaði 5%. Það var bætt við 384 störfum í Reykjavíkurborg og það er hvergi verið að draga saman eða slaka á, það verði gefið í. Frá því að þetta kjörtímabil byrjaði og þar til nú, þá má áætla að bætt hafi verið við 1000 störfum hjá Reykjavíkurborg, sem er gríðarlegur fjöldi, eins og ég fór yfir. En, virðulegi forseti, það sem að vantar og það sem bætist við reksturinn árið 2021, það ár sem við erum á núna, það eru áhrifin sem verða á bæði A-hlutan og B-hlutafyrirtækin af styttingu vinnuvikunar. Þannig að hér á stöðugildum eftir að fjölga mjög mikið á þessu ári, ef að það verður ekki svo að mönnunargatinn verði svo mikill að ekki er hægt að manna þetta kjarasamningsbundna ákvæði. En það var gert að mínu mati nokkuð mikið blindandi. Verkalýðshreyfingin látin stjórna för að fara í þetta með styttingu vinnuvikunar hjá opinberum starfsmönnum í stað þess að berjast fyrir þeim sem lægst hafa launin og hækka þá launin sem að sitja á botninum, og það eru ansi margir sem starfi hjá Reykjavíkurborg sem að tilheyra stéttarfélaginu Eflingu sem dæmi. Og það er ekkert verið að hugsa það. Nei, það var farið fram með þessa styttingu vinnuvikunar og það stefnir í mikil vandræði. Þannig við höfum eftir að sjá enn hærri tölur þegar árið 2021 verður gert upp. Það sem að er svo ótrúlegt í rekstri borgarinnar, að það er það hvað það er búið að sökkva bæði borgarsjóði og samstæðunni í skuldir. Á árabilinu 2019 til 2020 þá jukust skuldir samstæðunnar 41 milljarð.
Það gerir 800 milljónir á viku með rauðum dögum og 3,5 milljarð á mánuði. Þetta eru orðnar svo stórar tölur og það er svo augljóst að stjórnendur borgarinnar eru svo löngu búin að missa sjónir á skuldastöðu samstæðunnar í heild sinni. En það breytir því ekki þau viðvörunarljós sem að loga hér við lestur ársreikning fyrir 2020. Virðulegi forseti, það á enn að gefa í á árinu 2021 og samkvæmt fjárhagsáætlun fyrir árið 2021 þá á að skuldsetja A-hlutann, borgarsjóð, heila 34 milljarði viðbót og samstæðurnar allrar 52 milljarða. Þegar og ef þessar áætlanir ganga eftir, sem að ég efast stórlega því bruðlið er slíkt hjá borginni að þetta á eftir að fara fram úr öllum áætlunum, þá er það svo í árslok 2021 þá skuldar Reykjavíkurborg samstæðan öll 438 milljarða. 438.000 milljónir. Virðulegi forseti, það sér ekki til lands í þessu máli. Er borgin of stór til að falla fyrir ríkið? Líklega. Allavega er eftirlitsnefnd með fjármálu sveitarfélaga ekki búin að grípa hér inn í. En ef að ég væri nefndamaður í henni, þá hefði ég verulegar áhyggjur af þessu og væri líklega komið með Reykjavíkurborg á skrifborði hjá mér í heilu lagi vegna þessara skuldastöðu. Virðulegi forseti, borgarstjóri meirihlut og meirihlutin eru góðir í einu. Þau kunna svo sannarlega að sólunda almannafé og skuldsetja höfuðborg Íslands. Borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur og síðastur á mælendaskrá er þá borgarstjórinn Davíð Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ekki miklu við að bæta sinni. Við eigum aðra umræðuna eftir. Ég ætla ekki að eltast við þau stórirði sem hér voru síðast flutt úr ræðustóli, enda styðast við ekki við tölur, ekki við samanburð á sveitarfélögum á Íslandi og algjörlega galið að tala að Reykjavíkurborg sé þrátt fyrir heimsfaraldur og mörgu leyti fordómalausar aðstæður, eins og oft komist á orðið síðasta vor, nokkuð nálægt því að uppfylla þau viðmið sem þarf til þess að eftirlitsnefndum fjármál sveitarfélaga þurfum þar að koma við sögu. Líklega væru flest önnur sveitarfélög á Íslandi á undan í þeirri röð ef það var að ræða. En ég ítreka bara það að við munum gera okkar besta að svara þeim spurningum sem hér hafa verið settar fram, eða ég með aðstoð fjármálaskrifstofu og fjármálasviðs. Ef það er eitthvað sem að borgarfulltrúar vilja þar bæta við, þá er hægt að koma þeim fyrirspurnum skriflega og við gerum okkar besta til þess að svara þeim í síðar umræðu sem framfer hér að vikuliðinni 11. maí. Þá hefur borgarstjórinn Davíð Eggertsson lokið máli sínu, er ekki fleiri á mælendaskrá og liggur fyrir málsmeðferðartillaga að vísa ásögn í seinni umræðu og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Já. Ef svo er ekki, þá er þetta samþykkt og það sem forseti var að segja það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er óskað eftir að greiða atkvæði, það er minnsta mál? Já, við getum gert það. Forseti hinn.
Þá eru allir borgarfulltrúar sem eru að sitja fundinn hér í salnum komnir inn og þá er gengið til atkvæðagreiðsla og bið ég borgarfulltrúa sem eru á fjarfundi að vera í mynd. Og dregið er 4 og það byrja ég, já, og hér står. Já. Þá er upphafi hérna, sem sagt, talin sem var dregið er nummer 4 og það er þá Dagur B. Eggertsson. Sem sagt, málsmeðferðar tillaga að vísa ársreikningi til seinni umræðu. Ég segi já. Já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Ég segi já. Ellen Jacqueline Kalmon. Ég segi já. Eyþór Axel Arnalds. Ég segi já. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi auðvitað já. Hildur Björnsdóttir. Já. Hjálmar Sveinsson. Já. Katrín Atladóttir. Já. Kolbrún Baldursdóttir. Kolbrún Baldursdóttir. Já. Kristín Soffía Jónsdóttir. Já. Líf Magnýjadóttir. Já. Marta Guðjónsdóttir. Ég segi já. Pavel Bartósek. Já. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Já. Sanna Magdalena Mörstudóttir. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Vigdís Hauksdóttir. Já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég segi já. Örn Þórðarsson. Segi já. Og Sabín Leskaf segir einni. Já, já. Má ég líka segja já? Já, Alexandra Brím. Já. Aron Leví Beck. Já. Og Björn Gíslason. Já. Já. Og Sabín Leskaf segir einni. Já. Þá er málsmeðferðartillaga samþykkt og gengið er til næsta máls á dagskrá sem er umræða hámarkshraða áætlun Reykjavíkurborgar samanber 20. lið fundargerðar borgarráðs frá 29. apríl og er fyrstur á mælendaskrá Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Borgarfulltrúinn er á mute. Já, borgarfulltrúinn verðist að vera í einhverjum tæknilegum. Nú heyrist í mér vona ég. Já, nú er þetta komið. Takk fyrir það, virðulegur forseti. Ég bjóst nú við að geta verið með í salnum á þessum tíma en umræðan fjárhagsáætlun hefur gengið vel og verið fróðleg, þannig að ég flyt þessa ræðu hér af mínu heimili. En ég mæli hér fyrir tillögum að hámarkshraða áætlun Reykjavíkur, heildstæð stefnu lækkun hraða, stefnu sem mun hafa okkar mati afar jákvæð áhrif á líf flestra Reykvíkinga. En til þess að byrja þá langar mig að koma hvaðan við komum í þessar umræðu og hún verður þetta ekki til í tómarúmi. Hún er byggð á alþjóðlegri þróun sem hefur átt sér stað víða að hraði í þéttbýli hefur verið lækkaður. Þessi tillaga byggir á umferðaröryggisáætlun Reykjavíkur sem var samþykkt hér á síðasta ári í júní 2020 og ég nefni hér líka og birti hér með þessu erindi kort af slysakort í Reykjavík árið 2012-16 og það er svona eitthvað sem við höfum í huga þegar við ræðum þessu umferðaröryggismál og það er kannski gaman að horfa á þetta kort og sjá fyrir sér í svona miðjunni á kortinu. Þar er Háaleitisbrautin sem er nálægt nokkrum punktum, nálægt Kringlumýra, Miklubraut og afmarkast af þeim reitum. En þarna er stór hvítur blettur í slysakorti borgarinnar. Þetta er samt svæði sem var upprunalega hannað sem breið tvöföld gata, jafnvel hraðbraut, tengibraut í miðri borg. Partur af því skipulagi sem var þar sem fólk hafði þá til hliðsjónar. Það reyndist ekki vera öruggustaður fyrir fólk að búa nálægt. Íbúarnir kröfðust aðgerða og með tíma var gripið til aðgerða á þessu stað. Umferð, það var þrengta umferð, akreinar var
fækkað úr 2 í hvora átt í 1 í hvora átt og svo skilja eftir svæði fyrir bílastæði. Umferðarhraðinn var dreginn niður í 30 og gerðar ýmsar takmarkanir á því að menn gætu keyrt nægilega hratt. Og niðurstaðan auðvitað er þessi sem við sjáum á kortinu. Og við sjáum líka að þetta er þetta niðurstað sem enginn myndi vilja hverfa tilbaka frá. Þarna hefur tekist afskaplega vel til í að lækka umferðarhraða og enginn vil snúa tilbaka. Fólk vill nefnilega öryggi og fólk vill auðvitað öryggi af góðri ástæðu. Fólk vill lækka umferðarhraða vegna þess að tryggir það að fólk slasast síður. Þetta eru rannsóknir sem eru þekktar. Hér ber annars vegar þann samanburð sem fólk sem er líkur á alvarlegum slysum eftir til hver umferðarhraðinn er mikill. Árekstur á 20-30 km hraða er þannig að flestir sem betur fer komast af úr honum, en eftir því sem hraðinn eykst og verður 50 þá eru líkur á alvarlega slysi eða dauðslysi orðan mjög miklar. Og það má bera þetta saman þannig að árekstur á 30 km hraða er líkist því að falla af svölum á annarri hæð en fyrir 50 km hraða þá er þetta orðið 4. hæð. Þannig að það er vissulega þannig og ég held að öll sem eru í vissari umræðu hljótu vera saman það að umferðarhraði eftir árekstur skiptir verulega miklu máli. Og tillagan er satt heildstætt mat fer heildstætt yfir borgina og gerir tillögur að því með hvaða hætti við búum til nýjar umferðarhraða fyrir götur, breytum sumstaðar ekki og viðmiðin samt eru þessi að 5 km/klukkustund er gönguhraði og göngugötur eftir atvikum vistgötur, 10 km það er svona almennt séð vistgötur, verslunargötur eða bílastæðagötur, 30 km/klukkustund eru húsagötur og götur sem liggja mjög nálægt á húsum og líka götur sem þjóna útivistarsvæðum. Þannig að þetta verður auðvitað megin þorri af götunum í Reykjavík almennilegar götur sem flestir búa við og við þekkjum auðvitað þetta umferðarkerfi nokkuð vel. Síðan er það 40 km/klukkustund og þar er kannski að ræða þá helstu nýbreytni sem verður til í þessari umferðarhraðaáætlun. Þetta er ofta sem fólk mun taka eftir og þetta eru svona stórar kannski tengibrautir sem þvera hverfi og liggja í miðjum hverfum en líka húsagötur í iðnahverfum. Og loks er það 50 km á klukkustund og það er þá stofnbrautir og borgargötur sem geta áfram haft þennan hraða. Þar fyrir utan auðvitað þá eru götur sem eru á forsjá Vegagerðarinnar sem þessi áætlun hefur þá ekki áhrif á eins og Kringlumýrarbraut, Sæbraut, Vesturlandsvegur og svo framvegis. En virðulegur forseti, mig langar bara til þess að taka þessa umræðu ekki alveg á svona háu leveli, heldur að fara með hann niður á einstaka götur, að taka bara hverfi við hverfi lauflega og fjalla það sem verður að ræða á hverjum einasta stað. Vesturbærinn er auðvitað þegar á mjög stórum hluta nú þegar 30 hverfi en við sjáum að stærsta breyting þarna er í rauninni svo að Suðurgatan sem í dag er gatan með 50 km hámarkshraða verður gerð að 40 götu og þetta er mjög algeng þróun í þessum tillögum okkar að við leggjum til að þessar götur sem liggja eins og Suðurgata gerir sannarlega, hún þverar skólahverfi, þarna eru krakkar að fara og af Hjónagörðum og af Aragötu og Eggertsgötu í Melaskóla. Af þessum götum þá verði ekki boðið upp á meiri hámarkshraða heldur en 40 km. Við sjáum þetta líka fyrir okkur að þessi gata geti breyst töluvert í framtíðinni þegar borgarlínan kemur og þegar við bætum í hjólastígum þannig að hún verður allt öðruvísi enda er þetta gata sem liggur í gegnum mitt frábært atvinnusvæði sem Háskólinn er þannig að við teljum að það sé eðlilegt að hún frekar lyfti svæðinu upp heldur en skera það í sundur. Síðan er það miðborg og Hlíðar og þar aftur kannski stærstu breytingarnar eru á götum eins og á Sóleyjargötu, á Fríkirkjuvegi, á Snorrabraut, á Lönguhlíð. Þetta allt saman götur sem þvera í raun íbúðahverfi. Það sem er í dag svolítið svona hröðumferð en götur sem hafa tíma verið hættulegar eins og Snorrabrautin og við sjáum mikið tilefni til þess að reyna að draga þar á umferðarhraða og auka mannlegu gæði sem félagst þá í byggðinni. Síðan er það Laugardalur og það er kannski svona eitt mest spennandi umbreyting sem er framöndan og þar gerum við ráð fyrir að allt hverfið verði sem sagt 30 hverfi, þar með talið Laugarársvegurinn, þar með talið Sundlaugavegurinn, þar með talið Langholtsvegurinn og Álfheimar. Þannig inn í Laugardalinn sjálfum þá getur fólk treyst þessum 30 km hámarkshraða og svo er eitt af því sem hefur mest til umræðu kring þessar tillögur er tillagan að gera Suðurlandsbraut að 40 km götu og það auðvitað hefur vakið heilmikið umtal en ég vil árétta það og við gerum það líka í okkar
bókun síðan meirihlutinn, að þessi breyting er ekki eitthvað sem kemur til framkvæmda að ári eða eftir 1 eða 2, heldur tengist hún borgarlínu og þeirri umbreytingu sem við ætlum Suðurbrautina að verða. Þannig að þegar hún verður orðin breytt, öðruvísi gata, þá mun þessi breyting meika fullkomið sens, en eins og stendur þá ekki til að gera hraðabreytingar á þessari götu fyrir en að því kemur, svo það sé skýrt. Nú síðan er það Háaleitið og það er kannski bara svipað ræða og við höfum verið að tala, þessar norður-suður götur eins og Grensásvegur, eins og Háaleitisbrautin, eins og Réttarholtsvegur að hluta verða þá að megnum til 40 götur vegna þess eins og áður. Þær liggja í og við íbúðahverfi og þær þeirra í mörgum tilfellum skólahverfi. Þannig að það er mikið unnið með því að gera þessar götur og umferðarlega fara aðeins hægar. Nú svo við förum aðeins áfram og bara svona stiklum og stóru. Í Breiðholtinu er gert frá að selja hverfið að 30 hverfið þar stækki mjög mikið og verður þá næstum allsráðandi fyrir utan nokkra staði á Seljabraut. Efra Breiðholti verður næst í alfarið 30 hverfi, þannig að Vesturbergi og Austurbergi sem í dag eru 50 götur og er stundum því miður töluvert hraðakstur á þessum götum að þar verði 30 km hraðinn viðmið. Það er þá rauninni bara Suðurfellið sem liggur þá við hliðin á byggðinni þar sem 40 km hámarkshraði verður leiður. Þetta eru þá tillögurnar. Höldum áfram í Árbæinn og Norðlingaholt. Þá er þar, geta menn gleðst sem vilja það, að þar er bæjarhálsinn skilinn eftir sem 50 gata en Rofabærinn er loksins gerður af 30 götu í heild sinni og ég held að sé kominn tími til. Eins og áður þá eru þarna að ræða stórt og þétt og gott íbúðahverfi sem mun þá verða að stærstum hluta 30 hverfi með þessum breytingum. Og loks í Grafarvoginum, þar er kannski að einhver leyti minnum breytingar annars þar vegna þess að við erum áfram að gera ráð fyrir að strandvegur og þeir vegir sem liggja umhverfis hverfið eins og Hallsvegur sem er þó forræði vegagerðar verður áfram 50 götur en við fáum nú stórt 30 hverfi í allan norðanveg Grafarvogin með því að gera mosaveg af 30 götur sem er núna 50 gata sem geta séð nyrst í Grafarvoginum. En þetta sem sagt breytingarnar og ég tel að þær séu aftur mjög til bóta fyrir nærumhverfið í Grafarvogi. Og loks í Grafarholt og Úlfarsárdal, þar er kannski bara svo það sé sagt, það er þessar götur þessi vegir sem liggja þá fram hjá hverfunum, þeir verða áfram 50 götur og við gerum þá ráð fyrir svona lítilli stækkun á 30 hverfunum inn í þeim sjálfum, en kannski ekki jafn mikla breytingar og víðast hvar annars staðar. Og á Kjalarnesi er breytingarnar einfaldar, þar er ein gata sem heitir Vallagrund sem er gert ráð fyrir að verði 40 gata sem í dag er 50 gata. Ég tel aftur fullkomna tímabæra breytingu, þetta er gata sem liggur þétt að sundlaug og grunnskóla og er bara gott tilefni til þess að hægja þar á umferð. Þetta ekki stór og ekki langur tími sem tekur að keyra þá götu og ekki verða að gera breytingar á umferð á Vesturlandsveginum almennt. En virðulegur forseti, ég ætla bara að segja í lokin að ég fyrir mitt leyti fagna þessum breytingum og ég held að það muni svo sannarlega bæta borgina og ég held að enginn muni líta tilbaka eftir nokkur ár og krefjast þess að eitthvað af þeim umferðarhraðalækkunum sem hér eru lagðar til verði látnar ganga tilbaka vegna þess að það er aldrei raunin. Fólk kann svo sannarlega meta það þegar það fær hægara umferð, þegar það fær meiri frið, þegar það fær minni hávaða, minni mengun í sitt hverfi. Þannig að þetta er það sem við leggjum til og ég hlakka til umræðunnar en mér langar að lokum að lesa fyrir með leyfi forseta bókun okkar og meirihlutanum sem er svohljóðandi. Í tillögunni er lagt til að 30 km hverfin verði stækkuð og hámarkshraði á mörgum borgargötum sem liggja við og í gegnum íbúðahverfi verði lækkaðir 40 km klukkustund. Áréttað er að fyrirhuguð lækkun á umferðarhraða á Suðurlandsbraut í 40 km klukkustund tengist fyrsta áfanga borgarlínu og kemur fyrst til framkvæmda eftir fyrirhugaða umbreytingu götunnar í borgarlínu götu. Markmið hámarkshraða áætlunar er að stuðla að bættu umferðaröryggi, minni hávaðamengun, bættum loftgæðum og mannvænna borgarumferði. Lægri umferðarhraði skilar sér þannig í bættum lífsgæðum fyrir borgarbúa og við fögnum þessum tillögum. Forseti, ég hef lokið máli. Þá hefur borgarfulltrúinn Pavel Bartósek lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi.
Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég fagna þessari tillögu þó fyrr hefði verið. Þetta er áratuga langt baráttumál og í rauninni þvert á alla flokka. Kvennalistinn tók þetta upp og Katrín Fjeldsted tók þetta upp. Það er gaman að glugga í tímariti.is þar sem að fjallað er einmitt þessa tillögu Katrínar Fjeldsted í svokallari umferðarnefnd árið 1982. En þar fékk tillögunum 30 km hámarkshvatur ekki stuðning nefndarinnar og þó var Sjálfstæðisflokkurinn í meirihluta á þessum tíma í borgarstjórn. En var studd engu síður með atkvæði Guðrúnar Jónsdóttur sem var fyrir kvennalistan. Þá má eiginlega segja að þetta er tillaga komið frá 3 öflugum konum. Guðrúnu Ágústsdóttur, Guðrúnu Jónsdóttur og Katrínu Fjeldsted. Og mér langar að halda til haga þeirri staðreynd að það er næstu 40 ár liðin sem við fórum að tala 30 km hámarkshvatur hraða í íbúagötum. Og í rauninni sýndi Sjálfstæðisflokkurinn á þeim tíma þessu enga athygli. Hún fannst ekkert mikið til þess koma. Fannst þetta vera eiginlega svolítið vandræðamál. Og það er ótrúlegt, eitthvert máltæki segir góðir hluti gerast hægt, en það er krafa kvenna að góðir hluti gerast strax. Og hérna fann ég frétt þriðjudaginn 23. nóvember 1982 þar sem að fjallað er þetta mál og Guðrún Ágústsdóttir hún tekur sem sagt málið upp á fundi borgarstjórnar og undrast viðbrögð borgarráðs sem að hafna í rauninni tillögunni og Davíð Oddsson sagði með leyfi forseta að borgarráðsmönnum hefði fundist tillagan allróttæk svo ekki væri meira sagt. Slíkri breytingu þyrfti að fylgja mjög miklar hliðaraðgerðir og sjálfsagt var að skoða málið betur í heild sinni. Gott og vel, það er gott að skoða málin heildstætt, en við þurfum líka að taka með að því að þetta er 1982. Og nú erum við, það er gleðiefni að við séum hér í borgarstjórn að samþykkja þetta brýna lífsgæðamál. Við viljum öll vera laus við umferðarhávaða og mengun og eiga hætt á því að örkumlast eða láta lífið þegar við göngum yfir á gönguljósum eða hvar sem er í borginni. Og eins og Pavel Bartóček borgarfulltrúi fór vel yfir áðan að þá eru gildar ástæður fyrir því að við eigum að samþykkja þetta hérna í dag og að þetta er hagsmunamál allra borgarbúa. Það er ekkert, við eigum ekki að líta svo á að það sé eitthvað ákveðið frelsi að geta þotið hérna á sínum bara hámarkshraði gegnum alla götur borgarinnar. Og svo er líka gaman að segja frá því að 18. júní 1987 þá kemur fram tillaga frá fulltrúum Alþýðubandalags, Alþýðuflokks, Framsóknarflokks og Kvennalista sem hljóðaði svo á þeim tíma. Borgarstjórn samþykkir að við gerð hverfaskipulags í tengslu við nýtt aðalskipulag Reykjavíkurborgar verið sérstaklega hugað að því hvernig draga megi úr umferðarhraða og tryggja sem best öryggi gangandi vegfarandi íbúa hverjum borgarinnar. Aksturshraði í húsagötum og sumum safngötum verða jafnaði ekki meiri en 30 km á klukkustund. Þannig að þetta er ekki ný hugmynd. Þetta er góð hugmynd og ég fagna því að við höfum loksins lokið verki þessara mögnuðu kvenna og þeim sem að studdu þessar tillögur í átt að betri heilsu og meira öryggi fyrir okkur öll. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstus á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, hér er við að ræða áætlun hámarkshraða í Reykjavík og ég vil þakka þeim sem hafa komið hér fram og upp hérna áðan fyrir að rifja upp söguna. Það er margt að læra af því hvernig tekið var á hlutunum á þessum tíma fyrir löngu síðan, fyrir nærri 40 árum, þegar að hér var hreinn meirihluti Sjálfstæðisflokksins
og unni var hér þvert af flokka í umferðaröryggismálum. Af þessari upprifjun má læra, vonandi, að oft gott fyrir meirihluta að vinna með minnihluta. Við höfum á þessu kjörtímabili og fyrri kjörtímabilum, sjálfstæðismenn, komum við margar tillögur í þágu umferðaröryggis. Einhverjar hafa verið samþykktar, aðrar felldar, en sumar hafa einhvern veginn sofnað. Við komum með tillögum öruggari gangbrautir. Það var samþykkt að vera í tilraun með þær og það svona að fæðast, það tilraunarverkefni, en það alveg klárt að gangbrautarlýsing og gangbrautir í Reykjavík má bæta mjög mikið. Og ég vonast til þess að við getum átt gott og jafnvel betra samstarf þvert á flokka það að bæta öryggi þeirra sem ganga yfir akbrautir. Það er mjög mikilvægt. Hérna í upphafi umræðunar þá kom borgarfulltrúi Pavel Bartošek hér með hitakort sem gagnlegt tæki til að fara yfir hvar slysatíðnin mest. Og þegar maður horfir á það kort þá sést greinilega hvar heitustu punktarnir eru. Þeir eru á gatnamótum þar sem eru ljósastýr gatnamót. Og þar hefur þessi meirihluti sem hér því miður ekkert gert. Og það miður að það hefur verið skrifað undir til dæmis samgöngusáttmálann 2019 fyrir 2 árum. Þar sem átt að taka á 2 hættulegum gatnamótum við Bústafi og Arnarnesveg, þar hefur ekkert verið gert. Þeim átt að vera lokið á þessu ári, en það hefur ekki verið gert. Þannig að það margt sem við getum gert betra í umferðaröryggismálum og eitt af því náttúrulega að hafa hraðan ekki mikinn og við erum algjörlega sammála því að hann eigi að vera hæfilegur, ekki og hár í íbúðahverfum og það einmitt var samþykkt hér í borgarstjórn undir stjórn Sjálfstæðisflokksins eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir fór ágætlega yfir hérna áðan í tíð Davíðs Oddssonar borgarstjóra. Fyrst 83 og svo 87 og það góð sátt þá tillögun og einmitt hvernig hún útfærð. Það að segja að það séu góðar tengingar á milli hverfa. Og þá einmitt brautir eins og Suðurlandsbraut, eins og Bústaðavegur, Grensásvegur og fleiri vegir mjög mikilvægir í þessu samhengi. Það mikilvægt að átta sig á heildarsýninni í þessum umferðarmálum. Og ef við tökum dæmi af Suðurlandsbrautinni, að þá stendur til að þrengja þá mikilvægu umferðarbraut helming. Það að segja taka að óbreyttu helminginn af akreinunum úr almennri umferð undir borgarlínu og hinn helmingur sem eftir stendur á síðan að vera á mun lægri umferðarhraða. Hvaða áhrif mun þetta hafa á umferðina? Ég held að það sé útilokað annað en eitthvað þessari umferð fari annað. Umferðin eins og vatnið, hún leitar á auðveldustu leið og þegar við erum að fara inn með það mikil inngrip að við erum bæði að fækka akreinum og lækka hraða á þessum tengibrautum sem tengja hverfin, þá ákveðin hætt á því að umferðin leiti inn í hverfi. Af þeim ástæðum getum við ekki samþykkt þessi áætlun, því miður. Og það hefði verið miklu betra að vinna þetta. Einmitt eins og þetta var unnið hér á 9. áratugnum. Það að segja minnihluti og meirihluti unnu saman eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir rakti ágætlega. Fólk úr mismunandi flokkum, ræddum lausnir og náði niðurstöðu. Því að eitt af því sem ég óttast að gerist við þegar vinnubröðin eru svona eins og þessi, að ekkert gerist. Það hætt á því að hlutinni frestist og ekkert gerist. Dæmin eru mörg. Sundabraut, ekkert hefur gerst. Málið fer aftur og aftur í nefnd. Bústaðavegur, Arnarnesvegur, þrátt fyrir að það sé búið skrifa undir samkomulag, samgöngusáttmála, þá hefur það ekki gerst og mér sýnist að engar framkvæmdir, meiri háttar framkvæmdir í samgöngumálum klárist á þessu kjörtímabili, því miður. Og á meðan þá þyngist umferðin
og þyngist brúnin á þeim sem eru að fara á milli. Og eina í raun og veru framfaraskrefi sem við erum að sjá að vinnast einmitt í góðri sátt minnihluta og meirihluta og það hjólreiða áætlunin. Hjólreiðan hefur vaxið fiskur hrygg og þar erum við að ná góðum árangri einmitt þvert af flokka og ég held að við ættum að gera eitthvað svipað í umferðaröryggismálunum og í samgöngumannvirkjunum. Hættan sú þegar að menn ætla sér að gera stóra hluti, langstærsta drauminn eins og sagt að þá gerist ekki neitt. Og þetta áætlun, en hún ekki hér til endanlegrar samþykktar sem framkvæmd, heldur hún stefnumarkandi og hana verður að skoða sem slíka. Ég held að það hefði verið miklu markvissara að við hefðum rætt okkur niður og niðurstöðu þar sem að við værum samvarðum útfærsluna og kláruðum það. Þannig að það kemur til framkvæmda. Það ekkert gott að vera með áætlun sem ekki stenst, hvort sem það í fjármálum eða samgöngumálum. Þannig að ég bara skora á meirihlutann að taka upp þau vinnubrögð sem voru höfð í heiðri hér á 9. áratugnum undir meirihlutastjórn Sjálfstæðisflokksins þegar að minnihlutin úr hinum flokkunum gat komið sínum hugmyndum áfram og saman gátu menn komið málunum til framkvæmda. Það hlýtur að vera markmið, ekki bara að gera áætlun sem ekki stenst, koma einhverju í framkvæmd sem virkar. En hafandi sagt það, þá bara vonast ég eftir góðri umræðu þetta mál og óska þess að við séum samstíga í því að bæta umferðaröryggi í borginni, ekki veitir af. Og bara að endingu þessi punktar í hittakortinu sem að borgarfulltrúi Pavel Bartošek sýndi hér upp á skjánum, sýna hvað það mikilvægt að við bætum úr varðandi ljósastýrðu gatnamótin. Þau eru hættulegustu gatnamótin, þar skella bílar saman, gangandi á hjólandi, þar verða alvarleg slys og að við vindum okkur í að leysa þessi hættulegu gatnamót. Takk fyrir. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu, hafa 3 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar. Forseti minni á að melda sig á spjallinu í fundagögnunum, annars mjög erfitt að fylgjast með þessu, en þá sem 3 borgarfulltrúar hafa óska eftir að veita ansvarstími stutt í 1 mínútu. Það er Pavel Bartošek fyrst, svo Líf Magnúsdóttir og Kristín Soffía Jónsdóttir. Fyrstu sem sagt Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Virðulegur forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir hans ræðu. Hann nefnir það að hann hefði viljað sjá meiri sátt og meira samtal þessa tillögu. Ég vil vekja athygli borgarstjóra það að þessi tillaga var sett inn í öll íbúðar til umsagnar og það kannski vekur aðeins athygli að í mjög mörgum tilfellum komu fulltrúar Sjálfstæðisflokksins íbúar á, því þeir eiga marga fulltrúar þar, með bóku sem var næstu í samhljóða, þess að nokkurn veginn samhljóðarök sem þar voru færð og sneru ekki að útfærslum á einstökum hraðalækkunum, heldur voru mjög almenns eðlis. Þannig að þær kölluðu ekki á það að hér væri lagt til að engata væri lækkuð önnur, heldur voru þar almennar, það er eins og væri samantekna andstöðu við tillögurnar í heild sinni. Þannig ég vil aðeins velta fyrir mig hvort það hefur verið tilfellið og þungamenn þeirra rökum var það væri varhugavert að taka upp nýtt hraðaþrep. Það segja að það væri varhugavert að taka upp nýtt hraðaþrep sem væri 40 km/klukkustund og ég ætla bara að spyrja borgarfulltrúann hvort það sé sannfærður að það sé flókið fyrir fólk að keyra á 40 km hraða og hvort það flækjustig yfir vinni það mögulega hagræðing á því sem felst í fækkuslýsa. Ansvar, ætla borgarfulltrúinn að svara? Já, ég vil þakka Pavel Bartošek fyrir spurninguna. Varðandi samráðið, þá samráð í íbúaráðum góðra gjalda vert, en ég var nú að tala samráð hér milli flokka, beint, við erum 23 borgarfulltrúar núna og það 8 flokkar og mér hefur þótt mjög skorta á samráð í mjög mörgum málum, til dæmis fjárhagsáætlunargerð, en líka í þessum málaflokki og það til vansa og þess vegna traust á borgarstjórn svona lítið. Við sjáum í öðrum sveitarstjórnum all land að þar vinna menn saman að fjárhagsáætlun og samgöngumálum
og það það sem ég hef gagnrýnt. Varðandi spurninguna hvort að ég teldi flækjustigið vera vandamál, þá svarið já. Ég tel að það sé einfaldara að hafa reglurnar skýrar, þá líklegra að fólk fara eftir þeim. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnars borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veita það ansvaru sinn Pavel Bartošek. Virðulegur forseti, við verðum þá að vera allavega ósammála um eitt. Ég tel að fyrst að bílstjórar geti keyrt á 70 km hraða og 60 og 50 og 30, þá hljóti þeirra kunna keyra 40 km hraða líka. Ég er ósammála því að í þessu hraðaþrepi sem er lögum samkvæmt til, við erum ekki búin eitt til, þetta hraðaþrep sem er í umferðarlögum, að það flækjustigið sé þetta mikið að það sé óþarft að beita þessu eina hraðaþrepi. En hins vegar langar mig kannski að spyrja vegna þess að ég er alltaf til í samtal og ég vil að allar, mér þætti best ef að þessi tillaga gæti verið samþykkt hér í borgarstjórn með sem flestum breyttum atkvæðum. En þá langar maður að spyrja hvaða konkrétu tillögur hefur Sjálfstæðisflokkurinn lagt til í þessu máli og hvaða breytingar þyrfti að gera á því til þess að Sjálfstæðisflokkur myndi fallast á þar. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að veita ansvaru sinni og svara það ansvaru sinni Eyþór Laxdal Arnars. Já, ég vil þakka borgarfulltrúa Pavel Bartošek fyrir spurninguna. Það er vissulega rétt að bílstjórar geta keyrt á ýmsum hraða og er ekki með hraðaþrep. En það er þannig með öll kerfi að ef þau eru flókin þá eru þau erfiðari framkvæmd. Ég get nefnt sem dæmi skattþrep. Ég er ekki mjög hrifinn af flóknu skattkerfi. Ég vil hafa frekar einfalt kerfi. Ég er ekki hrifinn af því að það séu mismunandi og ruglandi reglur. Ég er almennt fyrir einfalt kerfi og einfalt kerfi sem að fólkið skilur. Varðandi hvað við viljum í dítel eða í smáatriðum, þá tel ég að þessi aðferðafræði að keyra þetta í gegn eins og þetta er gert, og það er kannski ágætis orðalagi yfir hvernig þetta er gert, bjóði ekki upp á samtal milli flokka. En almennt er við alveg skýr með þá stefnu sjálfstæðismenn frá upphafi og höfum verið í hálfu öld að við viljum lágan hámarkshraða, nálægt heimilum og skóla, en við viljum að fólk komist greiðlega á milli hverfa. Það er hin almenna regla. Þess vegna skil ég ekki af hverju er verið að ákveða þessar brautir á milli hverfa að þrengja þeim. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnars borgarfulltrúi lokið við að svara ansvaru sinni og veiti það ansvar næst Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, ég skil reyndar ekki þessa samlengingu oddvita Sjálfstæðisflokksins þar sem hann er að bera saman störf borgarstjórnar núna og í fortíð vegna þess að samvinnan á þessum tíma eins og ég fekk að heyra það var þess eðlis að einn borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins sem er þá í meirihluta, Katrín Fjeldsted, leggur fram tillögu sem hún brennur fyrir. Hún brann fyrir umferðaröryggismálum, fram tillögu sem er í rauninni felld af hennar samflokksmönnum og studd af borgarfulltrúa eða nefndarfulltrúa kvennalistans og síðan seinna meir Alþýðubandalagsins og Alþýðuflokksins og Framsóknar. Ég ætla svo sem ekki að fara út í þá sálma. Þannig að samanburðurinn hér, kannski má teygja sig svo langt og segja að það sé einhvers konar samanburður vegna þess að það eru auðvitað fulltrúar í Sjálfstæðisflokknum núna sem er í minnihluta, hlynntir því að þessi tillaga nái fram að ganga. Þannig að kannski er eitthvað til í þessu, ég þarf aðeins að melta það. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Eyþór Laxdal Arnars. Forseti ágæti borgarstjórn, það var einmitt borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir sem hóf þennan samanburð með söguskýringum og ég tel það bara mjög gott. Eitt er hvernig mál er unnin í nefndum, þar eru alls konar sjónarmið, en aðalatriði er það að þetta var samþykkt hér í borgarstjórnarsal þess tíma undir stjórn hreins meirihluta Sjálfstæðisflokksins, þar sem var verið að hlusta á sjónarmið sem voru ólík og niðurstaðan var samþykkt. Það skiptir nefnilega ekki öllu máli hvað var sagt á einstökum fundum. Það sem skiptir máli er hvað er endanlega samþykkt og framkvæmt. Og eitt af því sem ég gagnrýni er það að hér er verið að keyra í gegn áætlun sem að er frekar lítið tímasett og óljós og hefur fengið mjög litla meðgöngu eða meldingu eins og orðatiltæki var notað af borgarfulltrúanum og ég tel einmitt að veri heppilegt að
að því borgarfulltrúinn talaði að þyrfti að melta þetta frekar, að það sé akkúrat það sem við ættum að gera. Við ættum að vísa þessu aftur inn í nefndir og melta málið svo við verðum vel södd. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar og veitir þá ansvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, oddviti sjálfstæðismanna snýr auðvitað út úr fyrir mér. Ég var að tala um að ég þyrfti að melta samanburði hans sjálfs á því hvernig verkin eru unnin. En ég vil benda á það að þessi tillaga sem er til umræðu hér er hart í nær 40 ára gömul. Og ég vildi bara passa upp á það að þessi umræða hefur fengið að þroskast og dafna allan þennan tíma og kröfurnar eru ennþá þær sömu. Lækkiði umferðarhraðan í borginni. Flýttu þér hægt. Og við skulum hafa það alveg á hreinu. Þetta er ekki, ég hugsa og ég ætla bara að hafna því að þessi tillaga þarfnist frekari skoðunar. Við skulum byrja endahnútinn sem var ávarpaður fyrst hér fyrir næstu 40 árum síðan. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, mér heyrist borgarfulltrúinn vera að rugla svolítið saman þeim tillögum sem voru ræddar hérna fyrir 40 árum og þessari tillögu. Því að tillögurnar sem voru ræddar í 83, 87 og 82 reynda líka voru samþykktar og framkvæmdar og fjölluðu hraðan innan hverfa í Vesturbæ og síðan í Austurbæ. Það var að mínu viti ekki fjallað brautir eins og Suðurlandsbraut, Grensásveg og Bústaðaveg í þessum tillögum fyrir 40 árum síðan og enda stóð ekkert út af borðinu þar, máli voru kláruð. Hér verið að ræða miklu meira mál sem þarfnast betri skoðunar og ef að borgarfulltrúinn sannfærður að þetta þurfi ekki frekari skoðunar við, þá skil ég ekki á hverju liggur ekki fyrir tímasetning á framkvæmdinni. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar öðru sinni og veitir þá ansvar Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég er rauninni kannski bara með 2-3 spurningar. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, hann myndi sérstaklega á Suðurlandsbrautina. Ég sit í íbúðarráði Laugardals, við vorum með umsögn þarna í hverfinu. Mér langaði að spyrja borgarfulltrúan hvað það myndi halda að ökutími eftir Suðurlandsbrautinni endilangri myndi lengjast mikið ef við færum á 50 km hámarkshraða yfir í 40. Svona hvaðan tilfinning segði honum. Mér langar að heyra það. Númer 2, það var minnst á slys á ljósastýrðum gatnamótum og eins og kemur skýrt fram í skýrslunni þá verða þau þegar fólk keyrir gegn rauðu ljósi. Við höfum oft rætt sjálfkeyrandi bíla hér. Myndi borgarfulltrúinn til að mynda styðja það að bílar gætu ekki ekið yfir rauðu ljósi en það er til að mynda tækni sem er klárlega til í dag. Númer 3, ég held að enginn hafi orðið varhug af umræðinu sem fór að stað innan Sjálfstæðisflokksins Hofsvallagötuna. Borgarfulltrúinn talaði hann stytti allar hraðalækkun þar sem að byggir fólk og börn. Styður þú að Hofsvallagatan sé 30 km gata? Hefur Kristín Soffía Jónsdóttir lokið við að veita ansvar. Forseti minnir á að ávarpa borgarfulltrúa með fullu nafni. En þá svara ansvari Eyþór Laxdal Arnalds. Fyrst varðandi Suðurlandsbrautina þá er því til að svara að þetta þarf einmitt að módelera. Hvað gerist þegar hraðinn er lækkaður 20 km að ég hygg en ekki 10 eins og planið er. Á sama tíma og það á að taka helminginn af akreinunum úr umferð. Þetta hefur ekki verið sett í umferðarmódel og það er einn af göllunum einmitt við þessa tillögu. Þannig að ég mun geta svara því þegar það er búið að setja það í umferðarmódel en það hefur því miður farist fyrir hjá meirihlutanum. Númer 2 varðandi ljósastýrðu gatnamótin. Mér líst mjög vel á hugmyndi borgarfulltrúans að nýta tæknina til þess að minnka slysahættu við ljósastýrð gatnamót. Auðvitað er hægt að bæta úr gatnamótunum með því að verða ekki með lengur ljósastýr heldur mislæg. En ljósastýrðum gatnamótum má líka stjórna betur með tækninni og ég held einmitt að við að einbeita okkur mjög mikið að því að fækka slysum við þessi stórhættulegu gatnamót sem við erum með í Reykjavík. Og það er eitt af því sem hefur vantað og ég fagna því að við notum tæknina
til þess. Að lokum var þetta Hofslákgötuna, við erum ekki með neinar tillögur það að auka hraðann þar. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar sinni Kristín Soffía Jónsdóttir. Það sem við erum hér í dag að ræða hraðalækkun en ekki aðrar breytingar, það er bara að minnast á það að þá maður gerir ráð fyrir að það ægir frjálsri flæði eftir Suðurlandsbrautinni þá myndi ferðin lengjast 34 sekúndur. Lengingin er náttúrulega aldrei svo mikil af því að það er gert ráð fyrir að ljósastýring og annað myndi hægja á þér á leiðinni. Á sama tíma ef þau myndi vilja fara aðra leiði til að mynda Langholtsveg þá myndi vegalengdin meir en tvöfaldast. Ég veit ekki hvort annar ótti sé að umferðin myndi mögulega leita í Ármúlan. Þannig ég verð að viðurkenna, ég deili ekki áhyggjum borgarfulltrúans. Varðandi Hofslákgötuna þá var þetta bara spurning það hvort þið styttið hana sem 30 kílómetra götu. Það hefur alltaf verið óljóst þannig að spurningin er mjög skýr og afmörkuð myndi ég halda og ætti að vera auðvelt að svara henni. Og svo bara fagna ég því af því að mér finnst stundum umræðan sjálfkeyrandi bíla krefjast þess að þessi ökumannslaus en ég held að tæknin geti hjálpað okkur mikið í það að forrita bíla þannig að þeir geti ekki ekið of hratt og geti ekki gegn rauðu ljósi og ég er ánægð að heyra Sjálfstæðisflokkurinn styðji það. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar sinni og svara þá andsvar sinni Eyþór Laxdal. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarfulltrúi Kristínu Soffíu kærlega fyrir punktana. Varðandi Suðurlandsbrautina, þá kemur fram í tillögunni frá meirihlutanum og frá sviðinu að umferðartími mun lengjast, það er að segja ferðartími mun lengjast 8.800 klukkutíma á dag. Það eru tölunar sem við erum hérna með í tillögunni sem við horfum hérna á fyrir framar okkur. Auðvitað mun ferðartíminn aukast enn frekar ef að það verður teknar akreinar úr almennri umferð með því að setja borgarlínu yfir þær götur og það er ekki inn í þeirri tölu. Þannig að þó svo að mögulegt sé við bestu aðstæður í dag að stytta ferðartímann, að lengja ferðartímann eitthvað lítið, þá er þetta tölurnar sem við erum með í áætlunum sem við erum að taka til umfjöllunar hérna í dag. 8.800 klukkutímar eru mjög langur tími. Þannig að heildin skiptir máli líka. Nú hérna var þetta Hofslákgötuna þá til ég að við svara því að við erum ekki með neina tillögu að breyta þeim hraða eins og hann er. Og svo bara vonast ég eftir betra samstarfi meirihluta og minnihluta, þá kemst kannski meiri verk. Takk. Í kvöldmatinn. Já.
Fundi borgarstjórnar er framhaldið eftir matarhlé og við höldum áfram umræðu hámarksáætlun Reykjavíkurborgar, 3. dagskrárlið. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Gjörðu svo vel. Háttvirtur forseti og ágæta borgarstjórn. Eitt af því erfiðasta sem maður gerir í þessu starfi stjórnmálamanns er að þora að standa keikur gagnvart tískubylgjum og þora að taka slaginn jafnvel þegar það er svo miklu auðveldara að segja bara já, frekar en að vera boðberi slæmra frétta. Og líka þá að þora að benda á það þegar að keisarinn er nakinn, eins og sagt var í sögunni góðu. Ég ætla ekki að standa hér og lýsa því yfir að ég sé alltaf fullkomin í þeim málum, en í þessu máli verð ég bara hreinlega að taka slaginn og benda á hversu varhugaverð þessi tillaga er. Því það væri í raun frekar bara gríðarlega óábyrgt af mér að vara fólk ekki við því að þessi tillaga hraðalækkun er mjög óleikleg til þess að bæta umferðaröryggi að því marki sem hún lofar. Og þess vegna vil ég biðja fólk að halda áfram að passa sig og börnin sín í umferðinni því þrátt fyrir loforð meira öryggi. Því ég hef bara rekið mig á þetta sjálf og þess vegna finnst mér mikilvægt að taka það fram. Það nefnilega getur verið svo hættulegt við orðræðuna sem fylgir þessari tillögu og tillögunni sjálfri og við tillöguna sjálfa að hún getur veitt falskt öryggi. En því miður bara þá gefur tillagan eins og hún er núna ekki tilefni til þess að leggja niður varnir gagnvart umferðinni verið maður gangandi, hjólandi eða keyrandi. Og ég ætla nú bara í stuttu máli að útskýra af hverju það er. Það er nefnilega svo að í það fyrsta er það nefnilega meðalhraðinn, sem sagt meðalökurhraði en ekki hámarkshraði sem telur þegar kemur að skaðaminnkun í þessum málum. Og vegna þess að það er alls ekki svo að meðalhraði akandi fylgi gefnum eða leyfðum hámarkshraða, heldur ræðst meðalhraðinn af akstursfærinu eða sem sagt veginum sjálfum og eða það aðstæðum og vegi umferðarþunga frekar en þá leyfilegum hámarkshraða. Þessi tillaga lítur ekki að, hún lítur sem stað hámarkshraða en ekki endilega meðalhraða og það er svolítið vegna þess að það er vitað að lögreglan hefur ekki bolmagn í að fylgja þessum breytingum eftir. Þar lendi erum við ekki endilega með aðgerð sem er að fara að taka á nákvæmlega áhrifaþætti þessa slysa eða þá skaðaminnkunarkraftinum sem á að fylgja. Og þess vegna er lítið sem gefur tilefni til þess að halda það að það verði marktæk breyting á meðalhraða ökumanna á þessu götum, allavega ekki í það minnsta því markið þess að uppfylla þá endilega lofurinn sem hér hafa verið gefin. Það gefur því frekar skakka mynd að lýsa því að öryggi er réttlega dýra fjárfestingu eins og þessa, það var sagt, en það er ólíklegt að tillagan uppfylli markmið fjárfestingarinnar. Hér er náttúrulega enginn að segja að það sé ekki að finna margar götur sem mætti endurskoða hraðan á, en þá þarf það að gera í slagtogi við aðrar breytingar ef markmiðið er að ná fram marktækri bragabók á umferðaröryggi. Og líkt og kom fram í máli Lífar Magnúsdóttur þegar hún þuldi upp þá fyrirvara sem Davíð Oddsson gerði við breytinguna á sínum tíma þegar var verið að tala breyta yfir í 30 km götunum í íbúðahverfunum. Og viti menn, hann hafði rétt fyrir sér því að það virkaði. Umferðaröryggi í þessum hverfum batnaði einmitt vegna þess að það var að ræða heildræna aðgerð. Ef slíkt fylgir ekki með, þá er bara mikil hætta á að tillagan sé jafn getulaus í nafni öryggis og keisarinn var nakinn.
En talandi fullyrðingar hér minni mengun og minni hávaða, að þá hefur það jafnframt verið tekið fram af nokkrum hagsmunaaðilum að þær tafir sem munu fylgja þessum aðgerðum munu jafnframt valda því að þeir þurfa að fjölga bílum og vögnum í umferðinni til þess að halda uppi starfsemi sinni. Það má því einnig fyrir vikið draga það í efa að sú fullyrðing muni standast. Kæra þakkir. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, borgarstjórn, kæru íbúar. Í dag er góður dagur. Við stöndum frammi fyrir glænýrri hámarkshraðaáætlun fyrir allar borgargötur sem snýst mannvænt og vistvænt borgarumhverfi. Við erum þar að auki þessari áætlun að taka afstöðu með vilja íbúa. Íbúar í hverfunum hafa lengi kallað eftir slíkri breytingu. Við viljum tryggja öryggi barna, fullorðinna og dýra og auðvelda fólki að velja græna ferðamáta. Þetta gerir einmitt það. Rannsóknir benda til að þetta minnki þar að auki mengun. Það er yfirlýst markmið Reykjavíkurborgar að enginn slasist alvarlega eða látist í umferðarslysum innan borgarinnar. Við eigum öll rétt á að búa í öruggu og heilnæmu umhverfi. Blöndun ólíkra ferðamáta, þar sem ólíkir ferðamátar mætast, verður að vera forsendum gangandi og hjólandi vegfarenda til að koma í veg fyrir alvarleg slys á fólki í umferðinni. Stórt skref í þessa átt að stuðla að lágum umferðarhraða við þær aðstæður. Hér að ræða mikilvægt öryggismál. Mér langar til að vitna í vinkonu mína, Sigurborg Ósk Haraldsdóttur, borgarfulltrúa, sem barðist mikið fyrir því að þessi breyting yrði að veruleika með leyfi forseta. Reykjavíkurborg á ekki að vera bílaborg, heldur borg á forsendum fólksins. Samfélagslegur ágóði af þessari breytingu er metin upp á 2,6 milljarða króna. 2,6 milljarða. Það er fyrst og fremst í færri slysum. En hagurinn á færri slysum er ekki fjárhagslegur fyrst og fremst, hann er fyrst og fremst í minnkun á mannlegum harmleik. Ég held að liggi engum svo mikið á að ekki megi lækka hámarkshraðan þegar sparnaðurinn er svo veiga mikill. Þegar umferðarálag er mikið er enginn að keyra á hámarkshraða hvort þið er. Þegar álag er lítið þá munar þið ekki svo mikið þennan mismun. Engin borgargata verður yfir 50 km hraða og langflestar götur verða með 30–40 km hámarkshraða. Þetta er í fyrsta skipti sem öll hverfi borgarinnar verða með 40 km götu. Það var stórkostlegt átak að ná hringbrautinni niður í 40 km. Í dag munu miklu fleiri íbúar í öllum hverfum borgarinnar fá að njóta þess sama. Það er gleðiefni. Samhliða þessu verður aukið pláss fyrir hjólreiðar og göngustíga, aukið við gróður og tré. Því við viljum lifandi, örugt, grænt og skemmtilegt borgarsamfélag sem snýst fólk fyrst og fremst. Við getum ekki haldið áfram að skipuleggja borgin okkar út frá aðeins einum ferðamáta þegar meirihluti fólksins vill nýta aðra. Bíllinn er ekki hluti af framtíðarlausninni. Það þýðir ekki endalaust að setja plástur á sárin, kom frekar í veg fyrir meiðslin. Tökum afstöðu með umhverfinu, tökum afstöðu með framtíðinni, lækkum hraðan. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu, þá tekur næstur til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Gjör svo vel. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Ég er sammála því sem kom fram hjá borgarfulltrúanum Dóru Björk Guðjónsdóttur að þetta er merkilegur dagur og ég held að þetta séu tímamót. Þetta eru jafnmikil tímamót og þegar það var ákveðið upphaflega snemma á 9. áratugnum að starta þessum 30 km hverfum og ekki síður 1996 þegar það var ákveðið að 30 km svæði skyldi koma í öllum hverfum borgarinnar. Það tók nokkur ár að koma því í gegn og ég held að mér sé ótt að segja að í dag myndi enginn vilja hverfa aftur til þeirra daga þegar það var hægt að keyra til dæmis á 50 km hraða á Vesturgötunni
í Vesturbænum svo dæmi sé tekið. Allir eru sammála þetta var gott og ég ætla aðeins að nefna smá dæmi það rétt á eftir því það hefur verið rannsakað, fækkun slys og svo framvegis. En mig langar að byrja því að vitna í umsögn frá íbúðaráði Laugardals tillöguna, þessa tillögu hámarkshraða áætlun. Þar segir með leyfi forseta góð og þörf tillaga að áætlun sem vonir standa til að dragi úr slysum og ýti undir öruggar og íbúavænar samgöngur og samgönguvenjur í borgarhlutanum. Og það mikilvægt að tryggja að íbúar hafa aðkomu að samræðu og framkvæmdum á öllum stigum málsins. Og það ótt að segja það, og það svolítið merkilegt þegar það lesið yfir athugasemdir sem bárust frá hverfisráðunum vegna þessara tillögu, að þar eru yfirleitt frá öllum hverfisráðunum eru jákvæðar undirtektir, þær eru vissulega líka eru neikvæðar raddir og þetta ætti ekki að koma óvart. Og vegna þess að þeir sem hafa verið á fjöldamörgum íbúafundum undanfarin ár vita það að það fyrsta ósk og fyrsta krafa íbúa á slíkum fundum að bílaumferðarhraðinn verði minnkaður og umferðarmagnið minnkað. Þetta bara það sem íbúarnir vilja og þetta hefur lengi verið vitað og þess vegna þetta fagnaðarefni. Íbúar í öllum hverfum biðja lægri umferðarhraða og minni umferð. Íbúi í Breiðholti skrifar athugasemd hámarkshraðatillöguna. Hún svona, með leyfi forseta. Þó það sé alltaf talað hverfi sem barnvænt og sérstaklega auðvelt fyrir börn að labba í skólann, þá þurfa krakkar í stekkjunum að fara yfir Arnarbekka á leið sinni í skólann. Ég búinn að fylgja börnunum mínum í skólan nokkrum sinnum í viku frá árinu 2006 og hef þrisvar lent í því að það var nærri keyrt á okkur, þannig að ég sá ástæðu til þess að fara á lögreglustöðina og tilkynna atvikið. Hvernig hægt að vera á móti því að lækka umferðarhraðinn í borginni? Hvernig það eiginlega hægt? Spurði ung móðir mig daginn og botnaði ekkert í umræðinni. Jú, það eru allir hlynntir inni, það eru næstum því allir borgarbúar hlynntir að umferðarhraðinn sé lækkaður. Já, allir nema fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í flestum hverfum með markam á umsagnir íbúaráðanna og það sérstaklega sláandi dæmi frá Kjalarnesi þar sem að fulltrúar íbúasamtaka, foreldrafélags og slembivalina fulltrúa, allir eru jákvæðir gagnvart tillögunni nema fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í íbúaráðinu. Og það verður varla hægt að tala mjög mikið samráð á þeim bæ og það rétt sem að borgarfulltrúi Pavel Bartósek gat áðan að þegar þessar athugasemdir og umsagnir frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins í ráðunum eru lesnar að þá þetta mjög almenn atriði og það augljóst að þetta samræmd afstaða. Orðalagið eiginlega eins í öllum tilvikum og það eru sömu atriði sem að í öllum tilvikum eru nefnd. Það í fyrsta lagi að það verði svo ógnarlega flókið að hafa einhverja 40 km götur og það flæki málið allt of mikið. Því haldið fram að afkastageta gatnakerfisins minnkar, að mengun aukist, að það verði aukin tímaeyðsla, að það skorti á samráð við vegagerð og lögreglu og að umferðin leiti inn í íbúðargötur. En því svarað öllu skilmerkilega og niðurstaðan svo að allar þessar athugasemdir byggja á ákveðnum misskilningi til að mynda svo hugmynd að umferðin muni leita inn í íbúðarhverfi þar sem yfir 30 km götur. Hversu líklegt það að umferð leiti frá 40 km götu inn í þröngar íbúagötur þar sem að 30 km hámarkshraði. Þannig myndi vatnið ekki hegða sér, það færi alltaf eftir svona beinni og breiðri braut en ekki inn í þröngar götur þar sem að hraðinn lægri. Ég nefni þetta því að
borgarfulltrúi Eyþór Arnalds minntist áðan á hvernig vatnið hegðaði sér, að það fær alltaf einföldustu leiðin, og ég held að það sé út af fyrir rétt, en það er ekki einfaldasta leiðin að stytta sér leið í gegnum íbúðahverfin. En mér langar aðeins að nefna í sambandi við 30 km svæðin, og stóra átakið eins og ég nefndi áðan var gert 1996 þegar að 30 km hverfin voru innleidd í allri borginni. Og það sýndi sig mjög fljótlega að 30 km svæðin skiluðu mjög góðum árangur í að bæta umferðaröryggi. Í rannsókn frá 2006 segir að slysum hafi fækkað 27% og alvarlegum slysum 62% á 30 km svæðin. Og nú látið eins og það hafi allir verið algjörlega sammála þessu 30 km götum, og svo var alls ekki. Það var tekist á þetta, og í sumum tilvikum átti að heyra svolítið svipuð rök, og núna eru höfð uppi gagnvart þessari nýju hámarkshraða áætlun. Og henni er ætlað, þessari hámarkshraða áætlun er ætlað að stuðla að bættu umferðaröryggi, og það er í samræmi við umferðaröryggisáætlun Reykjavíkur sem gengur út á það að enginn látist eða slasist alvarlega í umferðinni. Og stórt skref í því er að stuðla að lægri umferðarhraða. Og við skulum muna það sem að umferðarráð auglýsti í útvarpinu í heilan áratug, ég man vel eftir því. Það var þegar að Óli H. Þórðarsson var formaður eða framkvæmdastjóri umferðarráðs, og auglýsingin hljómaði svona og var mjög stutt: hraðinn drepur. Það var niðurstaða þá, og menn vissu þá að hraðinn væri með hættulegur, og þess vegna væri nauðsynlegt að hægja á umferðarhraðanum í borginni. Það kemur hérna fram í skýrslunni sem að fylgir tillögunni, eða áætluninni öllu heldur, og hérna með leyfi forseta, svo ég lesi beint upp úr því. Það stendur: umferðarhraði er mjög veigamikil breyting í allri umfjöllun umferðaröryggi. Best er ef hægt er að koma í veg fyrir að umferðarslys verði, en eftir því sem að hraði ökutækis er lægri, þeim mun auðveldara á ökumaður með að afstýra óhappi, því að á þeim tíma sem að það tekur að bregðast óvæntum atburði ferðast hann lengri vegalengd eftir því sem að hraðinn er meiri. Verði slys ekki afstýrt er mestum vert að draga úr afleiðingum þess. Sé ekki hratt getur verið að ökumaður hafi ekki einu sinni náð að byrja að hemla áður en árekstur varð, en afleiðingar umferðarslys eru þeim mun alvarlegri sem að hraði ökutækisins er meiri. Ég verð að segja það að það er óskiljanlegt að Sjálfstæðisflokkurinn skuli leggjast á móti þessari hámarkshraða áætlun. Ég held að það sé ég held að menni eftir að furða sig á því síðar meir. Ég held að það sé óskynsamlegt og pólitískt óklókt, og það mátti skilja það á máli Ragnhildar Öldu Vilhjálmsdóttur borgarfulltrúa að þetta væri tískubylgja. Ég segi nú bara, sér er nú hver tískubylgja. Þetta er búið að standa í 40 ár tilraunir, og það hefur verið framkvæmt að lækka umferðarhraðann með þeim árangri að fjöldi mannslífa hefur sparast. Fjölda alvarlegra slysa hefur fækkað. Þannig að þetta er nú frekar langt frá því að vera tískubylgja, og ég held eins og ég sagði áðan að það séu og verði mjög margir íbúar borgarinnar hlynntir þessu, og eftir 10 ár skulum við segja, held ég, að enginn skilji í því þegar það verður litið aftur að einhver skildi yfirleitt hafa verið á móti þessari hámarkshraðaáætlun. Það er ekki seinna vegna en að samþykkja hana og komin í framkvæmd. Þetta er fagnaðarefni, og ég er stoltur af því að vera í borgarstjórn á þessum degi. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, sko málið er bara að ég skil vel að fólk hafi haldið að þessar aðgerðir myndi virka. Það gerði ég líka sem íbúi við Hringbraut, þar sem að breytingin var. Þangað til ég komst að því að svo var ekki.
og ég held að, og mér fannst það mjög fróðulegt, en ég fór að kynna mér málið mjög vel, hvers vegna stendur á því að þetta virkaði þannig inn í íbúðagötunum hér á árum áður, en af hverju það ekki búið að sýna fram á að öryggi hafi batnað, í rauninni margt bendir til að öryggi hafi versnað á þeim svæðum þar sem að samskonar breytingar hafa verið gerðar og eru lagðar til hér í dag. Og þá það svolítið þannig að ákveðnu leyti og þarf maður að stoppa og hugsa, ok, gæti það þá verið að það þurfi einmitt samspil margra þáttu til þess að ná fram þeirri öryggisbót sem við viljum. Og gæti það þá hreinlega verið líka að það sé bara óábyrgt að halda því fram að aðeins einn þáttur sem þetta hámarkshraði, en ekki endilega meðal ökuhraði, sé bara að ná fram mikilli öryggisbót. Og að því leytinu til, það má vera að eftir 10 ár og þá komi ljós að þetta hafi þá einhver jákvæð áhrif vonandi, en það má líka vera svo sé ekki, þá sérstaklega ef að þessari fjárfestingu fylgir ekki önnur fjárfesting í aðstæðum og vegum. Mun ég þá sjá eftir þessari pólitísku aðstöðu? Nei, ég held ekki. Ég er með frekar góðan rökstuðning fyrir máli mínu og hann ígrundaður og byggir á góðu máli. Þannig að ég er bara ágætlega róleg með það. En hver líka hinn umræddi sjálfstæðismaður á Kjalarnesi, spyr ég? Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Óskar Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi eftir að svara andsvari. Já, ég ætlaði bara að segja það að mér finnst þetta ekki sérlega vel ígrundað hjá henni ágætu Ragnhildi Öldu Vilhjálmsdóttur og mér finnst það leiðinlegt og mér hefur tilfinningun hún sé að taka einhverja flokkspólitíska afstöðu, það algjör óþarfi og í þessu máli þetta á ekki að vera flokkspólitískt að mínu mati og auðvitað var það gott að umferðarhraðinn var til dæmis lækkaður á hringbrautinni. Ég spái því að engin íbúi þar í nágrenni myndi vilja að hann yrði hækkaður aftur. Það gott að hann var lækkaður eitthvað. Þannig að ég hef ekki meira það að segja. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Mér finnst Hjálmar líka mjög ágætur, bara svo það komið fram. En það var bara hreinlega þannig að maður getur skoðað sjálfur á borgarvefsjá og það ekkert erfitt að sjá að það hefur ekki orðið sú fækkun á slysum sem að við vildum, það var vilja til að ná fram með þessari breytingu. Í raunar margt frekar fjölgun. En þetta ekki einhver pólitísk tískubylgja innan míns flokks heldur, þetta bara hreinlega þannig að ef ég tryði því einlægt að þetta myndi virka, þá myndi ég bara einmitt standa með því. En að því ég held að það þurfi meira en bara lækkun á hámarkshraða til þess að ná fram þessari öryggisbót og þá mun ég halda áfram að tala fyrir því að það verði meira lagt til í svona aðgerð. En ég ætla líka bara að gefa honum færi á að svara hver umræddur sjálfstæðismaður væri á Kjalarnesi vegna þess að samkvæmt allan að formanni íbúðarráðsins þar að þá var það ekki endilega svo að fólk væri gríðarlega sátt við þessa breytingu þar. Já, ég Afsakið borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti minni borgarfulltrúa á að ávarpa borgarstjórn og borgarfulltrúa í upphafi málsins en þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, ég las einfaldlega það umsagnir sem komu fram þarna og las þetta svona. Ég sá ekki betur en að það væri frekar jákvætt tekið í þetta af það til bærum aðilum á Kjalarnesinu en að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í íbúðarráðinu hefði verið á móti þessu. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvar og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Fyrir mér táknar þessi hraðalækkunaráætlun svona kjarnan í því sem við erum öll að reyna að gera hérna inni.
Við erum öll að reyna að búa til borg sem á að vera góð fyrir fólk. Þegar við sjáum lax ganga upp á, þegar við sjáum dýr hlaupa í skógi, þá gerum við ráð fyrir því að það sé öryggis, það sé gott umhverfi, að þar líði dýrunum vel, þar blómstri náttúran. Þannig að okkur líka líði þegar við sjáum barn hjóla út á götu, eða leika sér inn í borginni. Að því við verðum að spyrja okkur hver eru okkar lífsskilyrði og hvernig líður okkur í því borgarum hversu við erum í sífellt að reyna að skapa. Hvernig líður okkur þegar við stöndum við Miklubrautina, eða hvernig líður okkur þegar við stöndum inn á miðju Klambratúni. Hvernig líður okkur á göngugötu, hvernig líður okkur við Hringbrautina. Hvernig komumst við yfir mislæg gatnamót gangandi, hvernig ferðastu við borgina. Hver eru þau lífsskilyrði sem geta gert okkur sem manneskjur hamingjusöm. Hvernig líður okkur vel, hvernig hreyfum við, hvernig njótum við, hvernig líður börnunum okkar vel, hvað eru við inn að gera, til hvers borgin, erum við bara að líta á skilvirkna mínútur. Hvert ferðalagið okkar í gegnum lífið? Stundum finnst mér eins og við ræðum inni eins og ekkert sem við séum að reyna að gerast, séum að reyna að gera annað en að klára lífið, helst sem hraðast, helst án hindrana. Ef við skoðum hvernig við getum komið í veg fyrir rauninni öll umferðarslys, þá það bara með því að enginn sé nokkuð tímann að fara neitt. Af því að það sem kallast bápunktar í umferðarverkfræði eða samgönguverkfræði það þegar við stoppum, beygjum, hleypum gangandi yfir götu, keyrum veg, stoppum inn á bílastæði. Þetta eru hættulegu staðirnir. Eina leiðin til þess að vera með fullkomlega öruggt umhverfi enginn sé að fara í rauninu vera neitt. Við bara myndum keyra eftir slauform í mislægi gatnamótunum, við myndum aldrei stoppa, við myndum aldrei hleypa inn með götu, við myndum aldrei eiga neitt erindi. En það ekki borgið sem við erum að reyna að skapa. Ég fekk orð 2 mínútur, það eitthvað persónulegt eða? Ég líkt og ábygglega flestir inni rendi yfir allar umsagnir íbúasamtakanna. Og það sem kom mér á óvart einhvern veginn að það sem ég vil segja að sé í besta falli misskilningur, í versta falli hræðsluáróður og bull, eru þessar klifandi varúðarráðstafanir, varúðarorð sjálfskipar umferðarsérfræðinga að það sé einhvern veginn hættulegt að vera með mörg hraðaþrep. Ólíkt mörgum sjálfskipum umferðarsérfræðingum þá hef ég raunverulega lagt mig fram í gegnum árin við það að drullast í gegnum þetta mastersnám í samgönguverkfræði og mér finnst að vera svona sirkabát krafan sem ég set á fólk ef það ætlar að tjá sig mjög faglega hér inni að hafi til þess einhverja reynslu, einhverja menntun, einhverja þekkingu, eitthvað haldbært annað en skýran áhuga á sjálfur sér og lyklaborðinu og Google. Af því að það ekkert í fræðunum sem styður það að fleiri en 2 hraðaþrep, fleiri en 3 hraðaþrep, fleiri en 4 hraðaþrep séu einhver hátt ógnin við öryggi, ekkert. Samt þetta klifandi athugasemdin í öllum séraðstöðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins í öllum íbúðarráðunum. Jú, vitið það, hraði getur verið ruglingslegur og það hefur meira sem verið gerð líkun og spár það hvenær hraði er ruglingslegur. Það hefur aðalega verið skoðað hvort það sé ruglingslegt að vera með breytileg hraðaskilti. Það til dæmis eitthvað sem er gert í Bandaríkjunum. Það sem að hraðinn breytist innan sólarhringsins. Það annar hraði á morgnana, annar hraði seinnipartur, annar hraði á nóttunni. Þetta eru blikkskilti sem taka sífelldu breytingum. Og þetta er meira sér deilt. Það er að segja hvort að þetta sé of ruglingslegt. Við erum komið svo langt í hræðsluáróðunum og bullinu og pólitíkinni að þegar það er verið að setja af stað heildstæða hraðalækkunar áætlun fyrir borgina, þá er hún tortryggð. Og því jafnvel haldið fram að það hefur bara raun og verið bara fjölgað slysum annars staðar, einhvers staðar, og við getum öll bara séð það sjálf með því að lækka hraða. Mér finnst þetta alvarlegt að mér finnst fólk vera svo ótrúlega ósvífið í því að henda einhverju fram sem einhverju staðreyndum þegar að ég sjálf gjörsamlega kem að fjöllum og ef maður skoðar til að mynda bara slysin á Hringbraut eftir að hraði var lækkaður þá var ekkert
alvarlegt slys fyrsta árið eftir að hraðinn var lækkaður, en hafa meðaltali verið 1 alvarlegt slys með meiðslum 5 árun á undan. Óhöppum með líka fækkað, slysum með litlu meiðslum hefur líka fækkað. Líkt á borgarfulltrúi Ragnheiður Alda Vilhjálmsdóttir sagði áðan, við getum náttúrulega öll farið inn á slysakort umferðarstofu og kíkt á þetta sjálf. Og viti menn, þennar fullyrðingar að hraðalækkandi aðgerðir hefur jafnvel bara fjölgað slysum eru bull. Og við erum komin svo langt í pólitíkinni þegar það er orðið pólitískt mál að lækka umferðarhraða í borginni. Af því umferðarhraði í borginni, vitið hvað drífur umferðarhraða í borgum? Ef þetta að giska, hvað hefur valdið því að við sem tegund sem vorum á hestbaki fyrir rétt 100 árum síðan, það þykir eðlilegt að keyra 120 km hraða örugg með fjölskyldun okkar aftur í á hraðbrautum? Þróun bíla. Það er ekkert annað sem hefur gerst. Heilin á okkur hefur stækkað, við vinnum ekki lengri vinnudag, við vinnum styttri vinnudag, við erum ekki að drífa okkur meira, það hefur ekkert annað gerst en það að bara bílarnir bjóða upp og það hefur leitt þróun borgarna og hvert hraðinn hefur leitað. Og núna er ekki bara Reykjavík, heldur bara allar borgir í heiminum að draga kippa í handbremsuna í orðsins fyrstu merkingum. Af því að það sem við höfum séð er að hvað grættum við? Við grættum mínútur, við grættum sekúndur, við gætum jafnvel grætt kannski 40 sekúndur með því að fara bara með hraðan allar enn við 80 á Suðurlandsbrautinni. En því sem við erum að tapa eru leiksvæði barnanna okkar, lífsskilyrði sem okkur þykja eðlileg, umhverfi sem okkur þykir gott að vera og njóta í. Ég ætla að enda hér og ég vona bara sem flestir frá Sjálfstæðisflokknum vilji svara, af því ég skildi svarið ekki alveg áðan. Sjálfstæðisflokkurinn sagði áðan, við viljum ekki breyta hraða á Hofsvallagötu. Er það ekki rétt skilið hjá mér? Þannig að upphaflega var Hofsvallagötu hraðinn 50, hann var færður niður í 40 og nú að færa niður í 30. Umræðurnar inn á Facebook-síðu Vesturbæjar sem rötuðu síðan alla leiðina yfir í dagblöðin, yfir í fréttablaðið, var einhver mesta sýra sem ég hef upplifað, held ég bara minni bara tilvist í borgarstjórn. Það að það sé orðið innanflokks átök það að lækka hámarkshraða á Hofsvallagötunni sem sker íbúðahverfi úr 40 niður í 30 er mér óskiljanlegt og það sem ennþá óskiljanlegra er að íbúar á Vesturbæjar sameinast það að óska eftir að hraðinn sé 20 km fyrir utan Melabúðina og þann þjónustukjarna. Það er stundum sagt að við séum bara á móti öllu því sem minnihlutinn gerir og það skipti engu máli hvað við séum að gera, við séum alltaf á móti því. Ég segi bara, sjáu nú hér, kæri minnihluti, þið eru þá orðin á móti lægri umferðarhraða og ég held að sé bara af því þetta komum frá meirihlutunum, af því ég held að allir eigi að geta sameinast það og ég hef alveg haft ákveðnar efasemdir bara svona tilgangi íbúðaráðanna, en í þessu tilfelli fannst mér gott að lesa í gegnum hverju einustu umsögn íbúðaráðanna. Og það voru oft skiptar upp í fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og meirihlutans, en í 70% tilfella voru íbúasamtökin fulltrúa foreldrafélagana hlynnt hraðalækkuninni. Það er að segja að þegar þú tekur pólitíkin út og skoða fulltrúa sem sitja fyrir hönd hverfisins, þá styðjið þið hraðalækkunina. Sums staðar voru settar fram efasemdir stakar götur, almennt var fagnað, almennt var ánægja. Það sem kom í óvart síðan var þessi hræðslu áróður það að fólk bara myndi ekki skilja það hvað fælist í því að keyra á 40 km hraða. Í það vísaði einhvern veginn eins og verið að leggja fram einhverjar þekkta staðreyndir í samgönguverkfræði, umferðarfræðum, þegar staðreyndin að þetta er bara, bull. En til hamingju Reykjavík, ég vonu við séum að taka eitt skref, stórt skref í áttina því að gera borgin okkar öruggari, skemmtilegri, fyrir okkur öll og ekki síst fyrir okkar börn. Takk. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Mætti ég byrja á því að spyrja háttvirtan borgarfulltrúa hvort það sé svo að hún sannarlega taki ekki til máls í neinum málflokkum sem koma borð borgarstjórnar nema þessi einmitt innan hennar faggreinar. Ennfremur má ég spyrja hvaða gögn hún hefur til að styðja við að umferðaröryggi hafi
með marktækum hætti aukist á Hásleigugötu eða Hringbraut. Og einnig vil ég taka fram hvernig stendur á því að vísun hennar í slys á Hringbraut eiga að standast þegar er 1 ár að ræða eftir breytingu í samanburði við 5 ár, þá fyrir breytingu. En málflutningur Ragnheiðar, sem sko var 2 ár fyrir og 2 ár eftir á Hásleigugötu, sem sagt hraðabreytingarnar, bull. Það magnað. Getum við þá ekki allan að vera sammála það að það sé vægast sagt ekki haldbær aðferðafræði sem liggur þar að baki? Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Forseti ítrekar það að borgarfulltrúar ávarpi borgarstjórn og borgarfulltrúa í upphafi málsins, en þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Satt best að segja þá takmarka við það að koma upp sem sérfræðingur í málum sem ég hef enga reynslunni þekkingu í. Ég geri það og hef gert það frá upphafi. Ég hef setið sem meirihlutamaður í umhverfisráðum og skipulags- og samgönguráðum og einbeitt mér að þeim málum síðan ég byrjaði í borgarstjórn. Ég gerði það líka kjörtímabili sem undan sem varaborgarfulltrúi. Ég er svona sirka bát frábær með því að fara upp og einhvern veginn tala niður vandlega unnar skýrslur sem unnar af sérfræðingaborgarna, sem starfsfólk okkar sem vinnur fyrir okkur, sem embættismenn sem vinna í okkar umboði og vinna faglega og gagnrýna það og draga það í efa út frá því sem ég hefði einhvern veginn uppgötvað á netinu svona kortir áður. Þannig að já, ég hef alla mína tíð í borgarstjórn reynt að halda virðingu þegar ég ræði utan míns fagsviðs og ég get alveg staðið við það. Slysaskrá Umferðarstofu nær ekki nema til ársins 2020, gögnin fyrir 2021 voru ekki komin, þannig að það tók ég 1 árið þarna á eftir. Og það samanburður sem ég á með. Hvort það sé haldbært eða ekki, neini ábyggilega ekki, við þurfum ábyggilega lengri gagnaslóð, en það að halda því fram að þetta hefur mögulega bara aukist, það ekkert nema hræðsluáróður og bull. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og forseti ítrekar þá að neyðist til þess að ítreka enn og aftur að biðja borgarfulltrúa að ávarpa borgarstjórn og borgarfulltrúa í upphafi málsins. En þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Háttvirti forseti og borgarstjórn, svona fer konum fram. Það bara því miður svo að ég ekki að tala niður þá skýrslu sem ég tel að Kristín Soffía sé að vísa í borgarfulltrúi. Heldur ég að taka fram bara einu reynslu og gögn sem ég hef kallað til þá. Ég gerir ráð fyrir að hún sé að vísa í greinina sem ég skrifaði og hún getur sjálf leitað upp í heimildirnar þar. Enn fremur þá ég bara, vil ég meina það sé bull að Kristín Soffía hafi aldrei hér komið í ræðupont og rætt hluti með miklum yfirlýsingum sem voru ekki beint undir hennar fagsvið. Ég ber engan kala til hennar fyrir það. Ég held að það sé jafnframt hennar hlutverk sem starfsmaður í þessari borgarstjórn. Og ég myndi aldrei fara gagnrýnina fyrir það, því það er hennar starf. Enn fremur að, ég man ekki það þriðja, þannig að leyfa hann að svara. Takk. Forseti ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og forseti ítrekar enn og aftur þær reglur sem við höfum hér á fundunum að ávarpa aðra borgarfulltrúa með starfsheiti, ekki bara eiginnafni. En þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, nei, ég hef ekki lesið þá grein, ég veit hvað grein borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir vísar í. Ég var einfaldlega að vísa í orð borgarfulltrúa sem kom fram í ræðu hennar áðan, ef það var eitthvað óskýrt. Takk. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, við höfum hér til umræðu og umfjöllunar hámarkshraðaáætlun Reykjavíkurborgar og frá mínum bætrum séð þá felur þessi áætlun í sér ýmislegt jákvætt og þá kannski sérstaklega hraðalækkanir innan hverfa.
Og þá er ég ekki síst að horfa til þess að ég trúi því að hraðalækkanir innan hverfa geti aukið öryggi barna og ekki síst þá kannski að foreldrar treysti sér fremur til að leyfa börnunum sínum að leika frjáls innan hverfana og það segi ég ekki bara sem foreldri 3 ungra barna, borgarfulltrúi, heldur líka sem íbúi í þessari borg. Og ég þekki það alveg að eigin raun að maður er kannski hikandi við að hleypa litlum börnum út að leika í sínu hverfi vegna þess að maður er hræddur við umferðina. Þannig ég trúi því að þessar hraðalækkanir innan hverfa þær séu sannarlega af hinu góða. Og ég held að í allri umræðu um þessi mál og þá megum við aðeins hugsa hvers vegna umræðan snýr af því að skapa hverfi sem gott er að yfirgefa. Af hverju erum við ekki meira að ræða hvernig við sköpum hverfi sem gott er að dvelja. Aðrar breytingar í þessari áætlun sem snúi ekki beint að hraðalækkunum innan hverfa, mér þykir erfiðara að taka upplýsta afstöðu til þeirra og ég myndi vilja sjá kannski svolítið ítarlegri greiningar á áhrifunum. En mér finnst svolítið ámælisvert af meirihluta borgarstjórnar að hafa ekki staðið betur að kynningu á þessari hámarkshraða áætlun. Og mér finnst svolítið útbreiddur misskilningur núna í almennri umræðu að þessar hraðalækkanir eigi til að mynda að taka til stofnbrauta sem þær eiga sannarlega ekki að gera. Og við verðum auðvitað að horfa til þess að það er ennþá þannig í dag að 70% borgarbúa er að ferðast til vinnu á bíl og hafa núna kannski vegna misskilnings óþarfa áhyggjur af því að það sé einhvern veginn vísvitandi verið að tefja för þeirra til vinnu. Þannig að mér finnst þetta svolítið óheppilegt og kannski ekki síst vegna þess að við erum núna að vinna að innleiðingu samgöngusáttmálans sem verður eitt stærsta uppbyggingaverkefni sem við munum standa að á næstu árum. Og ég myndi vilja að við héldum þeirri vinnu áfram og héldum áfram að kynna þennan sáttmála fyrir íbúum borgarinnar og höfuðborgarsvæðisins. Þannig að mér finnst umræðan hámarkshraðaáætlun svolítið til þess fallin að sundra og skapa ósætti í umræðu samgöngumál. Og kannski líka einmitt eins og ég nefndi áðan valda svolítið misskilningi. Þannig að kannski hefði verið nóg að fjalla bara lækkun hámarkshraða innan hverfa. Það hefði kannski nægt til að mynda einhverja meiri samstöðu. Og ég held að langflestir borgarbúar séu á þeirri bylgjulengd, þeir vilji róleg og örugg hverfi og hverfi þar sem börn geta leikið sér örugg og frjáls. En ég mun setja hjá við afgreiðslu þessarar áætlunar og ég ætla að fá að lesa hér upp bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks Hilda Björnsdóttur, mín og Katrínar Atladóttur og hún er svohljóðandi. Hámarkshraða áætlun Reykjavíkurborgar felur í sér margvíslegar jákvæðar breytingar sem stuðla munu að auknu öryggi innan hverfa borgarinnar. Róleg umferð innan borgarhverfa stuðlar ekki síst að auknu öryggi barna sem ferðast daglega hverfin til að sækja skóla, íþróttir og aðrar tómstundir. Það vakti athygli hve mörg íbúaráð greindu frá skýrum vilja í umsögnum sínum til enn frekari hraðalækkana og hraðaeftirlits innan hverfa. Hraðalækkanir á stofngötum og borgargötum voru hins vegar umdeildari. Þeim hefði mátt fylgja betri gögn þjóðhagslega hagkvæmni, áhrif á umferð í nærliggjandi íbúagötum og ítarlegar tímaáætlanir. Á þessu stigi er því erfitt að taka afstöðu til áætlunarinnar í heild. Þá má gagnrýna hvernig staðið hefur verið að kynningu á áætluninni en illa hefur tekist að upplýsa borgarbúa að hraðalækkanir eigi ekki að taka til stofnbrauta í borginni. Lestri lokið og ég hef lokið máli mínu. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, ég vil þakka þessa umræðu sem hefur að mörgulegu leyti verið bæði gagnleg og kurteis og málefnaleg og gott að hlusta á sjónarmið sem hér eru. Mér langar að ávarpa nokkra hluti sem komið fram í umræðinni. Fyrsta lagi þá er hér nokkuð umræða samráð bæði við hinn og þessa og síðan líka milli meirihluta og minnihluta. Ég tek fram að ég er mikill maður sátta og samráðs. Ég tel að sé eftirsóknarvert ef að við sem erum hér kjörin fulltrúar fyrir Reykvíkinga og störfum í umboði þeirra, þó að það sé þannig að það sé meirihluti greidda atkvæði sem ræðu, þá er ákjósanlegt þegar við getum gengið héðan samút sameinuð. Talandi ekki svona stóru og mikilvægu máli eins og þessu. En til þess að lýsa þess tímalunni, þá er þannig við samþykktum þessa umferðaröryggisáætlun hér fyrir það bil ári síðan hafa sérfræðingar og einnig nokkuð áður verið að vinna við það að útbúa áætlun lækkun á hámarkshraða sem miðaði að því að innleiða þessa áætlun
Ég hef ekkert komið að þeirri vinnu neitt, sérstaklega frekar en aðrir kjörnir fulltrúar meirihlutans. Þessari vinnu var vísað inn í íbúðaráð þar sem hún hét umsagnir, en umsagnirnar voru eins og hefur rakið að mestur jákvæða nema að það kom nokkuð svona staðlað svar og bókun frá einum pólitísku flokki. Og ég veit nú þekki nóg vel til pólitíska starfa, ég ímynda mér að þar hafi menn ákveða mynda, ákveða taka slægin, taka pólitíska línu í þessu máli með þessum hætti. Og það hefur birst í þessum umsóknum íbúðaráðs. Það ekki tilviljun að þær eru allar nokkuð veginn samhljóma og fjalla þessi sömu rök, hraðaþrep og svo framvegis. Og í þannig umhverfi þá þetta ímyndar maður sér að viljinn til sátta sé ekki endilega rosalega mikill. Því að ef að viljinn til sátta væri, þá myndi frekar koma tillögur hvað væri gott og hvað mætti breyta þar sem getur fallist á ályktunina. En það var ekki, það var okkur að taka slag gegn þessu og mér virðist reyndar sem menn hafa ekki orðið úr þeim slag annað heldur en hugsanlega illindi í einu röðum. Ég ætla að ávarpa nokkra aðra hluti sem hér hafa verið nefndir. Slys á gatnamótum. Hér nefnt það að það væri heppilegt til dæmis að ráðast í úrbætur á gatnamótum. Ef að fólk myndi horfa aftur á kortið sem ég byrjaði með í ræðu minni og má finna í skýrslunni, þá sjáum við að það vissulega þannig að það kannski aðlítið minni hitapunktar á þeim mislægu gatnamótum sem eru mislæg, en mislægu gatnamótin Kringlumýrar og Reykjanesbrautar enga síður hitapunktur á því korti. Og önnur gatnamót sem hafa verið gerð mislæg eru áfram hitapunktur. En sá punktur sem ég nefndi, sem hálendisbraut norðan Hringbrautar, það búið að þurrka út slys þar. Þannig að þó að sé hægt að fækka slysum mislægum gatnamótum, þá var það engan veginn jafn afdrýkari ágrið á þessi. Og engin alvarleg umferðar öryggisáætlun sem tekur sér alvarlega á 21. öldinni getur verið lögð fram á eins og innhaldi raunverulega áætlun lækkun umferðarhraða. Það var gagnrýnt að áætlunin væri ekki tímasett. Það þetta rétt. Það margt sem ekki tímasett. Aðalskipulög heldur ekki tímasett. Þau fela í sér allsherjar stefnumótun og síðan unnið eftir henni. Mér finnst rétt að gera þetta með þessum hætti. Þá ekki að vera að taka einn bút í einu án samhengis og allt annað. Hér liggur heildarlínan fyrir. Við erum ekki að lækka bara umferðarhraða bústaðaveginum niður 30 vegna þess að íbúarnir þar óska þess. Nei, við lækkum hann niður í 40 til samræmis í samræðalækkanir í öðrum götum. Það var rætt að umferð geti fæst inn í hverfi. Ég hafna því, það hefur verið gerð greining til dæmis á því í skýrslunum borgarlínunni, þar sem borið saman valkostur. Annars vegar Reykjavegur, sem gata sem liggur inn í Laugardal, með borgarlínu, og þar umferðin eftir þá 5 ár eftir að borgarlínu lokið 11.300 bílar á dag, en án borgarlínu með núverandi að 15.000. Þannig í þessu tilfelli, þar sem við erum búin til borgarlínu og lækkum umferð það er að klála meiri umferð ef við gerum ekki neitt. Ég vil nefna varðandi Suðurlandsbrautina að því menn tala þar að við höfum ekki gögn umferðarhraða bíla á Suðurlandsbrautinni en við höfum náði gögn umferðarhraða strætó og hann á bilinu 21 til 26 km á klukkustund á þessum kafla. Umferðarhraði bíla líkast eitthvað hærri vegna þess að þeir þurfa ekki að stoppa á stoppustöðum en hann hvergi nærri því að vera á þessum hraða að þetta sé það teljandi og ef svo væri þá það ekki stóran hluta að ræða. Virðulegur forseti, ég kemst í miður ekki yfir neitt annað. Ég verð þó að segja að mér þykir miður ef fólk hefur upplifað að hér hafi orðið einhver útbreiddur misskilningur eðlið þessar áætlunar. Ég held reyndar að hlutaálaginu sé stafi að því að það hefur auðvitað frá degi 1 verið ákveðið að blása í herlúða gegn ákveðum þætti þessar tillagna og ef það hefði ekki orðið þá minna líkur því að slíkur misskilningur hefði orðið. Þannig að við hefðum öll getað hjálpað stað með það en ég held enga síður að þetta sé góður dagur og ég fagna þessum tillögum og styð þær. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum og það borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn, tilarendur. Vil þakka borgarfulltrúi Pavel Bartósek fyrir sín orð og ítreka bara það sem ég sagði í byrjun að samráð heppilegra í þessu alveg eins og var gert á 9. áratugnum hérna þegar Sjálfstæðisflokkurinn var með meirihluta. Við höfum átt ágætt samstarf í nokkrum málum hér þvert á flokka. Nýlega einmitt var ég að vinna með borgarfulltrúa Pavel Bartósek að alþjóðastefnu sem var hérna samþykkt samhljóða. Við höfum unnið að menntastefnu sem var ágætu samráði, tónlistarskólastefnu, íþróttastefnu og svo núna verið að vinna hjólastefnu. Við höfum alveg sýnt að við getum unnið sem hópur og það bara þannig að í mikilvægum málum og umdeildum málum að þá alltaf betra að
vinna hlutina saman og það dálítið til vansa að í stærsta sveitarfélaginu sé verið að stofna til ófriðar og meirihlutinn stundi orðbragð bull og fleira í staðinn fyrir að efna til samráðs með öðrum flokkum og öðrum lýðræðislega kjörnum fulltrúum. Það meirihlutanum til vansa. Ég bara hvet borgarfulltrúann til að beita sér fyrir því að umferðaröryggismál verði tekin heildstætt fyrir í framhaldi af þessu slysi sem ég tel að þessi áætlun hefur orðið vegna þess að hún ekki tímasett og það ekkert víst hvenær eitthvað kemur til framkvæmda og á sama tíma hefur allt og margt varðandi ljósastýr gatnamót, gangbrautir, lýsingu og öryggi gangandi setið á hakanum hjá þessu meirihluta og það miður. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar þá telst andsvörum lokið og þá tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér finnst þetta góður dagur. Hvað sem að þessari tillögu meirihlutans líður og ég get tekið undir mjög margt sem fram hefur komið hér frá báðum vængjum. Algjörlega sammála því að hraði drepur sem dæmi og síðan erum við öll sammála ákveðna grunnþætti í þessu máli. Það að í Bógötum, nálægt skólum og þar sem börn á leik, þar viljum við hafa lítinn hraða og þar 30 km/klukkustund bara mjög gott. Þetta auðvitað löturhægt en þannig þarf það að vera þegar að maður veit náttúrulega aldrei að kemur bolti og eftir honum kemur barn eða það kemur barn og svo framvegis. Þannig að við erum öll svo innilega sammála þetta. En síðan það allt hitt og þetta mjög umdeilt. Það hefur maður bara heyrt undanfarna dag og vikur eða frá því að þetta kom fyrst fram að það ótrúlega mikill pirringur og reiði í sambandi við þetta og sérstaklega þegar að ræða götur sem einmitt ekki þessar sem ég var að lýsa áðan. Og svo verið að takast á hvernig þetta hefur áhrif á umferðartafir, teppur, mengun og guðma að vita hvað hefur ekki verið rætt og það hafa komið skýrslur og lærðarskýrslur og kannanir og hvað eina og verið eiginlega svona beggja vegna. En ég veit ekki hvað skal segja, ég mjög ánægð með að lækka hraðann þar sem sem sagt inni í Bógötum en síðan vill maður náttúrulega ekki sjá þessar umferðarteppur og tafir sem núna aftur eftir COVID-ið komnar í svo miklu mæli að það er angistalegt að horfa upp á þetta og ekkert verið að gera neitt til að leysa þau mál. Þessi meirihluti hefur ekki lyft fingri virðist vera, eitthvað að byrja að laga einhver ljós á einhverjum fáum stöðum en þetta allt eins og allt orðið það sama. Þarna situr fólk fast og höktir áfram á sínum bílum, komandi allstaðar frá, efri byggðum eða utan á landi eða hvaðan eina. Þetta fólki sem á ekki heima hérna miðsvæðis og tekur þess vegna ekki hjólið eða gengur, en það þarf engu síður að komast ferða sinna. Og það hlýtur að vera markmið allra að hjálpa öllu fólki að koma sína leiðar, alveg sama með hvaða hætti það að ferðast. Og að minnka tafir hjá öllum að hugsa þetta fyrir alla. Ekki bara að segja, já, sorry, þú verður bara að fara á hjólið eða þú bara heima hjá þér eða eitthvað slíkt bara því að við viljum ekki bílana. Þetta bara staðreynd málsins. Að fólk að ferðast með mismunandi hætti, borgarlína ekki komin. Kannski kemur hún eitthvað þetta í þeirri mynd sem að hún sýnd núna og verður eitthvað success með leyfi forseta. Þá árangusrík eða hvað það nú heitir. En það bara ekki á morgun og ekki hinn og ekki næsta ár heldur. Þannig að við erum bara í þessum sporum og Guð má vita hvar þessi meirihluti verður staddur þegar að einhver vísir kemur einhvers konar svona léttlestum. Þannig að ég með leyfi forseta, ég má bara lesa mína bókun svona eins og hún lítur út með ég stend hérna í það minnsta. Þá hún svona, mikilvægt að hafa 30 km/klukkustund á klukkustund hámarkshraða
á svæðum þar sem börn fara svo sem í nágrenni við skóla. Víða hefur hraði í íbúðagötum verið lækkaður og það mjög af hinu góða. Þegar horft til hraða lækkunar og hraða hindrana almennt séð, togast á tveir þættir sem stundum erfitt að samræma. Annars vegar að því minni hraði, því færri óhöpp, en hins vegar að því hægar sem ekið, því minni afkastageta gatnakerfisins og meiri umferðartafir og svifryksmengun. Þetta gildir einkum stofnæðar og þær að mestu undir stjórn Vegagerðarinnar. Umferðartafir og teppur í borginni stórt vandamál sem ekki hefur tekist að leysa þrátt fyrir að framlagðar hafa verið margar nothæfar tillögur. Þessi mál ekki einföld. Það dugar því skammt að segja að þeir sem benda á að lækkun hraða þýði verra umferðarflæði og skapi tafir sé byggt á einhverju misskilningi. Enginn að halda því fram að hærri hraði leiði alltaf til meiri afkastagetu götu. Margt annað í aðstæðinu hverju sinni þarf að taka inn í myndina. Hér þarf því að finna einhvern milliveg og reyna að mæta þörfum sem flestra til að koma sem öruggast og best á milli staða í borginni. Þetta þarf að rýna betur en nú hefur verið gert. Öfgar í hvora áttina sem eru aldrei af hinu góða. Og það má kannski segja að þetta eru öfgar. Að því við erum svo sammála hluta af þessu, en það þarf heldur ekki að fara alltaf alla leið, sérstaklega þegar að það svona gegn straumnum og fólki finnst þetta ekki vera vel ígrundað, að þá allt í lagi líka að taka minna skref í einu og leyfa þá fólki að ræða málið, hafa fundi, spjalla saman, skoða einstaka hverfi og götur í stað þess að keyra allt til enda. Og þetta hefur þessi meiri hluti svolítið gert í gegnum tíðina, eins og við þekkjum með Laugavögsmálið og með sjómannaskólareitin. Það alltaf farið alveg bara alla leið og það allir gargandi á þennan meiri hluta fyrir það að geta ekki aðeins bara tekið hlutunum svolítið hægt og rólega. Gera það sem nauðsynlegt að gera eins og við viljum að lækka hraða í íbúðagötum, en svo hingurum við, heyrum í fólkinu, spjöllum saman, vinnum saman og tökum síðan næsta skref. Þið hefðu þessi meiri hluti, með leyfi forseta, þessi meiri hluti hefði verið svo mikið farsæll í störfum, hefði hann aðeins tekið svona aðra stefnu í aðferðafræðinni og taktíkinni. Og bara kannski hugsa svolítið bara sálfræðilega. Gerum þetta saman, tölum saman. En ekki bara, já, þetta ætlum við að gera, við sögðumst alltaf að gera þetta í sáttmálunum okkar og þið vissuðu þetta allan tíman og svo bara hamarinn laminn í borðið og þetta ákveðið. En þetta taktíkin. Og þess vegna svo mikil ólga og bara reiði og leiðindi á hverjum einasta degi nánast. Gagnvart þessu meiri hluta sem nú situr og eftir ár. Og eftir ár, þá bara spurning hvað verður. Og alveg nákvæmlega mér sama þannig laga séð hvað einn og einn verður. Það bara eitthvað sem enginn veit. En sá meiri hluti sem þá verður samsettur, hann mun snúa mörg af því sem þessi meiri hluti búin að vera að gera við sama dag hann tekur við stjórn. Ég skal bara nánast veðja að það geti gerst. Það verða götur opnaðar fyrir umferð, allavega einhverjar og einhver af þessum götum sem núna á að lækka niður 30, hvort það Suðurlandsbrautin eða hvað, sem fólk bara ekki almennilega að skilja hvernig á að gerast, þess að það bara líka getur skapað hættu, að það verður aftur hækkaður hámarkshraði á þeim götum. En vonandi alls ekki íbúðagötum, þess að það viljum við ekki. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fyrst og fremst koma hér upp til að þakka þeim sem hafa unnið að undirbúningi þessa mikilvæga máls. Það byggir á ítarlegri vinnu og gríðarlega vandaðri greiningu í umferðaröryggisáætlun borgarinnar. Það byggir á alþjóðlegum rannsóknum, það byggir á reynsluvístum frá ótal mörgum borgum. Þetta ekki tilviljunarkennt, þetta byggir líka á samráði við íbúa, bæði gegnum árin, þar sem víða hefur verið kallað eftir hraðalækkun, en líka sérstaklega núna í gegnum íbúaráðin. Og þess vegna ég algjörlega sammála
því að það ekkert að vanbúnaði að samþykkja þessa áætlun. Hér hafa ýmis orð fallið eins og það að það í lagi að lækka hraðann í íbúðagötum en ekki öðrum. Og það leiðir mitt bara hugan að því hvað eru ekki íbúðagötur. Hvar ekki íbúar á ferli? Mér finnst hafa tekist vel að ná utan það að þar sem eru heilsa og líf undir, að þar eru gerðar tillögur að lækkunum og annars staðar ekki. Við getum alveg velt fyrir okkur hvort að í einstökum tilvikum þurfum við að huga að hraðanum þar, en þarna farin ákveðinn meðalvegur sem að ég held að sé býsna breið sáttum í borginni og meðal íbúa og það muni koma á daginn þegar einstaka götur verða teknar til afgreiðslu, því að það jú næsta skref og það eru framfaraskref og ég ætla ekki að taka undir hrakspár þessa áætlun, heldur þvert á móti spá því frekar að það verði kallað eftir enn frekari lækkunum og jafnvel víðar heldur en hér verið að leggja til. Og það þarf kannski ekki mikið meira að segja, heldur bara hvetja skipulags- og samgönguráð til þess að hefjast handa við að velja fyrstu göturnar þar sem helst hafi verið slys og mikið hefur verið kallað eftir hraðalækkunum í hverfum. Takk. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir að setja sig á mælendaskrá og þá telst umræðu þennan dagskrárlið lokið. Þá munum við taka til afgreiðslu hámarkshraðaáætlun Reykjavíkurborgar samanber 20. lið fundargerðar borgarráðs frá 29. apríl. Upp kom talan 8. Og þá hefst atkvæðagreiðslan. Forseti biður alla þá sem eru í fjarfundi að vera í mynd. Og þá það borgarfulltrúi Sigríður Arndís. Já, ég með tillögunni. Borgarfulltrúin segir já. Hildur Björnsdóttir. Sitt hjá. Borgarfulltrúin situr hjá. Hjálmar Sveinsson. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Katrín Atladóttir. Ég sitt hjá. Borgarfulltrúin situr hjá. Kolbrún Baldursdóttir. Borgarfulltrúin situr hjá. Kristín Sofía Jónsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Líf Magnúsdóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já. Pavel Bartósek. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Borgarfulltrúi segir nei. Borgarfulltrúin segir nei. Sabine Leskov. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Vigdís Hauksdóttir. Borgarfulltrúin segir nei. Borgarfulltrúin segir nei. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Segir já. Borgarfulltrúin segir já. Örn Þórðarsson. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Alexandra Brím. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Aron Leví Beck. Já. Borgarfulltrúin segir já. Björn Gíslason.
Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Dagur B. Eggertsson. Borgarfulltrúinn segir já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Ellen J. Kalmon. Segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Eyþór Laxdal Arnalds. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Marta Guðjónsdóttir segir nei. Tillagan er samþykkt og þá er gengið til næsta liðar á dagskránni sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að malbikunarstöðin Hefði verði seld. Til máls tekur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við eigum eftir að lesa bókun varðandi síðasta lið og gerum þetta bara eftir. En við erum hér með tillögu sem að ég vonast til þess að við getum staðið saman um. Hún er löngu tímabær en aldrei sem fyrr að selja malbikunarstöðina Höfða. Það er náttúrulega tímaskekkja að Reykjavíkurborg sé með malbikunarstöð í samkeppni við aðra. Á sama tíma og fjárskortur er hér í alls konar málum hjá borginni sjálfri og á sama tíma og ekki er þetta að kaupa vagna í strætó og þá skuli standa fyrir dyrum að setja 1 eða 2 milljarða í að flytja malbikunarstöð. Síðan er því við að bæta að malbikunarstöðin stendur bókstaflega í vegi fyrir nýju hverfi við Höfðann sem að áform er að byggja upp og er eitt aðalflaggskip meirihlutans í uppbyggingu í húsnæðismálum. Þannig að það er morgunljóst að þessi malbikunarstöð getur ekki verið þar sem hún er. Og malbikunarstöðin fékk vilyrði fyrir lóða upp við Esjumela, þar sem önnur malbikunarstöð er. Og síðan er einhverjar hugmyndir að flytja hana jafnvel yfir í annað sveitarfélag. Og hérna það hefur vakið athygli margra fyrir utan pólitíkina að borgin skuli vera með þessa verksmiðju. Einu sinni var ríki með Heykögglaverksmiðju og hún er hætt því. Ríkið er hætt að vera með Heykögglaverksmiðjur. Og það er skrítið að flokkar sem að tala forgangsröðun í þágu félagslegra úrræða og annars skuli vilja setja peningar í þetta. Það er líka skrítið að flokkur eins og Viðreisn skuli vilja halda í svona malbikunarstöð og það er stórundarlegt að þessi 4 flokkar sem gerðu málefnasamning sem heitir því undarlega nafni meirihlutasáttmáli þar sem að stendur að það er að skoða sölu á malbikunarstöðinu Höfða hafi ekkert gert í 3 ár. Þannig að núna er tækifærið, nú er tillaga hér í þessum sal, borgarstjórn, að við sameinumst að létta aðeins byrðarnar af borginni og seljum þessa eign áður en að borgin kemur sér í enn frekari skuldir í samstæðu sinni með því að flytja þessi malbikunarstöð. Það er undarlegt þögn í kringum þetta mál. Eina sem að við fréttir er svona fréttir af því að Höfði hafi verið í vandræði með framleiðsluna sína og síðan var skipt stjórnarformann og engar sérstakar skýringar á því. En við höfum ekkert fengið að vita hvað á að gera. Og ekki bara við hérna 23, eigum heimtingu á því, heldur allir sem að búa í Reykjavík. Hvað ætlar Reykjavíkurborg að gera? Ætlar hún að setja 1–2 milljarða í að flytja malbikunarstöðina og þá hvert? Eða ætlar hún að taka skarið og samþykkja það sem að hér stendur fyrir þessum fundi og stendur í meirihlutasáttmálanum að selja það? Og ég vil sérstaklega kalla eftir sjónarmiðum Viðreisnar sem að hefur oft talað það að Viðreisn standi fyrir atvinnulífið. Og hérna fá skýr svör því að forseti borgarstjórnar hefur mjög mikla reynslu af
fyrirtækinu sem stjórnarformaður og við ættum að geta fengið mjög skýra afstöðu. Því ef að þessi tillaga verður felld, þá finnst mér, ekki síst út af þessum meirihlutasáttmála, að meirihlutinn skuldi okkur og öðrum skýringar á því. Ef það á ekki að samþykkja tillöguna og ef það á að eiga félagið áfram og flytja það annað fyrir mikið fé. Og því að ef að það er virkilega hugsunin sé svo að það sé tímanna tákn árið 2021 að Reykjavíkurborg fjárfesti í malbyggunastöð, þá erum við á skrýtnum stað. Tillagan er einföld, hún er svona með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að malbyggunastöðin Höfði, sem er að fullu í eigu Reykjavíkurborgar, verði sett í söluferli. Eignarhald borgarinnar á malbyggunastöðinni skekkir samkeppnisstöðu fyrirtækja á sama markaði og samræmist ekki sjónarmiðum heilbrigða samkeppni. Greinargerð. Með eignarhaldi Reykjavíkurborgar á malbyggunastöðinni Höfða skapar borgin hagsmunaárekstur sem grefur undan frjálsri samkeppni. Þrátt fyrir að malbyggunastöðin sé verðmætt fyrirtæki geta skapast þær aðstæður að reksturinn verði þyngri og erfiðari sem skapar sveiflur og áhættur fyrir skattgreiðendur. Nú er komið að þeim tímamótum að flytja þarf malbyggunastöðina með tilheyrandi kostnað og því rétt að huga að sölu fyrirtækisins. Þetta bentu Samtök iðnaðarins og Viðskiptaráð Íslands á í grein í Morgunblaðinu á 5. í liðinni viku, þar sem þau skoruðu á Reykjavíkurborg að nýta tækifærið og losa sig úr rekstri malbyggunastöðunar Höfða. Í fyrrnefndri grein segir að malbyggunastöðin Höfði reki grjótmulningsstöð og 2 malbyggunastöðar leggja út malbygg og annist hálkueyðing og snjómokstur. Það er jafnframt bent á að engin þessara verkefni séu þess eðlis að borgin geti ekki boðið út og keypt þjónustu af einkaaðilum og til að geta allra sanngirni er það einmitt það sem hún á að gera. Hún á það bara til að kaupa þjónustuna af sjálfri sér. Það verður eðlilega vakið tortryggni. Enda selur fyrirtæki verktökum efni til að leggja og býður svo sjálft í sömu verk og þeir með góðum árangri. Tilvitnun lýkur. Eins er þar bent á að rökum tryggða samkeppni á Suðvesturhorninu eigi ekki lengur við, þar sem malbyggunarfyrirtækin séu nú orðin 4 að meðtalinni malbyggunastöðinu Höfða. 3 einkaaðilar eru nú með starfsleyfi fyrir fullbúnar malbyggunastöðar á höfuðborgarsvæðinu, það er Kólas í Hafnarfirði, malbyggunastöðin á Esjumölum og Munk, sem er með fullbúnarstöð í Hafnarfirði, sem er ekki rekstri vegna verkefna skorts. Við þessar aðstæður ætlar borgin sér að færa tekjabúnað sín upp á Esjumöla fyrir 1,7 milljarða króna lánsfé að hlið glænýrar malbyggunastöðar einkaaðilar sem kostaði 2,5 milljarða að koma upp. Tilvitnun lýkur, segir í greininni. Með framanritað í huga er ljóst að það er tímaskekkja að Reykjavíkurborg standi í samkeppnisrekstri malbygg. Það gefur því auga leið að best færa á því að borgin losi sig úr rekstrinum og þannig lýkur þessari greinargerð. Ég vona bara að við náum saman þessu góðu tillögu. Það væri gaman að geta náð saman hlutina. Þetta er í anda þess sem er talað í meirihlutasáttmálanum og það færi vel á því að fari þetta því að nægar eru skuldirnar og byrðarnar hjá borginni, svo sem ekki að bæta við milljörðum í viðbót. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Alexander Briem hefur óskað eftir að veita andsvari við ræðu hans. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég get nú reyndar alveg tekið undir það, mér finnst ekki eitthvað endilega persónulega spennandi að stunda atvinnurekstur í samkeppni sem sveitarfélag, en Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, sagði það nú bara sjálfur. Fyrsta lagi, það stendur til að færa malbyggunastöðina. Í öðru lagi, það sem hún er núna, þá er hún fyrir uppbyggingu sem er áætluð og ég held að það væri ofsalega skrítið að ætla að selja hana meðan hún er ennþá fyrir. Og ég veit ekki hvaða fyrirtæki eða einkaaðili ætti að vilja kaupa fyrirtæki þegar að staðsetningin á því er ennþá í vinnslu, það gæti verið kostnaður sem færi það, þeir gætu jafnvel neitað að færa það og þá væri uppbyggingaverkefnið í Ártúni komið í uppnám. Alls konar svona, ekki það, við getum virkulega sett það í skilmála en það myndi bara flækja þetta allt rosalega mikið og ég veit ekki hvað væri á því að græða þegar að mér finnst miklu meira sens að allan að klára yfirstandandi áform og sjá svo til með framhaldið. Ég veit ekki af hverju liggur á núna nema bara mögulega ef hugmyndin er að höfða til viðreisnar. No pun intended, með leyfi forseta. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið að veita ansvar og svarað þá ansvari Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn tilheyrendur, ég vil þakka borgarfulltrúi Alexander Briem fyrir ansvarið.
Já, hvað liggur á? Já, til dæmis offjárfesting. Viljum við vera að fjárfesta í 4 eða 5 eða ég veit ekki hvað mörgum malbyggunarstöðum á höfuðborgarsvæðinu? Er ekki hægt að nýta peningana betur? Það er vissulega til mikið af búnaði sem væri hægt að selja og svo er viðskiptavild í félaginu. Það hefur náttúrulega viðskiptavini og starfsemi og þekking og fleira. Þannig að það er ekkert að því að selja eininguna þó svo að hún flytji. En ef að við ekkur alvara fjárfestingu sem er oft talað hér í þessum sal, viljum við þá ekki frekar setja 1-2 milljarða í þekkingariðnaðinn eða í nýsköpun eða menntun eða bara minnka skuldahallann? Hvers vegna í ósköpunum viljið þið forgangsraða fjármunum í malbyggunarstöð? Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni. Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Eins og ég segi, ég held ekki að neitt hérna sé að pæli því að forseti ágæta borgarstjórn, ég tel ekki að neitt hérna sé að forgangsraða því að fjárfesta í malbyggunarstöð. Það sem við erum að fjárfesta í er framtíðarsýn á svæðinu og það að við sjáum fyrir okkur mjög mikla uppbyggingu á húsnæði og blandaðri byggð og menningarstarfsemi á þessu svæði og til þess þá þarf malbyggunarstöðin fyrst að víkja. Ég held að það sé það sem við erum að fjárfesta í. Þakka þið fyrir. Já, forseti, ágæta Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds svara ansvari öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum að taka ákvörðun forgangsröðun í hvert skipti sem við ákveðum að setja 1 eða 2 milljarða í eitt, þá erum við ekki að setja það í annað. Og það eru takmark fyrir því hvað samstæða borgarinnar getur verið skuldsett. Og þegar við ákveðum að festa fé upp á 10 milljarða í gagnavitunni og 1-2 í Höfða, þá erum við ekki að setja peninga í annað. Og ég minni á það að það eru verulegi biðlistar víða varðandi þjónustu borgarinnar sem við öll talað að þurfa að bæta. Ég minni á það að viðhaldsþörf hefur ekki verið sinnt bæði í skólahúsnæði og öðru og núna í félagsbústöðum. Og með við erum að ákveða það, ef við ætlum að ákveða það að halda áfram, þá erum við að setja 1-2 milljarð í þetta og ekki í hitt. Og í því felst pólitísk stefnumörkun sem gengur þvert á öll fallegu orðin sem oft falla hér í þessum sal. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið að svara ansvari öðru sinni og þá hefur næst óskað fyrir taka til máls Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Við höldum það áfram og það þá Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og við Íslendingar vorum á toppi hagsveiflunnar hérna nokkur áður en árið 2020 gekk í garð og það var með miklum ólíkindum og er ergilegt ekki voru greitanir skuldir á Reykjavíkurborg á þessu mikla hafvasta skeiði okkar í landinu. Nú þessi fjármálastefna Reykjavíkurborgar eða óábyrga fjármálastefna sem viðgengist hefur undanfarin ár bitnað okkur skattgreiðendum nú þegar syrt hefur í álinn og syrt í álinn vegna COVID-19. En það er í raun okkar að finna leiðir með öllum ráðum til að koma öllum hlutum í gang og viðhalda grunnþjónustu og svo framvegis og við erum að vera duglega að finna leiðir til að fjármagna okkur. Einu svo leið en það er að selja malbyggunarstöðina Höfða. Malbyggunarstöðin Höfði er í samkeppnisrekstri eins og allir náttúrulega vita og því eðlilegt skref að við sem opinber aðili séum ekki að vasast á samkeppnismarkaði. Það styttist að þurfa að flytja malbyggunarstöðina eitthvert, hvort sem það verður upp á Esjumil eða hvað sem er, hvert sem er, en á Esjumilun er nú fyrir stungun í malbyggunarstöð. Rekin af einkaaðila, auk þess sem 2 malbyggunarstöðar eru reknar af einkaaðilum í Hafnarfirði.
Nú flutningur malbyggingarstöðvarinnar Höfða mun sennilega kosta svona hátt í 2 milljarða og það er raun með ólíkindum að, eins og ég nú held ég áður sagt, að Viðreisn sem hefur stýrt í raun fyrirtækinu nánast hingað til eða á þessu kjörtímabili hafi ekki lagt drög að sölu fyrirtækisins þar sem margir innan Viðreisnar tala allavega ná tyllidögum að þau aðhyllti samkeppni á markaði og opinberi aðilar eigi ekki að vera að vasast á þeim markaði. Nú er staðan hugsanlega þannig að kostnaðurinn er það mikill að flytja stöðina að það bókstaflega svari ekki kostnaði. Með öðrum orðum það geti endað með því að skattgreiðendur Reykjavík finni fyrir því og að mismunur, það er tapið, lendi á skattgreiðendum. Því miður. En ég held að það sé þannig og ég, að því kannski bendiði nú kannski borgarfulltrúi Alexandru Brím á það, að ég held að það sé í rauninni langt best að selja stöðuna sem er núna og ef að það fæst kaupendur, eða fáist kaupendur að henni, þá verði það sett sem skilir að þeir flytji innan ákveðins tíma og fái kannski til þess 1 ár eða hversu langur tími sem það er. Ég held að það sé heillavænlegast að láta þá sem að kaupa finna út úr því hvar þeir myndu vilja hafa hana, heldur en að við að kominni fyrir einhvern stað með tilheyrandi kostnaði fyrir okkur skattgreiðendur. En takk í bili. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu og þá er Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, þú í okkur? Virðast vera einhver netvandræði. Þá er það Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það hefur farið fram í nokkur ár dálítill svona ratleikur hvað eigi að staðsetja nýja malbikunarstöð. Og það er búið að taka ansi langan tíma að finna heppilega staðsetningu fyrir malbikunarstöðina. En sú staðsetning sem að helst kemur til greina er á svæði upp á Esjumelum þar sem gert var ráð fyrir léttum iðnaði. Ég veit ekki til þess að malbikunarstöð sé léttur iðnaður, en það er nú önnur saga. Það sem ég hef við þetta mál að athuga er það að þarna eru við, Reykjavíkurborg, að standa í samkeppnisrekstri. Það er búið að koma fyrir annarri malbikunarstöð upp á Esjumelum og þarna ætlar Reykjavíkurborg að fara að reka við hlið hennar, við hlið fullkominnar malbikunarstöðvar, sína eigin malbikunarstöð í bullandi samkeppnisrekstri við einkaaðila. Það er ekki hlutverk Reykjavíkurborgar að standa í samkeppnisrekstri. Við eigum að vera að sinna grunnþjónustu og lögboðinni þjónustu en ekki standa í samkeppnisrekstri. Fyrir nú utan annað að þessi flutningur mun kosta 1,7 milljarða. Þannig að ef það hefði verið einhver skynsemi og einhver ábyrgð tekin í þessu máli, þá hefði átt að setjast niður og taka þá ákvörðun að fara ekki út í þennan flutning með öllum þessum tilkostnaði. Við vitum það að þegar illa gengur og gefur á bátinn hjá fyrirtækinu, þá lendir það á skattgreiðendum. Það viljum við ekki. Við viljum heldur ekki að kostnaður við flutningin lendi á skattgreiðendum. Þetta er ekki fyrsta skipti sem þessi tillaga er lögð fram hér af hálfu okkar sjálfstæðismanna. Það hefur gerst áður hér á kjörtímabilinu að við höfum lagt fram þessa tillögu og hún hefur alltaf verið felld. Og ég tek undir með borgarfulltrúa og oddvita Sjálfstæðisflokksins Eyþóri Laxdal Arnalds að það sætir furðu að það sem þess er getið í meirihluta-sáttmálanum að það eigi að selja malbikunarstöðuna, að það skuli ekki vera meiri vilji en þetta að tillaga okkar er felld hvað eftir annað, hvað þessi mál varðar. Og það verður að teljast furðulegt að Viðreisn, sem að beinlínis setti þetta mál á oddinn í sinni kosningabaráttu, skuli
rétta upp höndina þegar að verið er að fella þessar tillögur, en ég held að það sé reyndar gert með óbragði í munni. Ég ætla að vona það. Kjörtímabilinu fer að ljúka og það fer hver að verða síðastur til að samþykkja þessar tillögur. Og ef að Viðreisn ætlar að láta taka sig alvarlega, þá ætti sá flokkur að samþykkja þessar tillögur hér í dag. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég gerir ráð fyrir að allir heyri mig og sjáu núna. Getur eitthvað staðfest það? Við heyrum í þér, Þórdís Lóa. Takk fyrir það. Góða borgarstjórn. Þau eru ekki verið vinnum það að Viðreisn sem er eitthvað óbræði munni. Ég get fullvissað allir það að við erum bara með sætuna í munni á þessum fallega degi. Við höfum ekki nokkrar áhyggjur af því. En í þessu góða samstarfi sem við erum í innan meirhlutans, þá var kveðið malbikunarstöðuna Höfða í meirhlutasáttmála. Meirhlutasáttmála eru jú eitthvað sem við gerum á milli okkar. Þegar í dag var sagt að það hefði eitthvað verið skrítið við það að flokkarnir gerðu meirhlutasáttmála sín á milli, en það er einmitt það sem við þurfum þegar ólíkir flokkar koma saman til þess að vinna saman. Þessi meirhlutasáttmáli hefur reynst okkur hið besta tól og hefur verið mikil ánægja í hópnum með það. En í honum stendur, og ég bara hvet sjálfstæðismenn í borgarstjórn til þess að lesa hvað í honum stendur, því að það virðist vera einhver misskilningur í gangi. Það segir orðrétt með leyfi forseta, við ætlum að leggja malbikunarstöðina Höfða til nýja lóð og kanna í kjölfarið kosti og galla þess að selja fyrirtæki. Það segir ekki að við ætlum að selja malbikunarstöðina sama hvað, bara hvenær sem er eða af því bara, eða bara af því einhverjum fyrsta frábær hugmynd á einhverjum tímapunkti. Það segir það alls ekki. Aftur með leyfi forseta segir við ætlum að leggja malbikunarstöðina Höfða til nýja lóð og kanna kosti og galla þess að selja fyrirtæki, sem er ábyrg og góð leið til að ákveða það hvað maður ætlar að gera við fyrirtæki. Það má hafa ýmsar skoðanir á því hvort að Reykjavíkurborg eigi að vera í malbiksframkvæmdum. Sannarlega eigum við að einblína og einskorða okkur við þá grunnþjónustu sem við gerum vanalega. En malbikunarstöðin Höfði er gömul og gróin stöð sem hefur framleitt malbik hér áraraðir og góðan orðstír. Þannig að við erum alveg með það skýrt. Við ætlum að skoða kosti þess og galla að selja þegar búið er að tryggja nýju lóðina. Þetta er ekkert leyndarmál. Það er ekki búið að tryggja ennþá lóð, það er búið að koma með lóðarvilyrði, það er ekki búið að ganga frá einu að neinu og fyrir það er gert, verður það ekki skoðað. Það segir í greinargerð borgarstjórnarflokks, Sjálfstæðisflokks og svo með leyfi forseta að þrátt fyrir að malbikunarstöðin Höfði sé verðmætt fyrirtæki geta skapast aðstæður að reksturinn verði þyngri og erfiðari sem skapa sveiflur og áhættu fyrir skattgreiðendur. Og þarna segir einmitt að malbikunarstöðin Höfði er verðmætt fyrirtæki og það erum við sammála. Og þess vegna munum við ekki selja Höfða á einhverju brunaútsölu. Fyrirtæki á Íslandi standa ávallt frammi fyrir sveiflum. Það ekki allir sem hafa eitthvað verið í rekstri eða rekið fyrirtæki. Og þá kannski er ekki úr vegi að minna hverju eru helstu áhrifaþættir í sveiflum í íslensku hagkerfi. En það eru einmitt krónan góða, sem að ég get nú haldið langar að lærða ræður en ég vil ég ekki hlusta það núna. Það er jú verðbólga og það er kostnaðarþróun. Og það að reksturinn geti verið þyngri og erfiðari sem sveiflur skapa og þar af leiðandi áhættusamari er bara alls ekki ný sannindi í neinum rekstri á Íslandi og hefur ekki verið undanfarin ár. Við munum standa við það sem við sögðum í meirihlutasáttmálanum eins og við höfum gert gegnum sneitt í gegnum þau 3 ár sem við höfum unnið saman. Við munum standa við það og við munum skoða kosti þess og galla að selja malbikunarstöðina Höfða þegar það er búið að tryggja lóðamál. Það verða allir upplýstir það þegar við förum í þá vegferð að selja Höfða eða skoða það eða skoða kostina og gallana. Ég legg því til enn og aftur. Ég veit ekki hversu oft Sjálfstæðisflokkurinn eða borgarstjórnarflokkur Sjálfstæðisflokks hefur lagt þessa tillögu fyrir.
Það er greinilegt að ykkur finnst við ennþá vera sætasta stelpan á ballinu og okkur er greinilega saknað og fyrir það erum við þakklát. Við finnum það ykkur þykir vænt okkur og við kunnum að meta það. En samt sem áður, enn og aftur, leggjum til tillögu Borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokks verði vísað frá. Þetta er í meirihlutasáttmálanum, þetta er í vinnslu og það mun vera gert það sem stendur í meirihlutasáttmálanum. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi, Eyþór Laxdal Arnalds, hefur óskað veita andsvar við ræðu hennar. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tileirendur, ég vil bara benda borgarfulltrúa Þórdís Lóu Þórhallsdóttir að við höfum hvergi talað brunaútsölu. Það hefur aldrei verið sagt, heldur talað sölu. Það getur einmitt verið gott að selja áður en að borgin fer í einhver ævintýri fyrir milljarða. Sporin hræða með gæju og fleira. Það er ekkert víst að borgin sé best í því að fara í að byggja nýja verksmiðju, langt frá því. En spurningin mín er bara einföld til borgarfulltrúans. Hvar hefur það verið kannað með kosti og galla þess að selja og hvar getum við kynnt okkur málið? Því það er það sem var talað í meirihlutasáttmálanum. Þá svarar andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Það hefur formlega ekki verið kannað og þess vegna getur ekki kynnt þetta borgarfulltrúi Eyþór Arnalds Laxdal. Við erum ekki búin að tryggja lóðina, það er ekki búið að ganga frá lóðamálum og það stendur alveg skýrt að þegar það er búið að þá verði kostir og gallar kannaðir og þegar það verður gert að þá mun það ekki fara fram hjá þér. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og borgarfulltrúi myndir á að nota fullt nafn og staðsæti og veit ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tileirendur. Það er gott að fá þetta var staðfest að það hefur ekki verið skoðað kostur og gallar en það finnst mér einmitt ámælisvert að það sé ekki gert áður en ákvörðun tekin. En varðandi lóðina þá hefur hún verið tryggð og verið með viðlyrði en síðan er bara spurningin hvort að það viljið verið nýtt eða hvort það sé rétt að borgarfulltrúar í meirihlutanum séu að skoða þann möguleika að flytja starfseminni í annað sveitarfélag eins og hefur heyrst á skotspónum. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Borgarfulltrúi svarar andsvari? Já, takk. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég get ekki tekið undir eina kjaftasögur. Borgarfulltrúar meirihlutans hafa ekki verið í neinum slíkum vangaveltum því að er að ræða stjórn hjá félaginu. Þar eru við með stjórn sem að þar sem bæði eru fólk úr pólitík og fólk ekki úr pólitík og þar eru við samkvæmt góðum stjórnarháttum. Og góður stjórnarháttir eru viðhafðir í stjórnri. Það er hún sem er að vinna alla undirbúningsvinnuna, alla vinnuna sem snýr að fyrirtækinu. Við hér í borginni snúum að þeirri vinnu sem snýr að lóðinni og deiliskipulagsmálum eins og borgarfulltrúar þekkja vel og sem hafa sittið í skipulaginu. Þannig að hér er enginn að gera neitt annað en það sem hann á að gera, það er að segja stjórnin er að vinna sína vinnu og borgarkerfið er að vinna sína vinnu. Þá hefur borgarfulltrúi ansvar. Athugasemd. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds óskar eftir að gera stutta athugasemd. Já, bara örstutt athugasemd vegna þessar ummæla. Ég vil benda á að það veitir ekki af að klára eigendastefnuna. Það er að segja ef að málið er svona flókið, við getum ekki rætt það hér. En svo er það hitt að sú hugmynd að vísa málinu frá, hún gengur ekki upp því að það er enga forsendur til þess. Ég tel að við þurfum að taka málið fyrir hér. Þetta er þannig mál að það er enga forsendur fyrir að vísa þið frá. Það er algjörlega tækt til afgreiðslu og ekki neinu slíku ferli tillagan, einmitt ekki og þess vegna ætti að samþykkja tillöguna. Og ég skora á okkur að falla var á frávísun. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið að veita stutta athugasemd og þá hefur næst óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tileirendur.
Ég styð þessa tillögu af heilum hug, einungis á þeim grunni að Reykjavíkurborg á ekki að vera í þessum rekstri í samkeppni við einkaaðila. Hlutverk sveitarfélaga er að sinna lögbundinni þjónustu og grunnþjónustu. Gæluverkefnin koma síðar. Og svo eru gæluverkefni eitt og svo er samkeppnisrekstur annað. Og það er alveg hreint með ólíkindum að árið 2021 skuli Reykjavíkurborg reka malbikunarstöð. Og ekki bara malbikunarstöð, forseti, heldur sér þessi malbikunarstöð jafnframt alls konar vetrarþjónustu í samkeppni við þá aðila sem taka þátt í útboðum borgarinnar hvað snúa að henni. Snjómokstur, söltun og fleira í þeim dúr. Reykjavíkurborg er bara hér í business. Og ekki er nú arðinu fyrir að fara sem að kemur inn í borgarsjóð nema síður sé, því að þetta er eins og annað, það kostnaður fyrir allur í sjálfan sig. Þannig að þetta er allt hið einkennilegasta mál, sérstaklega í ljósi þess er litið til síðustu kosningabaráttu þar sem að þetta var eitt af aðal áherslu málum Viðreisnar, það var að selja malbikunarstöðina Höfða. Nú er komið undan hlaup í borgarfulltrúa Viðreisnar og þá er talað að það hafi eitthvað annað farið inn í það sem er kallað meirihluta sáttmáli eða hvað það var kallað, örlítið breytt og á þeim grunni að það eru 4 flokkar sem að mynda þennan meirihluta sem fékk minnihluta atkvæða og á þeim grunni hafa þau geta staðið við kosningaloforð. Ég minna á það að það eru kosningar, borgarstjórnarkosningar eftir 1 ár og kjósendur skulu muna þetta. En það er komin upp skrítið staða og ég var nú ekki búin að heyra af þeim ávinningi fyrir að það stæði jafnvel til að senda malbikunarstöðuna Höfða í annað sveitarfélag. Hvert veit ég ekki, enda fást engi svör það, en það er bagalegt, virðulegi forseti, að sá forseti sem nú situr skuli vera forseti akkurat undir þessum dagskrárlið, því hann hefur nýlega hætt sem stjórnarformaður malbikunarstöðuna Höfða. Og hann býr yfir upplýsingum sem að hefði nú verið gott að fá inn í þessa umræðu. En skildi það vera tilviljun? Ég veit það ekki. Ég veit ekki út af hverju viðkomandi borgarfulltrúi, forseti borgarstjórnar, Pavel Bartusek, hætti skyndilega sem stjórnarformaður malbikunarstöðunar Höfða. Ég hef aldrei fengið neinar skýringar á því. Það er talað hér að þetta kosti á bilinu 1 til 2 milljarða að færa stöðuna. Það er vanmat. Það hef ég frá fagaðilum vegna þess að það verður mjög kostnaðarsamt að undirbúa lóðina upp og esjumélum þannig að það sé hægt að taka við þessari starfsemi því að mér skilst að það sé mjög langt þarna niður á fast. Þannig að það er mikill kostnaður sem felst í því að koma þessari stöð fyrir þar. Ég átta mig heldur ekki á því að hér er verið að tala það að lóðin sé eitthvað óklár eða það sé eitthvað spurningamerki varðandi lóðina. Ég man ekki betur virðulegi forseti, en ég hafi setið þó nokkra fundi í skipulagssamgönguráði þar sem einmitt lóðamál upp á esjumélum hvað varðar malbikunarstöðuna Höfða hafi verið rætt. Búið að sameina 10 eða 12 lóðir til að koma nákvæmlega malbikunarstöðunni fyrir þar. Þannig ég átta mig ekki á því hvað oddviti Viðreisnar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir á við með því að vera að tala það að lóðamál sé ykkur ólestri. En það verður þá kannski verið skipt belju í miðri á fyrst það er verið að tala það að það séu kannski ykkurar lóðir í öðru sveitarfélögum farnar að koma til greina. Ég veit það ekki, þetta mál er að verða ein allsherjar steypa eins og malbyggið sem úr þessari stöð kemur, sem bæði er stórhættulegt og gallað, og við skulum ekkert fara út í þau mál hér, hvað gerðist hér fyrir nokkrum mánuðum, þar sem akkurat malbygg frá þessari stöð leiddi til hörmulegra atburða. Það kveiknaði nú í kofunum þarna í fyrra sumar eða í fyrra vetur, kveiknaði í malbikunarstöðinu Höfða,
Þetta er orðið svo gamalt og úrelt þarna og tækin og tækjabúnaðurinn orðið svo gamaldags og svo mengandi og uppfyllir ekki nútíma mengunarkröfur. Þarna akkurat í Ártúnsbrekkunni sem nú stundu verið að mæla loftgæði. Þannig að þetta er allt með hreinum ólíkindum. Hvað meirihlutinn er búin að draga lappirnar í þessu máli hér allt þetta kjörtímabil. Því fögur voru fyrirheitin í kosningabaráttunni. Það er ekki hægt að segja annað. Það átti að selja malbikunarstöðuna strax eftir kosningar. En það er komin skýring á því frá oddvita borgarstjórnarflokks Viðreisnar að málin standa svona. En sko þetta skekkir svo líka alla samkeppnisstöðu sem að fyrirtæki í þessum bransa eru að reyna að keppa við borgarfyrirtæki, hugsið ykkur, Reykjavíkurborg sem að getur ekki haldið út í lögbundinu þjónustu eins og ég sagði. Undirboð er í gangi hjá félaginu. Nú ef að við skoðum nýjustu fundagerð innkauparáðs, þá er þar til dæmis verk sem að Malbikunarstöðin Höfði fékk. Það er Malbiks yfirlagnir í Reykjavík, austan Reykjanesbrautar. Kostnaðaráætlunin var 350 milljónir en Malbikunarstöðin Höfði hreppti verkið með undirboði og gat boðið í það 312 milljónir og fékk það. Þannig að sko þetta er svo ójafn leikur líka. Og hvað veit maður hvort að Kínamúrar haldi nokkuð annað í þessum útboðsmálum borgarinnar miðað við þá útboðsharmsögu sem hefur verið upplýst hér á þessu kjörtímabili. Til dæmis eins og í sambandi við smáhýsin, til dæmis eins og í sambandi við ljósastýringamálin og svo framvegis. Öll þau útboð sem hafa verið dæmd ólögleg af úrskurðarnefnd kærumála útboðsmál. Þannig að þetta er allt á svo veikum grunni byggt. Þannig að ég styð þessa tillögu heilshugar. Ég styð hana sérstaklega í ljósi þess að þetta er dagurinn þar sem við ræðum ársreikning fyrir árið 2020 sem er nú ekki fagur. Það sem að boðaðar lántökur á árinu 2021 fyrir A-hlutan eru 35 milljarðar. 35 milljarðar. Það væri nú þá ekki slæmt að geta fengið nokkuð 100 milljónir inn í borgarsjóð til þess að þurfi ekki að standa í eins miklu lántökum. Það væri nú ekki slæmt fyrir borgarsjóð, en það verðist engu máli skipta. Hann er bara rekinn með bullandi lántöku eins og allir vita og lántökur samstæðunar í árslok næsta ár verða komnar í 450 milljarða. Þetta dæmi hér að leggja það til að vísa þessari tillögu frá í stað þess að hafa manndóm í sér að fellana, sýnir það að fjármálastjórn Reykjavíkur er algjörlega í mólum. En það eru nýja fréttir bæði fyrir mig hér í þessari umræðu að það standi jafnvel til að fara með Malbikunarstöðin í annað sveitarfélag og hitt það að lóðamálin sé ykkurum ólestri eftir alla þá fundi sem ég hef setið á þar sem akkurat lóðamál Malbikunarstöðarinnar Höfða er á dagskrá. Og svo eitt að lokum, virðulegi forseti, þessi meirihluti kennir sig nú gjarnan við að hátíðistundum allavega að tala mjög fyrir umhverfisvernd og vera grænn meirihluti. Svo er ekki. Og þetta sannast enn og aftur að svo er ekki. Ef að það stendur að það eigi að fara með Malbikunarstöðina Höfða upp á Esjumela og selja hana svo síðan ykkurum handvöldum gæðingi sem líklega er búið að finna, ég veit það ekki, allavega er lagt kapp á það að byggja hann upp þar fyrir fleiri milljarða, að þá fylgir henni til dæmis Strompur sem á eftir að skyggja mjög á fjallasýn til Esjunnar sem er útivistarperla Reykvíkinga, útivistarperla og við höfum hvergi fengið að sjá á þau spil hvort að í nýrri verksmiðju verði uppfylltar kröfur nýjasta hreinsibúnað til þess að varna því að verksmiðjan mengi eins og hún gerir í dag. Þannig að þetta mál er allt mjög skrítið og svo er verið að gera ykkur á loftslagsstefnur
og skemmta sér með það og aldrei tekið tillit til eins eða neins sem raunverulega er í gangi í borginni. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og svo háttar til að 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar því andsvarstíminn styttur niður í 1 mínútu. En fyrst til að veita andsvar er Þórdís Lóa Þórsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, mér langar að vara við því að við séum með að nýta okkur hér sviðið fyrir ábyrgðarlaus gífuryrði og að japla á einhverjum kjaftasögum sem segir okkur hversu mikilvægt er að við upphefjum og notum okkur góða stjórnarhætti. Það að við séum farin að blaðra hér í borgarstjórn einhverja kjaftasögur út og suður og gera það að einhverjum sannleik er grafalvarlegt mál. Við eigum þeirri stjórn sem stýrir höfða að klára sín mál. Það er engin ólestur með lóðavilyrði, það er búið að veita lóðarvilyrði, það er ekki búið að úthluta lóð. Það er búið að veita lóðarvilyrði en ekki búið að úthluta lóð. Það er nú ekki meira kaotískt í kringum það. En sannarlega sér maður nú hversu mikilvægt það er að við leyfum þeim sem stýra fyrirtækinu, sem er stjórn fyrirtækisins, ekki borgarstjórn, heldur stjórn fyrirtækisins. Hún er daglegan rekstur og ber ábyrgð á fyrirtækinu og framtíð þess. Eigendur koma síðan að þegar eigendum ber. Höldum þeirra aðferðafræði. Förum ekki út og suður. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já, þetta var merkilegt andsvar, svo ekki sem meira sagt. Það er einhver skjálfti í borgarfulltrúi Viðreisnar. Ég myndist ná það í ræðu minn að það hefur nú verið ágætt að forseti borgarstjórnar sem nú situr, hefðu nú getað verið hér út í sal og rætt þessi mál við okkur því hann hefur nýlátið að störfum sem formaður stjórnar, þannig ég reikna nú með því að hann hafi ykkur upplýsingar sem hann hefði getað upplýst okkur En hér er verið að skýla sér á bak við stjórn félagsins. Ég held ég hefði farið yfir það mjög vel hér í ársreikningsumræðunni áðan að allar skuldbindingar og stjórnir og félög borgarinnar væru á ábyrgð A-hlutans, á ábyrgð borgarsjóðs. Og hér er borgarstjórn samankomin og hér er oddviti Viðreisnar í borgarstjórn að skýla sér á bak við ykkur að stjórn. Stjórnin er pólitískt skipuð. Stjórnin er pólitískt skipuð af meirihlutanum. Meirihlutin á meirihlutan í stjórninni. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórsdóttir svarar andsvari öðru sinni. Veitir andsvari öðru sinni. Forseti, kæra borgarstjórn, takk fyrir að gefa mig tækifæri til að svara þessu Vigdís. Mér langar einmitt að taka það upp með breytingar í stjórn og gera það að einhverju sakhæfu eða einhverju skringilegu. Ég veit ekki betur en að það sé alkunna hér að við séum að skipta fólki inn og út í stjórnir og Sjálfstæðisflokkur skipti meðal annars út sínum fulltrúa í stjórnir í fyrra og ekki var gert neitt mál úr því. Þetta gerum við sem betur fyrir ekki oft af því að samfella í stjórn og kunnátt og reynsla er góð, þannig að það skiptir miklu máli. Stjórn höfða er samansett af 2 óháðum aðilum fyrir hönd meirihlutans. Í henni sitja ekki pólitíski fulltrúar fyrir hönd meirihlutans, heldur 2 óháðir aðilar, eins og góðir stjórnarháttir kveða Það er hins vegar 1 pólitískur fulltrúi í stjórninni og sá situr fyrir hönd borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokks. En það að við séum að skipta inn og út fólki er ósköp eðlilegt. Það veit allir sem hafa setið og hlusta á borgarstjórnarfundi að það hefur verið gert hérna allt þetta kjörtímabil og önnur kjörtímabil á undan. Og að gera eitthvað stórkostlegt mál úr því er bara að vera til að setja olíu á elda. Takk fyrir. Svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég bara frábið með því að ég hafi verið að tala hér eitthvað sakhæft. Eins og oddviti borgarstjórnarflokks Viðreisnar sagði hér, að ég sé að gera eitthvað, að tala að það sé einhver sakhæfur hér í þessu máli. Alls ekki, ég var að tala ábyrgð stjórnarinnar. Meiri hluti stjórnar Malbikunarstöðurinnar Höfða situr í umboði meiri hluta borgarstjórnar Reykjavíkur, sem er minni hluta stjórn að vísu,
Þið berið ábyrgð á félaginu. Það er það sem ég er að tala um. Og ég er að benda hér á að það hefði verið mjög gagnlegt að forseti borgarstjórnar Pavel Bartósek hefði komið hér inn í þessa umræðu til að skýra hér út málin vegna þess að hann er fyrrverandi formaður stjórnar Malbikunarstöðvarinnar Höfða. Það var aldrei fengist eina skýringur á því út af hverju hann hætti. Svo er það bara sagt, já, við þurftum að skipta út. En þið berið ábyrgð á Malbikunarstöðinu Höfða og það er skrítið að þið komið hér eins og hvítskúraðir englar og þykist ekki vita neitt rekstur Malbikunarstöðvarinnar eða áætlanir hvað sé framundan. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að svara andsvari öðru sinni. Einn borgarfulltrúi hefur fallið frá andsvari og lengist í andsvarstíminn 2 mínútur. Næst veitir þá ansvar Sabína Leskov, borgarfulltrúi. Já, ég vildi bara rétt benda á að borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir gleymdist greinlega það yfirsást að það voru einmitt 2 útboð til umræðu og afgreiðslu á síðasta fundi innkaupa- og framkvæmdaráðs og einmitt 1 fór til Malbikunarstöðina Höfða en hitt einmitt ekki. Þannig að við getum svo sem helminga þennan málflutning, eins væri forvitnilegt að vita, ég meni í þessu útboði sem tekið, það sem Höfði fær sem sagt samningin, þá Höfði heilum 11% undir kostnaðaráætlun, langlægst sem sagt, og hér staðfest að það stenst allar kröfur, þannig á hvaða forsendum ætti innkaupa- og framkvæmdaráð hafna þessu tilboði. Borgarfulltrúi Sabína Leskov hefur lokið að veita ansvar. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir svara ansvari. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir svara ansvari. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Mér var alveg fullkunnugt það að það hefði farið þarna fram 2 samþykkja á 2 tilboðum. Ég var bara að tala það tilboð sem að Malbikunarstöðin Höfði fékk og var að benda á það að þarna þegar opinbera aðilar eins og Reykjavíkurborg eru að starfa í samkeppnisumhverfi þá hætta á undirboði. Sérstaklega þegar félagið að gera tilboð í verk hjá eiganda sín. Sko, ég tek nú undir málflutning sem kom í grein frá samtökum iðnaðarins í Morgunblaðinu núna í síðustu viku, þar sem að það var verið að viðra það að sko samkeppniseftirlitið hvað? Þetta er engin venjuleg samkeppnisstaða sem að Malbikunarstöðin Höfði í. Ekki nóg með það að sé verið að sko vera hér með undirboð, heldur það að gera tilboð í verk hjá eiganda sínum. Hljóta ekki allir að sjá hvað þetta orðið skakt og undarlegt og stór undarlegt jafnframt að samkeppniseftirlitið skuli ekki vera fyrir löngu búið að ryðjast þarna inn og skoða öll útboðsgögn sem snúa þessu félagi. Annað eins hefur nú samkeppniseftirlitið gert, ég segi nú ekki annað. Þannig að þið hljótið, allir borgarfulltrúar, sama hvar í flokkið þið standið, að viðurkenna það að þetta eru mjög einkennilegir viðskiptahættir, svo ekki sé meira sagt, að taka þátt á samkeppnismarkaði í útboði hjá eiganda sín. Þetta er bara eins og sagt var hér í gamla daga, þetta er bara eins og að selja ömmu sína, án gríns. Þetta er algjört einsdæmi hér á landi, þorri að fullyrða, það getur verið að sé svipaða annar staðar, en sko þetta er alveg ótrúlegt að þetta skuli líðast. Veitir það ansvar öðru sinni, Sabína Leskov, borgarfulltrúi. Hvernig skýrir borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir það að Höfði, Malbikunarstöð Höfði, bauð einnig í hitt verkefni en fekk ekki það? Svara þá ansvari öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Hér talar formaður innkauparáðs. Ég á ekki sæti í innkauparáði. Ég á ekki sæti í stjórn Malbikunarstöðvarinnar Höfða.
Ég hef bara hér í kvöld bara enga forsendur til þess að meta það. En ef að þessi tilboð eru skoðuð í fyrra verkinu sem borgarfulltrúinn er að vísa í, þá er Höfði ekki lægstur þar, hann er næst lægstur. Þannig ég vona nú að við fjölgun fulltrúa í innkauparáði hafi nú vinnubrögðin batnað og það sé þá skoðað að sú meginregla sem að gildir í útboðsmálum og innkaupareglum borgarinnar, að þeim sé fylgt, að lægsta tilboði sé tekið uppfyllir það gæðakröfur. Þannig að ég gef mér það út frá minni lögfræði að það hefur verið með þeim hætti. Ég tók dagskrárlið 2 þar sem að Malbikunarstöðin Höfði fékk tilboðið og ég er að tala um það að þetta er tilboð dótturfélags í verk í eigu móðurfélags á samkeppnismarkaði. Já, ég vildi ekki reka Malbikunarþjónustu hér í landinu með þetta yfir höfði mér, virðulegi forseti. Þetta er sláandi og rannsóknarefni hvernig þessu málum er komið. Við eigum að selja Malbikunarstöðina Höfða og láta einkaaðila eftir reksturinn, enda langtum betur til þess fallnir og það hafa ekki komið upp jafn alvarleg atvik í verkum frá samkeppnisaðilunum eins og hefur komið út úr þessari gölluðu vöru sem kemur út úr þessari Malbikunarstöð sem að í daglegu tali kallast Höfði og er í eigu Reykjavíkurborgar og þjónustar eiganda sinn með undirboðum. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá hafa ekki fleiri kvast sér hljóðs og er umræðu lokið. Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa málinu frá. Hyggst borgarfulltrúi taka til máls að nýju? Það er ekki þess. Já, það er hefð fyrir því að menn ræði þá tillögur á meðan þær eru bornar upp, en forseti, hvis það er rými í dagskránni, gefur þá færi á því að borgarfulltrúi taki til máls. Gjörðu svo vel. Mælendaskrá er þá opnuð að nýju. Eyþór Ásta Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það hefur svona komið þessi plagsiður að vísa málum frá sem er óþægilegt að taka afstöðu til. En slíkt er eingöngu heimilt ef það er tæknilegu galli eða einhverja aðrar málefnalega forsendur fyrir því að vísa frá, ekki bara vísa frá að gamni sínu. Þannig að ég óska eftir því að það komi fram rökstuðningur fyrir því að hverju þessu vísa frá. Gjörðu svo vel, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það kom fram hér í máli Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur, borgarfulltrúa áðan, að þetta væri í ferli og á þeim grunni ætti að vísa þessari tillögu frá. Það stenst enga skoðun. Það hefur hvergi farið fram einhver ákvörðun eða tekið til afgreiðslu að Malbikunarstöðin Höfði eigi að fara í söluferli. Sú tillaga liggur hins vegar fyrir þessum fundi hér. Hefði sú tillaga sem við höfum lagt fram áður, eins og ég nefndi hér í fyrri ræðu minni, að borgarstjórn hefði samþykkt að Malbikunarstöðin Höfði færi í söluferli, þá var hægt að vísa þessari tillögu frá. En það er ekkert sem styður það rökum að það sé hægt að vísa þessari tillögu frá vegna þess að það hefur engin ákvörðun verið tekin það að Malbikunarstöðin Höfði fari í söluferli. Ég ítreka sú tillaga liggur fyrir fundinum hér og það þarf að taka ákvörðun það hér hvort að menn vilji það eða ekki. Þetta er gjörsamlega óásættanleg stjórnsýsla að vísa frá tillögum af því að meirihlutanum hugnast ekki tillagan. Eða meirihlutanum finnst erfitt
að fella tillöguna. Ég óska eftir því að tillagan verði tekin til afgreiðslu. Að öðrum kosti óska ég eftir því, ef ekki verður orðið við þeirri beiðni, að borgarlögmaður verði fengið til að skera úr þetta mál hér á fundinum. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og hyggst forseti nú taka aðeins til afstöðu til þeirra hugmynda sem hér hafa komið á fram fundinum varðandi valdsvið borgarstjórnar. Vísað er þá til 27. greinar samþykktum stjórn borgarstjórnar Reykjavíkurborgar. Þar segir borgarstjóri og borgarfulltrúar geta boðið fram breytingartillögu, viðaukatillögu, frestunartillögu eða frávísunartillögu við hvert það mál sem til umræðu er og borgarstjórn á úrskurðað Slíkar tillögur skulu vera skriflegar. Mál má afgreiða með því að samþykkja, fella, vísa því frá, vísa því til afgreiðslu borgarstjóra eða nefndar eða með því að samþykkja tillögum frestun. Forseti ákveður í hvaða röð og þar með hvaða hætti slíkar tillögur teknar til afgreiðslu í samræmi við almennar reglur fundarstjórn. Forseti sker því úr hvernig atkvæðagreiðslu tillögur skuli háttað. Það er þá í fyrsta lagi að það er ekki þess krafist að þessi sérstakur rökstuðningur með frávísunartillögu. Borgarstjórn hefur ennþá sjálfvald þar hvað mál hún tekur til afgreiðslu og hvað málum hún kýs að vísa frá að taka til afgreiðslu. Og síðan er það ekki borgarlögmaður sem sker það með hvaða hætti að mál skuli afgreitt hér á borgarstjórnarfundi, heldur er það forseti borgarstjórnar. Nú verður þá tekin fyrir tillaga að vísa málinu frá og fer fram nafntaka. Það er bara örstutt athugasemd. Á hvaða forsendum? Bara þessara greinar sem þú last upp, forseti. Fundarsköp? Já. Borgarfundur Eiðsvogs Rannars tekur til máls fundarsköp. Já, það var einmitt forseti í greininni sagt hún ætti að vera skrifleg, en ég valdi að sé það. Það var einmitt það sem að forseti las. Já, til dæmis, fara bara til því. Forseti lítur á að tillagan sé það skýr að ljóst er öllum borgarfulltrúum. Forseti lítur svo til að sé nógu skýr, en ef því óskast þá hyggst forseti að gera stutt hlé á fundi, svo hægt sé að senda frávísunartillöguna skriflega á þetta mál. Þá hefur tillagan verið borin fram skriflega og senda forseta og vísað áfram á oddvita og forseta. Svo hér er lagt til að tillaga
XD í máli nr. 3 verði vísað frá. Og hún þá komin frá skriflega og hyggst forseti þá taka tillöguna til afgreiðslu. Upp kemur talan 8 sem Eyþór Rakstad Arnalds. Ég segi nei við frávísun. Hildur Björnsdóttir. Nei. Hjálmar Sveinsson. Já, afsakið, ég segi já við frávísun. Katrín Atladóttir. Ég segi nei. Kolbrún Baldursdóttir. Líf Magnúsdóttir. Marta Guðjónsdóttir. Ég segi nei við frávísun. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ég segi nei við frávísun. Sabína Leskop. Ég segi já. Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Greitt atkvæði frávísun að tillögu Sjálfstæðisflokksins í lið nr. 3. Já, vísa frá. Já. Sigríður Arndís Jóhannsdóttir. Segi já. Valgerður Sigurðardóttir. Nei. Vigdís Hauksdóttir. Nei við frávísun að sjálfsögðu. Þórdís Lóa Þórsdóttir. Segi já. Örn Þórðarson. Nei við frávísun. Alexandra Brím. Já. Aron Leif Beck. Já. Björn Gíslason. Nei við frávísun. Davíð B. Eggertsson. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já. Dóra Magnúsdóttir. Dóra Magnúsdóttir. Ellen Sæklín Kalmon. Já. Dóra Magnúsdóttir, heyrðu þú í okkur? Forseti þarf að sjá það. Skulum við erum í útsendingu. Dóra Magnúsdóttir. Já, afsakið, já, heyrið þið núna? Já. Ok. Borgarfulltrúi segir já við frávísun, Pavel Bartósek segir já við frávísun. Tillögunni vísað frá með 13 atkvæðum gegn 10. Og bókun hefur verið send. Er bókun klár til upplestar? Gjörðu svo vel, Eyþór Rakstad Arnalds, borgarfulltrúi. Malbikunarstöðin Höfði starfar á frjálsum samkeppnismarkaði en er alfarið í eigu Reykjavíkurborgar. Ekkert réttlætir slíka sérstöðu einna malbikunarstöðar sem er í samkeppni við önnur fyrirtæki sömu grein. Það er augljóst hagsmunamál íbúa á höfuðborgarsvæðinu að á þessu sviði ríki frjáls samkeppni. Nú er komið að þeim tímamótum að flytja þar malbikunarstöðuna með tilheyrandi kostnaði. Ráðgert er að kostnaður við flutninginn sé í kringum 2 milljarðar króna og því rétt að huga að sölu fyrirtækisins. Samtök iðnaðarins og Viðskiptaráð Íslands skoruðu á Reykjavíkurborg í síðustu viku að nýta tækifærið og losa sig út úr rekstri malbikunarstöðvarinnar enda skekkir rekstur þessi samkeppnisstöðu fyrirtækja sem markaði sem samræmist ekki sjónarmiðum heilbrigða samkeppni. Takk. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Það eru 3 aðrar malbikunarstöðvar virkar og með því að selja malbikunarstöðina Höfða er hægt á að þær komist í einokunarstöðu þannig að fákeppni ríkti. Ef stöðin verður seld þá þarf að skilyrða að þær sem fyrir eru geti ekki keypt Höfða. Þetta er að gera til að tryggja heilbrigða samkeppni á markaði. Ef hægt er að tryggja það er bæði skynsamlegt og rökrétt að borgin seldi malbikunarstöðina Reykjavík. Fyrir borg ætti ekki frekar að eiga malbikunarstöðin trésmíða verkstæði. Eru fleiri bókanir klárar til upplesturs á þessum tíma? Já, ég skal lesa fyrir meirhlutann. Gjörðu svo vel, Þórdís Lóa Þórsdóttir. Malbikunarstöðin Höfði er verðmætt fyrirtæki og það verður ekki selt á brunaútsölu. Meirhluti mun standa við það sem stendur í meirhlutasáttmálanum. Við ætlum að leggja Malbikunarstöðina Höfði til nýja lóð og kanna í kjölfari kosti og galla þess að selja fyrirtækið. Takk fyrir það og þá hafa ekki fleiri borgarfulltrúar lýst yfir áhuga á því að lesa upp bókun undir þessum lið og er þá haldið áfram í næsta lið sem er liður númer 5 umræðum byggingarstefnu borgarinnar að beiðni borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands og til máls tekur Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi.
Forseti og borgarstjórn og borgarbúar, í kvöld vil ég ræða húsnæðisuppbyggingu eða, já, svona helst byggingarstefnu, hvað er byggt í borginni og hvernig er staðið að því og þá sérstaklega þær íbúðir sem við erum að sjá byggðar fyrir mjög efnafólk sem getur bara keypt sig inn í þær. Og hér er ég sérstaklega að vísa til fjölbýlis við Austurhöfn, þar sem eru 71 íbúð, þar sem að það eru íbúðir þarna á margar milljónir og svo dýrasta á hálfan milljarð. Þetta er á svæði sem að margt fólk myndi telja besta svæðið í borginni, nálægt við höfn og það er þarna sjávarútsinni. Þannig að spurningin mín inn í þessu umræðu er hvernig komumst við á þann stað að þessi staðsetning sé þá hugsuð fyrir ríkt fólk til þess að búa í. Ef við skoðum aðeins forsögu málsins þá var þarna Sítus EHF sem að fór með umboðið fyrir hönd Reykjavíkurborgar og ríkisins sem að áttu þessa reiti saman. Þannig að þessu félagi eða Sítus var falið að halda utanum allt varðandi útboð og sölu á þessum reitum sem eru þarna á svæðinu og þannig að þetta er þá afleiðing hins opinbera að við erum að sjá þessa niðurstöðu. Þegar ég rölti þarna og hugsa þessa staðsetningu þá verður mér svona að hugsa til félagslega blöndun og hvort að hún eigi ekki þarna við og það er oft talað mikilvægi þess að hverfa hlutar séu ekki einsleitir hvað varðar íbúðarsamsetningu borgarinnar varðandi tekjudreifingu og að við séum að tryggja það að borgarbúar geti haft val það hvar þeir búi, óháð tekjum en þarna er bara ákveðið svæði sem að ákveðið fólk í efstu stigum getur keypt aðgang að. Þannig það er þetta ferli sem ég vildi ræða og í því samhengi er þetta mikilvægt að ræða hvernig við höfum ákveðið að halda utanum allt þetta ferli varðandi lóðaúthlutun eða svona réttara sagt útboð og hvernig við höldum utanum þetta, hvernig það leiðir til þess að fólk með mesta fjármagnið geti tryggt að það fái lóðirnar. Af hverju það er litið á lóðir út frá fjárhagslegum ávinningi í stað þess að skoða félagslega ávinningin sem að geti hlotist ef við myndum skipuleggja svæðið á annan hátt. Af hverju það er einhvern veginn alltaf þessi ofur áhersla á fjármagnið sem að geti fengist út úr því sem er litið á sem góðar lóðir eða eftirsóknarverðar lóðir og hvort að við getum ekki tekið umræðu hvernig sé þetta breyta kerfinu þannig að við sjáum hér íbúðir rísa á svæðum fyrir fólk sem þarf á íbúðum að halda þannig að það séu fjölbreyttar íbúðir víðsvegar borgina en ekki bara eitthvað eitt svæði þar sem að fólk sem að hefur margar milljónir getur keypt sig inn í þetta svæði og þar með í rauninni keypt aðgang að þessu útsýni. Fyrr í dag þá var ég að tala útsvar og fjármagnstekjur og nú veit ég ekkert fólki sem mun koma til með að búa þarna en ég myndi ykkur ef að þetta yrðu aðilar sem að hafa bara tekjur sínar af fjármagni og myndi jafnvel ekkert greiða til borgarinnar í formi útsvars og það hlýtur að þurfa að koma þjónustuþörf í kringum þessar 71 íbúð. Það er vetrarþjónusta, það er sorphirða. Þannig að mér finnst þetta bara svona rosalega skökk mynd hvernig við erum að byggja upp þetta kerfi sem getur leitt til þessarar niðurstöðu. Þetta er ekki endilega, þetta snýst ekki endilega ég býst við að þá fá ég svar bara hvað viltu það bara úthluta öllum lóðum og ríka fólki fái lóðir frítt. Nei, þetta snýst ekki það. Þetta snýst það að
tryggja að uppbygging fari fram á forsendum borgarbúa, að við þurfum að stokka upp í kerfinu þannig að við getum fyrirbyggt það að við sjáum að einhver svæði séu bara fyrir ákveðin hóp af fólki með ákveðna tekjur og þú þurfur að vera það hár í tekjum til þess að geta búið þetta. Mér finnst það ekki í takt við áherslur sem að við eigum að vera að senda frá okkur. Þetta eru, eins og ég sé þetta, þá er borgarlandið í eigu okkar allra hér, við öll í borginni sem að eigum borgina, ég sé þetta þannig og ég sé lóðir sem almannagæði og þegar við erum komin einhvern veginn í þetta útboðsferli að aðilar sem eru fjársterkir geti boðið mest í lóðir, fengið þær, keypt sig fram fyrir röðina og að aðilarnir sem að sjá þá lóðina greiði mikið verð og hugsa einhvern veginn svona, já, það eru við ekkert að fara að byggja eitthvað bara ódýrt, við viljum alltaf fá eitthvað fyrir okkar snúð. Þannig mér finnst það bara svona leiðileg þróun að sjá þetta svona og ég vona að við getum tekið umræðu þetta hér. Já, ég glemdi að segja, mér finnst líka mikilvægt að ræða bara hver stefnan sé í þessu yfir höfuð. Getum við átt von á því að sjá fleiri svona svæði? Er eitthvað svona langtíma stefnumótun þetta? Viljum við að það var þetta bara eitthvað svona einstakt dæmi? Hver er stefnan? Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Dóttir er að koma inn á mál sem að einkenni á húsnæðismarkaði sem að ekki í jafnvægi. Við erum með mjög hækkandi fasteignaverð vegna stefnumörkunar þessa meirihluta sem byggist á skorti. Skorti á hagstæðum lóðum. Það einkum byggt á dýrum þéttingarreitum og afskaplega lítið til af hagstæðum lóðum á síðustu árum. Hvað skyldu vera margar lóðir til umsóknar núna hjá Reykjavíkurborg? Engar. Það engar. Og þá farið í alls konar sértæk verkefni, annars vegar þróunarverkefni með einkaaðilum og svo hins vegar félagsleg úrræði þar sem að það fólk fær eingöngu inni sem með litlar tekjur. Og þegar við horfum að tekjumörkin í félagsleg úrræðinum, þá þetta alltaf undir meðaltekjum. Og það ákveðin hætt á því að þegar að úrræðin eru svona, að þá festist fólk í félagslegum úrræðum í staðinn fyrir að geta verið frjálst og fengið meiri tekjum í tímanum. Það vantar eðlilegt jafnvægi í allan húsnæðismarkaðinn. Skortstefnan hefur leitt til þess að landverð og alls konar kvaðir eru að mati í samtaka iðnaðarins yfir helmingu kostnaðarins. Og innan við helmingur steypa og járn og annað. Og við búum í dreifbýlasta landi Evrópu og við erum með landmesta sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu, landmesta. Það nóga landi til að skipuleggja og marg búið að lofa að skipuleggja land eins og Keldum í tengslu við lífskjarasamningin og fleira. Það ekki gert. Og hvað gerist þegar skortur búin til? Þá hækkar verð. Og þá hækkar verð og það hefur áhrif á markaðinn. Það hefur þau áhrif að fólk þarf að flytja annað og keyra á bíl langa leið til þess að sækja vinnu, annaðhvort á Selfoss eða eitthvað annað. Það hefur verið að byggja upp Reykjanesbæ, Selfossi og svo víðar. Maður sér hugmyndir blokkir á Akureyri og Húsavík og fólk að sækja vinnu til Reykjavíkur og það afleiðingar af þessari stefnu. Það verið að dreifa byggð og svo bara hitta húsnæðiskostnaðurinn, hann étur upp kaupmáttin sem að var að berjast fyrir í kjarasamningum og öðru. Við sjáum það að íbúðaverðið búið að hækka í takt við launaþróun
og launaþróun búin að vera mjög mikil upp á við en íbúðaverðið hefur hækkað í takt við það. Þannig ég segi það er bara fínt að ræða þetta. Þetta er eina afleiðingunum af skortinum. Það verða takmörku gæði til og lausnin við þessum vanda sem er verið að bregðast við endalaust með úthlutunum, með alls konar krústulureglum og öllu, það er bara að hafa nóg. Ekki að vera úthluta brauð og kökum með reglum eða sumir fái og aðrir fái ekki. Heldur að allur almenni markaðurinn, raunverulega almenni markaðurinn, fái tækifæri til að byggja. Og við sjáum hvernig þetta gengur til dæmis í mínu gamla sveitarfélagi Árborg. Það er gríðarlega eftirspurn eftir lóðum og það er verið að skipuleggja nýtt land og það gengur bara vel. Og nú er ég ekki að tala um einhverja pólitík, ég er bara að tala um hagfræði. Þannig að það er núna í meirihluta allir flokkar nema Sjálfstæðisflokkurinn þar. En það gengur vel vegna þess að það er framboð á lóðum. Það er engin lóð til hjá Reykjavík. Og það er alveg ótrúlegt. Og það er eðlilegt að þá gerist alls konar hlutir. Eitt af því er svona gentrification, sem er oft nefnd á frönsku og ensku. Þar sem að þeir sem eru efnaðir fái ákveðin hlunnindi umfram aðra. Annað sem við sjáum er það að húsnæðislausum getur fjölgað við þessar aðstæður. Og ég sakna þess að það sé ekki búið að gera nýja talningu á fólki án húsnæðis. En síðasta könnun var gerð 2017. Það eru 4 ár síðan. Og við erum ekki sem borgarstjórn að fylgjast með þessu. Það er annað einkenni. Og svo þriðja einkennið er að fólk flytur í önnur sveitarfélög. Þannig að ég bara fagna því þessu umræða sé tekin. Ég og borgarfulltrúi Sanna Magdalensdóttir eru með ekki sammála allar lausnir, en við erum sammála að þetta er vandi. Það er vandi á ferðinni þegar að svona ástand er. Og þetta eru einkenni skorts. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að, afsakið. Borgarstjóri hefur óskað eftir því að taka til máls. Dagur B. Eggertsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér er spurt hver byggingarstefna borgarinnar er og við köllum hana í daglegu tali húsnæðisstefnu. Hún er býsna ítarleg og skýr og liggur fyrir í húsnæðisáætlun borgarinnar auk samþykktar húsnæðisstefnu og miðar að því að húsnæði sé öruggt og til fyrir alla. Við erum stödd á einhverju mesta uppbyggingarskeiði í sögu borgarinnar og það sem einkennir það er að uppbygging er að stærri hluta á vegum húsnæðisfélaga sem eru að byggja án hagnaðarsjónarmiða. Þær íbúðir eru út allt, bæði inn í verkefnum á vegum einkaaðila en líka á sérstökum lóðum sem að þessi félög hafa fengið úthlutað. Og þegar við drógum þetta saman á fundi hér í haust að þá vorum að fjalla áformum alltaf 4.000 íbúðir sem eru komin mjög vel á veg. Fyrsta lagi samstarfi verkalýðshreyfinguna, námsmenn, eldri borgara og búseturéttarfélög. Og það er mikilvægt að muna eftir því að á hverju ári núna erum við að setja kringum 15 milljarða í 5 ára áætlun í húsnæðisúrræði, stuðning við búsetu og stofnframlög í ný verkefni. Stofnframlögin sem við getum kallað stofnstyrki er lykilatriði í fjármögnun á óhagnaðardrifinni uppbyggingu sem útvegar húsnæði á viðráðanlegu verði og Reykjavík er búin að samþykkja núna verkefni frá árinu 2016 þegar þau lög voru sett upp á 1930 slíkar íbúðir fyrir tæplega 60 milljarða króna og stofnstyrkir borgarinnar er 7 milljarðar á þessu tímabili. Hér var verið að tala úthlutun á lóðum og það að þær veri ekki til. Það er rétt í þeim skilningi að óúthlutuðum lóðum er ekki til. Leið og þær verða til þá er þeim úthlutað og í fyrra var úthlutað lóðum fyrir 590 íbúðir og þið sjáið að það sem var mjög áberandi voru
íbúðir inn í verkefnið hagkvæmt húsnæði og fyrstu kaupendur, líka lóðir fyrir húsnæðisfélög og svo almennar íbúðir út á markaðinn. Lóðaúthlutunaráætlun okkar í ár upp á 1000 íbúðir, sem alltaf tvöfalt meira enn í fyrra, og þetta býsna fjölbreytt. Aftur áhersla á hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur, húsnæðisfélög, en kannski meiri áhersla á almenna markaðinn heldur en í fyrra. En það vegna þess að við höfum verið að vinna upp hala, þegar við sjáum hvað kom inn og var skráð á markaðinn, þá voru þetta tölurnar sem við kynntum á húsnæðisfundunum í haust, yfir 1200 klárar íbúðir alla borg. Þjóðskrá skráði reyndar 1500 íbúðir fullkláraðir í Reykjavík í fyrra. Og þessi gögn öll opinber. Það á ekki að þurfa að standa hér í ræðustól borgarstjórnar og halda því fram að hafi ekki neinni lóð verið úthlutað í Reykjavík að það sé ekkert að gerast í húsnæðismálum vegna þess að allar þessar tölur eru til. Og við höfum líka yfirleitt yfir samþykkt deiliskipulag hverjir að byggja hvar og hver hlutdeild húsnæðisfélaga á hverjum reit. Og grein gerð fyrir þessu á þessum árlegu húsnæðisfundum og þetta allt aðgengilegt á netinu. Við eigum líka yfirleitt yfir hvað framundan í þessu og við erum að þróa alveg gríðarlega mörg svæði og það sem við erum að gera sem hluta af græna planinu núna að við erum að birta ársfjórðungslega yfirlit. Og þar sáum við að fyrsti ársfjórðungur þessa árs var mjög stór í samþykkt nýrra byggingarleyfa. Við vorum að samþykkja tæplega 350 íbúðir sem eru þá að fara í uppbyggingu. Við úthlutuðum lóðum fyrir 252 íbúðir ef ég kann þetta rétt og við gerðum líka stóra uppbyggingarsamninga eins og Orkureit og Heklureit. En að því að hér var verið að tala takmörkuð gæði og útsýni þá myndi ég segja að eitt af því sem einkennir uppbygginguna núna að það ekki bara hæstbjóðendur sem eru að fá útsýni eða byggingar með sjávarsýn. Við erum að sjá uppbyggingarverkefni fyrir vinnandi fólk, tekjulága, á bestu stöðum í borginni og ég vil bara nefna Bátavog 1. Þar að rísa 74 íbúðir á vegum Bjargs á Hamrinum við Elliðavoginn, alveg stórkostlegum stað og ef þið hafi ekki farið þarna og séð þetta, ef áhuginn ekki meiri að við setjum okkur beinlínis inn í verkefnin og veruleika þess fólks sem að fara að flytja þarna inn, að þá erum við ekki að vinna vinnun okkar. Það ekki nóg að halda ræður hér í sal borgarstjórnar, það eru fullt af þessum verkefnum í gangi og þetta leit svona út þegar ég fór þarna fyrir 4 vikum og þetta eru þessar 74 íbúðir sem verkalýðshreyfingin að byggja fyrir lágtekjufólk á vinnumarkaði við sjóinn með sjávarsýn og hún engin sérgæði fyrir útvalda eða þá sem borga best. Í Reykjavík hefur aldrei verið lögð jafn mikil áhersla á óhagnaðardrifin félög, á húsnæði fyrir tekjulága, á blöndun inn í verkefnin þannig að þeir sem hafa minna á milli handana og leigi og félagsbústöðum búa þar ekkert síður en þeir sem hafa mikið á milli handana og síðan eru núna 1000 íbúðir. Það búið að samþykkja 1000 íbúðir hjá Bjargi alla borg, í Bátavogi, niður á Kirkjusandi, upp í Grafavogi, upp í Árbæ á frábærum stöðum og alls konar stöðum. Líka og eins og öll þessi dæmi á eftirsóttum stöðum vegna þess að þó við séum að byggja núna tvöfalt meira óhagnaðardrifið heldur en í Breiðholtsverkefninu á sínum tíma, að þá lærðum við að við viljum ekki byggja þetta allt á einu stað. Við viljum hafa þetta dreift, við viljum hafa blandaða borg, við viljum hafa félagslega blöndun í öllum hverfum og þess vegna erum við að greina hverfin, þess vegna erum við að úthluta svona í Skerjafirði. Þar verður Bjarg, þar verður félagsstofnun stúdenta
þá vil ég bara þakka fyrir þessa umræðu vegna þess að ég er til í að taka hana á hverjum einasta degi en líka mjög miklu stolti yfir því sem við erum að gera til þess að búa og skapa Reykjavík fyrir alla, ekki síst á húsnæðismarkaði. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, ég treysti oft á það sem að fólk segir mér varðandi hvernig miðbærinn var fyrir mína tíð og það er ofta að segja mér sögur bara hvernig hlutinni voru því ég get því mér ekki bakka í tímavél og vita hvernig eitthvað var áður en að ég var uppi. Þar hefur fólk svona verið að segja mér frá því að það upplifi að borgin sé ekki lengur fyrir þau og þetta er byggt á þeim samtölum sem við átt við einstaklinga, fjölskyldufólk sem að hafa ekki mikið á milli handana. Nú auðvitað er þetta ekki eitthvað svona ritrýnd fræðileg gögn sem ég get bent á hér og sýnt ykkur en í þessu tilfelli þá er ég að tala hér miðbæinn og uppbyggingu þar. Þetta eru mjög flott staðsetning sem við sáum hérna á glæru kynningu borgarstjóra Dags B. Eggertssonar og það er mjög flott. Hér er ég að tala miðbæinn og velti fyrir mér hvort að það sé einhver svona stefna hversu mikið af íbúðum megi byggja fyrir ríkt fólk. Það er talað að 25% af nýjum íbúðum sem að komi inn í kerfið séu á vegum óhagnaðardrifinna húsnæðisfélaga en erum við með einhverja stefnu sem að snýr þá að hinni hliðinni? Erum við með einhverja tölu þar? Erum við með eitthvað sem að tryggir að ef að fólk sem að er ekki með þessar 100 milljónir myndi vilja vera í íbúð í miðbænum við sjóinn gæti þá komist í þær íbúðir. Því að ef ég skoða listan inni á vefnum þar sem að vera að sýna þær íbúðir sem standa til boða þá er það bara ekki veruleiki núna. Þannig að það er þessi hinhlið sem ég er að velta fyrir mér. Það er þessi 25% óhagnaðardrifið. En hvað með hinn toppinn? Er eitthvað svona þak þar? Er eitthvað svona stefna þú veist hversu mikið af íbúðum megi vera fyrir einstaklinga sem að verða að eiga það mikið fjármagn að almenningi standi ekki einu sinni til boða að reyna að bjóða í íbúðina, að það sé bara ekki fræðilegur að reyna að komast þangað inn. Að þetta svæði sem ræðir í miðbænum að það hendi fjölbreyttu fólki. Það er verið að tala blöndun inn í verkefnin og ég vil bara ítreka aftur að á þessu umræddu svæði sem ég er sérstaklega að tala að þá er þarna 71 íbúð og sem að kosta allar, ég held ég sé pottþétt ekki að fara með vitlaust mál, þetta voru svo stórar upphæðir að ég þarf aðeins að líta yfir öll þessi 0 aftur. Ég held að enginn kosti undir 100 milljónir. Þannig að þegar við erum að tala að við viljum pottþétt tryggja að það sé svona blöndun og fólk geti verið miðsvæðis eða annars staðar, að það finnst mér alveg svona mikilvægt líka að ræða þetta. Þannig að spurningin er í rauninni bara, er til stefna hversu margar íbúðir megi vera til fyrir súperríkt fólk. Þegar við erum á þessum stað sem við erum á í dag, að það er ennþá fólk sem er ekki eins og komið með húsnæði sem að hentar þeirra þörfum. Er eitthvað þak sett á það? Er eitthvað svona stefna til að tryggja að það rísi ekki of margar íbúðir sem að bara ákveðin tekjuhópur með það mikla tekjur kemst inn í á meðan við erum samt ennþá á þeim stað að það er ekki til nógu margar íbúðir fyrir fólk sem er bara, mun aldrei ná að sjá bara þessa upphæðinu sinni á sinni ævi. Þannig að það er aldrei þessi hinhlið á móti þessum 25%. Þessi súper toppur. Já. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Borgarstjóri hefur óskað eftir að koma upp í andsvar.
Forseti, ágæta borgarstjórn, húsnæðisstefna borgarinnar snýst ekki ríkt fólk, hún snýst að tryggja öllum húsnæði. Hún snýst það að í þeirri uppbyggingu sem verður í Reykjavík, þar sé það hlutverk borgarinnar að eftir föngum tryggja félagslega blöndun. Ef við drögum aðeins upp mynd af mismununum á verkefninu sem hér til umræðu við Austurhöfn og lítið síðri og kannski bara alls ekki síðri verkefnum í Vesturbugt og Héðinsreit sem fór af stað eftir að við höfum markað þessa sýn í húsnæðismálum, þá verður munurinn sá að það verða tugir félagslegra íbúða og íbúða fyrir fólk með minna á milli handana sem hluti af verkefnum í Vesturbugt og Héðinsreit sem ekki í Austurhöfninni. Fyrir mig sem jafnaðarmann þá truflar mig ekki að einhverjir sé að reyna að ná athygli á fasteignamarkaði með að auglýsa eitthvað sem lúxusíbúðir. En ég vek athygli á því á meðan bankarnir voru að hafa áhyggjur af því að það myndi ekki seljast allar íbúðirnar sem hafa verið að byggjast í Reykjavík, þá var reyndin svo að þeir ruku út og við sjáum bæði hvað óhagnaðardrifin félög áttu stóran hlut að því og líka að það met hlutfall fyrstu kaupenda að koma út á markaðinn. Mínar áhyggjur sem jafnaðarmanns eru að möguleika fólks til að komast út á þennan markað séu ekki jafn dreifðar og fari eftir tekjum ekki bara einstaklinga heldur jafnvel foreldra og þess vegna fórum við sérstaklega í verkefnið hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur sem við vitum að að ná til markkaupa sinna og þau munu halda áfram núna og þessar í raun svolítið róttæku en stórhuga línur sem við lögðum í húsnæðisáætluninni að hafa áhrif á öll verkefni, líka eftirsóttustu verkefnin miðsvæðis. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fagna þessari umræðu. Það er ákveðnar staðreyndir hér í gangi og þær eru fyrst og fremst þær að núna skortur á hagkvæmu húsnæði. Það skortur á hagkvæmu húsnæði og það eru stórir hópar sem vonuðu kannski að staðan yrði ekki svona þegar 3 ár eru liðin að þessu kjörtímabili því að loforðin ekki vantaði þau. Það dugar þeim mjög skammt núna sem eru húsnæðislausir eða sem eru að reyna að kaupa sér eign og kannski eru eina 40 fjölskyldum að berjast eina eign. Það dugar þeim mjög skammt að heyra hvað í vændum eftir 1, 2, 3 ár. Það hellingur í vændum, ég heyri það og við vitum það og það kannski þess vegna sem borgarstjóri verður svona argur þegar verið að tala þetta því að það jú búið að gera einhverja samninga og þetta lítur betur út en það bara ekki staðan í dag. Og það önnur staðreynd í þessu, miðbærinn klárlega að þróast hratt í það að verða hverfi eða svæði fyrir efnaðri einstaklinga. Ég held að enginn geti beinlínis staðið upp og þrætt fyrir þetta. Íbúðir þar, hvort nýjar eða gamlar jafnvel, eru bara í hæstu hæðum. Þetta einhvern veginn þetta mjög sérkennilegt fyrir manneskju á mínum aldri sem horfði einmitt upp á þetta svæði hérna fyrir mörgum árum sem svona lakara. Það var lakara því leyti að þarna voru oft gömul hús sem höfðu ekki verið haldið við og þarna bjó fólk sem var jafnvel fátækt. Þetta einhvern veginn alltaf breytast og þessar nýju byggingar sem eru að rísa þarna í miðbænum hafa gert og allir þessu nýju miðbær, þetta eru fokdýrar íbúðir sem aðeins fólk sem hálauna fólk ef ekki ríkt fólk mun geta veitt sér í framtíðinni. Nú, það nýlega búið að vera mjög gott viðtal við fasteignasala sem lýsti þessu hvernig baráttan væri hverja einustu eign og nú ekkert endilega að tala íbúð í miðbænum.
En hann sagði svo, sá sem var í viðtalinu, að í sölu það 200 eignir núna, en þær þyrftu að vera 900 ef að tryggja ætti svona eðlilegt flæði eða viðhalda flæði. Þannig að svo annað mál að það náttúrulega alls ekkert verið að mæta heldur þörfum þeirra sem vilja eitthvað meira rými í kringum sínar eignir, sem vilja hafa matjurtagarða eða jafnvel einhver dýr eða eitthvað og langar til þess að við ekki alveg með nefið onni í næsta glugga og nánast inn í svefnherbergi eða stofu hjá nágrannanum. Það er náttúrulega bara slíkar eignir þær rjúka upp núna í verði því að þær að verða svo sjaldgæfar, einhver svona einbýli eða sérbýli raðhús með rými. Það er ekkert rými að verða lengur í kringum þessi nýjustu húsnæði, þetta eru meira bara svona staflar og samt kostar þetta mikið. Þannig að maður spyr sig, ekki í lagi bara að dreifa byggðinni aðeins meira? Er ekki í lagi aðeins að létta pínulítið á þessari þéttingar stefnu þannig allavega til þess að flýta fyrir að fólk fái húsaskjól eða geti keypt sér hús. 30% fasteignakaupenda eru með fyrstu kaupendur. En það fólk ekkert að fá eignir núna. Það þarf að bíða eftir því í einhver tíma enn. Þannig að það ætti ekki að skaða að teygja aðeins úr þessu. Það kemur kannski borgarlína einhver tíma líka svona aðeins í efri hverfin og hver veit nema hún ná einhver tíma lengri í framtíðinni. Við munum aldrei koma öllum fyrir á einhverjum litlum blettum hérna. Miðað við þróun og mannfjölda spá og annað sem ekkert lítið rætt hér. Þannig að bara það nóg til að landi. Leyfum fólki að fá lóðir, byggja, þó það sé ekki bara rétt við borgarlínu. Og við erum að fara inn í orkuskiptin, það munu bara eitthvað þetta verða mestu rafbílar, kannski metanbílar, ekki vantar metanið. Þannig að löngu eftir okkar daga hérna, þá getur þetta bara litið ágætlega út þó að sé ekki öllum staplað hérna á einhverjum fáum reitum. En staðreyndin þessi, það skortur á hagkvæmu húsnæði og miðbærinn að verða hverfi ríkara einstaklinga. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég vil bara þakka aftur fyrir að þessi umræða eigi sér stað og við ættum eiginlega að hafa þessu umræðu allavega annað borgarstjórnarfund ef ekki hvern einasta, því að við erum dálítið föst í samgöngumálunum, hérna ræða ýmislegt sem á áætlun sem kannski verður aldrei, hvort sem áætlanir breytingar á hraða út allt eða borgarlínu sem verður að fresta. En það allavega staðreynd að það verið að leita eftir húsnæði hvern einasta dag. Og ef við horfum á stöðuna bara, ekkert hvað við mundum vilja. Heldur staðan bara svo að húsnæðisverðið hefur hækkað 100% á 10 árum. Leiguverðið líka og leiguverðið 25% dýrara vestan Kringlumýrarbrautar þar sem að mesta þéttingin hefur verið. Og þegar að verð hækkar þá erfiðara fyrir þá tekjuminni að eignast húsnæði, en 80% leigjenda á landinu vilja eignast eigið húsnæði. Og raun og veru ef við horfum bara sögulega á stéttabaráttu, þá snerist það mjög mikið það að þeir sem voru tekjuminnstir eða tekjulausir, þeir getu eignast eitthvað. Ég held að við höfum að berjast fyrir því hér að það fólk sem á lítið, að það geti eignast þak yfir höfuðið. Það okkur öryggi í því. Nú þetta stefna, hún byggir á skorti sem leiðir af sér hátt verð, hátt leiguverð og þá þarf alltaf þessi sértæku úrræði. Og þó svo að það líti ágætlega út á einhverju glæru, þá gagnast það lítið fyrir þjóð sem bráðum verður 400.000 manns að fá einhverja tugi íbúða hér og þar. Við þurfum þúsundir, ekki tugi. Við þurfum að hugsa stærra og það ekkert sveitarfélag á landinu sem í meiri færum en Reykjavík, vegna þess að Reykjavík fjölmennust og hún á mest land. Auðvitað þetta vonbrigði fyrir borgarstjóra að
verðið hafi hækkað svona mikið. Og það hljóta að vera vonbrigði líka þegar að hverfaskiptingin verður svona. Og það er erfitt að berjast á móti því með litlum úrræðum því að undiraldan er svo þung, skorturinn er svo víða. Þá hefur hann þessi áhrif. Þannig að ég hvet okkur bara til þess að taka á þessu réttu megin. Við þurfum að auka framboð á hagstæðum lóðum. Það er leiðin út úr vandanum. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki óskað eftir að fara á mælendaskrá og þá telst umræðu þennan lið lokið. Óska borgarfulltrúar eftir að lesa upp bókanir. Gjör svo vel, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, lesa upp bókun. Miðbærinn stefnir hratt í að verða aðeins ríkara mannahverfi. Staðan er í dag sú að það skortir mjög íbúðir á hagkvæmu verði. 30% fasteignakaupenda eru fyrstu kaupendur. Í sölu eru nú 200 íbúðir en þyrfti að vera 900 til að tryggja eðlilegt flæði. Þetta stendur til bóta en það er inn í framtíðinni. Það sem gerist í framtíðinni er ekki hjálpa þeim sem langar að kaupa sér íbúð á hagkvæmu verði núna. Sagt er að húsnæðisstefna snúist að tryggja öllum húsnæði en það er bara ekki raunin, allavega ekki í dag. Já. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að lesa upp bókun. Aðrir, borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, gjör svo vel. Engar lóðir eru til úthlutunar hjá Reykjavíkurborg þessar mundir. Húsnæðisverð hefur hækkað gríðarlega á síðustu árum og leiguverð líka vegna skorts á hagkvæmum lóðum. Auka þarf framboð á hagstæðu byggingalandi sem Reykjavíkurborg hefur alla burði til að bæta úr. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að lesa bókun og þá les bókun borgarfulltrúi Alessandra Brím. Gjör svo vel. Í stað þess að vera með byggingarstefnu hefur borgin húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar. Það er sett fram á einum stað greining á stöðu húsnæðismála og veitt yfirlit yfir aðgerðir borgarinnar í húsnæðismálum. Það er eiga það sammerkt að ná markmiðum Reykjavíkurborgar í húsnæðismálum. Markmið húsnæðisáætlunar er í stuttu máli að í Reykjavík verði reistar minnst 1000 nýjar íbúðir á ári að meðaltali. Þar af er gert ráð fyrir að byggja 250 íbúðir á vegum húsnæðisfélaga sem ekki eru rekin í ágóðaskyni. Allar forsendur eru fyrir hendi til að það takist. Undanfarin ár hafa verið met ár í uppbyggingu Reykjavík og útlit fyrir að næstu ár verði það sömuleiðis. Borgarfulltrúi Alessandra Brím hefur lokið við lesa bókun og þá telst þessum dagskrárlið lokið. Við göngum til næsta dagskrárliðar sem er númer 6 á dagskránni. Það er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins sálfræðiaðstoð til starfsfólks og foreldra vegna COVID-19 smita í leik- og grunnskólum. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir tekur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins sálfræðiaðstoð til starfsfólks og foreldra vegna COVID-19 smita í leik- og grunnskólum. Flokkur fólksins leggur til að Reykjavíkurborg bjóði foreldrum barna sem hafa greinst með COVID-19 og starfsmönnum leik- og grunnskóla þar sem upp hefur komið COVID-19 hópsýking sálfræðihjálp þeim að kostnaðarlausu. Einnig er lagt til að huga verði sérstaklega að þeim börnum sem hafa smitast af COVID-19 og þeim veitt sálfræðiaðstoð telji foreldrar þeirra þörf á. Samkvæmt upplýsingum frá landlæknisembættinu frá 27. apríl síðastliðinn hafa 426 börn á aldrinum 0 til 17 ára með lögheimili í Reykjavík greinst með COVID-19 hér á landi frá upphafi faraldursins. Þegar börnin eru annars vegar er öllum illa brugðið. Foreldrar barna sem smitast hafa á COVID hafa án efa fengið áfall og fundið fyrir miklum ótta. Sama má ætla að gerist hjá starfsfólki. Það er brýnt að foreldrum og starfsfólki standi til boða áfallahjálp eða sálfræðiaðstoð til að vinna úr þessari erfiðu reynslu. Starfsfólk leik- og grunnskóla hafa verið undir miklu álagi frá upphafi faraldursins.
Full ástæða er einnig til að huga að börnunum sem hafa fengið COVID. Mörg þeirra hafa hvorki aldur né þroska til að vinna úr áföllum á þessu tagi. Í viðtali við fagaðila gæfist þeim tækifæri til að tjá upplifun sína, líðan og hugsanir, hvernig það var að vera í einangrun og koma síðan aftur í skólan eða annað sem hvílir á þeim. Nokkur orð í greinagerð sem ég langar að lesa og víkja þá kannski nánar að líðan barna sem fengið hafa COVID-19. Mikið er lagt á börn þessar mundir. Börn sem komin eru með aldur og þroska til hafa vissulega fylgst með heimsfaraldrinum. Börnin hafa fram til þessa mörg hver haft áhyggjur af foreldrum sínum, öfum og ömmum. Hvort sem það eru með tilkomu breska afbrigðisins eða ekki, þá hefur veiran smokrað sér meira inn í barnahópa, svo nú bætast við áhyggjur af eigin heilsu. Ætla má að enn meiri ugg hafi sett að börnum samfara því og þá ekki síst hjá þeim börnum sem hafa fengið COVID-19. Eitt er að heyra fréttir af ágestunum en annað að vera sjálfur í þeim sporum að hafa smittast. Almennt hefur líðan grunnskólabarna hér á landi farið versnandi og á það jafnt við fyrir faraldurinn og eftir að hann hófst. Þetta má sjá í niðurstöðum kannana sem birtar hafa verið hjá Landlæknisembættinu, Velferðarvaktinni og umboðsmanni barna. Frásögnum barna hefur verið safnað saman meðal annars af umboðsmanni barna og hafa þær gefið sterkar vísbendingar að áhyggjur barna hafa aukist. Áhyggjur í tengslum við veiruna eru líklegar til að auka enn meira á vanlíðan þeirra barna sem leið illa fyrir. Vaxandi vanlíðan barna í Reykjavík og aukning á depurð, kvíða, sjálfsskaða og sjálfsvíks hugsunum hefur verið áhyggjuefni lengi. Þau börn sem eru í þessari stöðu hafa ekki öll fengið þá aðstoð sem þau þurfa til að vinna bug á vanlíðan sinni. Þau sem hafa fengið einhverja aðstoð bíða jafnvel enn eftir frekari aðstoð. Það hefur ekki farið fram hjá neinum, vonandi, að 1000 börn eða 956 börn bíða á biðlista eftir sálfræðið aðstoð skólaþjónustu og annarri hjálp hjá skólaþjónustu Reykjavíkurborgar. Börn og ungmenni tala sjálf skort á aðgengi að sálfræðingum, þjónustu og ýmsum bjargráðum þeim til aðstoðar og stuðnings. Mér langar aðeins að tala meira þetta, ég hef tíma. Í upphafi faraldursins lengi vel að þá var okkur náttúrulega alltaf sagt og við sáum að þessi veira virtist alltaf að hlífa börnum eða allavega voru börn mjög lítið að smitast. Það var einstaka tilfelli. Svo gerist það eins og við allir vitum að það koma þarna upp hópsýkingar í skólum, í leikskóla og í grunnskóla og skyndilega bara 10 barna komið með COVID-19 og að vera í sporum foreldra, af og ömmu þessara barna og bara við öll sem samfélag. Tilhugsunin að þessi skæða veira væri komin á þennan stað hægt að þola nánast allt mögulegt ef ekki allt þegar maður horfir á sjálfan sig. En þegar það kemur að börnum og svona skaðvaldur að þá það bara þannig að fólk bara lamast af skelfingu og ótta. Það einhvern veginn missi máttin, þetta svo yfirþyrmandi tilfinning og þetta viti þið og held ég bara allir hvort sem þeir eiga börn eða ekki að hvernig einhvern veginn þessi kannski hugsun og líðan var þegar þetta skall einhvern veginn á barnahópunum. Blessunarlega nú allavega staðan betri, það að segja akkurat núna ekki held ég einhverjan alveg glænjar hópsýkingar, reyndar held ég hafi borist fréttir utan á landi frá einum skóla. Þannig að þetta svo einhvern veginn alls ekki búið og verður það ekki næstu vikur. Þannig að mér finnst svo mikilvægt að sérstaklega sum börn, þau þróa með sér svona hræðslu gagnvart sýklum, sjúkdómum, þau eru sífellt kannski, þau eru svo upptekin að passa sig að spritta og þvo, frá því að eru bara 2-3 ára, spritta og þvo, þau horfa á foreldrana, þegar af og ömmu sem að auðvitað fréttir berast af
að eldra fólk hefur orðið meira fyrir barðinu á veirunni og ef það sest svona ótti og hræðsla hjá barni sem foreldrar kannski ekki alveg vissir hvernig þeir að bregðast við, þá skiptir svo miklu máli að þessi hópar hafi aðgang að fagaðilum. Það bara geti gengið bara inn ef telja þau þörf og þurfa foreldrar starfsfólki sem hefur einhvern veginn verið í þessum ótrúlega aðstæðum og ekki vita í hvort fótinu eiga að stíga og hafa staðið sig með undraverðum hætti. Allt þetta starfsfólk að geta gengið inn til fagaðila, sálfræðinga, félagsráðgjafa, eitthvað sem borgin bara hefur og býður og ekkert múður og ekkert mögl. Eitt símtal, gjör svo vel, því að það er nóga fólki tilbúið. Nú er ég ekkert endilega að tala það er svo margir fagaðilar og stéttir sem geta komið inn í þetta og hjálpa. Aðalatriðið er að fá hlustunina, fá ráðgjöfina, geta losað uppsafnaðan kvíða, hræðslu, hafa einhvern að tala við og þurfa ekki eitthvað að greiða fyrir það 15 til 25.000 tíman og eða biðlista upp á marga mánuði. Það er þetta sem ég er einhvern veginn að leita eftir með þessari tillögu og þetta er hægt að gera bara hratt og vel. Það má kannski aðeins eitthvað svona ráðstafa innbyrðis hjá skólaþjónustunni, eitthvað raða og forgangsraða verkefnum í smá tíma öðruvísi, en þetta verður svona forgangur. Því miður eru biðlistar á heilsugæslustöðunum mjög langir víða, þannig að það er ekki eins og sé hægt að hlaupa þangað, þó að heilsugæslustöðunir eru sannarlega að gera sitt allra besta. En mér finnst borgin þarf að koma inn í þetta líka. Þetta er stærsti vinnustæðurinn og það er svo mikill mannauður og núna er nauðsyn og þörf. Þannig að ég veit að vonast til þess að þetta fá einhverju skoðun og held ég láti bara staðar numið núna. Takk fyrir. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi Lokamálisins, næst á mælendaskrá er Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Álagið vegna COVID hefur verið töluvert, það dylst engum. Hjá fáum er álagið þó meira en hjá þeim sem veikjast, eða þeim sem eiga ástvini sem veikjast. Og því fylgir sannarlega álag þegar stórt hópsmitt kemur upp á starfsstað. Að halda utan öll nauðsynleg þrif, hólfun og starf sem oft verið úr eðlilegum skorðum með fjarkennslu og alls konar áskorunum er krefjandi. Og minn hugur er hjá okkar góða starfsfólki sem hefur lagt sig allt fram í þessum erfiðu aðstæðum og ég er þakklátt fyrir það. Minn hugur er líka hjá fjölskyldum barnanna og börnunum sem hafa lent í smitum eða óttað við smit. Og þá spyr maður sig hvernig haldið utan þau. Við erum með áfallateymi í þjónustumiðstöðunum sem virkjast þegar áföll koma upp. Sálfræðingar hjá þjónustumiðstöðu settu sig sem dæmi í samband við foreldra barna á leikskólanum Jörfa eftir að smit komið þar upp og buðu fram aðstoð samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef fengið. Verkefnið við Betri borg fyrir börn sem við erum með, það er samstarfsverkefni velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs. Það hefur gengið mjög vel í Breiðholti sem tilraunaverkefni, en það snýst að veita stuðning nær börnunum, færa kraft og mannauð út í hverfið, út í skólana og nota þar aðferðafræði snemmtækari íhlutunar í meira mæli. Og núna er í skoðun hvernig við getum útvíkkað það og í einhverjum tilfellum breytt því í ljósi reynslunar sem hefur unnist á þessu ári rúma sem síðan það fór í gang. Og það er núna störfum stýrihópur sem metur árangurinn og hvernig við ættum að innleiða þetta á borgarvísu. Eitt af því sem það er í skoðun er möguleg þörf fyrir fleiri sálfræðinga í skólaþjónustunni sem myndi einmitt nýtast börnum í akkurat þessari stöðu. Skóla- og frístundasvið hefur lagt áherslu á að viðhalda stöðuleika á festu í umhverfi barna í gegnum þetta leiðinlega COVID-ástand með því að halda þjónustu gangandi eftir því sem frekast er unnt, bæði leikskólum, grunnskólum, frístund og félagsheimilum. Starfsfólkið hefur þar lyft grettistaki og það ber að þakka. Það er alls ekki sjálfgefið að þessi hægt að bregða svona hratt og vel við
síbreytilegum aðstæðum, reglum sem eru oft gefnar út og með mjög stuttum fyrirvara. Þetta hefur verið raunverulega kraftaverki líkast að fylgjast með okkar góða starfsfólki á þessu sviði. Sviðið vaktar sérstaklega líðan nemenda, bæði með nemendakönnun og svokölluðum skólapúls. Og það hefur líka fylgst með því hvort að foreldrar séu að draga úr kaupum á þjónustu eða lenda í vanskilum sem getur verið til marks tekjumissi vegna COVID. Og allt þetta notað til að grípa inn í þegar aðstæður breytast eða ástæða þykir til að auka við aðstoð. Hjálpar- og samhæfingarteymi voru sett af stað í öllum borgarhlutum með þátttöku fulltrúa frá skrifstofu skóla- og frístundasviðs, þjónustumiðstöðva og frístundamiðstöðva. Þeirra hlutverk var að samhæfa vinnu milli skóla, skólaþjónustu og frístundamiðstöðva í viðkomandi borgarhluta í málefnum einstakra barna og hópa sem ekki mæta í skóla vegna COVID. Þar að auki starfandi samhæfingarteymi sem ætlað að hafa yfirsýn yfir málefni barna og unglinga í skóla- og frístundastarfi borgarinnar sem metin eru í sérstaklega viðkvæmri stöðu. Í teymunum farið yfir tölulegar upplýsingar hversu mörg börn voru ekki að mæta í skólan vegna COVID-19 og hvernig verður að mæta þessum börnum sem eru í viðkvæmri stöðu. En svo spyr maður sig líka hvernig haldið utan starfsfólk. Stjórnendur hafa verið duglegir að hafa samband við sitt fólk til að athuga með stöðuna, fylgjast með þróun mála. Og auðvitað má spyrja sig hvort þetta álag sem þeir lendi í núna sé verra eða meira en annað álag sem starfsfólk kann lendi í sínum störfum. Hvort það sé ástæða til að bregðast við hér vegna COVID á annan hátt en við öðru álagi eða öðrum áföllum. Til dæmis í samanburði við það álag eða áfall sem það getur orðið fyrir. Þegar starfsfólk lendir í þeirri óskemmtilegu reynslu að kjörnir fulltrúar gerir það að leik að hafa þau að skotspónir sínum, saka lygar, vanhæfni eða spillingu að ósekju, án þess að þau geti borið hönd fyrir höfuð sér. Nei, ég bara spyr. Á skóla- og frístundasviði hafa stjórnendur verið hvattir til að sinna starfsmannahópnum vel, bæði með fræðslu álag og kvíða og eflingu starfshópsins. Stjórnendur hafa verið með rafræna fræðslu og hefur sá háttur styrkt mjög í starfsmannahópana. Þá hefur mannauð skrifstofasviðsins veitt stjórnendum stuðning við ýmis starfsmannamál sem tengist afleiðingum COVID og áhrifum þess á fólk og störf þeirra auk þess að bjóða upp á fræðsluerindið hlúum að fólkinu. Að auki má nefna það að samkvæmt kjarasamningum renna okkar framlög sem vinnuveitandi í veikindasjóð sem veitir veikindastuðning og hægt að fá greiðslur úr þeim sjóð vegna kostnaðar, til dæmis við sálfræðiaðstoð eða áfallahjálp eða eitthvað svoleiðis. Því má velta upp hvort starfsfólki líði ekki betur með það að geta sótt sálfræðiaðstoð það sem þeim hentar, þá með stuðningi síns veikindasjóðs, en þó svo að maður skoða hvort að frekari framlög í þann sjóð væru eitthvað skora hugmynd, þá það klárlega eitthvað sem ætti að ræða við kjarasamningaborðið, þá í samhengi við það svigrúm sem til staðar og í samhengi við aðrar áherslur sem samtök launþega kynnu að vilja ná fram, en ekki með einhliða ákvörðun vinnuveitenda. Ég legg til að við höldum áfram að hlúa vel að okkar starfsfólki og ég legg til að við höldum áfram að styðja við börn og foreldra í borginni. En í ljósi þess að ég fæ ekki séð hverju fyrirliggjandi tillaga og forsendur hennar bæta við það starf sem þegar unnið, þá legg ég til að tillagan sé felld. Þá hefur Alexandra Brím, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir. Já. Það kom ekki fram hér. Já, þá hérna hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir óskað eftir að veita andsvar. Ok, þá tek forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég vil byrja að þakka Alexandru Brím borgarfulltrúa fyrir hennar innlegg sem að henni hefur verið falið að koma með við þessari tillögu. Ég vil bara benda út á hvað tillagan gengur. Ég veit ekki hvort að kannski hefur það eitthvað aðeins skolast til, en tillagan sem sagt að bjóða foreldrum barna sem hafa smitast og starfsfólki þar sem þetta hefur komið upp á sálfræði eða þjónustu þeim að kostnaðarlausu. Þetta gagnast sálfræðiaðstoð foreldrum allir í fjölskyldunni jafnvel og börnunum ekki síður en stundum myndi foreldrum sem komið barn með sér, þannig að það náttúrulega allur gangur á því en tillagan samt það aðalega að starfsfólk og foreldra. Í rauninni
sagði borgarfulltrúinn að þetta væri allt til staðar, að það væri allt í gangi og það væri ekki þörf á þessu því að þetta myndi ekki bæta við neinu því sem fyrir en það nú reyndar ekki það sem að ég hef heyrt út á fíldinni eða út meðal fólks, þvert á móti að þá vantar einmitt mjög þetta úrræði og foreldrar vita akkurat ekkert hvert þau eiga að leita, að það einmitt víða gengið á veggi. Þannig að þetta passar nú ekki, en ég veit ekki alveg við hvern borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur rætt og fengið þar upplýsingar að það sé rauður dregill bara til fagaðila núna eins og enginn sé morgundagurinn. Það var ekki alveg kannski sem ég náði öllu sem að borgarfulltrúin sagði, en eitthvað inn í þessu var lygar og eitthvað. Ég skil ekki alveg hvað það tengist þessari tillögu, hvort að borgarfulltrúin Alexandra Briem að tala einhver önnur mál sem að einhver deilumál leiðir, ég bara átta mig ekki á því, kannski vil borgarfulltrúin skýra það, nema mér hafi misheyrst, ég viðurkenni það farið að líða á kvöldið og maður svona farin kannski aðeins að detta út af og til. En ég heyri það á sem sagt að fella þessa tillögu og mér finnst það svona svolítið vera, alls ekki nógu góð skilaboð til þessa viðkvæma hóps sem tillagan fjallar Þá borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir búin að veita ansvar, forseti biðst afsökunar. Það voru sem sagt samtals 2 borgarfulltrúar sem óska eftir að veita ansvar, Örn Þórðarson næst, en fyrst mun svara ansvari Alexandra Briem. Forseti og kæra borgarstjórn, rauður dregill voru ekki mín orð. Það sem ég sagði var að félagsþjónustan hefur brugðist við og haft samband við foreldrana og að við erum með áætlanir sem að ganga út á að hjálpa fólki sem lendir í þessum aðstæðum. Það hins vegar ekki ástæða til þess að, forgangsraða eða setja í gang nýja þjónustu sem þá að gera það sama og það sem kannski í gangi á heilsugæslunni eða hjá sálfræðingum með sínar eigin stofur þegar það nú þegar til staðar ferli til þess að komast í slíka þjónustu. Ég nefndi sérstaklega önnur atvik þar sem að hefur verið mikið álag á starfsfólk borgarinnar. Þá nefndi ég sérstaklega að það hefur gerst að borgarfulltrúar gera það á skotspóni sínum með hinum ýmsu ásökunum. Ég ætla ekki að fara nánar út í það, enda myndi það taka allt kvöld ef við ætlum að ræða það í þaula. Og já, viðbót á þessum tímapunkti sem viðbragð við einstöku atviki ekki málið. Við erum með í skoðun að bæta við sálfræðistöðum í skólaþjónustunni sem hluta af innleiðingu Brú bilið og ég tel ekki ástæðu til þess að við séum með það kerfi að viðbrögð við einstaka uppákomum séu afgreidd með sérstakri tillögu í borgarstjórn út af því atviki. Það væri mjög óskilvirkt kerfi. Við erum með viðbragðsáætlanir, það að virka. Við erum með félagsþjónustu, hún að virka og við erum í endurskoðun á því hvernig við viljum gera betur í skólaþjónustunni og það lítur bara mjög vel út. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir. Já, takk fyrir. Einstaka tilvik, það hafa 426 börn smitast sem eiga lögheimili í Reykjavík. Svo hér nú ekki nein einstök tilvik og aftur nefnt heilsugæslan sem langur biðlisti á þær allra flestar og aftur minnst á að fara á sálfræðistofu sem tíminn á 20 til 25.000. Ég fer að halda að borgarfulltrúinn Alexandra Briem hafi ekkert hlustað á flutning tillögunnar og alls ekki heldur lesað hana því að einhvern veginn borgarfulltrúinn bara hreinlega út á túni í svörum sínum og í stað þess að vera málefnaleg og tala út frá tillögunni sem hér var flutt að þá borgarfulltrúinn þess utan með einhverja ótrúlega dylgjur einhverja borgarfulltrúa í einhverju máli sem borgarfulltrúinn ætlar ekki að ræða frekar sem bara gjörsamlega hefur bara ekkert að gera með það sem verið að tala hér og ekki nóg með það að maður veit bara ekkert hvað borgarfulltrúinn að fara
Og ég verð að segja að þetta með eindæmum ósmekklegt borgarfulltrúana að tala að borgarfulltrúar Flokks fólksins hafi einhvern tíma verið með dylgjur í garðstarfsemi. Hvað hér eiginlega á ferðinni? Ef einhvern tíman eitthvað myndi flokkast undir dylgjur, þá það þetta. Og ég verð nú að segja að ég hefði haldið að borgarfulltrúinn Alexandra Briem hefði aðeins betri siðferðisvitund heldur en þetta. Að ýja að einhverju sem akkurat ekki nokkur maður veit hvað verið að tala á sama tíma og verið að koma með viðbrögð við tillögu sem fluttir hér í borgarstjórn 426 börn og foreldra þeirra og tillögu að þau fái aðstoð. Og það ekki satt að það hafi verið hringt heim til þessara foreldra. Það ekki satt. Og þannig bara verið að ganga gróflega fram með bara hreinn og klári lygi. Það fullt af þessum foreldrum sem hafa ekki fengið einasta símtal. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og næst veitir... Á ég ekki að fá að svara? Þá svara ansvar öðru sinni Alexandra Briem borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Fyrir það fyrsta þá kæri ég mig ekki að vera sökuð lygar í borgarstjórn og þegar ég leitaði eftir upplýsingum á skóla- og frístundasviði þá var mér sagt að þjónustumiðstöðin hefði haft samband við foreldraðana í kringum leikskólann í Jörfa. Ég veit ekki betur en að það sé satt. Ef að borgarfulltrúa Flokks fólksins það mikið í mun að ég nefni einstök dæmi hvað segjum við, aðfarir borgarfulltrúa að starfsfólki borgarinnar, þó að mörgu sé mögulega hægt að velja, þá get ég nefnt til dæmis síðasta borgarstundafund þar sem að borgarfulltrúi Flokks fólksins, Kolbrún Baldursdóttir, fór ákaflega ófögrum orðum starfsfólk og stjórnendur á þjónustu- og nýsköpunarsviði og sakaði þau þar að beita borgarfulltrúa blekkingum og sólunda fé án ábyrgðar í alls konar vitleysu að þar væru menn bara að leika sér út í bláinn á þess að pæla nokkuð í það hvað kæmi í staðinn og það var bara mjög ógeðfellt að hlusta á það. Þannig að ég ber það algjörlega af mér að vera eitthvað að dylgja út í bláinn og ég ber það algjörlega af mér að vera ekki með næga siðferðiskennd hér. Ég hef vísað þeim ummælum fullkomlega til föðurhúsanna og bið borgarfulltrúan einfaldlega að vera vanda að virðingu sinni í framtíðinni. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem svarað ansvari öðru sinni og veitir þá næst ansvar. Ég búin með ansvar? Já. Nei. Þá veitir það ansvar næst Örn Þórðarson. Hæ? Já, þá komum mér. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég nú bara svolítið hissa, bara svolítið slegin á laginu. Ég ætlaði að gera athugasemdir við málflutning borgarfulltrúa Alexandru Briem. Það sem mér fannst, hún talar svona frekar almennt málið. Ég lít á þetta mál allt öðrum hugum heldur en hún. Ég finnst vera svolítið skautað framhjá málinu. Ég lít á þessi sértækt vandamál sem kalla á sértækar lausnir og úrræði. Það þýðir ekkert að tala hluti eins og við séum að mæla líðan barna í skólapúlsi. Það sem að gerast í COVID-ástandinu núna kemur ekki ljós í skólapúlsi þetta þó nokkuð langan tíma. Betra Breiðholt fyrir börn skilar engum árangri fyrir börn í bústaðarhverfi. Við erum sömuleiðis fræðsla til stjórnenda leikskóla. Almenn eðlis gerir afskaplega lítið í nákvæmlega þessu mál og þetta grafalvarlegt mál. Það ágætt að það hefur verið nefnt samhæfingarteymi því að ég satt sjálfur í því ásamt borgarfulltrúa Alexandru Briem einmitt samráðsvettvangi velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs þar sem var tekið mjög alvarlega á þessum málum. Ég kannast ekki við það að þetta teymi hafi komið saman. Það kann að vera að ég hafi verið settur út í teymi á tímabilinu. Eftir að það fór með stað með brafur í upplæði COVID. Ég ætla ekki að vera var við
það sem er að gerast. En mér finnst þetta bara alvarlegt og þegar umræðan er komin í þennan farveg þar sem að hún var komin undir lokin, verið að ræða einstakar starfsmannamál og annað. Ég verð bara að viðurkenna það. Mér finnst málinu, eins og alvarlegt og það ekki vera sýnd sú viðriðing sem að ég tel það eiga að skilja. Mér finnst miklu eðlilegra að þessari tillögu væri einfaldlega bara vísað til skoðunar í annarkvort hjá samhæfingarteyminu eða fært sent til skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs tilbúinna, því að þetta alvarlegt mál, foreldrar í miklu vandræðum, það hefur áhrif á þeirra andlega líðan, sömuleiðis starfsfólkið og ég ætla að vona að það enginn að dylgja með það að ég ber ekki hag þessa hópa fyrir brjóst. En höfum umræðuna málefnalegri og betri stað. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og er þá andsvörum. Já, það kom ekki fram hér. Nei, ekki þessu, en hérna forseti biður þá Alexander Brím að svara andsvar. Forseti og góða borgarstjórn, þakka Erni Þórðarsyni fyrir hans ágæta svar og tek það fram að aldrei myndi ég saka hann annað en að bera hag borgarbúa fyrir brjósti. Hann hefur sýnt það í sínum störfum hingað til. Ég fór vissulega almennt yfir viðbrögð bæði skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs við COVID-ástandinu og samhæfingarhópurinn fundaði á fyrstu mánuðum ástandsins, en það sem kom út úr þeirri vinnu hefur verið grundvöllur að viðbrögðum síðan. Og ég held að við höfum sýnt það, við erum með viðbragðsáætlanir þegar svona kemur upp. Það eru áfallateymi í þjónustumiðstöðunum og eins og ég segi, mínar upplýsingar eru að það hafi verið í sambandi við fólk. Ég veit ekki betur en að það sé rétt. Annars bara þakka ég Erni fyrir ágætis svar og það kann að vera við séum ósammála hvernig að snúa okkur í svona málum. Ég nefni Betri borg fyrir börn í Breiðholti ekki vegna þess að ég telji að það nýtist fólki í bústaðahverfinu núna, heldur vegna þess að sem afleiðing af því verkefni erum við núna að vinna að því að innleiða það í fleiri hverfum og ég tel það mun meira í takti við hlutverk borgarstjórnar að áætla hvernig svona viðbrögð eigi að vera og hvernig þjónusta eigi að vera til lengri tíma en ekki nauðsynlega að stökkva til í viðbrögðum við einstaka atvikum. Það kann að vera, ég hefi misskilið þá tillöguna ef það var ekki ætlunin, en eins og ég segi, við erum að skoða það í samhengi við Betri borg fyrir börn, hvort að það sé ástæða til þess að fjölga sálfræðingum í skólaþjónustunni þegar hún verður innleidd. Takk fyrir. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veiti það ansvar öðru sinni Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það alrangt að við Alexandra séu ósammála í þessu máli. Við erum algjörlega sammála í þessu máli að það þurfa að taka það til rækilegrar skoðunar. Ég spurðist reyndar fyrir nákvæmlega þetta mál, hvernig hefur verið brugðist við því á síðasta fundi skóla- og frístundaráði. Mér fannst þau svör ekki vera nægilega skýr að koma mér á óvart. Það var bara með óformlegum hætti undir lok fundarins og ástæða til þess að fylgja því eftir. Ég get alveg tekið undir það að það hafi verið, viðbragðsáætlanir eru til og það er gott að geta gripið til þeirra. Mér fannst það ekki nógu skýrt hvernig og hvar og hvernig þær hefur verið virkjaðar og það er kannski að fylgja því eftir á næsta fundi. Ég ætla bara að kalla eftir því að ég og Alexandra við saman það að kalla eftir því að þetta afbragðsskoða samhæfingarteymi sem var sett í gang í upphafi, það verið bara að kalla saman aftur og skoði þetta mál því að þessi mál eru núna bara að lokast og við þurfum að ljúka þessu COVID ástandi vel og rækilega og það er bara ástæða til þess að kalla teymið saman aftur. Ég er allavega tilbúinn. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Örn Þórðarson lokið við að veita ansvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúinn Alexander Brím? Nei, þá er ansvörum lokið en borgarfulltrúinn Pavel Bartošek hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarstjórn.
Virðulegi forseti, ég óskaði eftir að gera stutta athugasemd fundarsköp og mig langar að vitna í siðareglur okkar sem segja að við erum meðvituð að við höfum ólíkar skoðanir. Ég ætla að biðja til okkur að sýna örlítið meiri fagmennsku í okkar málflutningi. Hér málstofa, hér getur fólk borið upp tillögur og svo getur við verið sammála þeim eða ósammála. Mér finnst það ekki góð bragur þegar við gerum lítið úr málflutningi hvort annars, eða við látum því að hann sé ekki faglegur eða siðferðilega hæpur. Hér hófst ræða áðan á því að einn borgarfulltrúi hefur verið látinn flytja ákveðna ræðu. Mér finnst það gera lítið úr sjálfstæði og lítið úr virðingu viðkomandi borgarfulltrúa. Við erum hér öll sjálfstæð, við erum hér öll vönduð á okkar vinnu og ég ætla að biðja okkur að láta ekki annað í skyn. Takk. Þessi stuttur athugasemd. Takk fyrir þetta. Þá hefur Pavel Bartošek lokið við að gera stutta athugasemd fundarsköp. Ætla borgarfulltrúinn að gera stutta athugasemd? Já, mjög stutta, takk fyrir. Ég vil bara leiðrétta þetta. Það sagði enginn hefur verið látinn, það hefur fengið það hlutverk og það hefur nú ekki farið milli mála og kannski bara alveg eðlilegt að fólk skipti með sér verkum að deili niður viðbrögðum við tillögum minnihlutaflokkana og það sé nú ekki til að gera neitt lítið úr neinum en ég orðaði það þannig að það fekk það hlutverk og ég held að það sé kannski bara nærri lagi að borgarfulltrúar fengi þetta hlutverk. Allt í góðu lagi með það, svo það sé nú bara sagt. Forseti yður hér með að skrá hérna á spjallið. Já. Var Pavel Bartošek borgarfulltrúinn búinn að biðja Ég vildi fá að veita stutta athugasemd. Já, þá ætla forseti að leyfa þessi eina stutta athugasemd í viðbót sem þetta kemur þessum borgarfulltrúum við sem hér hafa tekið til máls og það Alexandra Brím. Já, ég bara tek undir það sem að Pavel sagði að ég kann ekki meta að það sé gefið í skyn að ég sé ekki hérna á eigin forsendum eða að fara með eigin skoðanir. Ég tek það fram að ég skrifaði þessa ræðu sjálf, fékk reyndar pínu yfirlestur varðandi orðalag en ekki neitt annað. Ég í ljósi þess að hvorki formaðurinn varaformaður velferðarráðs, þá fannst mér eðlilegt að sitja fundinum akkurat núna, þá fannst mér eðlilegt að ég myndi svara þessu og hinn fulltrúi meirihlutans í ráðinu ekki búinn að sitja lengi í því, þannig að mér fannst þetta liggja beinast við. Takk fyrir. Forseti þakka fyrir þessi athugasemdir og næst á mælendaskrá þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér mjög góð tillaga á ferðinni og ég þakka borgarfulltrúa Flokks fólksins, Kolbrúnu Baldursdóttur, fyrir að leggja þetta mál hér fram vegna þess að ég held að það sé ekkert mikilvægara en að við styðjum börnin í kringum þennan faraldur. Við lifum á óvenjulegum tímum, við lifum á sérstökum tímum, við lifum á erfiðum tímum og ekki síst fyrir börnin. Börnin hafa ekki sama þroska, sama skilning og sömu þekkingu og við. Og þau geta síður aflað sér sömu upplýsinga og við fullorðna fólkið varðandi þennan faraldur. Og þau eru mörg kvíðin, mörg hrædd. Og það hafa blossað upp allt og mörg smitt á meðal barna. Og eftir að þeim fór fjölgandi, þá viðbúið að það grípi sig meiri ótti meðal barna. Þau heyra umræðan á heimilunum. Þau finna inn á kvíða foreldrana þegar þau fara út að leika sér. Foreldrar reyna að upplýsa börnin eftir bestu getu, að sjálfsögðu. En þar sem smitt koma upp, geta orðið áföll. Áföll yfir því að smittast. Sumir verða lítið veikir, aðrir verða meira veikir. Sum börn lenda í sóttkví oftar en einu sinni. Það mikið álag fyrir börn. Það mikið álag fyrir fjölskyldurnar. En það líka mikið álag fyrir starfsfólk, leikskóla og grunnskóla. Ég veit ekki hversu oft ég nefndi það
á fundum skóla- og frístundaráðs að við þurftum að hlúa að öllu skólasamfélaginu, foreldrum, börnum og starfsfólki, leikskólakennurum, skólastjórnendum. Álagið var orðið svo svakalega mikið á leikskólunum að á sumum starfstöðunum voru starfsmenn og leikskólakennarar bókstaflega að kikna undan álaginu. Það er skylda okkar sem borgaryfirvalda sem berum ábyrgð á þessum málaflokki að styðja vel við fólkið okkar. Við eigum að sjá til þess að þeim líði vel í vinnunni og þegar það verða áföll, þegar við stöndum frammi fyrir svona miklum áskorunum eins og gerum á þessum tímum, þá er ábyrgð okkar enn meiri. Og það kallar á margs konar úrræði. Það kallar á sértæk úrræði. Og hér er sálfræðimenntaður borgarfulltrúi sem að greinir stöðuna þannig, bæði sem sérfræðingur og líka sem borgarfulltrúi, sem fær fjölmörg samtöl frá borgarbúum, bæði almennum borgarbúum og líka frá starfsfólki Reykjavíkurborgar, kemst að þeirri niðurstöðu að þessa úrræðis er þörf. Þá verðum við að hlusta. Við getum bara ekki slegið út af borðinu svona tillögu. Við höfum að minnstakosti að vísinni þá inn í skóla- og frístundaráði eða inn á velferðarsviðið eða til viðeigandi aðila sem að við teljum að séu til þess bærir að greina þessa tillögu og sjá hvort að það sé eftir að gera eitthvað meira með hana. Ég man eftir fundi í skóla- og frístundaráði þar sem þeir mættu sóttvarnalæknir Þórólfur Guðnason og Víðir Einarsson að beiðni okkar sjálfstæðismanna, þar sem ég ávarpaði þá hugmynd að það þyrfti að fræða börnin og hvort það væri til eitthvað kennsluefni sem að kennarar gætu nýtt sér til þess að uppfræða börnin, þannig að þau fengi öll samræmt skilaboð varðandi þennan faraldur. Svo var ekki, en einhvers konar auglýsingar voru í bígerð að þeirra sögn. Og ég held að það sem við getum lært núna er það að það er þörf á því þegar að svona ástand kemur upp að við bregðumst fljótt við, einmitt með gerð einhvers konar fræðsluefnis, með einhvers konar stuðningi við börnin, við kennarana, við foreldrana og við heimilin. Þessi tillaga, hún ber með sér að hér er verið að boða það að þessu fólki öllu standi til boða sértækt úrræði út af sérstökum aðstæðum. Þetta eru svona hluti af þeirri viðspyrnu sem að við grípum til við erfiðar aðstæður. Ég vona að meirihlutinn endurskoði afstöðu sína á þessum fundi. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og er næst á mælendaskrá þá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, það er eiginlega sorglegra en tárum taki að hvernig einhvern veginn þetta mál, þessi tillaga, hvernig viðbrögð hún hefur fengið að hálfu meirihlutans. Hér kemur maður með tillögu sem er hugsuð fyrir ákveðin hóp sem hefur átt í vanda og foreldrana og allt í einu hún fann að snúast eitthvað allt annað. Og maður verður miður sín að heyra í rauninni að það sé ekki hægt bara að halda sig við þá tillögu sem er flutt, heldur er farið að tengja það við eitthvað allt annað. Hér erum við að tala foreldra barna, við erum að tala börn og starfsmenn. En skyndilega málið farið að snúast stjórnendur þjónustu- og nýsköpunarsviðs. Veitu, hvað hefur það að gera með börnin í borgin og þau sem hafa smitast á COVID? Hvernig er hægt að tengja svona tvennt saman? Það er engin tenging, maður þarf einhvern veginn að fara bara, ég veit ekki hvaða bakleiðir til þess að reyna að átta sig á hver hugsunargangurinn hér er.
að þessi nota tækifæri til þess að hnýta í þann borgarfulltrúa sem flytur tillögu foreldra barna sem hafa smitast af COVID sem eru 426 í borginni yfir í það að sá sami borgarfulltrúi hefur gagnrýnt stjórnunarhætti þjónustu- og nýsköpunarsviðs sem hefur núna til umráða milljarða úr vasa borgarbúa til að nánast spila frítt með. Hvernig hægt að tengja þetta saman? Þetta gjörsamlega ólíðandi og ómálefnalegt eins og hægt að hafa það. Og þá annar borgarfulltrúi meirihluti sem stígur fram og kvartar yfir fundarsköpum og biður faglegheit. Hver átti frumkvæði að því að vera ekki fagleg? Ég bara spyr, og hversu langt hægt að ganga í eintómu bara rugli? Ég meina þetta ítrekað að gerast. Hér koma tillögur eftir tillögur frá minnihlutanum. Ágætis tillögur margar hverjar. Og það ekki bara hægt að koma málefnalega fram og svara fyrir þær. Hvort sem að það hlutverk einhvers borgarfulltrúa eins og hver var að segja að viðkomandi hefði ekki skrifað sína ræðu. Það var ekki nokkur maður að segja það. Það gefur minnst á það. Það einhvern veginn haldið áfram að búa til og dylgja og síðan líka ekki verið að segja sannleikann. Það hefur ekki verið hringt í foreldra þessara barna nema kannski brota þeim. Þannig að það ekki satt. Samhæfingarteymið hefur ekki komið saman. Þannig að það ekki satt. Og það mjög erfitt fyrir þetta fólk að fá aðstoð núna með þessi mál. Og það veit ég, eins og ég hef búin að vera í sambandi við marga og ég hef leitað mér upplýsinga og þetta bara afgreitt mjög billega. Þessi sýnt svo mikil vanvirðing að ég bara einhvern veginn næði ekki. Erum við ekki öll hérna fyrir börnin í borginni? Erum við ekki öll hérna til þess að styðja við okkar viðkvæmustu hópa á þessum erfiðu tímum? Ég bara frábið mér svona framkomu og svona viðbrögð við tillögu sem þessari þar sem að ræða 426 börn. Og ég bara heimta það að það sé ekki komið hér fram og farið að ræða einhverja gagnrýni, aðra gagnrýni. Við skulum bara taka það næst og gera það sér máli og svo gagnrýni sko ekki búin. Hún rétt að byrja en hún hefur ekkert að gera við börn sem hafa fengið COVID, ekki neitt. Þjónustu- og nýsköpunarsvið hefur ekki að gera neitt með börnin sem hafa fengið COVID og foreldra þeirra. Bara reyniði hér, kæri meirihluti, að sýna mér þá tengingu. COVID-19 börn, foreldra, starfsmenn og stjórnenda hættir þjónustu- og nýsköpunarsviðs með milljarða í vasanum. Reynum að tengja þetta. Hér bara verið að nota svona á lágu plani, undir belti stað, pirring og ergelsi að því að það búið að festa fingur á það að það eitthvað sem þarf virkilega að skoða á þessu sviði þó ekki væri nema að endurskoða þann pening sem þar til ráðstöfunar. Og nú skulum við hérna í frá halda okkur við þessa tillögu hér í kvöld en við skulum taka heilan borgarstjórnarfund fyrir milljarðana í þjónustu- og nýsköpunarsvið, hvenær sem Takk fyrir og ég fer aftur á mælendaskrá ef þarf. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og ekki hafa fleiri kallað ljós undir þessum dagskrárlið og þá gengið til atkvæðagreiðslu. Forseti biður alla borgarfulltrúa sem eru á fjarfundi að vera helst. Talan sem kemur upp 13. Og hér liggur sem sagt fyrir tillagan til afgreiðslu og það Líf Magnúsdóttir. Borgarfulltrúinn segir nei. Marta Guðjónsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Pavel Bartošek. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir.
Borgarfulltrúinn segir já. Sanna Magdalena Möstudóttir. Já. Sigríður Arndís Jóhannsdóttir. Ég segi nei. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég segi nei. Örn Þórðarson. Ég segi já. Alexandra Brím. Ég segi nei. Aron Lífi Begg. Já, því miður, nei. Björn Gíslason. Já, ég segi já. Dagur B. Eggertsson. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Nei. Dóra Magnúsdóttir. Nei. Ellen Kalmon. Nei. Eyþór Laxdal Arnalds. Já. Hildur Björnsdóttir. Já. Hjálmar Sveinsson. Nei. Katrín Atladóttir. Já. Og Sabine Leskop segir nei, tillagan felld. Já, biðst afsökunar, forseti biðst afsökunar. Þá það Kolbrún Baldursdóttir. Já, tillagan felld. Eru Bókanes? Já, Óskar. Já, lokin, takk fyrir það. Þá gengið til næsta máls á dagskrá, sem tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins um uppbyggingu blandaðrar byggðar í Úlfarsdal og fyrst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Nú klukkan orðin 10:30 á kvöldi og borgarstjórnarfundur búinn að standa hér í 8,5 klukkustund. Ég til að það sé ekki boðlegt að ræða þetta mikilvæga mál hér inn í nóttina, þannig ég óska eftir að því verði frestað til næsta borgarstjórnarfundar og verði þá framar í röðinni á dagskrá funda borgarstjórnar þegar það að kemur. Fram hefur komið tillaga að fresta málum, hyggst forseti verða í því ef engar athugasemdir eru gerðar, en getur ekki öðru leyti lofað hvernig næsta dagskrá verður. Þannig að málinu frestað. Tekið þá fyrir, og þarf forseti að tekið fyrir 8. dagskrármál sem kosning í svæðisskipulagnefnd höfuðborgarsvæðisins. En það lagt til að Pavel Bartušek taki sæti í stað Sigurborgar Óskar Hallsdóttur. Óskar farið fram atkvæðagreiðsla þessa tillögu? Það skoðast á samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá tekið fyrir 9. dagskrármál sem fundargerð borgarráðs frá 29. apríl og undir þarf að greiða atkvæði 19. lið tímabundna göngugötur framlenging. Orðið laust þennan dagskrárlið. Já, það Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, hér þarf að afgreiða mjög einkennilegt mál nú inn í nóttina þegar klukkan orðin 10:30. Það vill nefnilega þannig til að sá meirihluti sem að kalla sig meirihluta en situr á minnihlutaatkvæða búinn að reyna að standa í því allt þetta kjörtímabil að loka Laugaveginum og nágrenni hans fyrir bílaumferð varanlega. Stjórnsýsla Reykjavíkur í málum. Það sannast í þessu máli. Svo sannarlega sannast það í þessu máli. Ekki tókst að koma þeirri tillögu varanlega lokun þessa svæðis inn í lögbundið ferli svo að hin varanlega lokun tæki gildi á réttum tíma.
Meirihlutanum láðist að koma þá með þessa breytingartillögu sem nú liggur hér fyrir, áframhaldandi bráðabirgðaákvæði bráðabirgðalokun á Laugaveginum og nágrenni hans, of seint inn í skipulags- og samgönguráð, of seint inn í borgarráð og 4 sólarhringum og seint inn í borgarstjórn. Þannig að Laugavegurinn var opið fyrir bílaumferð síðustu 4 sólarhringa, allt frá miðnætti 1. maí til dags í dag. Hann er opinn ennþá. Það er ekki enn búið að samþykkja þessa bráðabirgðatillögu meirihlutas bráðabirgðalokun Laugavegarins þar til að það sé búið að auglýsa breytingar á deiluskipulagi á þessu svæði í stjórnartíðindum. Hugsið ykkur stjórnsýsluna og þetta er höfuðborgin. Þetta fólk er að reyna að stjórna, það er að reyna það, en svona er klúðrið. Í hverju mála á fætur öðru. Forseti, það er ekki bara fjármálin sem eru hér ein rjúkandi rúst, það eru skipulagsmálin líka. Þau eru ein rjúkandi rúst. Og svo bara lét starfandi formaður skipulagsráðs hafa eftir sér á vísi.is, að það er óþarfi að vera æsa það upp að vera að keyra hér Laugaveginn þrátt fyrir eitthvað smá lapsus hérna hjá okkur í stjórnkerfinu. Ég man nú ekki alveg hvernig þetta var orðað hjá blessaðu manninum, en svona var nú tekið á því þar. En þetta er þeim að kenna. Þetta er ekki Reykvíkingum að kenna. Reykvíkingar gera það sem að þeir vilja samkvæmt lögum. En það gerir meirihlutin hins vegar ekki. Það gerir meirihlutin hins vegar ekki. Þannig að þetta er alveg dæmigert fyrir þetta fólk sem er að reyna að stjórna hér þessari höfuðborg. Það er allt í skötu líki. Sársökin er gerður svo mikill, sársökin er hafður sem mestur. Það er verið að strá salti í sárin á þeim aðilum sem hafa þurft að yfirgefa þetta svæði með rekstur sinn út af þessum fáránlegu hugmyndum, með þessum lokunum, með því að geti ekki einu sinni staðið að málinu stjórnsýslulega rétt. Hugsið ykkur. Hugsið ykkur. Hvernig haldið þetta fólk hugsið núna til meirihlutans? Allur sársökin sem þessi meirihluti og borgarstjóri er búin að valda öllu þessu fólki sem að hefur sumt því miður farið í gjaldþrot. Hugur minn er hjá því fólki. Aðrir hafa flúið beinlinis, en það skuliði ganga Laugaveginn eða keyra ef þið eru að horfa og geti keyrt á núna. Skuli fara þarna niður í miðbæ. Kíkið á öll lokuðu verslunarrýmin, sjáuð allt veggjakrótið, sjáuð þið hvaða döpur lýsing orðin þarna. Þetta er svo draugabær. Draugabær Dags B. Eggertssonar. Það er rétt nefnið á þetta svæði eftir lokun. En ég lýsi því hér yfir, virðulegi forseti, ætti kannski ekki að koma neinum óvart, að ég greiði atkvæði á móti þessari bráðabirgðatillögu tímabundna lokun Laugavegarins og svæðisins í kring þar til að meirihlutin kemur loksins í gegn einhverju endanlegri og varanlegri lokun. Þetta eru dauðategir. Það er engu líkara. Það er eins og að vera bara að murka lífið úr líkinu með þessu. Það get ekki haft þetta í lagi þegar niðurstaða lá fyrir. Þetta er þessu meirihluta og borgarstjóra ævarandi til skammar og eftir þessu verður munað. Í spjalli. Já, óskar eftir að borgarfulltrúar. Já, þá hefur óskar eftir að taka máls Eyþór Laxness Aðalsteinssonar. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það er þekkt þraut að ganga Laugaveginn á hálendinu, svipað og píslarganga á Spáni.
erfið ganga en skemmtileg. En það ætlar ekki af meirihlutanum að ganga með Laugaveginn því að hann er búinn að vera núna í nærri 3 ár að vinna í því að lokunum með ýmsum hætti. Við fórum í þessa vegferð í byrjun kjörtímabilsins þar sem að við vorum til í að skipulagssviðið myndi koma með tillögur sem við getum síðan skoðað. Upphaflega hugmyndin var, og ef ekkert hefði verið andmælt, þá hefði það verið framkvæmt, að loka Laugaveginum frá Hlemmi og alveg niður úr. Það var sem betur verið ekki gert. En núna er meirihlutinn búinn að samþykkja hérna varanlegar göngugötur en það var svo illa því staðið að það fengst ekki samþykkt hjá Skipulagsstofnun. Þannig að heimild til þess að loka Laugaveginum varanlega, eins og það er kallað, varanleg lokun með breytingu á deiliskipulagi, hefur ekki gengið í gegn. Og ég veit ekkert hver hún á að ganga í gegn. Og það er mjög misvísandi skilaboð sem okkur voru gefin. Fyrst var sagt að þetta væri bara einhverjir dagar eða vikur, en síðan var okkur rétt tillaga svokallaða tímabundna lokun sem átt að gilda ótímabundið. Og þegar að tillöguflytjendur sá að það gengi upp, þá var ákveðið að koma með tillögu sem var keyrð í gegn í samgönguráði tímabundna lokun eins og kölluð til áramóta. Það er svo út allt árið. Ég hef talið að tímabundin lokun væri til dæmis tækifærislokun í kringum jól eða yfir sumarið þegar að það er verið að loka yfir góðviðristímann, en að nota hugtaki tímabundin lokun til þess að ná fram varanlegri lokun, það er misnotkun á orðinu tímabundið, svo ekki sé meira sagt. Að sjálfsögðu var ekkert að samþykkja þetta því að auðvitað er lokun Laugavegarins mjög umdeild, en síðan er þessi stjórnsýsla líka bara síðasta sort ofan á lítið samráð og mikið hringl og svo framvegis, en það á ekki að meirihlutanum að ganga. Nú á að samþykja hérna í borgarstjórn í dag svokallaða tímabundna lokun sem á að gilda vor, sumar, haust og vetur tímabundið. En ég greiði að sjálfsögðu atkvæða móti þessu, en mér finnst miður hvernig þetta hefur allt þróast hjá meirihlutanum. Þarna er akkurat mál sem átt að vinna í samráði, talað samráð, en þetta er keyrt í gegn. Borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá hafa ekki fleiri kvatt sér hljós undir þessum lið og verður þá gengið til atkvæða. Og forseti biður þá borgarfulltrúa sem eru í fjarfundi að vera í mynd og við tökum þá til afgreiðslu og upp kemur talan 8 sem er Eyþór Laxdal Arnalds. Eyþór Laxdal Arnalds. Ég segi nei og við búðum bókun sem er Hildur Björnsdóttir. Hildur, var ykkur basli með að tengjast fjarfundunum? Við höldum það aðeins áfram. Hjálmar Sveinsson. Ég segi já. Katrín Atladóttir. Ég segi já. Kolbrún Baldursdóttir. Borgarfulltrúinn segir nei. Líf Magnúðardóttir. Borgarfulltrúinn segir já. Marta Guðjónsdóttir. Ég segi nei. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Segi nei. Sabína Leskopf. Ég segi já. Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Já. Sigríður Arndís Jóhannsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Segi nei. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi nei. Þórdís Lóa Þórólfsdóttir. Segir já. Örn Þórðarsson. Þá segi ég nei. Alexandra Brím. Ég segi já. Aron Leví Beck. Já. Björn Gíslason. Segi nei. Dagur B. Eggertsson. Borgarstjóri segir já. Dóra Björk Guðmundsdóttir. Já, takk. Dóra Magnúsdóttir. Já. Ellen Sæklín Kalmón. Já.
Borgarfulltrúi segir já. Þá er það Hildur Björnsdóttir. Ég sitt hjá. Borgarfulltrúi situr hjá og Pavel Bartósek segir já. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum gegn 8, 2 greiða ekki atkvæði. Tekið fyrir 10. dagskrármálið og þar undir eru fundargerðir forsætisnefndar, fundargerðir menningar, íþrótta og tónlistarráðs, fundargerð skipulag- og samgönguráðs, fundargerð skóla- og frístundaráðs, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 21. apríl og fundargerð velferðarráðs frá þeim dagsetningu sem þar segir. Og þá er orðið laust undir þessum lið. Til að lesa upp bókuna til taka máls. Já, gjarnan kannski fá að gera það. Hvort vill borgarfulltrúinn taka til máls eða lesa upp bókun? Ég myndi bara vilja gera bæði, geti það? Borgarfulltrúinn með orðið, gjörðu svo vel. Mér langar til þess að orða aðeins þessar 2 tillögur í skóla- og frístundaráði sem voru felldar sem Flokkur fólksins hafi sent inn og þær vörðuðu báðar skólamál. Mikið svona leitt að það skildi ekki fylgja þeim bókun. Nú sitt ég ekki í þessu ráði og hef reyndar fengið tækifæri til þess að stundum að koma inn sem varamaður en það er náttúrulega bara ekki takt að ætlast til þess. Þó svo maður sé með mál þar til þess að bregðast við. Þannig að ég svona bíð spennt yfirleitt eftir að sjá þá rök fyrir þegar tillögur eru felldar eða vísa frá. En þarna eru tillögur varðar sem sagt fækkun nemenda í bekkjum önnur þeirra og síðar að í stærri bekkjum séu allt 2 kennarar, kennari með aðstoðarmann og það eru báðar felldar og það er ekki orðum það meir. Kannski áður en ég les bókunina myndi gjarnan vilja óska eftir því að það komi einhver svona bókun frá meirihlutanum í skóla- og frístund þar sem að þau rökstuðja á hverju tillagan er felld því að mér finnst það svona bara ákveðin virðing fyrir skólasamfélaginu, kennurum og börnum að skýra það út að því þetta er líka svona tillögur sem eru kannski bara alveg þessi virði eða þær eru allavega ekki lagðar fram á ósekju. En í kjölfarið á þessu langar mér bara að fá að lesa þá þessa bókun, hún varðar semst lið 5 og 6 í fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 27. apríl og hún hljóðar svona. Fulltrúi Flokks fólksins lagði fram 2 tillögur sem nú hafa báðar verið felldar í skóla- og frístundaráði, svo fyrri að unnið verði markvisst að fækka nemenda í bekkjum þar sem þess er þörf, vegna þess að það hefur sýnt sig í rannsóknum að bekkjastarf skipti máli fyrir flesta nemendur. Síðari tillagan var að í stærri bekkjum séu allt 2 kennarar, 2 kennari og aðstoðarmaður. Engin rök fylgja því að hálfu meirihlutans í skóla- og frístundaráði að fella þessar tillögur. Það þykir fulltrúar Flokks fólksins það miður og sýnir það ákveðið virðingarleysið gagnvart kennarastéttinu og börnunum. Lágmark er að koma með einhver rök þegar tillögum sem lúta að börnum og þeim sem sinna þeim eru felldar. Öll vitum við að nemendur í of stórum bekkjum ná ekki saman námsárangri og aðrir nemendur. Það hafa bekkjastara einnig mikil áhrif á kennara og einnig á börnin. Mikið álag er á kennara sem kenna stórum bekkjum þar sem margir nemendur þurfa ef til vill sértæka aðstoð. Í slíkum bekk er auðvelt fyrir barn sem hefur sig ekki í frammi að hreinlega týnast. Í tilfellum þar sem ekki er ráðið við að fækka nemendum í bekk þar sem þessi þörf skiptir sköpum að kennari hafi aðstoðarmann. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Alexander Briem hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Fundarstjóri, ég vildi bara, hvað segjum við, andmæla því að við höfum ekki bókað en meirihlutin bókaði við báðum tillögum Flokks fólksins í umræddum málum á þessum fundi skóla- og frístundaráðs og báðar bókanirnar eru í fundargerðum. Ég get lesið þær upp hér ef áhugi er á fyrir en ég sleppi því kannski bara. Ég vísa borgarfulltrúa Flokks fólksins á að lesa betur yfir fundargerðina. Í seinni tilfellinu er bókunin stutt en sú fyrri á í rauninni við báðar. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið að veita ansvar. Vill svara ansvari? Já, takk.
Gjörðu svo vel, Já, borgarfulltrúi. ég bara finnst afsökunar ef ég hef farið fram hjá mér en ég óska gjarnan þá eftir að að heyra ef borgarfulltrúin vill lesa þetta upp því að þá vil ég gjarnan fá að breyta minni bókun ef svo illa hefur viljað til að þetta hefur farið fram hjá mér. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og lokið að svara andsvari. Hyggst borgarfulltrúi veita andsvari sinni? Já. Það er mér að skaðlausu að lesa bókun meirihlutans á fundinum. Breytingar á bekkjarstærðum ættu að vera ákveðnar í heildrænu samhengi að fengnu samráði við skólasamfélagið og sérfræðinga og taka mið af aðstæðum sem uppi eru, bæði með tilliti til heildarfjölda nemenda í hverjum árgangi í hverjum skóla og eftir möguleikum á bæði ráðningum og skólastofum. Þó tillagan sé lögð fram af góðum hug er ekki rétt að taka slíka ákvörðun án þess að hafa heildarsamhengi hlutanna í huga. Þá er rétt að halda til haga að bekkjarstærð í skólum í Reykjavík er í takt við það sem gengur og gerist í Evrópu og fjöldi nemenda á hvern kennara í grunnskólum borgarinnar hefur ekki aukist svo neinu nemur á undanförnum árum. Hins vegar er mikilvægt að hafa í huga að öðrum starfsmönnum í grunnskólum borgarinnar hefur fjölgað til muna sem á að auðvelda kennurum og öðrum starfsmönnum skólana að fylgjast með líðan og velferð nemenda og auka stuðning við börn við námsörðuleika og fjölþættan vanda. Takk fyrir. Og þá hefur forseti tekur fram að leyfi forseta þarf að lesa upp ritamál. Biðst afsökunar. Þá hefur óskað eftir að svara andsvari öðru sinni, Kolbrún Baldursdóttir. Já, bara takk fyrir þetta. Þetta hefur alveg gjörsamlega farið fram hjá mér, einhverja hluta vegna. Kannski hef ég verið í vitlausri fundargerð eða eitthvað, en ég bara óska eftir að fá að breyta minni bókun og taka þá út þessa gagnrýni sem greinilega ekki við rök að styðjast. Og forseta óskar þess að borgarfulltrúi sendi ritara nýja uppfærða útgáfu af bókun. En þá hafa ekki fleiri kvænt sér hljós undir þessum lið og er þá umræðu þennan lið lokið og er þá einungis eftir að resa upp þær bókanir sem ólesnar eru á fundinum og er nú orðið laust til þess. Þá er það Vigdís Hauksdóttir, síðan Sanna og síðan Magnús Mörtudóttir og Eyþór. Vigdís Hauksdóttir. Já, fundarstjóri ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég á eftir að lesa hérna held ég 3 bókanir. Skuldir samstæðu Reykjavíkurborgar jukust 41 milljarð milli árunum 2019 og 2020 úr 345 milljörðum í 386. Eða 800 milljónum viku að meðtöldu auðum dögum eða 3,5 milljarða mánuði. Samkvæmt lántökuáætlun fyrir árið 2021 áætlað að samstæðan auki skuldir sínar 52 milljarða og að borgarsjóður 34 milljarða þeirri lántöku upphæð eða 1 milljarð á viku að meðtöldu auðum dögum eða 4,4 milljarða mánuði. Í árslok 2021 áætlað að samstæðan skuldi 438 milljarða samkvæmt ársreikningi fyrir árið 2020 hækkuðu allir tekjupóstar á milli ára og því hefði verið vandræðalaust að reka borgina réttum megin við núllið. Það var hins vegar ekki raunin því að Ísland var botnlaus á árinu og sem dæmi þá hækkuðu laun og launatengd gjöld 12% stöðugildi hækkuðu 5% milli ára, fjölguðu starfsmenn Reykjavíkur og þessu kjörtímabili fer langt yfir 1000 manns eða stytting vinnuvikuna kemur til framkvæmda. Það er staðreynd. Svo er það vegna sem sagt umferðaröryggisáætlunar aðgerðir vegna lækkunar hámarkshraða 30 km á borgargötum er áætlaður 1,5 milljarður. Finnst fólki í lagi að allir þessir aðilar sem stjórna Reykjavíkur borg á minnihluta atkvæði geti tekið svona einhliða ákvörðun að lækka umferðarhraða í 30 km í svona. Umferðaröryggi allra samgöngumáta má aldrei fórna og allt er í einstrengingsháttar nokkura. Efasemdamenn þessa tillögu hafa verið sakaður að vilja ekki gæta að öryggismálum gangandi á hjólandi. Það er hrein fyrra og algjöra dylgjur og málstaðnum ekki til framdráttar. Borgarstjóri og meirihlutin hefur ekki sinnt í ákall að fara í lagfæringar og slysamestu gatnamóta Reykjavíkur. Það er mikið tómlæti og firring á staðreyndum. Engar tilraunir eru gerðar til að varpa ljós og tafakostnað fjölskylda fyrirtæki og strætó sem að tillögunni hlýst. Ekki búið að keyra þessa breytingu gegn nýtt umferðarmódul og er það skýrt brot á samgöngusáttmálanum. Svo var það tillögum að selja malbikunarstöðuna Höfða var vísað frá. Það er óásættanlegt að Reykjavíkurborg skuli á árinu 2021 reka malbikunarstöð í samkeppni við einkaaðila. Ekki einast er malbikunarstöðin Höfði sem Höfða framleiðir mjög gallaða vöru heldur eru stöðin líka á samkeppnismarkaði með vetrarþjónustu ýmiss konar. Það er nú ekki það eina heldur er malbikunarstöðin sem er bjöðhlutafélag Reykjavíkur að taka þátt í undirbúðum verkum sem eigandinn auglýsir í útboðum.
Þetta eru skrýtnu viðskiptahættir svo ekki sem er að sagt. Því er tekið undir með samtökum iðnaðarins eða spurt hvað er samkeppniseftirlitið eiginlega. Svo var ég þarna með bókun Laugaveginn sem að ég hef þegar lesið í öðrum ráðum, þannig ég hef ekki fleiri bókar en til að lesa upp í kvöld. Takk fyrir það, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, og þá er það Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, þetta er við ársreikning lið 2. Skatttekjur eru helstu tekjur borgarsjóðs sem fjármagnseigendur eru undanþegnir greiðslu útsvars og greiða því ekki sameiginlega sjóði borgarinnar. Ríkt fólk á ekki að komast upp með að greiða ekki fyrir uppbyggingu í borgin og þó þjónustu sem það nýtir. Sveitarfélög get ekki lagt á skatta án laga frá Alþingi en til að sósíalistum að skoða þetta var samþykkt á fundi borgarstjórnar í september 2019. Henni var síðar vísað til Sambands íslenskra sveitarfélaga en ekkert hefur enn komið úr þeirri vinnu. Þegar við lítum yfir árið og fram á veginn verður það að skipta tekjunum með réttlætum hætti. Í því samhengi þarf að tryggja tekjur fólks dugi til að mæta því sem telst eðlilegt til að lifa mannsæmandi lífi. Sá miklu ójöfnuður sem ríkir í samfélaginu er ekki fólkinu sjálfu að kenna sem býr við slíkt. Ársreikningurinn sýnir fram á að Reykjavíkurborg hefur getu til að taka á sig fjárhagslegar skuldbindingar til að mæta áföllum. Alveg eins og enginn kýs að búa við kórónuveirufaraldurinn þá eru efnahagsleg þrengingar, fátækt og húsnæðisskortur ekki val fólks. Reykjavíkurborg þarf að taka á sig fjárhagslegar skuldbindingar til að mæta einnig þeim áföllum sem ganga nú yfir líf margra borgarbúa í kjölfar langvarandi skorts. Og svo bara var ég ekki með. Takk fyrir það og þá er það Eyþór Laxdal Arnalds. Ég tel að við séum búin að lesa allt sem var, ég var búin að lesa hana eina og svo var hitt í fyrri ráðum, en Ragnheiður Alda ætlaði að lesa síðustu 2 sem var held í númer 3 og 5. Hún hefur einmitt líka beðið orðið, þá er það Ragnheiður Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Herri, þá hef ég bara mál á 3. liðinni. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks telja að sú miðstýrða aðferðafræði sem liggur að baki framkvæmd þessar tillögu muni ekki tryggja bætt umferðaröryggi, þá sérstaklega vegna skorts og heildræn í nálgun og getu til eftirfylgni með ökuhraða, en einnig vegna neikvæðra áhrifa á umferðarflæði og umferðarþunga. Ekkert hefur gefið tilefni til að ætla að öryggi gangandi vegfarenda hafi aukist á þeim götum þar sem sams konar breytingar á hámarkshraða hafa átt sér stað síðastliðin ár með við styrksatölur. Mögulega vegna skorts og aðgerðum sem bæði vinna á meðalhraða ökumanna og bæta aðstæður fyrir gangandi á vegum. Því er ljóst að tillagan er heldur takmörkuð þar sem hún tekur bara á einum mögulegum áhrifaþátt umferðaröryggis, lítið fram hjá samspili þess að þátt að aðra þetta áhrifaþætti í umferðaröryggi. Líkt og þegar að farsæl hraðabreyting Sjálfstæðisflokksins í 30 km var fyrst gerð í íbúðagötum Reykjavíkur, telur Sjálfstæðisflokkurinn að það sé nauðsynlegt að heildræn nálgun liggi að baki framkvæmd sem þessari. Svo hægt sé að tryggja að loforð og markmið séu efnd. Ella er að hætta á að íbúar upplifi falskt öryggi og leggja niður varnir gagnvart umferð. Og þá er það fyrir 5. lið. Engar lóðir eru til úthlutunar hjá Reykjavíkurborg þessar mundir. Húsnæðisverð hefur hækkað gríðarlega undir stjórn þessa borgarstjórnarmeirihluta og leiguverð jafnframt vegna skorts á úthlutun lóða. Auka þarf framboð af hagstæðum byggingarlóðum sem borgin hefur alla burði til að bæta úr. Skorturinn er heimagerður og afleiðingarnar eru öllum ljósar. Erfiðara er fyrir marga að eignast þak yfir höfuð sér vegna skortsstefnu borgarinnar. Búið. Takk og þá er það Ellen Sæklin Kalmón, borgarfulltrúi. Ellen Kalmón, borgarfulltrúi. Já, ég er að tengjast hérna. Þetta er hér. Þetta er hérna undir ársreikningi. Bókun meirihluta. Frá upphafi kórónuveiru var ljóst að Reykjavíkurborg ætlaði ekki að sitja hjá og láta efnahagslegar byrðar faraldursins lenda á íbúum og fyrirtækjum. Þess í stað var ákveðið að fylgja leiðsögn helstu hagfræðinga og erlendra stofnana og fara ekki mikið niðurskurð og uppsagnir starfsmanna, heldur sækja fram og vaxa út úr vandanum. Fyrir ári síðan stóðu sjálfstæðismenn með meirihlutanum í borgarráði, þar sem 13 aðgerðir voru kynntar til að bregðast við efnahagslegum afleiðingum COVID. Alls voru samþykktar aðgerðir í borgarráðinu árið 2020 fyrir 2,3 milljarða sem sérstaklega voru eyrnamerktir viðbrögðum við COVID. Faraldurinn leiddi af sér hraða kólnun í hagkerfi á fyrri hluta ársins, því skiluðu áætlaðar tekjur sér ekki
hvort sem litið er til útvarstekna eða annarra tekna. COVID hafði einnig veruleg áhrif á fyrirtæki Reykjavíkurborgar. Veiking krónunnar hafði umtalsverð áhrif á erlend lán Orkuveitu Reykjavíkur. Þá var mikill tekjusamdráttur hjá Faxaflóahöfnum, Strætó og Sorpu sökum samdráttar í ferðaþjónustu og minni umsvifa innanlands. Græna planið er viðspyrnuáætlun Reykjavíkur og gerir ráð fyrir umfangsmiklum grænum fjárfestingum og stafrænni umbreytingu sem hluta af leið borgarinnar út úr efnahagskreppunni. Áætlanir bólusetningar gefa tilefni til bjartsýni á að unnt verði að ráða niðurlögum faraldursins á þessu ári. Og síðan er það síðasta bókunin okkar, hún er hér undir göngugötur, 19. lið í fundargerð. Hér er verið að framlengja göngugötur fram að því að nýtt deiliskipulag sem gerir þennan kafla Laugavegar að varanlegri göngugötu tekur gildi. Við styðjum og fögnum Laugavegi sem göngugötu nú sem áður. Búin. Takk fyrir og Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Kveikja hljóðnumannum, takk. Númer 2. Það er fyrsta árið í fyrra var erfitt ár með annars vegna COVID. Fjárhagsstaða borgarna hefur versnað til muna. Sjá má að veltufé frá rekstri er of lítið. Veltufé frá rekstri er nú 5 milljarðar en var 12,4 árið 2019 þannig lækkað meira en helming. Afborganir langtímaskuld og afborganir leiguskuldir er samtals 12,8. Það er að segja það er búið að ráðstafa tæpum 3 milljörðum af veltufé af rekstri og er það aðeins 2 eftir til að standa undir framkvæmd sem þýðir að ef halda áfram á þessari braut þarf að taka ný lán. Í staðist að draga seglin saman þegar vind lægir og endurskoða forgangsröðun. Ég þarf að laga þetta aðeins. Biðlistar eru í sögulegu hámarki og mikið fjármagn sett í annars konar verkefni sem ættu bíða eða hætta við. Tekjustofnir þegar fullnýttur. Langtímaskuldir alhluta borgarsjóðs 64 milljarðar og hafa hækkað einu ári 15%. Verðbólgan er komin í 4,6%. Það var einmitt í svona aðstæðu sem margir fóru illa út úr hruninu, þá helst þeir sem voru búnir að þenja lánabón í botn. Sorpa, Strætó og Félagsbústað hafa verið að taka lán með ábyrgð borgarsjóðs sem þýðir að lendi þau í vandræðum það verður sótt í A-hluta borgarinnar. Við erum að senda þessu aftur, það vantar þarna aftur á einu setningu. Svo er það hámarkshraðinn, ég held að ég var búin að lesa hana. Já, svo er það, ég var búin að stytta hana líka. Svo er það Malbikunarstöðin, ég var líka búin að lesa hana. Og svo er það miðbærinn, Laugavegurinn, miðbærinn stefnir hatti, síðan er það við umræðu Sósíalistaflokksins, miðbærinn stefnir hatti að verða aðeins ríkara manna hverfi. Staðan í dag er svo að það skortir mjög íbúðir að hagkvæmu verði. 30% fasteignakaup eru fyrstu kaupendur en barist er hverja eign. Í sölu er nú 200 íbúðir en þyrfti að vera 900 til að tryggja eðlilegt flæði. Þetta stendur bóta en það er inn í framtíðinni. Það sem gerist í framtíðinni er ekki hjálpa þeim sem vantar húsnæði í dag og langar að kaupa íbúð að hagkvæmu verði. Sagt er að húsnæðisstefnan snúist að tryggja öllum húsnæði en það er bara ekki raunin, ekki allavega í dag. Sennilega var ég líka búin að lesa þetta. Síðan er það Laugavegurinn, hér er verið að framlengja göngugötu fram á því að nýtt deiliskipulag sem gerir þennan kafla Laugaveginn að varanlegri göngugötu tekur gildi. Þessu fagna ekki allir. Fulltrúi flokksfólksins hefði viljað sjá meirihlutann í skipulagsmálum bera gæfu til að breyta taktík í ljósi óánægju með þessar ákvarðanir, ekki síst aðferðafræðina sem beitt hefur verið á fólkið. Samráðsleysi í þessu máli er frægt orðið. Að afgreiða þetta nú með þessum hætti er olía á stórt bál. Það hefði verið bráð upplagt að opna fyrir umferð nú þótt ekki verið nema til að sjá hvort það myndi hjálpa til með mannlífið á Laugavegi og þá ekki síst viðskipti við fleiri hagaðila. Nú er tillagan lögð fram breytt þannig að hún eigi að gilda út þetta ára án þess að samráð hafi verið haft við rekstraraðila slíka ákvörðun. Og síðan er það 10, það er á ég að lesa hana aftur. Ég breytti henni þarna eftir að koma í ljós að ég hafði ekki séð gagnbókuna. Á ég að lesa hana aftur eða hún er... Já, það þarf eiginlega samkvæmt fundarsköpum. Fulltrúi flokksfólksins lagði fram 2 tillögur sem nú hafa báðar verið felldar í skóla- og frístundaráði. Sú fyrri að unnið verði markvisst að fækka nemenda í bekkjum þar sem þess er þörf vegna þess að það hefur sýnt sig að rannsókn á bekkjastarf skiptir miklu máli fyrir flesta nemendur. Síðari tillagan var að í stærri bekkjum séu ávallt 2 kennarar og aðstoðarmaður. Engin rök fylgja, ég er að lesa aftur.
Ég vil lesa gömlu útgáfuna. Jæja, og þá hefst breytingin. Nei. Þú var ég ekki búin að senda þér nýja útgáfu? Jú. Af hverju finn ég hann ekki? Er þetta hún sem ég var að lesa? Lestu bara eitthvað. Ég þarf aðeins að fá að finna hana. Þetta var liður 9, eða ekki? Eða var þetta liður 10? Þetta var liður 10. Hún kemur bara ekki upp hérna hjá mér. Hérna kemur breytt 10, hefur ekki það? Nei. Herðu, hún kemur hérna aftur, ég sé ég hef ekki alveg breytt henni rétt. Er bókun klár til upplýstus, borgarfulltrúi? Hérna kemur þetta, ég þarf að fá að senda hana enn og aftur. Hún er svona. Mikið, já, síðan er ég búin að taka þetta út þarna og þá kemur hérna í tilfellum þar sem ekki er ráðið að fækka nemendum í bekk þar sem þess er þörf skiptir sköpum að kenna aðstoðarmann. Staðan er án efa misjöfn eftir skólum og væri vert að skóla- og frístundasvið myndi kanna með markvissum hætti hvar hún er verst. Það kallar á að rætt verði við skólastjórnendur hvers skóla og kennara og þreifa á því hvort þörf er að grípa til aðgerða svo sem fækka í ákveðnu bekki með að bæta við aðstoð inn í bekk. Og hér kemur hún breytt aftur, Helga. Og svo í eftir tillögu, bókun við mínu máli. Er hún klár? Klár til upplýstus. Hún kemur hér. Fulltrúi Flokks fólksins, ég er búin að senda hana sem sagt. Fulltrúi Flokks lagði fram tillögu sálfræðaðstoð til starfsfólks, til foreldra, til starfsfólk og foreldra vegna COVID-19 smita í leik- og grunnskólum. Einnig var lagt til að huga verði sérstaklega þeim börnum sem hafa smitast á COVID-19 og þeim veitt sálfræðiaðstoð. Og svo kemur hérna. Tillagan er felld af meirihlutanum með þeim rökum að til hann bæti ekki við þá aðstoð sem nú stendur foreldrum þessara barna og starfsmönnum til boða. Sagt er að hringt hafi verið í þessa foreldra en það er ekki rétt. En hvað með starfsfólkið? Sagt er að samhæfingarteymi hafi verið kallað saman en það er ekki rétt. Hér er farið með rangt mál. Þessu máli er ekki sýnd lágmarksvirðing heldur er notað tækifæri til að hnýta í flutningsmann tillöguna fyrir að hafa gagnrýnt stjórnun og fjármála síst þjónustu og nýsköpunarsviðs. Mál sem tengist þessari tillögu akkurat ekki neitt. Forseti biður smá þögn í salinn. Þessi tillaga varðar foreldra barna sem hafa smitast af COVID-19 og starfsfólk leik- og grunnskóla þar sem smit hafa komist upp en ekki stjórnunarhætti og fjármála síst þjónustu og nýsköpunarsviðs. Gott væri, sem hefur til umræða 10 milljarða í stafræn umbreyting, gott væri að fá cirka 1 milljarð þar af til að ráða sálfræðinga fyrir foreldra barna sem fengið hafa COVID. Takk fyrir það. Ég á eftir að laga eina, þú vildi vera svo væn að slíti ekki fundi strax. Já, það hefa fleiri borgarfulltrúar óskað eftir þessu bókun, það er Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Já, það er Laugaveg. Hringlandaháttur varðandi göngugötur í miðborginni er skaðlegur fyrir hvoru tveggja atvinnurekendur og borgarbúa. Vinna við breytingar á Laugavegi sem göngugötu hefur staðið yfir í meira en áratug. Samt sem áður tókst meirihluta borgarstjórnar að klúðra einfaldri stjórnsýsluframkvæmd með þeim afleiðingum að bifreiðar hafa síðustu daga haft tímabundna lagaheimild til að aka göngugötusvæðið. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks undirrita mikilvægi stöðugleika og vandaðra vinnubragða við breytingar á miðborgargötum í göngugötur. Þetta er frá undirritari og Katrínu Atladóttur. Takk fyrir það og þá liggur ekki fleira fyrir þessu fundi. Jú, ég eftir að senda inn eina lagaða. Er hún klár til upplýstus? Já, ég þarf að fá aðeins að laga hana ef þú vildir aðeins. Það var bara vantið aftan á eina setninguna þarna. Það var bókun þarna
í 2. Bara 2 mínútur. Þetta hefur reyndar oft gerst líka hinum meginn þar sem við bíðum og bíðum. Ekki alveg, truflun. Og það er komið. Ég er fúl, við erum alveg 2-3 tímum Já. og því sem að fara að óttast. Nú var sendt. Já, ég bara, það vantaði bara 3 orð í hana, sko. Hún er efnislega eiginlega bara alveg. Takk fyrir það og þá liggur ekki fleira fyrir þessu fundi. Forseti vill enn og aftur þakka öllum borgarfundum fyrir góðan fund og sérlega þeim borgarfundurum sem liðku fyrir framkvæmd fundar með því að vera í fjarfundabúnaði og börða við þeim óskum. Við hittumst næst á aukafundi borgarstjórnar eftir viku sem mun fjalla síðra umræðu ársreikning. Fleira liggur ekki fyrir fundi er slítið. Takk fyrir fundinn.